Kōmiti pea mo e kalapu kotoa, ʻa e talitali lelei kimoutolu ʻi he ʻaho hono tolu ʻo e Kolomotuʻa Sevens ʻi he ʻaho ni. Kau ʻamanaki ʻa e lelei, pea ʻe fakafofongaʻi ko e talēniti ʻa e haʻa toʻutupu ʻo e fonua. Talamonū atu ki he ngaahi vaʻinga kotoa pē, teuteu mai ʻa e timi ʻuluaki, ke mou fakaʻosi mai ki malaʻe ni, ka tau kamata. Toe pē ʻa e miniti ʻe 2, pea tau kick off ʻetau ʻuluaki vaʻinga. Mālō. Mālō, ʻosi taimi ke ʻi heni ʻa Havelu, Mālisi, ʻamanaki ʻetau timi lisi ko e fika Falani ke hiki mai. Ngāueʻaki pē ʻa e kiʻi kāpeti ko ena ʻoku fola he tuleki, mou haʻu pē ʻi he kusi ē kātaki. Mālō atu e ngaahi timi, kātaki tukuange pē e tuleki, ka ke fai ha lue holo ai mo ʻetau sua mapulu. Ngāueʻaki pē ʻa e kusi ē ki heʻetau vaʻinga. Mālō e poupou, mālō e tokoni. Taimi ke fakaʻosi mai kātaki, ka tau kamata. Mālō, ʻoku ou loto ke tau kamata kātaki. Kole atu e lau veesi lauloto ʻe fai ki muʻa. Mālō. Ko ena ʻosi kamata ʻetau taimi. Ke maʻu pē ke tau tulituli ki ai. Mālō. Teuteu mai e timi ko ia ʻa Toloa pea mo Ngeleia. Kole atu e lau veesi lauloto kapau ʻoku ke fiemaʻu ha taimi ai, haʻu ki muʻa ʻo te ki ai. Ke hoko ko e taimi mai ʻa ka tau tulituli pē. Vaini Hihifo, ʻomai mo Nāsalisi. Kolomotuʻa Haʻapai, muʻa ʻe ua, ngaahi vaʻinga ʻuluaki ia ʻa ʻetau ngaahi pulu. Maalisi foki ko e timi ngāue lolotonga ia ʻa e Feʻauhi Kolomotuʻa Sevens mei he taʻu kuo hili, naʻe kei pukepuke ia ʻa e tuʻunga ko ia, ko ʻene fuofua vaʻinga ia ʻi he ʻaho ni. Kole atu pē ki he ngaahi timi lau veesi lauloto, kapau ʻoku ke fiemaʻu ha taimi feʻunga, te ke haʻu leva ʻo lau veesi lauloto kimuʻa pea ke kamata hoʻo keimi. ʻIkai ke toe taimi ʻetau keimi he ʻaho ni, ʻosi pē keimi hoko, tau hoko atu ki he keimi hoko. Ko e mālōlō ʻetau ʻuluaki vaʻinga ʻi he ʻaho ni, kei taki pē ʻa Havelu ko e 10 ki he 7 ʻa Maalisi. 10 ki he 7. Kole atu ki Toloa mo Ngeleʻia, ko homo taimi, kapau ʻoku mo lau veesi lauloto, ko e taimi ni fiemaʻu ʻaupito ia. Ko ʻene ʻosi pē keimi ko ē kuo mo kamata. He ko e lome pē taimi ni heni, ko ʻetau kamata ia. Tatau pē pea mo e ngaahi timi hono kotoa. Vaini Hihifo, Masalisi fiemaʻu. Kolomotuʻa Haʻapai, Muʻa ʻEua, Haʻakame Fuekafa, Fasi Maʻufanga Papiliane. Toa mo Maʻafu Kausela Lapaha. Ngaahi timi ko e Sopu Sharks, ngaahi timi ko ia fiemaʻu ʻaupito mo Masalisi kei heni. Kei lele mai ʻa e ko Uoleatu, kapau ʻoku ke lau veesi lauloto, taimi ni, kae pē fakamolemole ki he taimi ni tau lau veesi lauloto, ʻa e ʻosi e keimi ʻuluaki. Kole atu ki he ongo vaʻinga ko Toloa pea mo Ngeleia, mo teuteu mai taimi ni. Ngaahi fiemaʻu tatau pē naʻa ku kole atu, ko ia pē ʻoku fiemaʻu mai heni Marshallese, English, ʻio mai. Teuteu mai Vainī Hihifo, Vainī mo Hihifo. Marshallese fiemaʻu, English fiemaʻu mo ia. Kole atu pē ke maʻu mai ki heni ʻetau taimi. Toe aʻu ʻa Malisi. 12 ki he 10 ʻa Havelu. Kole atu ki he ngaahi timi, taimi ʻoku ʻalu atu ai ka tau ki malaʻe, kātaki fakaʻatā. Fakaʻatā mo e laine tataʻo, ʻēlia ko ia ke fakakakato ki he fatongia ko ia, pea toe hoko atu. Mālō e tokoni mai, mālō e poupou. 14, 10. Pulu fakaʻosi ena ʻetau vaʻinga ko eni. Mālō, ko e tula ia ʻa Malisi, 14 ki he 10 ʻa Havelu. Hoko atu ʻa Toloa, pea mo Ngeleia. Mālō Havelu vaʻinga, ʻi he toe vaʻinga. Mālō ko e tau vaʻinga ʻa e hono ua kuo kamata. Teuteu mai e timi ʻa Vainī Hihifo. Founga tatau pē, ko e kuta e tolo ʻa sipinga, lava e saloto, kapau ʻoku ke maʻu taimi, te ke lava mai koe ki muʻa. Teuteu mai ʻa Kolomotuʻa Haʻapai, muʻa ʻe ua ʻa Kame Fuekafa, ka toki hokohoko atu ai. Pulaki tatau ia vaʻinga hono ua ʻa e ʻaho ni, fitu ʻa Toloa. ʻI Halakai pē ʻa ia. Kātaki teuteu mai Vainī Hihifo. Ko moua e vaʻinga hoko eni. Kole atu pē kau pule timi, kau master lisi ke maʻu mai. ʻOmai pē mo timi lisi. Maʻu ai pē foomu heni. Maʻu maʻu atu. ʻOku ʻikai ke hiki mai ai ke maʻu. Toe kai Tanimi 12 Toloa, kei Halakai ange ia. Toe kai Tanimi 17 ʻa Toloa, ʻi Halakai ange ia. Papalata atu ki Hihifo Vainī, kātaki teuteu mai he taimi ni. Fakakakato mai ʻetau ngaahi fiemaʻu ko ia ki heʻetau māsalisi, mo ʻetau timi lisi ke maʻu mai ki heni, kātaki. Ko Angeleia ki he laine tatau, 5 ki he 17. Toe ʻaho fakaʻū, kole atu ki he timi ko ia Vainī Hihifo, moua ia ʻo hoko mai heni. Pea ko e tuʻu ai pē kai ʻetau mālōlō ʻi he vahenga hono ua ʻo e ʻaho ni, kei 17 ki he 5. 17 ʻa Toloa ki he 5 ʻa Angeleia. ʻOku fakamanatu atu ki he ongo timi toko, kātaki teuteu mai, koeʻuhi ʻe fakaofi pē ke ʻosi e ko ē, ʻosi hoko mai moua, kapau ʻoku ʻi ai ha lau veesi lauloto, ko hono taimi ia ke lau. Fiemaʻu ʻaupito ia. Ko e taimi, he ʻikai ke toe tuku atu ha taimi makehe ia, ko ʻene ʻosi mai pē kau atu ki loto, ka tau hoko atu. Mālō, tau teuteu atu tautolu ki he konga hono ua, tau vaʻinga hono ua ʻo e ʻaho ni, vahaʻa ko ia ʻo Toloa, pea mo Angeleia. Kole atu Hihifo, Vainī. ʻOni pē taimi mei heni, ko ʻetau taimi ia te tau lele ʻaki. ʻIkai toe tali atu ʻetau vaʻinga ka putolu. ʻOku ʻi ai pē kāinga ʻoku talitali lelei kimoutolu ʻi he ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa ki heʻetau feʻauhi Kolomotuʻa Sevens ki he taʻu ni. Koeʻuhi ko ʻene makehe ange e taʻu ni ki he kalapu, ko e taʻu 100 eni ʻo e kalapu ʻi heʻene vaʻinga ʻakapulu. Makatuʻunga ai ʻetau feʻauhi ko eni, ʻoku fakamālō atu ʻi he poupou, pea mo e teke talēniti ʻetau fānau ʻi he ngaahi kalapu. ʻOatu pē ʻeni e fakamālō ki he kautaha, ki he kau sponsor ʻo e Kolomotuʻa Sevens ki he taʻu ni. Kautaha TCC, WCCC, Tonga Development Bank, Waste Authority, Metro Italy, Broker Construction, Kōsilio Kolomotuʻa, Tonga Cable, Pacific Energy, FFOV, Australian High Commission, Talita Project, Ian Jones, Matalupe Company Limited, Yummy Trees, CC Plumbing Solutions, Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Kolomotuʻa Women's Council, Sikaiola, Bingo, Liutai Enterprises, NBI, Tonga Post, pea mo e Five Star. Kau sponsor ia, naʻa nau loto tō ke tokoni mai ki heʻetau feʻauhi. ʻE taki pē ʻa Toloa, ko e 24 ki he 5. 24 ki he 5 Angeleia. Kole atu ki Hihifo, Vainī, taimi ke mou fakaofi mai ki he vaeuangamālie ʻo e malaʻe. Mālō Ngātivi, kole atu pē tukuange Tuleki, ʻikai ke tau warm up ai, ka tau teuteu, te tau warm up pē ʻi he mui malaʻe. Tui ʻa e Vainī ko e 16 Angeleia ki he laine taha. 12 Angeleia ki he 24 Toloa. ʻE taki ʻa Toloa ko e 24 ki he 12. Mālō Hihifo, fakaʻosi mai Vainī, Vainī kātaki, fakaʻosi mai pē eni. Hihifo, Malaʻe Hihifo, Vailī, Vailī kātaki, Master Lisi Timilisi he taimi ni. Mālō Vailī, kapau ʻoku lau ʻetau veesi lolotonga he taimi ni. Toe aʻu ake ia. Kei taki pē ʻa Toloa ko e 24 ki he 12, tuku ange ki Tatakamoani 17. Mālō. Ko e tuʻu ia mai ko ia, ko e ikuna ʻa Toloa, ko e 24 ki he 19 ʻa Ngeleʻia. 24, 19. Vailī pea mo Hihifo, taimi eni, mālō. Lava atu pē ki loto, kamata ʻetau vaʻinga. Mālō Toloa. Tau vaʻinga ʻi hono tolu, vahaʻa ia Vailī pea mo Hihifo. Teuteu maʻu Kolomotuʻa Haʻapai. Vaʻinga ko eni kei taki pē ʻa Hihifo, ko e 5 ki he 0 ʻa Vainī. Teuteu mai e vaʻinga ko ia Kolomotuʻa pea mo Haʻapai. Fakamanatu atu ki heʻetau ngaahi timi, ʻetau fika kopi, ʻaho ni pē mo pongipongi. Fakahoko atu ʻetau ngaahi kopi. Manatuʻi ʻoku ʻi ai e meʻaʻofa makehe, ko e meʻaʻofa ia ke lau veesi lauloto. Kapau ʻoku ke fie kau he lau veesi lauloto, ko hono taimi, kimuʻa ia pea kamata hoʻo kemi, lava mai kimuʻa ni, ʻa ia naʻe fakahoko ko e toloa. Lava mai ʻo lau hoʻo ngaahi veesi lauloto ʻoku teuteu. Ka ko ha meʻaʻofa makehe ia te tānaki atu. Manatuʻi pē ngaahi timi, tukuange e tuleki, ʻoua ʻe ngāueʻaki ia ke tau warm up, ngāueʻaki pē e musie. Lava mai ke sea ka lau ʻo miniti 2. Ko e tataʻo ʻa Hihifo, ʻalu hake ʻo kai 10, kei halakai pē Vainī. Hiki hake ʻa Hihifo 12. 12 hono poini, kei halakai ʻa Vainī. Ngata pē ʻene fakamālō kia ʻElina Lomu, koeʻuhi ko e meʻaʻofa makehe ko ia ke lau veesi lauloto. Manatuʻi ko ʻetau lau veesi lauloto he taimi ni, 500, 300, 200, tuku kehe kapau te fakalahi mai, te fakalahi. Kei taki pē ʻa Hihifo. Ko e 19, kei halakai ʻa Vainī. Mālō, ko ena kuo kamata e takitaki Vainī mo Hihifo. Kole atu ki Kolomotuʻa Haʻapai, ʻosi taimi ke mou fakaʻosi eni kapau ʻoku mou lava veesi lauloto, ko hono taimi eni. Fakakakato mai e ngaahi fiemaʻu ki heni, Masitalisi mo Tīvilisi Takaki. ʻOatu pē fakamālō kia ʻElina Lomu, koeʻuhi ko e meʻa ʻoku fai ke tau lau veesi lauloto, ʻa ia ʻoku 500, 300, 200 ʻetau lau veesi lauloto. Sio ki he ngaahi meʻa ko ia, tuku kotoa ki ʻapongipongi. Fakamālō atu kia Sekona Mapapālangi, koeʻuhi ko e meʻa ʻoku fai 500 ki he lau veesi lauloto ai pē. ʻOange ia maʻa e fānau fefine. Toki fokotuʻutuʻu atu e ʻuluaki, ua, tolu mei ai. Ka toe lahi pē ngaahi meʻa ʻoku fai ki he lau veesi lauloto, ʻe ʻoange mo ia maʻa e fānau fefine. Kolomotuʻa Haʻapai, teuteu mai. Tīvilisi, Masitalisi. Hoko mai pē ʻa Muʻa mo ʻEua. Muimui mei ai Haʻakame, Fuatafa. Hoko mai ai Fasi-Maʻufanga, Pāpeliane, Toko Maʻafu, Kausela. Pea mo Lapaha. Ke mai ngā hau ai ʻa Haʻapai. Fatongia ke he tau kau fetongi, ʻe toki fakahū kole fakamaau laine ki loto. Kapau ʻoku ke hanu maau mei he tēpile, ʻalu ki he fakamaau laine, te ne toki fakahū koe ki loto. Toe tataʻo ʻa Hihifo. Laka kaukai ʻo 24. Kei halakai pē ʻa Vainī. 24 ki he 0. saini mo fakaofi heni, ke teu ki loto ki heʻetau kemi. Pau ʻoku ʻi ai ha veesi lauloto hono taimi eni. ʻIkai toe tuku atu taimi makehe, koeʻuhi ke fiemaʻu pē ke ne ʻi pē kemi loto, tau hoko atu. Mālō Haʻapai. Kei pasipasi atu e timi Haʻapai, ka mamata. Neongo ʻoku kei lele mai ʻa loto. Timi ko Haʻapai, kau maʻu pē ia ki he ʻaho tolu tose. Mālō, pea ko e lava ia kemi ko ia, ko e ikuna ʻe Viko, ko e 24, ʻi he Noa ʻAvalini. Ko e motuʻa Haʻapai. Taimi eni, fakamaau, maʻu pē loto. Mālō, ʻosi ko eni e tau taimi mai ka ko eni. Mālō. Teuteu mai Muʻa pea mo ʻEua. Muʻa Seng pea mo ʻEua. ʻUluaki tatau ʻi he vahenga ko eni, tatau ʻa e Kolomotuʻa Iko, 5 ki he 0 ʻa Haʻapai. ʻi he taimi ni, tau hao ʻa e ʻOtua ʻi Malakai Haʻapai. Mātou pehē fakamālō ki he kau sponsor, kau feʻauhi ki he taʻu ni. Ki he kautaha TCC, WCCC, Tonga Development Bank, Waste Authority, Little Italy, Roca Construction, ko Silio Kolomotuʻa, Tonga Cable, Pacific Energy, FFOV, Australian High Commission, Tarita Project, Ian Jones, Matalupe Company Limited, Yummy Treats, CC Plumbing Solutions, Kolomotuʻa Women's Council, Siʻi Kaiola, Bingo, Liutai Enterprises, kautaha NPI, Tonga Post, pea mo e Five Star. Kātaki fakatengenga ke lau miniti ʻe 2 Sea, feinga mai pē ki ai. Ke fai ke hū e aka ko ia, 17 ʻo Kolomotuʻa, ʻi Malakai pē Haʻapai. Teuteu mai ʻetau vaʻinga hoko, mei mālōlō e vaʻinga ko eni, vaʻinga ʻe vā ʻo Muʻa pea mo ʻEua. Mālōlō ia e vaʻinga ko eni, vā Kolomotuʻa pea mo Haʻapai, kei taki Kolomotuʻa ko e 24, ʻi Malakai pē Haʻapai. Kole atu ke tau maʻu e vaʻinga hoko mai ko eni, ʻi he fakamanatu atu ʻetau master list ke ʻomai, fakataha ia mo ʻetau team list ki hoʻo fetongi ko ia ki loto. Mālō ʻaupito e ngaahi kimuʻa, piki mai master list, kātaki. Fakamanatu te tau lau veesi lauloto, kapau ke lau veesi lauloto, ko hono taimi ē. ʻIkai toe ʻi ai ha taimi makehe ia ke ke tali mai ai, kae lau hoʻo veesi lauloto. Kole atu pē ʻetau ngaahi fika vouti, ʻatā pē ʻetau ngaahi fika vouti he taimi ni, ʻaho ni pē mo ʻapongipongi. Tau fika vouti, ʻatā pē ia kiate kimoutolu, fakaʻekeʻeke pē ki he 0, 2, 0 0, 0 8, 0 0, 2 2 2, kātaki. Fuofua tatau ia Haʻapai. 7 Haʻapai ki he 24. Pasipasi ʻe Tetina ʻEua, ʻEua foki tatau pē mo Haʻapai, kau atu ʻetau feʻauhi toko fitu. Mālō, haʻu fetongi heni kātaki. Haʻapai, fai fetongi heni. Laka kolomotuʻa Tokaha, ʻi he 7 Haʻapai. Maʻu ʻa ʻEua. Toe tau timi muʻa, taimi ke tau maʻu mai. Mālie Haʻapai, ʻe lava Haʻapai ki he tatau. Laka Haʻapai ʻo 12. 12 ki he 11. Kātaki fika muʻa, ko ʻAfe mai, ʻave mai ki Musie, ʻoua ʻe haʻu ʻo tuleti. Mālō. Fekauʻaki e ongo lelei ʻa e kau ko ia, ʻi he taʻu pē kolomotuʻa, 31 ki he 12 Haʻapai. Ui, 36 kolomotuʻa, 12 Haʻapai. 36, takai pē paasi mai ka kali. Teu mai ʻa Muʻa pea mo ʻEua, ʻa Smile Bay. Hoko mai pē ʻa Hakame Fuatafa. Fasi Maʻufanga Pāpeliane. Tō Maʻu Kausela. Teuteu mai ʻa e ngaahi ako, mate pē pulu ko eni kau hoko atu. Mālō, lava ia vaʻinga ko ia, mālō ia kolomotuʻa, 36 ki he 12, mālō Haʻapai, ʻi toe pē vaʻinga, tau feinga ai. Ko ʻenau kamata ʻenau kemi. Lolo pē pamā. Ko ʻena kātaki ui fakamaau ʻi loto. Mālō. Ia te kimoutolu kotoa pē, mou toki ʻalu mai, ko ʻetau vaʻinga eni, ʻa hono nima ʻi he ʻaho ni. Tau vaʻinga 31, te tau feinga he ʻaho ni. ʻOku ʻoatu heni ʻa e talitali lelei kimoutolu, ʻe he Sea ʻo e Kōmiti Vakapuna ʻa Kolomotuʻa, Tēvita Pacific Puloka, pea mo e kōmiti, pehē foki ki heʻetau peau toko fitu, ʻe talitali lelei kimoutolu ki he ʻaho ni. ʻAho ni mo ʻapongipongi, fakakakato ai e ngaahi vaʻinga ko eni. Kuo tatau ʻa e ua ia. Kiʻi tataʻo e vaʻinga ko eni, kuo tataʻo ʻe ʻAleʻua, kae hū, 7 ki he 0. Kei taki ʻa ʻEua, ko e 14 ki he, kei Halakai ʻa muʻa. Teuteu mai ʻa Hakame Fuakava. Mālō ia ʻetau vaʻinga toni, kei taki pē ʻa ʻEua ko e 14, ʻi he kei Halakai 5. Ko e 14 ki he 5, mālō. Mālō. Ko e mālō ia vaʻinga toni, kei taki ʻa ʻEua, ko e 14 ki he 5 ʻa Muʻa. Teuteu mai ʻa Hakamē Fuatafa. Hakamē Fuatafa, kapau ʻoku ʻi ai ha taimi lau e Sāloto. Kapau lau ʻa Sāloto ko e taimi eni, ko e leʻo ni pē ki loto ʻo e kongata. Hoko mai pē ʻa Fasi-Maʻananga Fapiliane, Tōkoma Kausela, pea pehē ko Tapa. kiʻi tatau ia he vaʻinga ko eni, tatau ai ʻa Haukave, 5 ki he 0. Teuteu Fasi Maʻufanga, Papenia ē. Manatuʻi ʻetau māsalisi ʻomai, ngaahi timi ko ia ʻoku ke ʻomai ha māsalisi heni. Check maʻu pē hoʻomou kau vaʻinga, naʻe ʻikai ke vaʻinga ia ha timi ʻi he kalasi ua. Tatau pē pe naʻe vaʻinga, ka naʻe ʻosi hiki mai hono hingoa he māsalisi. ʻIkai ke kau ia ki he vaʻinga hoʻo māsalisi ko eni. Faifai ange kuo maʻu, naʻe ʻosi hiki ha māsalisi, kātaki, fai tuʻutuʻuni ʻa e kōmiti ki ho timi. Fakatokangaʻi ange fānau vaʻinga ko ia, toe hū holo e ngaahi timi, tokanga ʻaupito kau pule timi mo e kau faiako ki ai. Kuo tatau ʻa e timi. Kātaki teuteu mai e vaʻinga hoko, Fasi Maʻufanga, timi ʻa e Papenia ē. Manatuʻi ʻetau māsalisi. Manatu atu ki he ngaahi timi te ke maʻu mai e ngaahi fiemaʻu ko ia. Kei tuʻu tatau pē kai, tau ʻaki nima mo e vaʻinga ko eni, 5 Haukave, 5 Fuaʻataka. Teuteu ke tau konga hono ua, vaʻinga ko eni, ko ʻetau vaʻinga ia hono ono ki he ʻaho ni. Tau feinga e foʻi keimi tolu taha ko ia he ʻaho ni. Tau tuku kei ʻaho pē. Telia naʻa tau poʻuli mei heni. Teuteu mai Fasi Maʻufanga, Papenia ē. Mo e taimi, kau ke maʻu ʻa e Sauloto, mo kau e feʻauhi ko ia, ko hono taimi eni. Hoko mai pē timi ko ia Tolo Mafu, mo kau Sela, Lapaha, Liu Toua Mahapai, Sopu Sharks, mo e vaʻinga toua ko ia ʻa Neiua. Kiʻi fakaʻapaʻapa 14, Pāpiliame. Kole atu pē ko ʻetau tuleki, tuku ange ʻetau tuleki ʻo te tau ō. Warm up ai, warm up mai Fusie. Lue mai pē Fusie. Kole atu pē ki he ngaahi timi, ko e meʻa pē taimi mei heni, ko e taimi ia te tau lele ʻaki. Kātaki ko ʻene tuʻutuʻuni pē fakamaau kia koe, ʻe te tau hoko atu leva ki ai. Vaʻinga ko eni kei tauʻaki nima pē taimi. Vaʻinga mālie ʻaupito. ʻI heʻene mālie pehē, manatu ʻe Mouki, Mouki ki heʻetau ngaahi timi. Faʻaʻeke 0, 8, 0, 0, 2, 2, 2, faʻaʻeke ki ai. ʻOku ʻi ai pē mo e timi ʻa e TCC heni, fetuʻutaki ki ai. Ki ai e ngaahi SIM card, ki ai pē pea mo e ngaahi telefoni onopooni, maʻu kotoa ai. Kapau ʻoku ke totongi hoʻo vouti, lava pē mo ia ʻi heʻetau tēniti. Ko ʻene aʻu mai pē update ʻetau vouti, ʻe toki fakahoko atu he houa efiafi. 45 Pāpiliame, kiʻi fakaʻofoʻofa mai ke ofi ʻaupito eni. Maʻu mai mo e Marshallese ke fakahoko ʻaki ʻetau vaʻinga. Pili ai 44 Pāpiliame. Tuku mai Pāpiliame. Mai ʻetau Marshallese ke maʻu mai. Pea mo ʻetau timi misi. Kole atu ki he kau faiako. Paula ʻo Meisauloto, lau ia he taimi ni. ʻAlu ke musie atu mei ai kata. Mālō. Kei tatau pē kai he vaʻinga ko eni, he vahaʻa ko ia ʻo Fuekafa pea mo Hakame. Kei tauʻaki nima. Pea ko ʻene lava e vaʻinga ko eni, 4-15. Mālō Fuekafa, mālō Hakame. Pea ko ʻetau taimi he taimi ni, tau vaʻinga ʻi hono fitu. Pasi mafanga, timi ʻa Pāpiliane. Teuteu mai ai pē timi ʻa Tokomafu, timi ko ia ʻa Kausela. Hoko mai pē ʻa Lapaha, pea mo Haʻapai. Hoko mai ʻa Sopu Sharks, pea mo ʻEua. ʻUluaki tatau ia mai Makani, tatau ʻa Fasi Mafanga. 5 ki Halakai, timi ʻa Pāpiliane. Pema Kihenoa. Tuiakai, Tauakinima. Kei māhanga pē ʻa e timi ni, tuku tatau pē ʻa e vaʻinga. Kole atu ki heʻetau vaʻinga hoko, teuteu mai, Toa Maʻafu mo Kausela. Pea tatau pē, maʻu mai ʻetau master list, kātaki hiki mai mo e team list. Pea ʻoku ou fiemaʻu ke team list ko e fika ʻa e Falani ke masiʻi vaʻinga, tokoni ke tau fetongi ki loto. Mālō poupou mai, kole pē tau maʻa hotau malaʻe, ke ʻi ai pē ngaahi pini veve kuo ʻosi tuku ʻoku ʻi ai pē tafaʻaki. Ngāueʻaki pē ngaahi pini veve, ngāue ʻaonga ia. Tautolu ko eni ʻi ʻolunga he grandstand, ʻi maʻu pē ke ʻoua te tau toe sio tautolu ki ha kiʻi veve ʻi he tafaʻaki, ke ʻi ai pē ngaahi pini motuʻa pē ko eni. Ngāue ʻaonga mai ʻaki ia, ka no faʻo ʻetau veve ki ai. Tau ngaahi vaʻinga fakaʻosi ko ia ki he ʻaho ni. Ko ʻetau ngaahi vaʻinga kuata fainolo ia, ʻa e ngaahi timi kalasi ua tangata. Fakatokangaʻi ange, ko ia pē naʻe ʻi he master list, ko ia ʻe vaʻinga ʻoku ke toe liliu, ka faifai ange ʻoku maʻu, mole pē hoʻo kau au ʻi heʻetau feʻauhi, pea toe fakakaukau foki. Kāinga Pulu, tuli e fanga kiʻi taha ua, timi ʻa Fapiliane ki he mēmipa ʻa Fasi Mafanga. Kātaki. Tau tulituli pē ki heʻetau taimi, ke tau ʻosi pē ʻa hono. Ko ʻetau keimi eni, hono fitu ki he ʻaho ni. Keimi ʻe tolu taha te tau feinga he ʻaho ni. Maʻu pē ʻo fakamaau ki Kofu ʻosi fakaʻilonga atu e taimi. Toa mo Kausela, faingamālie taimi eni kapau te ke lau mo ha ngaahi veesi lauloto, ko hono taimi pē eni. Manatuʻi ange ʻetau master lisi, pea mo ʻetau team list, kehe pē ʻo master lisi, ʻe team list ʻi hoʻo vaʻinga. Mālō, pasipasi atu e timi ko ia Kausela, lau e ongo veesi lauloto ko ia. Talitali e pehē mai ʻosi pē tau ko ē tau hoko atu tautolu. Toa mo Maʻafu ʻo Tataʻo. 12 e timi ʻa Papiliane, te ke lau ki ai Tataʻo mo e aka ko eni, kae 10 e timi ko ia ʻa Fasi Mafanga. 17 ki he 10. 17 Papiliane, ki he 10 Fasi. Mālō, pasipasi atu e timi ʻa e Toa. Talitali e pē ke maʻu ki heʻetau vaʻinga. Kei taki pē Papiliane. 17 ki he 10 ʻa Fasi. Fasi Mafanga. ko Takao. Fakaʻaho, 17, 17. Kei tuʻu tatau pē kakai ko eni he taimi ni. ʻOku manatu atu ʻetau fika kouti, faingamālie pē hoko ki ai. Tēniti ʻa e TCC, ko eni pē ko ia, fakaʻekeʻeke ki ai, maʻu pē SIM card ai, pea maʻu pē mo e telefoni fakaʻaho phone, ʻe toka ai pē leu. Toe taha ki Fasimafanga, 24 ki he 17. 24 Fasimafanga ki he 17 ʻa e Papaliani. Mālō muʻa houʻeiki mo e kāinga mou meʻa mai, tau hoko atu ki he ʻaho hono tolu ʻetau feʻauhi. Ko e vaʻinga eni ʻa hono fika fitu tau kiʻi lele atu ai. Teuteu mai ʻa Motuʻiʻoko, mate pē pulu ko eni, tau hoko atu. 24, 17. Mālō, hoko atu ʻa Motuʻiʻoko ki loto. Mālō, mālō, mālō pē tau hoko atu. Toni takai ni kani ni. Vai kai ano valu ki hao ni. Teuteu mai Lapaha, ua vai kai Lapaha. Vai kai ano ua Haʻapai ki hao ni. ni, manatuʻi ʻetau vouti ki he ongo timi. Ko e fika fakaikiiki maʻu ia ʻe 0-8-02, 2-2-2. Kau ʻoatu pē ʻa e fakamālō, fakafetaʻi atu e kōmiti, pea mo e kalapu Kolomotuʻa, ki he kau sponsor, ki he kautaha TCC, Fika 14, foki atu ki he fika 10. Fika 10, ko ʻenau fika 21 eni ʻoku lele mai he taimi ni, kakalo mai, toe fakafoki mai ki he fika 7, feinga atu e fika 11 he taimi ni, kae taliʻi pē ia ʻo tuku hifo ki lalo, ʻi ofi atu ki he mita ʻe 22. Laku atu ki heʻenau fika 13 he taimi ni. Kei kakalo pē fika 13 he taimi ni. Taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo, mita ʻe 7 ki he laine tataʻo. Feinga atu e kau siala he taimi ni ke ruck mai e pulu. Fika 3, laku mai he taimi ni ki heʻenau fika 11. Haʻu ki heʻenau fika 14. Kakalo atu heʻenau fika 14 taimi ni, tuku mai ki heʻenau fika 10. Haʻu ki he kapakau fika 23 ko ia, tafaʻaki ko ē ki heni. ʻO ne haʻu atu pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo, ʻuluaki poini mo e tataʻo ia ʻo e vaʻinga ko e Kausela. Tataʻo ko eni, fakafofonga ha mita ʻe 20, pea mei he tuliki fuka fakatonga hihifo ʻo e malaʻe. Tataʻo ai e fika 23 ko ia Kausela, ʻuluaki poini ia. 23 e Kausela, teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu fakahū. Tolopu eni ʻoku ʻikai ke ola lelei ia. Kei tuʻu maʻu ai pē ka ʻi ai ko e 5 e Kausela. Teʻeki ai ke ʻi ai ha poini ʻo e Toa ko Maʻafu. Nau foki mai he taimi ni ki he halfway ke tolopu kick off atu mei ai ʻa e Kausela. Tolopu atu he taimi ni ki he tafaʻaki fakahahake, tō e pulu, maʻu mai ia ʻe Toa, ofi atu ki he mita ʻe 22, laku mai he taimi ni ki heʻenau fika 12. Tuku mai pē ʻenau fika 12 ki heʻenau fika 13, vahaʻa eni mita ʻe 22 pea mo e mita 5, kiʻi kamata feinga kakalo mai e fika 13, kae taliʻi pē ʻo tuku hifo ai ki lalo ʻi he veʻe mita ʻe 22 pē. Laku mai e Toa he taimi ni, fika 3. Aʻu mai he taimi ni, kei lele fika 3, tuku mai ki heʻenau kapakau ko eni matāpule Fisi. ʻI he tafaʻaki ko ia ki heni, kae ʻikai ke maʻu lelei ʻe Fisi ʻa e pulu, kae homo e pulu ia ki muʻa, knock on, pea te nau sikalamu ai. Sikalamu ko eni ʻi he veʻe mita ʻe 10 pē ko ia ʻa e Toa. Veʻe mita 10 ʻa e Toa, mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahihifo, ka ko e pulu ia ʻa e Kausela. Hū e sikalamu he taimi ni, lī atu he haafe, takai mai ʻo toʻo e pulu, lī atu ki heʻenau fika 21, kae homo e pulu ki mui pē he fakamaau, homo pē ki mui. Vahaʻa eni halfway pea mo e mita 10, laku mai heʻenau fika 23, tafaʻaki ko ia ki heni, ofi mai ki he laine ʻauti, taliʻi pē ia he Toa, tuku hifo ai ki lalo veʻe halfway, veʻe laine mita, veʻe laine ʻauti fakahihifo. Tautea e fakamaau ia e Kausela, ko e puke ʻa e pulu. Tepi fakavave pē haafe ia e Toa he taimi ni, leleʻi atu, ofi atu ki he mita 10 he taimi ni, laku atu kia Manatu, Vaka, fika ʻuluaki. Toe fakafoki mai kia Manatu he taimi ni, huʻi mai Manatu. Fakafoki mai ki Fisi, haʻu mai ki he kapakau Fisi ko eni, tafaʻaki mai ki heni, ofi he taimi ni ki he mita ʻe 22. Toe foki atu ki loto, taliʻi ia, tuku hifo ki lalo. Toe ifi e fakamaau ia ai, tautea e Kausela. Taʻofi pē mo e taimi, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻi he kau vaʻinga ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu ʻoku ne tokoto ʻi loto malaʻe. Taʻofi ai e taimi. Ko e fika 13 ko eni ʻa e Toa. ʻOku taimi tatau pē kuo kaati engeenga he fakamaau ia e tokotaha e kau vaʻinga e Kausela, holo hifo e tokolahi ko e timi Kausela toko ono pē he taimi ni. Ka ʻoku ngali faingamālie pē, ko e fika 13 ko eni ʻa e Toa ko Maʻafu ko eni ʻoku ne toe tuʻu hake pē ki ʻolunga, tepi fakavave pē haafe ko e Toa, laku atu he taimi ni fika 13. ʻI lele fakapapae atu e fika 13, tuku atu ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko mei homo e pulu ka ʻoku ne kei maʻu pē, taliʻi e Kausela, tuku hifo ki lalo, ofi atu ki he laine ʻauti fakahahake, toʻo fakavave pē fika 13, kamata takai atu e tafaʻaki ko ē ki tuʻa, toe fakafoki mai ki he fika 12. Vave pē tēkolo mai ko ia Kausela, taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo ʻi he mita ko ia ʻe 22, laku mai e Toa he taimi ni, fika 13, kamata kiʻi fakapoiloi pē ka ne hū atu ki loto, taliʻi ʻo tuku hifo e Kausela, vahaʻa eni e mita ʻe 22 ki he mita ʻe 5 ko ia Kausela. Toʻo mai Manatu Vaka he taimi ni. Kei lele fakapapae mai Manatu ki he tafaʻaki ko ē fakahihifo, tuku mai ki heʻenau kapakau ko eni fika Fisi ko ē, Fisi ko ē tafaʻaki eni. Ka kuo ifi e fakamaau ia ai, ifi e fakamaau ia ai, tautea ʻa e timi ko ia Kausela. Tautea ko eni e vahaʻa ʻe 22 pea mo e mita ko ia ʻe 5. Hā nai meʻa ʻe fai he Toa ko Maʻafu. Tepi fakavave pē ʻa Toa ko Maʻafu ia, laku mai ʻenau fika 9, haʻu ki heʻenau fika 13. Laku fakalaka mai ai ki he kapakau ko ē tafaʻaki ko ē ki heni, kamata lele atu kapakau, fakafoki atu kia Manatu ʻi he taliʻi ai ʻa Manatu, tuku hifo ki lalo, toe mita 1 ki he laine tataʻo, veʻe laine ʻauti mita hihifo, laki toe ʻaka paasi atu he taimi ni fika 13 ia ʻa e Toa. Meimei maʻu ia fika 15 ko ia ʻa e Kausela, kae tō e pulu ia, tō hake ia he Toa. ʻAlu atu ai pē ia pea mo ʻenau toko taha vaʻinga ko ia ki he laine tataʻo, takai mai ki loto kolo ʻo tataʻo ai. Tataʻo ai e Toa ko Maʻafu. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu ʻaka fakahū. Nima ʻa e Toa he taimi ni. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka fakahū. Fakaongo atu pea mo e taimi mei tuʻa, ka ko e tolopu eni hū. Mālōlō ai, fitu e Toa, kae nima ʻa e Kausela. Fika tex ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu ko e 1058, 1058, tex mo e tingi mei muli ko e 797 1058. Ko e Kausela, ko e fika tex ko e 1060, 1060, tex mo e tingi mei muli, 797 1060. ʻEi, fakamālō ia pē foki ki he ngaahi kautaha mo angalelei, mo tokoni mai ʻo lava ke fakahoko ai ʻetau feʻauhi Kolomotuʻa Sevens ʻo e taʻu ni. GCC, WCCC, Tonga Development Bank, Waste Authority, Little Italy, Puloka Construction, Kuosilio Kolomotuʻa, Tonga Cable, Pacific Energy, Australian High Commission, Taulita Project, EM Jones, Matalupe Company, Yummy Treats, CC Plumbing Solutions, Ministry of Internal Affairs, Kuosilio Kakai Fefine Kolomotuʻa, Siʻi Kaeola, Bingo, Liutai Enterprises, National Pacific Insurance, mo e Tonga Post. Teuteu atu ki heni ki he tuʻu ko ia hono ua, ʻoku kiʻi fetongi. Maluʻi ʻe Kausela e tafaʻaki fakatonga ʻo e malaʻe ki Sanitelu, ko e Toa ko Maʻafu, tafaʻaki fakatokelau ki Kolisi Puleʻanga. Fika ʻuluaki ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu ko Manatu Vaka, kau eni kau tangata lahi ʻoku nau ngāue lelei ʻaki ʻa e sino lahi pea mo e pauni mamafa ki hono ʻavangi ko ia ʻetau tuaʻā ʻa Kausela. Kick off atu e Toa he taimi ni, maʻu pē ʻe Kausela, nau kamata lako atu he taimi ni ʻi he tafaʻaki fakahahake, tuʻu atu ʻenau fika 11, ʻalu hake ki heʻenau fika 13. Hao hake ʻenau fika 13 he taimi ni, tapaʻi laine, na tuku tatau ki ai pea mo e hafe ko ia ʻa e Toa, ʻoku ʻikai ke toe maʻu, aʻu atu ki he mita 22, 5, aʻu ki he mita 5, mita 3, aʻu pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo ai ʻa Kausela ia ʻi he loto kolo. Fakalaka hake kai ko ē Kausela he taimi ni ʻo 10. 10 toe hū pea mo e ʻaka ʻo 12. 12 Kausela, nima ʻa e kātaki. 12 Kausela, fitu ʻa e Toa ko Maʻafu. Nau foki mai he taimi ni ki he halfway ke tolopu kick off atu pē mei ai ʻa e timi ko ia Kausela. Tolopu kick off mai Kausela he taimi ni ki he tafaʻaki fakahihifo, hapo atu pē ia ʻe he kapakau ko eni ʻa e Toa. Ne kamata lelei ka ne toe fakafoki atu ki loto ki he fika 13. Toe lī atu e fika 13 he taimi ni, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, nau feinga atu e pulu ki he taimi ni ki ai, kae maʻu ia ʻe he Kausela, ka naʻe pehē fakamaau ia ne homo e pulu ia ki muʻa. Pea mei he nima ko ia e fika 21 Kausela, pea te nau sikalamu ai ʻi he vahaʻa ko ia e mita 10 pea mo e mita 22 ʻa e Toa ko Maʻafu. Pulu ʻa e Toa. Sikalamu eni fakafuofua mita 15 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Hafe ko ia ʻa e Toa, ʻoku ʻi ai e pulu. Hū e sikalamu he taimi ni. Ifi e fakamaau, tautea e fakamaau ia ai ʻa e Toa ko e holo ʻenau sikalamu. Tepi fakavave pē ʻa Kausela he taimi ni, lako atu ki he fika 7, aʻu atu ki heʻenau kapakau fika 15 tafaʻaki ko ē ki kona. Kamata feinga takaiʻi hake kae taliʻi pē ia ʻe he Toa, tuku hifo ai ki lalo ʻo ki he ʻauti. Hiki mai ai e fuka ko ia e fakamaau tokoni. Laine ʻauti ko ia pea mei he laine ʻauti fakahahake. Pea te nau laine ʻauti ai kae pulu ia ʻa e Toa ko Maʻafu. Laine ʻauti ko eni ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e mita 22 pea mo e mita 5 ko ia ʻa e Toa. Laine ʻauti fakahahake. Tuʻu ko ia kai he taimi ni 12 ʻa e Kausela kae fitu ʻa e Toa ko Maʻafu. Lī mai he Toa he taimi ni, ʻikai ke maʻu lelei ia. Kae ifi e fakamaau, te nau sikalamu ai pulu ʻa e Kausela, ko e ʻikai ke hangatonu ʻa e lī ko ia e pulu, e lī laine ʻauti. ʻIkai ke hangatonu, pea te nau sikalamu ai. Sikalamu ko eni ʻi he mita 22 ai pē ko ia, vahaʻa e mita 22 mo e mita 5 ko ia ʻa e Toa. Fakafuofua mita 10, pea mei he laine ʻauti fakahahake. Kalamu he taimi ni, lī atu ʻe he hafe, toe takai mai mui ʻo toʻo mai, lī mai ki heʻenau fika 21, kae homo e pulu ia, knock on ia fika 21 ko ia ʻa e Kausela, toe tautea ʻe he fakamaau ia ai ʻa e Kausela. Tepi fakavave pē ʻa Toa Maʻafu, laku mai he taimi ni, haʻu ki heʻenau fika 7. Toe afe atu ʻenau fika 7 he taimi ni, toʻo ki loto, kamata kiʻi offload ʻe Fred paasi ki heʻenau fika 13, ka naʻe pehē ʻe he fakamaau ia naʻe ʻalu e foʻi paasi ko ia ki muʻa forward. Pea te nau sikalamu ai, taimi tatau pē ʻoku taʻofi pea mo e taimi, kiʻi time out ia ʻa e tokotaha e kau vaʻinga ko ia ʻa e Toa Maʻafu, ne tokoto ʻi loto malaʻe. Ko ʻenau kapakau Fisi, fika 7. Ka ʻoku ne faingamālie pē. Ne toe tuʻu pē ki ʻolunga, taimi tatau pē ʻoku ʻi ai e fetongi ki he timi ko ia ʻa Toa Maʻafu. Fika ʻuluaki, Manatu Vaka, kiʻi fetongi mai ki tuʻa he taimi ni. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu e fika 11 e pulu, takai mai ka mālohi e teke mai ko ia ʻa e Toa Maʻafu ka ʻoku kei maʻu pē ʻe he Kausela ia e pulu. Fika 7 he taimi ni, tali pukeʻi pē ʻi ʻolunga, tuku atu ki heʻenau fika 3 he taimi ni, kamata hā mai ʻenau fika 3, tali ʻo tuku hifo ki lalo, ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e 22 pea mo e 10. Feinga atu ʻa e Kausela ke ʻuluaki mai e pulu, toʻo mai fika 13, laka atu ki heʻenau fika 7. Kamata fakapopoe ʻa e fika 13, ka ne hangatonu atu pē kae tali pē ia tuku hifo ki lalo, hifo e fakamaau ai, tautea ia ʻe he fakamaau ia ʻa e timi ko ia ʻa e Kausela. ʻOange pea mo e kaati ʻengaenga ʻa e tokotaha ʻa e timi ko ia ʻa e Kausela. Tautea ko eni e vahaʻa ko ia e mita 10 pea mo e mita ʻe 22 ʻa e Toa Maʻafu. Meimei ke loto mālie ange pē eni ʻo e malaʻe. Hā nai e meʻa ʻe fai ʻe he Toa. Tepi fakavave ʻenau fika 7 he taimi ni. Leleʻi mai, lele fakapopoe mai, feinga ke hā mai kae tali pē ʻo tuku hifo ki lalo. Paasi mai ʻenau fika 15, haʻu ki heʻenau fika 5 ki heʻenau kapakau. Ofi mai eni ki he laine ʻauti, tafaʻaki fakahifo, tuku hifo he veʻe mita halfway. Toʻo pē heʻenau fika 15 ko ia ʻa e Toa. Leleʻi atu, ʻova atu e halfway. Pute atu he taimi ni. Paasi atu ki heʻenau fika 14. Ava ʻaupito tafaʻaki ki kō, laka fakalaka ki heʻenau hafe. Toe kiʻi foki e pulu ia ki mui, maʻu mai heʻenau hafe he taimi ni, ʻalu hake ki heʻenau fika 11. Lele ʻenau fika 11. ʻOpa atu he taimi ni ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e mita 10, naʻe kiʻi fekolosiʻaki ai pea mo e hafe ko ia tafaʻaki kō, ka ko e foʻi paasi fakafoki ko ia ki he hafe mei he kapakau. Ne knock on ai, pea te nau sikalamu ai, kae pulu ia ʻa e Kausela. Sikalamu ko eni ofi ki he mita ʻe 22 ko ia ʻa e Kausela. Veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa e Kausela, fakafuofua mita ʻe 10 pea mei he laine ʻauti fakahahake. Pulu ʻa e Kausela. Kei toʻo maʻu pē ʻe Kai, 7 e Toa, 12 ʻa e Kausela. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu ʻe he hafe ʻa e pulu, kae mālohi e teke mai ko ia ʻa e Toa, kae takai hake pē ʻa e hafe ia ne maʻu e pulu, kamata takai hake tafaʻaki ko ia ki tuʻa, kae tali. Ni laka mai heʻenau fika 7. Lele fakamamae mai fika 7 he taimi ni. Vahaʻa eni 10 pea mo e 22. Toʻo mai ia ʻe he Toa, laku mai ki he kapakau ko ē tafaʻaki mai ko ē ki heni. Kiʻi kamata lele fakamamae pē ʻa e kapakau, ne toe kamata foki ki loto. Tali ia tuku hifo ia feʻunga tonu pea mo e mita ʻe 22. Feinga atu ʻa e maʻu ʻe he Kausela ia e pulu he taimi ni. Atu ki heʻenau fika 11, laku atu he taimi ni ʻenau 21, fika 21. Mita ʻe 22 he taimi ni, toe foki mai ʻenau fika 21 nautolu ki loto, toe laku mai e tafaʻaki mai ko ia ki heni, kiʻi ʻova mai e Kausela he taimi ni, hū mai ʻe he fika 21 he taimi ni, hao he taimi ni, hao ai pē ki halfway, mita ʻe 10, mita ʻe 22, ʻikai ke toe maʻu ʻe ha taha, hao atu pē ki he mita 5, 2, laine tataʻo ne luelue atu pē ia ki he loto kolo ʻo tataʻo ai, tataʻo hono tolu ia ʻa e timi ko eni ʻa e Kausela. ʻAlu hake honau kai ʻo 17, 17 e Kausela, teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu fakahū. Ko ʻenau fika 7, te ne fakahoko ko ia e tolopu. ʻOsi ʻoange ki ai e pulu, taimi tatau pē, fakaongo atu pea mo e taimi kakato, tolopu hū, 19 ai ʻa e Kausela. Kakato ia e vaʻinga ko ia, mālohi e timi ko ia Kausela, ko e 19 ki he 7 ʻa e Toa ko Maʻafu. Lava lelei ʻetau vaʻinga ko ia. Mālohi e timi Kausela ko eni, ʻoange atu e taimi ki he vaʻinga hono hoko. Ko Haʻapai ia pea mo e timi ko eni ʻAlapaha. Timi ko ē mei Pakimoetoʻi, timi mei Feoneone. ʻOsi maʻu mai Haʻapai mei loto, toe pē ʻeni timi ko ʻAlapaha ke nau hū atu. Kae kamata leva e vaʻinga ko eni. Kamata ʻene vilo mai hono ua, ʻa ia ko e tau fika ua ʻeni ʻa Haʻapai. Hangē ko e fuofua vaʻinga pē ʻeni ʻa e timi ʻAlapaha, ka ko e vilo mai ʻeni ʻa Haʻapai hono ua ʻeni. Teuteu ke kick off atu e timi ko eni ʻAlapaha. Mālohi mai Haʻapai tafaʻaki fakatonga. Kick off atu, hapo lelei mai pē Haʻapai. Laku atu nautolu ki heʻenau fika 14. Tolo ki tuʻa. Lele vave hake ʻenau fika 10. Offload mai ʻenau fika 8. ʻAno pampa atu fika 8 Haʻapai. Tangata lahi ʻena Haʻapai. Mālohi ʻaupito ʻaupito ʻene sino kaukaua. Toko ua ʻeni he timi ʻAlapaha ʻene pampa ʻe tolo ua ki lalo. Lī mai ki heʻenau fika 8. Tolo mai ki heʻenau 13 ki tuʻa Haʻapai. Hū hangatonu 13. Tolo mai ki tuʻa ki heʻenau fika 8. Kiʻi kakala mai fika 8, toe foki atu pē ki loto. Hū hangatonu atu. Hao atu, ʻova atu halfway, aʻu ki he mita 10. Toko hifo ai ʻo tēkolo mai Haʻapai, laki mai pulu Haʻapai, tautea e timi ʻAlapaha, ko ʻenau hanga nautolu ʻo puke pulu. Ki he taimi ko ē naʻe feinga laki mai e timi ko ia ʻa Haʻapai, pea ʻoku ou tui ʻe fai ha tuʻutuʻuni ʻa e fakamaau. Ko ia. Fakafoki mai e pulu ke tautea ʻe ʻAlapaha. Ko e vaʻinga maumau lā. Hū hangatonu fika 12 ʻa Haʻapai, tali mālie. Kau ne tuange hangatonu offload mālie mai. Ko e tō atu fika 1 Haʻapai. Ko e hū hangatonu atu pē 14 Haʻapai. Offload nounou hake pē ʻo ne hangatonu atu ai pē. Mei he mita 10, aʻu ki he loto kolo. Tataʻo mālie monimoni ʻene fai Haʻapai ko eni. Tataʻo vave, pea toe fakaholomamata e foʻi lī hangatonu ko eni. Kiʻi offload hanga pē, ko e maʻu hangatonu pē, hangatonu ki he laini tataʻo. Pea tataʻo loto kolo 7 ʻa Haʻapai ki he 0 ʻa e timi ʻAlapaha. Kau he tataʻo vave, tataʻo mālie moʻoni naʻe fai ko eni he timi ʻa Haʻapai. Pea ʻoku mahino pē ʻoku fiti ʻaupito ʻaupito e timi ko eni Feoneone, he foʻi ʻaliaki ko eni naʻa nau fakahoko. Naʻa nau ʻulungia foki he vaʻinga ʻuluaki, ka ʻoku ʻasi mai e foʻi hū mai ko eni ʻa Haʻapai ko eni, hū mai mo e tuki. Teuteu ke kick off atu Haʻapai. Kick off atu e fika 10. ʻI lī atu ke maʻu lelei mai pē ʻAlapaha. Tō mai ʻenau fika 10 ʻa ʻAlapaha. Hangatonu mai fika 20, lī mai ki he 20. Tō ki lalo he halfway. Tēkolo ʻe au feinga atu Haʻapai ke maʻu e pulu. Toe maʻu pē ʻAlapaha. Fakafoki mai ʻenau fika 8, lī ki tuʻa. Tēkolo ʻi lelei pē Haʻapai fika 20 ʻa ʻAlapaha. Tolo atu nautolu ki heʻenau fika 15. Lī ki he kapakau ʻa ʻAlapaha ki tuʻa, toe fakafoki mai ki loto. Nau fika 20 ʻeni. Feinga kakala mai. Tolo mai ki heʻenau senitā ki loto. Tali lelei pē Haʻapai tuku ki lalo. Tēkolo ko ia, toe tuʻu hake pē fika 20 ʻa ʻAlapaha. Feinga mai mo e pulu, ka feinga atu Haʻapai ke nau taki nautolu e pulu ki tuʻa. Maʻu ʻe Haʻapai. Laku mai Haʻapai he taimi ni. Haʻu ki heʻenau fika 13. Tolo mai ke ʻalu lelei, fika 14 ʻene maʻu lelei foʻi pulu. Tō pē ki lalo hono tēkoloʻi ko ia. Feinga atu Haʻapai ke nau toʻo mai e pulu. Maʻu he fika 13 Haʻapai. Nau kiʻi holomui Haʻapai ki mui. ʻAka fakatō ki tuʻa. ʻAka ko eni maʻu lelei pē Haʻapai. Ka ʻikai ke maʻu lelei foʻi hapo e masiʻi Haʻapai. ʻAlu e pulu ki muʻa maʻu ʻe ʻAlapaha. Lele mai fika 13 ko ʻAlapaha he taimi ni mo e paasi mai fika 12. Tali ka ʻikai ke maʻu lelei e tali ko eni, kei lele pē fika 12 ia. Tolo mai ki heʻenau fika 20. Lī mai, hū mai fika 20, tali mai he toko ua Haʻapai, tēkolo ʻe tō ki lalo. He mita ko eni ʻe 22. Kei feinga atu ʻa ʻAlapaha ke maʻu e pulu, kae tautea he fakamaau Haʻapai, pea nau fakafaingataʻa e pulu pea ʻoku kati engeenga mai mo e tokotaha Haʻapai ki tuʻa. ʻAka tautea ʻe ʻAlapaha, vahaʻa e mita ʻe 22, mita ʻe 5 ko ē he laini tataʻo. Tolo mai fika 13 ki tuʻa, haʻu ki heʻenau fika 20. Hū hangatonu fika 20 ʻe aʻu ki he laini tataʻo. Ofi atu ʻaupito ki he laini tataʻo, ʻo aʻu ai pē ia tataʻo fika 20 ko ena ʻAlapaha. ʻA ia ʻoku 5 eni ʻAlapaha. Ki he 5 ʻAlapaha. Ki he 7 Haʻapai. Toe ʻaka fakahū. Faifai mai feinga ʻAlapaha pea nau aʻu eni ki he laine tataʻo. Lolotonga toko ono pē foki Haʻapai he taimi ni. ʻI ai ʻenau tokotaha naʻe kati engeenga ki tuʻa. Ko e ʻaka eni, ʻoku ʻikai ke hū e ʻaka. Ko ia tuʻu maʻu pē kae 7 Haʻapai, kae 5 ʻAlapaha. Teuteu ke toe kick off mai timi ʻAlapaha mei halfway. Kei toko ono foki e timi Haʻapai, ko e ngaahi tokotaha ʻoku kati engeenga ki tuʻa. ʻAmanaki eni ke ʻaka atu mei he halfway. ʻAka mai ʻa ʻAlapaha. ʻA mai Lapaha, ʻalu ʻova ki mui mai he mita 2, maʻu mai Haʻapai fika 10 ai. Laku atu Haʻapai, laku ʻenau fika 14, haʻu ʻenau fika 8, kiʻi feinga saiti mai fika 8, feinga ʻenau 13, laku ʻenau kapakau ki tuʻa. Kakalo mai hū mai ki loto, tali ai, tō ki lalo, feinga atu e tēkolo, feinga atu Haʻapai ke nau maʻu e pulu, nau feinga laki mai. Laki mai Haʻapai. Hū hake ʻenau fika 13, hangatonu hake e tuliki, tō maʻu ʻaupito pea mo e ʻaho fakatō ki mui. Tuku taufetuli atu ai pea mo e veʻeʻokolo ko eni ʻa Lapaha. Maʻu mai fika 11 Lapaha, toe foki mai mo e pulu. Kau ʻauti hono vaʻe, hiki atu e fakamaau laine, ʻoku ʻauti e kapakau ko ē ʻa Lapaha, pea ʻe laine ʻauti, pulu ia ʻa Haʻapai Veo. Mālie ʻaupito e kiʻi fakakaukau e 13 ko ē ʻa Haʻapai, veo maʻu ʻaupito e 13. 13 foki ena ʻa Haʻapai naʻa ne kiʻi leleʻi nounou pea ne offload ko ē ʻo tataʻo e 14 ko ē ʻa Haʻapai he loto kolo. Pea ko eni ʻoku nau laine ʻauti he tafaʻaki fakahihifo. Tafaʻaki fakahahake ʻi he mita ʻe 10 pea mei he mita ʻe 22 ko ia ʻa Lapaha. Teuteu eni ke foki atu e tokotaha ko ena ʻa Haʻapai naʻe kaati engeenga. Kuo kakato eni toko fitu e timi ʻa Haʻapai. Teuteu ke lī ʻauti ʻa Haʻapai. Lī ʻauti mai, maʻu lelei pē Haʻapai. Nau tolo mai ki tuʻa. Hangatonu ʻenau 13, toe feinga takai atu ʻi tuʻa, ne lī mai pulu ka kuo ʻauti hono vaʻe ʻona. ʻE feinga atu he blind side ke ne takai hake ai, ka ʻikai ke ola lelei ʻene foʻi takai ko ia, ʻalu ia ʻo aʻu ki he laine ʻauti, pea te nau sikalamu ai, kae pulu ia ʻa Lapaha. Teuteu ʻa Lapaha ke nau hoko e lī ʻauti ko eni. Meimei ko e feituʻu tatau pē naʻe fakahoko ai e laine ʻauti ko ena ʻa Haʻapai ʻanenai. Ko e ʻamanaki ke lī mai Lapaha. Lī lelei mai pē Lapaha, maʻu lelei pulu ko eni. Nau tuku atu ki tuʻa ʻenau haafe. Laku mai ʻenau fesi, ʻaka fakatō mai fesi ia ki mui. Nau tuku taufetuli, ʻova mai foʻi pulu he taimi ni halfway. Lele mai ki ai e toko ua ko ena ʻa Haʻapai ʻo feinga mai ki ai, maʻu ʻenau fika 15. ʻO ne maʻu lelei pē, toe tolo mai ʻi mui. ʻIkai ke maʻu lelei ʻenau tō taka, ka ko eni ʻoku ne toki feinga mai maʻu. Ko ia. Hao mai e kapakau ko ena ʻa Haʻapai. Hao e fika 18 ʻi he tuliki fuka. Lele mai feinga ki loto ki ha taha ke ne lī mai. Ka ʻoku tēkoloʻi pē ʻo maʻu lelei. Ka ko ia ʻoku ʻauti. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tala he fakamaau tokoni mei tuʻa ki he fakamaau ko ē ʻi loto. Ngalingali naʻa maumau lao heni. Ka ko ia ʻoku tala atu e fakamaau tokoni ko e meʻa ʻoku ne fakahā atu ki he tokotaha ko eni fakamaau ʻi loto. Ngalingali e tautea ʻa Lapaha. Ko ia ʻoku ʻi ai mo e kaati engeenga. Maumau lao ʻa Lapaha ko e ʻuhinga ko e tali māʻolunga. Pea ko ia ʻoku tukuange mai ki tuʻa, kaati engeenga kae tautea, pulu ia ʻa Haʻapai. Tautea ʻa Lapaha. ʻUhinga ko e tali māʻolunga. Fika 14 ena ʻa Haʻapai ne tepi pē pulu. Laku mai ki heʻenau fika 8. Hū hangatonu mai fika 8 ki loto. Ka ʻoku toe tautea ʻa Lapaha ko ʻenau hanga nautolu ʻo taaʻi e pulu. Ngalingali e toe kaati engeenga mo e tokotaha ʻa Lapaha ko eni. Ko ia. Ko e foʻi paasi pē naʻe tonu ke maʻu ʻe Haʻapai ʻo tataʻo. Hanga ia ʻo taaʻi ki muʻa. Pea ko e toko nima pē ʻa Lapaha he taimi ni. Kae toko fitu ʻa Haʻapai. Ko ia. Laku mai Haʻapai he taimi ni. Laku atu ʻenau fika 8. ʻOva Haʻapai he taimi ni. Hū ki loto ʻenau fika 18 ʻa nautolu. Feinga atu Haʻapai ke nau laki mai pulu he taimi ni. Laki fakavave mai. Kei maʻu pē Haʻapai pulu. Tuku mai ki tuʻa, he ʻoku nau ʻova. Laku mai ki fika 8. Tukuange mai ʻenau fika 18. ʻOva ʻaupito, ʻaupito ʻi he taha ʻi loto. Kuo ʻatā ʻaupito e laine tataʻo, ʻo toe tataʻo ʻa Haʻapai. 12 ki he 5. ʻUhinga foki ʻoku tokolahi ange ʻa Haʻapai he taimi ni. He ʻoku toko nima pē timi ko eni ʻa Lapaha. Toko ono Haʻapai, kae toko nima ʻa Lapaha. Ko ia ai ʻoku toe tataʻo ʻa Haʻapai, ʻalu hake ʻo nau kai ʻo 12, toe ʻaka fakahū, ka kuo ifi atu foki e taimi, kuo taimi mālōlō. ʻAka Haʻapai, ʻikai ke ola lelei ʻaka, ka ko ia. Ko ʻene mālōlō ia ʻa e. Ko e ʻuhinga ko eni, kei 12 Haʻapai, kae nima ʻa Lapaha. Mālie ʻaupito e vaʻinga. Ko e fika teki ko ia ʻa Haʻapai, ko e 1064. 1064. Teki mo e tingi mei muli, ko e 797, 1064. Ko e fika teki ko ia ʻa Lapaha, Lapaha Mouna, ko e 1063, 1063. Teki mo e tingi mei muli, ko e 797, 1063. Ko ia kuo kei malumalu lelei pē foki ʻa e faiva. ʻA ko e tokoni lahi atu ki he fānau vaʻinga he ʻaho ni, ʻuhinga ʻoku kiʻi malumalu pē. ʻIkai ke ʻuha, ka ʻoku malumalu lelei pea toe mokomoko lelei ʻaupito ka kei vaivai ia ʻi he pongipongi ni. Pea ko e tokoni lahi ia ki he fānau vaʻinga ke maʻu hanau ivi lahi ki he vaʻinga ʻaho lelei mo eni ki he ʻakapulu ʻi Teufaiva he ʻaho ni. Kei taki Haʻapai pea ʻoku teuteu atu eni ke kick off mai ʻa Haʻapai he foʻi pulu ko eni. Teuteu ʻa Haʻapai kick off mai. ʻAka mai Haʻapai. ʻAka mai, maʻu lelei pē Lapaha ka toe homo e pulu ia. Homo mai ki muʻa, maʻu ʻe Haʻapai. Ko eni ʻuluaki atu Haʻapai pulu he taimi ni. Maʻu ʻe Haʻapai pulu, laku nautolu ki heʻenau fika 10. Laku nautolu ki he 14. Hū atu e 14 ki ʻaka fakatō ki mui. Nau taufetuli ki ai, maʻu ʻe Lapaha. ʻO pehē atu feinga atu Haʻapai ke nau maʻu nautolu e pulu. Ka ʻoku toe tauteaʻi ia Lapaha, ko ʻenau hanga puke pulu ʻi lalo. Tepi fakavavevave pē Haʻapai ia. Laku nautolu ki tuʻa. Nau feinga mai Haʻapai ki loto. Tolo mai ki heʻenau 13. Hū atu ʻenau 13. ʻE aʻu pē 13 ki he laine tataʻo. Tataʻo loto kolo Haʻapai ia. Ko ia tataʻo Haʻapai. ʻAlu hake kai ʻo Haʻapai he taimi ni ʻo 17. ʻI he foʻi tataʻo loto kolo ko ia. 17 ki he 5. Toe eni ʻenau, toe eni ʻaka fakahū ʻa Haʻapai. Kapau ʻe hū ʻe 19, 17 ki he 5. Mālie ʻaupito e vaʻinga ko eni fai he timi Haʻapai ʻi he foʻi keimi ko eni hono ua. Ko e ʻuluaki vaʻinga foki eni ʻa Lapaha. ʻAka ai ʻoku ʻikai ke ola lelei, ko e ʻaka eni he loto kolo. ʻAlu ʻaupito, mamaʻo ʻaupito, ʻaupito ia mei he fuʻu pou. Ko ia ʻoku kei tuʻu maʻu pē kai ʻa Haʻapai ko e 17 ki he 5 ʻa Lapaha. 5 ʻa Lapaha ki he 17. Teuteu kick off mai Haʻapai he taimi ni. Tali atu ʻa Lapaha, kick off mai Haʻapai. Hangatonu mai pulu ki mui. ʻOva mai he mita ʻe 22. Maʻu atu ʻe Lapaha mei ai. Tēkolo atu ʻe Haʻapai. Tangata lahi eni ʻa Lapaha fika 17 fiu feinga ke puke ke tō ki lalo. Toki lī atu ki mui ka ʻoku maʻu ia he tokotaha Haʻapai. Laku mai Haʻapai e pulu. Tukuange mai ki tuʻa, ki heʻenau fika 8. Ngalingali ai tautea heni. Tautea he fakamaau ʻa Lapaha ko e tali māʻolunga. Pea ko e tautea ʻa Lapaha pulu eni Haʻapai. Ko e fika 6 eni Haʻapai, ʻamanaki ke ne tepi e pulu. Vahaʻa ko ia halfway, pea mo e mita ko ia 10. Fika 6, tepi atu e pulu. Laku mai ki heʻenau fika 13. Tolo mai hū hangatonu fika 13 ʻi loto. Hū ia hao. Hangatonu pē, ngalingali ʻalu pē ki he tuliki. Tolo mai ki loto ki he fika 5. Hangatonu pē fika 5 Haʻapai. ʻAlu pē ki he loto kolo. ʻAlu pē ki he loto kolo. Tataʻo ai pē Haʻapai he loto kolo. ʻAlu hake e kai Haʻapai ko e 22, ko ʻenau tataʻo fika 4 eni Haʻapai. Toe ʻaka fakahū. 22, ʻaka fakahū loto kolo, toe hala pē mo e ʻaka ko ia. ʻAka loto kolo eni ʻe ua Haʻapai, ʻikai ke faingamālie. ʻA ia, taki ʻa Haʻapai. Kuo nau aʻu eni nautolu ʻo 24, ki he 5 pē ʻa e timi ʻa Lapaha. Mālie ʻaupito ʻaupito e kiʻi foʻi ʻaliaki mai ko eni ʻa Haʻapai ʻi he keimi ko eni, kiʻi kehe ʻenau vaʻinga mei heʻenau ʻuluaki vaʻinga. Pea ko ia 24 ki he 5. Kick off mai Haʻapai he taimi ni. ʻAlu tō mai ki mui he mita 22, hapo atu ʻe Lapaha. Feinga mai Lapaha ki he taimi ni, lele mai ʻenau tangata lahi ko eni, pampaaʻi mai ʻa Haʻapai ka ʻoku taliʻi lelei pē he tokotaha Haʻapai ko eni ʻo tō ki lalo. Feinga mai Lapaha ʻuluaki mai pulu ki mui. Maʻu ʻenau fika 12, lī atu ki tuʻa. Lī ʻenau fika 3, kakala mai, tolo atu ki tuʻa. Hū hake ʻenau fika 6, feinga ke ne lele ʻaki e pulu ʻi laine ʻauti fakahahake. Vave ʻaupito ʻene lele ʻaka fakatō ki mui, ko eni nau taufetuli atu ki ai. Vave ʻaupito muʻomuʻa hake tokotaha Lapaha ki ai, ka kei ne maʻu e pulu. Toe maʻu pē Haʻapai e pulu. Foki mai tokotaha ko eni Haʻapai mo e foʻi pulu. Tali atu ai pea tēkoloʻi feinga ke tō ki lalo. Kei puke tuʻu pē Lapaha ia ʻi ʻolunga e tokotaha Haʻapai ko eni. Pea ko e feinga mai Haʻapai nautolu toe maʻu nautolu e pulu. Fakafoki mai ki tuʻa. Foki mai ki heʻenau fika ʻuluaki. Hangatonu mai ʻenau fika ʻuluaki, ngali ʻova mai Haʻapai he tafaʻaki ko eni. Ka hū atu e tokotaha Lapaha, mo hono lī mai e pulu. Maʻu faingamālie hangatonu atu ai pē ki he loto kolo. Ko e faʻa paasi mālie ia. ʻIkai toe ha taha mei mui. Maʻu e faingamālie ʻo Lapaha. ʻAka ko ia hū. ʻAlu hake ʻa Lapaha, 12 ki he 24 ʻa e timi ʻa Haʻapai. 24 Haʻapai, 12 Lapaha. Ko e kiʻi foʻi laku mai ʻa Haʻapai ko ē naʻa nau ʻova, ka meʻapango ko e lī mai ia ʻo toʻo atu ʻe he tokotaha ko ē ʻa Lapaha, ʻo faʻa paasi ia, hangatonu atu ai pē ia ʻo maʻu e foʻi tataʻo loto kolo ko eni, ʻo nau ʻaka hū, 12 ki he 24. Kei toe pē ʻetau taimi, kick off eni ʻa Lapaha. Kei mo e tokotaha Lapaha fetongi atu, fetongi atu pea mo Haʻapai. Tātāʻi pē taimi ʻi he vaʻinga ko eni. Fetongi atu e toko ua Haʻapai, fetongi atu mo e toko ua Lapaha. ʻAmanaki fakahoko e kick off ko eni kei tali ke maau atu e ʻū fetongi ki loto. Kae fakahoko. 12 ʻa Lapaha, 24 ʻa Haʻapai. Kāinga Haʻapai, mou fanongo mai pē ki hoʻomou timi eni. Fakaʻofoʻofa pē ʻenau vaʻinga. Kick off atu. ʻIkai ke ala ha taha ʻi Haʻapai, ke toe ʻatu pē ʻa Lapaha ʻo ala he foʻi pulu ʻo maʻu. Ka ko eni toe noko eni ai ka ʻoku maʻu ʻe Haʻapai faingamālie. Lele mai e tokotaha Haʻapai ko eni. Taliʻa, tō ki lalo. Feinga ke tēkoloʻi. Ka ʻoku ʻikai pē ke lava. Ka ko eni feinga atu ʻa Haʻapai, ʻuluaki mai eni pulu ki tuʻa. Lī mai ki heʻenau fika 13. Hū e fika 13 ʻi loto, lī mai ki tuʻa ki heʻenau fika 8. Tolo e fika 8, feinga hū mai he tuliki ko eni. Toe kakala atu, hū ki loto. Pea tolongi mai ki tuʻa ki heʻenau fika 13. Maʻu e fika 13. Ko eni feinga kakala atu, ne toe lī pē ki loto. Ka ʻoku lī e pulu, fehālaaki e pulu ia. Kae ʻalu ki tuʻa. Ko ia e line out he taimi ni. Fakafuofua ko e vahaʻa ko eni ʻo e mita ʻe 22 mo e mita ʻe 10 ko eni ʻa Lapaha. Fakahoko ai e line out ko eni. Ka ko e pulu ʻa Lapaha. Teuteu ʻa Lapaha ke lī e pulu ko eni ki loto. Tātāʻi pē taimi, kei taki pē Haʻapai ko e 24 ki he 12. Lī atu e, teuteu ʻa Lapaha ke lī e pulu ki loto. Lī he taimi ni e pulu ki loto, puna hake pē ʻa Lapaha, maʻu lelei pē pulu. Nau tuku atu ki heʻenau fika 7. Lī atu ki loto ki heʻenau fika 2. Takai mai fika 2, lī ki he 12. ʻAlu atu fika 12, tēkoloʻi pē, ne toe offload atu ki tuʻa. Mai fika 20, lolotonga takai hake fika 20. ʻOma ʻaupito ʻene lele, tuku atu ki heʻenau kapakau ki tuʻa. Lele ʻoma atu kapakau, lī mai ki he fika 7. Hā mai fika 7, aʻu ki he mita ʻe 22. Tolo mai ki mui, kei pasi pē pulu, ʻalu pē ki mui. Lī mai ki he fika 12, fika 3 ē. Kei takai mai pē ʻa Lapaha, kei laku pē Lapaha. Tēkoloʻi mai he toko ua Haʻapai, tō ki lalo. Pea ʻoku tautea ia Haʻapai he fakamaau. Ngalingali ko e tali māʻolunga, pea ʻoku kati engenga mai e tokotaha. Tautea ʻe Haʻapai, pulu eni ʻa Lapaha. Laku mai fika 7 ʻa Lapaha, lī ki heʻenau fika 12. Hū mai e fika 12 ki loto. Kae lī mai pulu ia, noko eni ʻa Lapaha ia. Ngalingali ʻe toe ʻi ai mo e tokotaha ʻe tautea, toe tukuange mai mo e tokotaha Haʻapai, ko e tali māʻolunga, toe tokoni mai pē Haʻapai he taimi ni. Ko ia ʻoku feinga tepi ʻa Lapaha, ko e fika he fakamaau foki mai ki he maaka. Tautea eni, timi ʻa Lapaha. Hangatonu atu pē tokotaha fika 12 ʻa Lapaha, ʻo tataʻo ia he veʻe pou tuliki. ʻAlu hake ai ʻa Lapaha, ʻo 17, ʻo hifo e taimi tuʻa kuo ʻosi, 17 ʻa Lapaha, toe ʻaka fakahū ko eni. Hū e ʻaka 19, ka kuo mālohi ʻa Haʻapai ko e 24 ki he 19. 24 ki he 19, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Haʻapai, poini pōnasi ʻa Haʻapai, poini ʻe 5. Ko e ʻuhinga ko ʻenau mālohi ko eni naʻa nau tataʻo nautolu e fā. Te te ʻoatu ki he vaʻinga ko ia ʻoku hoko, ko e vaʻinga ia e vahaʻa ko ia Sopu Sharks pea mo ʻEua. Ko e vaʻinga ni pea mei he Pool E. Pool E eni, Sopu pea mo ʻEua ʻi he kalasi ʻuluaki. Mālohi mai ʻe Sopu ʻa e tafaʻaki fakatokelau, ko ʻEua tafaʻaki fakatonga ki Sānitelu. Topo mai ʻa Sopu he taimi ni. Hapo ʻe pē ia ʻEua, vahaʻa ko ia mita ʻe 22 pea mo e mita ʻe 5. Leleʻi atu. Paasi atu ʻenau fika 9 he taimi ni ki heʻenau fika 11, taliʻi atu hifo ʻi he veʻe mita ʻe 22. ʻUluaki mai pulu, toʻo atu ʻenau fika 11, laku atu. Pea foki ki ʻaka fakatō mai ʻa ʻEua ia he taimi ni, toʻo e pulu he taimi ni. Toe maʻu pē ia he fika 10 ko ia ʻEua he taimi ni, mita ʻe 22. ʻApete pē ki loto ki he mita ʻe 5, ʻikai ke toe felave, ʻikai ke toe maʻu, kae aʻu atu pē ki he laini tataʻo, tataʻo ʻi he loto kolo. ʻUluaki poini mo e ʻuluaki ia e vaʻinga, fokotuʻu ia e timi ko ia ʻEua. Tataʻo ʻenau kapakau, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu fakahū. Hū e tolopu, 7. 7 ʻa ʻEua, teʻeki ai ke ʻi ai ha poini ʻo Sopu. Foki mai ki haafe he taimi ni ke tolopu kick off atu mei ai ʻa ʻEua. Fika 21 ko ia ʻa ʻEua, te ne fakahoko e tolopu ko eni. Tolopu kick off atu ʻa ʻEua ki he tafaʻaki fakatokelau, fakahahake. Hapo mai pē ia ʻe Sopu, leleʻi mai he taimi ni. Kei lele pē taimi ni, kae taliʻi pē ʻo tuku hifo ki lalo he vahaʻa ko ia ʻa e mita 10 pea mo e halfway. Laku mai he taimi ni ʻa Sopu, he taimi ni tafaʻaki mai ko ē ki heni. Haʻu mai ki he ʻenau fika 14, leleʻi mai. Feinga ke ne kiʻi offload mai. Offload mai taimi ni ki he fika 5, ʻi he halfway he taimi ni kae paasi mai ki he kapakau fika 2 ko eni ʻa Sopu, tafaʻaki ko ē ki heni. Kae ʻikai ke ne maʻu lelei e pulu, kae ʻauti e pulu. Ia pea te nau laine ʻauti ai. Veʻe mita halfway. Veʻe mita halfway ʻi he tafaʻaki ko eni ʻa Sopu, ʻi he laine ʻauti fakahihifo. Tā ko e pulu ia ʻa ʻEua, veʻe halfway pē eni, laine ʻauti fakahihifo. Lī atu e pulu he taimi ni. Tepi hifo ʻe ʻEua, tuku hifo ki heʻenau hafe. Lele atu ʻenau hafe, laka atu ki heʻenau fika 21. Kiʻi kakalo ʻenau fika 21, feinga hū mai loto kae taliʻi pē ia ʻe Sopu ʻo tuku hifo ki lalo, toe tuku hake pē hafe ia ʻo toe lele mai. Laku mai he taimi ni ki heʻenau tafaʻaki ko ē ki heni. Heʻenau kapakau kae tō e pulu ia, tō pē ki mui, toe tō hake pē ia ʻe ʻEua taimi ni, nau feinga atu he taimi ni. Kamata lele mai ʻenau hafe he taimi ni, kae taliʻi mai pē mei Sopu, ka ʻoku pehē he fakamaau ni kiʻi māʻolunga e tali ko ia. Mita eni 10 ko ia ʻa Sopu, ʻoange ai he fakamaau ia kāti engenga taha e kau vaʻinga Sopu, holo hifo ʻenau timi ʻo toko ono, tepi fakavave pē ʻa ʻEua taimi ni. ʻAka fakatō atu ʻa ʻEua he taimi ni ki heʻenau mita ʻe 5, hapoʻi mai ia ʻe Samiu Motuliki kae ʻikai ke maʻu lelei e pulu, tō e pulu ki mui. Ka ʻoku ʻefi ai e fakamaau ke nau sikalamu. Mita 5 ko ia ʻa Sopu. Sikalamu ko eni mita 5 ko ia ʻa Sopu. Pulu pē ʻa Sopu. Mita ʻe 5 ko eni, meimei hangatonu atu pē eni ki he kolo. Hū e sikalamu he taimi ni. ʻEfi e fakamaau, ke toe fokotuʻutuʻu foʻou. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu e hafe, taimi ni takai mai mui toʻo atu e pulu. ʻOku ʻefi e fakamaau, tautea free kick e fakamaau ia ʻa ʻEua. Tepi fakavave pē ʻa Sopu he taimi ni. Leleʻi mai he taimi ni. Paasi mai heʻenau kapakau ko ē ki heni, toe afe atu ʻenau kapakau he taimi ni ki he mita ʻe 22, taliʻi ai. Toki tuku hifo ʻi he veʻe mita ʻe 22, feinga atu ʻa Sopu, maʻu mai pulu, laki mai, paasi atu ki heʻenau fika 4, atu mei ai ki heʻenau fika 5. Feinga kakalo ʻenau fika 5, feinga paasi kae homo pulu ʻalu ki mui, toe toʻo hake ia ʻe Sopu ʻi he mita nai eni ʻe 3 pē ki heʻenau laine tataʻo. ʻEfi e fakamaau ia, tautea e fakamaau ia ai ʻa Sopu ko e puke e pulu, tepi fakavave pē ʻa ʻEua ia, nau ʻohofi atu e laine tataʻo ʻo tataʻo. Tataʻo hono ua ia ʻa ʻEua. 12 he taimi ni, teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu fakahū. Kei toko ono pē foki ʻa Sopu he taimi ni, ʻoku ʻi ai ʻenau tokotaha ʻoku sin bin ki tuʻa. Fika 21 ko ia ʻa ʻEua te ne fakahoko e tolopu. Tolopu he taimi ni. Hala, ʻikai ke hū e tolopu ia. Tuʻu maʻu pē kai 12 ʻEua, teʻeki ai ke hakai ʻa e Sopu Sharks. Ko eni ʻoku foki atu e tokotaha ko eni ʻa Sopu naʻe sin bin ki tuʻa. Kakato e timi ko ia ʻa Sopu, toko fitu, foki pē ʻo toko fitu he taimi ni, ka teuteu tolopu kick off atu ʻa ʻEua pea mei he halfway. ʻI tolopu nounou pē ʻa ʻEua he taimi ni. ʻIkai ke aʻu ia ki he mita ʻe 10, tautea free kick ia ʻe he fakamaau ia ai ʻa ʻEua. Tepi fakavave pē ʻa Sopu ia ʻi he halfway, leleʻi mai taimi ni. ʻOma mai mita 10 he taimi ni. Vahaʻa mita 10 mo e halfway he taimi ni. Laku mai he tafaʻaki mai ko ia ki heni, ko ʻenau fika 2 pea fakafoki fika 3, taliʻi ʻo tuku hifo ia. ʻI he taimi ni, vahaʻa mita ʻe 22 ki he mita ʻe 5 ʻa ʻEua he taimi ni. Laku atu ʻa Sopu he taimi ni, ʻalu atu ki heʻenau fika 2. Pea foki ki he ʻalu atu ki heʻenau fika 9, feinga kakalo mai ʻenau fika 9, hui hangatonu mai ʻi loto he taimi ni. Tuku hifo mahalo ko e mita eni ʻe 10 ki he laine tataʻo, ka ʻoku ʻefi e fakamaau ia ai, tauteaʻi ʻa ʻEua. Vahaʻa eni ʻo e mita ʻe 22, pea mo e mita ʻe 5, tepi fakavave pē ʻa Sopu. Laku atu ki heʻenau fika 3, feinga hū atu ʻenau fika 3, kae taliʻi pē ia tuku hifo ki lalo ʻi he mita ʻe 5. ʻI muʻa pē eni ʻi he kolo. Toe ʻefi e fakamaau, tautea he fakamaau ia ai ʻa ʻEua. Mita eni ʻe 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻa ʻEua. Tepi fakavave pē ʻa Sopu ka kuo ifi e fakamaau ke toe fakafoki ange ke tepi pē mei he maaka. Mita eni ʻe 5 ko ia ʻa ʻEua. Tafaʻaki pē eni ʻo e kolo. Hā nai meʻa fai ʻe Sopu, tepi fakavave pē ʻa Sopu ia. Kamata hū atu e hafe he taimi ni. Tali ia tuku hifo ki lalo, mita ʻe 2 ko ia ki he laini tataʻo, toe lī mai ki mui. ʻIkai ke maʻu lelei ia, ka nau feinga mai ki ai, toe ifi pē fakamaau, toe tautea ʻa ʻEua. Fakataha, pea mo hono ʻoange ʻa e kaati engeenga ʻe taha e kaveinga ko ia ʻa ʻEua. Tepi fakavave pē ʻa Sopu he taimi ni, fika 5, lako atu ki heʻenau fika 4, lako atu ki heʻenau fika 10 he taimi ni. ʻAlu atu ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko Samiu mo Tuliki, taivaʻi ai pē Samiu e laini tataʻo, toe takai mai ki he loto kolo ʻo tataʻo ai. Tataʻo ai ʻa Sopu Sharks, ko ʻenau kapakau Samiu mo Tuliki. Toe ʻa e tolopu fakahū, nima e kai, kei 5 Sopu, 12 ʻa ʻEua. Toe hū pē mo e tolopu, 7 ʻa Sopu ki he 12 ʻa ʻEua, mālōlō ai. Ko e fika text ko ia Sopu Sharks ko e 1065. 1065. Text mo e ting mei muli ko e 7971065. Ko ʻEua, ko e text ko e 1067, 1067, text mo e ting mei muli ko e 7971067. Fakamālō ai pē foki ʻa TCC, WCCC, Tonga Development Bank, Waste Authority, Little Italy, Puloka Construction, Kōsili ʻo Kolomotuʻa, Tonga Cable, Pacific Energy, Australian High Commission, Talita Project, EM Jones, Matalupe Company Limited, Yummy Treats, CC Plumbing Solutions, Ministry of Internal Affairs, Kolomotuʻa Women's Council, Sikaiola, Bingo, Liutai Enterprises, National Pacific Insurance, pea mo e Tonga Post. Tuʻu eni hono ua. Maluʻi atu ʻe Kolomotuʻa e tafaʻaki ko eni, tafaʻaki fakatonga ki Sānitelu, ʻo ʻEua tafaʻaki fakatokelau ʻo e malaʻe. Tuʻu hono ua, drop kick off atu ʻa ʻEua, hapoʻi mai pē heʻenau kapakau, ʻAisea mo Tuliki. ʻI kakalo, hao hake ʻAisea he taimi ni, aʻu ki he halfway, afe mai ki loto he taimi ni. Tali ia toki tō ki lalo ʻi he mita ʻe 10, toe fakafoki mai ki heʻenau fika 4. Laku mai e fika 4 he taimi ni ki he fika 14, kamata hū atu e fika 14 ko ia ʻa Sopu kae tali mai pē ia ʻe ʻEua, tuku hifo ai ki lalo, maʻu mai ʻenau hafe, laku mai hafe he taimi ni fika 5. Tiki kakalo fika 5, ka ne paasi fakalaka mai he taimi ni fika 5 ki he fika 2. Mita 10, vahaʻa e mita 10 he taimi ni pea mo e mita 22, hao atu he taimi ni e fika 2 ko ia ʻa Sopu. Kae tali ia he vahaʻa e mita 22 pea mo e mita 5 ʻo tō e pulu ia, homo e pulu ki muʻa, ka kuo ifi e fakamaau ia, tautea e fakamaau ia ai ʻa ʻEua. Tautea e fakamaau ʻa ʻEua, ʻoange pea mo e kaati engeenga e tokotaha e kau vaʻinga ko ia ʻa ʻEua. Tautea ko eni e mita 22 pē ko ia ʻa ʻEua. Tepi fakavave pē ʻa Sopu he taimi ni, ʻalu atu ki heʻenau fika 11. ʻAlu ki he fika 5 he taimi ni, kiʻi kamata step e fika 5, feinga hū kae taliʻi pē ia ʻo tuku hifo ai. Paasi atu e fika 4, aʻu atu ki heʻenau kapakau ki tuʻa kia ʻAisea mo Tuliki. Hao atu ai pē ʻa ʻAisea ia ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Tataʻo ia hono ua ʻa Sopu. Pea ko e tataʻo ʻe ua lōua ko ia, pea mei heʻenau kapakau ʻAisea mo Tuliki. ʻAlu hake ai e kai ko ia ʻa Sopu he taimi ni ʻo 12, teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu fakahū. Fika 5 ko ia ʻa Sopu te ne fakahoko e tolopu ko eni. Tolopu atu he taimi ni. Māhanga he taimi ni, tafaʻaki 12. Foki mai ki he halfway he taimi ni ke tolopu kick off atu mei ai ʻa Sopu. Tolopu mai he taimi ni ʻa Sopu. Hapoʻi atu ia ʻe ʻEua pea mei he veʻe-mita ʻe 22, leleʻi mai he taimi ni. Taliʻi ia ʻo tuku hifo ki lalo. ʻAi paasi mai ki heʻenau fika 14 he taimi ni. Tali atu hifo e mita 10, feinga ʻa ʻEua he taimi ni ke ʻuluaki mai pulu, hiki pē mo e nima fakamaau, advantage e timi ko ia ʻa ʻEua, paasi atu ki heʻenau fika 13. Kae toe fakaaʻu e fika 13 ki he kapakau, pea ko ʻena kamata helekosi ko ia pea mo e kapakau, homo e pulu ia, toe ʻalu e pulu ki mui, toe foki e vaʻinga ia ki mui ki he mita, veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa ʻEua taimi ni. ʻUluaki ai, feinga ʻa ʻEua toʻo mai pulu, lako atu ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko, kamata feinga ki heʻenau kapakau taimi ni, lele hake taimi ni. ʻAi ʻene kiʻi ʻaka fakatō. ʻAka fakatō kae ʻalu e pulu ia ʻo ʻauti. ʻAuti e pulu ia ki he laine ʻauti fakahahake. Ofi atu ia ki he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa Sopu. Pea te nau lī laine ʻauti ai, pulu ʻa Sopu. Veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa Sopu, laine ʻauti fakahahake. ʻI ʻalomālie ʻaupito e ʻaho ni, fetongi mai e kapakau ko ia ʻa Sopu ki tuʻa, ʻAisea Mutuliki. Ka ʻoku malumalu mai pē ʻa Teufaiva ʻi he hoʻatā pongipongi ni pea laolao. Teʻeki ai ke ʻi ai ha vai pe ko ha kiʻi ʻuha. ʻAi ke lī mai pulu he taimi ni ka ke maʻu ia Sopu, maʻu ia ʻEua. Toe kiʻi lako atu ai ia ʻo hui mai ia ʻe heʻenau hua, toe fakafoki atu ki heʻenau hua fika 14. Aʻu atu ai pē ʻa e fika 14 ia ʻEua ʻo tataʻo. Tataʻo ai ʻa ʻEua ia, taimi tatau pē kuo toe ʻoange pē fakamaau ia kāti engeenga taha e kau vaʻinga ko ia ʻa Sopu. Timi ko ia ʻa Sopu toki holo hifo ai ʻa e tokolahi ko ia timi ʻa Sopu ʻo toko ono he taimi ni. Ka kuo tataʻo ai ʻa ʻEua ia. ʻAlu hake ai e kai ʻa ʻEua ʻo 17 ki he 12, teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu. Hū pē mo e tolopu, 19. 19 ʻEua, 12 ʻa Sopu. ʻO foki mai ki he halfway, ʻe tolopu kick off atu pē mei ai ʻa ʻEua. Tuʻu hono ua eni. Tolopu kick off mai ʻa ʻEua, tō e pulu ʻo mafua hake ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e 22 pea mo e mita ʻe 5, toʻo mai pea mei ai ʻa Sopu, lele mai ʻova mai ʻi he mita ʻe 22 he taimi ni. Tuku tali ia ʻe ʻEua, tuku hifo ki lalo ʻi he vahaʻa ko ia 10 mo e 22. Ifi e fakamaau ia, tautea he fakamaau ia ʻa ʻEua. Tepi fakavave pē ʻa Sopu. ʻOku fiemaʻu e fakamaau ke foki ange ʻa e tepi pea mei he maaka. Tepi atu e fika 9 he taimi ni. Lele atu. ʻAlu atu ki heʻenau fika 4. Aʻu atu ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki kona kiʻi helekosi ai pea mo e fika 4. Ka ʻoku toe afe mai e kapakau ki loto. Ke lele pē kapakau aʻu mai ki he halfway he taimi ni. Ka ko e foʻi laku ko ia pea mei he fika 4. Hangē ha kiʻi foʻi paasi sītuʻa eni. Pehē fakamaau ne ʻalu e foʻi paasi ko ia ki muʻa. Forward pass. Pea te nau sikalamu ai ʻi he vaeuaʻanga e malaʻe, halfway. Fuofua pē eni loto mālie pē eni e malaʻe. Kae pulu ia ʻa ʻEua. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu e hafe ka ʻoku mālohi e teke lele matu ko ia ʻe Sopu ia ʻa e sikalamu ʻo tautea he fakamaau ia ʻa ʻEua. Hana e meʻa fai ʻe Sopu, tepi fakavave pē ʻenau fika 4 he taimi ni, lele atu, hū atu. Laku atu ki heʻenau kapakau ki kō, ka ʻikai ke maʻu ia he kapakau, tō e pulu ia ʻo ki mui. Kae toe maʻu pē ia ʻe Sopu he taimi ni. Lele atu pē ʻenau fika 5, tali ʻo tuku hifo ki lalo e vahaʻa ko ia halfway pea mo e mita ʻe 10 ko ia ʻa ʻEua. Laku mai ʻa Sopu he taimi ni. Haʻu e fika 9. Mita ʻe 10 he taimi ni, laku fakalaka mai ki heʻenau kapakau ko ia tafaʻaki ko ia ki heni, fika 5. Feinga ke ne toe laku atu ki loto kae tau ia he taha e kau vaʻinga ko ia ʻa ʻEua, pea mo toe ifi ai pē fakamaau, tautea he fakamaau ia ʻa ʻEua. Tautea ko eni he mita ko ia ʻe 10 ʻa ʻEua, fakafuofua mita ʻe 5 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Tautea ia ʻa ʻEua. Tepi fakavave pē ʻa Kolomota Sopu ia, kae pehē fakamaau ne homo e pulu he taimi ko ē naʻe tepi ai. Pea te nau sikalamu ai kae pulu ia ʻa ʻEua. Sikalamu ko eni ʻi he mita 22 ko ia ʻa ʻEua, mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Hū e sikalamu he taimi ni. ʻI atu e pulu ka ʻoku vave pē ka ʻoku mālohi hono tekelele ia ko ia ʻe Kōpū, holomui ʻa ʻEua ia ai. Fakataha pea mo e pulu ʻi fē fakamaau ia ai, tautea ai ʻa ʻEua. Faingamālie fakaʻosi eni maʻa Sopu. Mita 22, tepu fakavave pē ʻenau mita, ʻenau fika 5. Laku atu ki he fika 6, ʻalu atu he taimi ni ki he fika 4. Lele fakapapae atu e fika 4, tafaʻaki ko, tuku ia ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko. Hake ʻenau kapakau he taimi ni kae tali e tō ki lalo ʻi he mita ʻe 3. Toe tuʻu hake pē ia ʻene feinga atu he taimi ni ki he laine tataʻo. Feinga atu ʻa Sopu he taimi ni ke ʻuluaki mai e pulu ka kuo ʻasi mai e kapakau ia ʻa ʻEua tafaʻaki ko pea mo e pulu ʻi fē fakamaau ia, tautea ai ʻa ʻEua. Tautea ai he mita 5 ko ia ʻa ʻEua ki he laine tataʻo, mita ʻe 10 pea mei he laine ʻauti fakahahake. Faingamālie fakaʻosi maʻa Sopu. Hā nai e meʻa ʻe fakahoko ʻe Sopu. Fika 4 ki ai e pulu, tepi pē e fika 4, laku mai he taimi ni ki he fika 5. Feinga atu e fika 5 he taimi ni, taliʻi. Tuku hifo ki lalo ʻi he mita ʻe 2. ʻEne feinga ke tō ko ia ki lalo mo ʻene feinga ke kakapa atu ki he laine tataʻo, pehē fakamaau ʻe hopo e pulu ia, pea ko e kakato ai pē ia ʻa e taimi kakato. Mālohi ʻa ʻEua. Ko e 19 ki he 12 ʻa e Sopu Sharks. Mālie ʻaupito ʻaupito e vaʻinga naʻe tepu ko eni, hū atu e ongo timi hoko ia. Timi ko eni lolotonga pupu ko e hau ʻo te ʻave ʻa e Kolomotuʻa Seven, timi ʻa Mālisi. Naʻe vaʻinga naʻa mo e timi ko eni Fuekafa. Naʻe vaʻinga ko e Fuekafa ʻanenai ʻo māhanga pea mo e timi ko eni ʻa e Haʻakame Broncos. Ka ko eni kick off atu e timi ko e Fuekafa. ʻAmanaki eni ki he vaʻinga fakaholomamata he ongo timi ko eni. ʻA ia ʻoku kei hao ʻa e timi ʻa Mālisi, hili ʻenau mālohi ʻuluaki vaʻinga, kae māhanga e timi ko eni ʻa e Fuekafa. Kick off atu e Fuekafa. ʻAlu ʻa e pulu maʻu lelei, kai maʻu lelei taha ia ʻi he timi ʻa Mālisi, kae maʻu ʻe Fuekafa. Hū atu e fika 3 ko eni Fuekafa, laku mai nautolu ki tuʻa. Hū hangatonu mai ʻenau fika 2. ʻAlu eni ki he mita ko ia ʻe 22, kei maʻu pē Fuekafa e pulu. Tuku mai ki tuʻa. Hū hangatonu ʻenau tō taha ko eni, taliʻi tēkolo ʻi tō ki lalo. Kei maʻu fika 19, lī mai ki fika 2, tolo mai ki tuʻa. Hū hangatonu mai fika 2, kei tēkoloʻi mai he toko tolu toko fā. ʻE kei hao atu pē, ofi ki he laine tataʻo. ʻO aʻu atu pē ia ʻo tataʻo. Tataʻo ia, fuofua tataʻo ia ʻi he vaʻinga ko eni. Tataʻo ai Fuekafa. ʻA ia ko ʻenau fika 2, 5 ʻa e kai ki he 0, toe ʻaka fakahū. Vave ʻaupito ʻaupito e ʻalu atu ko eni e vaʻinga ko eni, tō mai e vaʻinga, toe ō mai pea mo hono tataʻo. Naʻe ʻikai ke maʻopoʻopo mai e tēkolo, tēkolo toko ua, toko tolu, toko fā, ʻo ʻalu pē tangata ko eni, fika 2 ko eni ʻa e Fuekafa, ʻo aʻu ia ki he laine tataʻo. Hoko ai e foʻi tataʻo ko eni ko e fika 7 eni. ʻAmanaki ni fakahoko e ʻaka fakahū ko eni. Holomui mai ki mui, sio ki he kolo, ne ʻakahi, ʻalu hangatonu pē pulu, ka ʻoku ʻalu māʻolunga, ʻikai ke aʻu ia. Ko ia tuʻu maʻu pē kai he 5 ki he 0. 5 e Fuekafa, 0 e timi ko eni ʻa Mālisi. Teitei kick off mai e timi ko eni ʻa Fuekafa. Tangata ko eni ko Soane Taʻai, tangata vaʻinga fuoloa ʻaupito foki e timi ʻa Fuekafa, ko ʻenau kapiteni foki ia. Toe ʻalu pē he liki tangata eni ʻosi fakafofongaʻi Fuekafa Tonga ʻi he Mate Maʻa Tonga. Kick off mai Soane. ʻAtonu mai pulu, maʻu lelei mai fika 17 eni Mālisi, hū hangatonu mai ki loto. Tēkolo atu e Fuekafa, tō ki lalo. ʻUluaki mai pulu he Mālisi. Nau kei puke pē pulu, tuku mai fika 22 ki tuʻa. ʻAlu ki heʻenau fika 15. Tolo ki heʻenau fika 21 ki tuʻa. Kakalo mai fika 21, hū ki he laine ʻauti fakahahake. Feinga kakalo mai, ʻuluaki mai pulu ki mui. Tuku mai ki heʻenau fika 21. Tolo mai ki tuʻa. Hū mai Mālisi ko eni, laku mai, ō mai ʻenau kapakau. Lolotonga lele mai ʻenau kapakau. Takai mai he laine ʻauti fakahihifo. Tali ʻa fika 20 ʻe Fuekafa. Tō ki lalo. Toe tuʻu hake pē mo e pulu. Tautea ia he fakamaau ia ʻa Mālisi. Ko e tō ki lalo pea ne toe tuʻu pē ʻo vaʻingaʻi e foʻi pulu. Tepi mai fika 7 ko ena Hihifo. ʻA ia ko ʻenau kapiteni ia Soane Taʻai. Laku ʻa Hihifo, laku ʻa Fuekafa ia. Fika 6. Kiʻi kakalo mai, tolo mai ki tuʻa. Lī mai kia Soane Taʻai, lī mai ki fika 12. Hangatonu mai fika 12. ʻEne hao mai ko eni, kapakau ko eni. Lī ki loto. Kau kap ʻauti. Hiki atu e fakamaau laine ia. Naʻe kiʻi ʻauti ʻa e fika 12 ko eni ʻa e Fuekafa. Pea ʻe fakafoki mai ke nau lī ʻauti. Vahaʻa ko eni mita ʻe 22. Pea mo e mita 10 ko eni ʻa e Mālisi. Tafaʻaki ʻauti laine fakahihifo. Tafaʻaki fakahihifo eni laine ʻauti ai. Vave ʻaupito e vaʻinga ʻa e ongo timi ko eni. Tatau pē ʻenau ʻateki, kae ʻumaʻā foki pea mo e tifeni, pulu eni ia ʻa e Mālisi, teuteu ke lī ki loto ʻi he sikalamu ko eni. Lī mai ki loto. Maʻu pē Mālisi, tolo ki tuʻa. ʻAlu ki heʻenau 21. Lī atu ki heʻenau sekeni. Takai mai e fika 15. Hū hake laku ki heʻenau kapakau. Naʻe kiʻi tuku tataʻo hake mo e fika 6 ko eni Fuekafa. Ka ʻoku maʻu lelei pē ʻo tuʻu hifo ki lalo. ʻUluaki mai Mālisi e pulu. Nau laku mai. Tō pē pulu ki mui. Toki laku mai ki heʻenau tangata lahi ko eni fika 22. Hū hangatonu mai, ne haʻo mai. Haʻo mai toko tolu, toki tali ʻa tō ki lalo. Tuku mai pulu ki tuʻa heʻenau fika 20. ʻAlu ki heʻenau fika 10. Tuku atu ki heʻenau fika 21. Toe tolo ki tuʻa. ʻAlu ki he tafaʻaki fakahahake. Fika 16 lele. ʻOma ʻaupito, tafi tuli mo e fika 6. Vave ʻaupito, ʻaupito kei tuli hake. ʻAlu ai pē ʻo hao. Aʻu ki he laine tataʻo ka ko ʻenau hiki atu e fakamaau laine naʻe ʻauti. ʻAuti hono vaʻe tō hema. Ko ia ai ʻoku ʻikai ke tataʻo ia ka naʻa ne ʻalu ʻo aʻu ki he laine tataʻo. Pea pulu ʻauti leva, fakafoki mai e pulu ia ʻa e Fuekafa. Laku mai Fuekafa ia, play on nautolu. Ka ko e laku mai Fuekafa ʻaka ki mui. Nau toki tuku tataʻo atu ki mui. Nau taufetuli atu ki he fika 7 ʻa e Mālisi, momo hake pulu. Maʻu e foʻi pulu ka ʻoku tekoloʻi pē fika 6 ko eni ʻa e Fuekafa. Tauteaʻi ai ʻa e Fuekafa ia. Tauteaʻi e Fuekafa. ʻUhinga ko e tekolo, pea ʻikai ke tukuange ʻa e tokotaha ko ē naʻa ne tekoloʻi. Tekoloʻi pē pea ne puke ai pē ia, fakataha mo e tali māʻolunga. Pea ko e ʻaka tautea mai ʻa e Mālisi, nau ʻaka ʻauti mai nautolu ki tuʻa. Haʻu e pulu ʻauti mai ʻi he halfway tonu. Tafaʻaki fakahihifo ko eni e malaʻe. Maluʻi mai foki e Fuekafa e tafaʻaki fakatonga. Ko e Mālisi mei he tafaʻaki fakatokelau. Nau laine ʻauti eni halfway Māli, halfway tonu pē eni. Pea ko e pulu ʻa e Mālisi. Kei mālie ʻaupito e vaʻinga ko eni, ko e foʻi tataʻo pē eni ʻe taha. Tataʻo ko eni ʻa e Fuekafa. Lī atu fika 10 ko eni ʻa e Mālisi ki loto. Puna hake pē Mālisi, maʻu lelei e foʻi laine ʻauti kae tuku atu ki heʻenau haafe. Lī ki heʻenau fesi, ʻalu ki he sekeni. Tolo atu ki heʻenau kapakau. Tonga kati atu fika 17. 17 ne ia, kakala mai, kei hā mai toko tolu, toko fā. Hū mai ki loto, ō mai halfway. Nau ki mita 10, tui fai pulu, tauteaʻi ʻa e Mālisi. Ko ʻenau puke pulu ʻi lalo, ka ʻikai ke tukuange ha faingamālie mai timi ko e Fuekafa. Fuekafa eni te nau fai tautea ko eni. Tepi pē ʻenau fika 6, lī hangatonu mai ki tuʻa. Lele pē fika 6, kei hā mai pē. Kei hā mai fika 6. Kei tali mai he laine mita 22, toki tō ki lalo. Ko ia ʻoku fakafoki e pulu ki heʻenau sikalamu, ʻi he knock on ko eni ʻa e timi ko ia ʻa e Fuekafa. Nau tō ki lalo he ʻuluaki. Pea knock on ʻa e pulu. Pea ʻoku tuʻutuʻuni fakamaau ke nau sikalamu, kae pulu ia ʻa e Mālisi. ʻAmanaki eni ke lī ʻa e sikalamu ko eni. Teuteu ke lī e sikalamu, lī atu he Mālisi. Maʻu mai ʻenau fesi, ʻaka fakatō ki mui, nau tuku tataʻo mai ki mui. ʻOma mai pulu he halfway, kei taufetuli mo e maʻu he taha ko eni Fuekafa, tō ki lalo. Tekoloʻi ai, feinga mai Fuekafa ke nau maʻu pulu ke ʻuluaki. Ka tauteaʻi kinautolu fakamaau ko hono puke pulu ʻi lalo, ʻo vaʻinga e pulu ʻi lalo. Tepi ai Mālisi ia. Laka Mālisi ki tuʻa he fika 7. Hū hake ʻenau fika 22. Laku atu ki tuʻa heʻenau fika 15. Hoko atu ki heʻenau kapakau. Kiʻi takai hake kapakau. Maʻu lelei pē Fuekafa. Tui ko ʻi lalo. Toe foki atu e pulu ki he Mālisi. Kei fute mai pē tokotaha eni Mālisi. Fika 15 eni. Tolo ki tuʻa. ʻAtā ai pē ki tuʻa. ʻO tataʻo ai Mālisi. He tuliki fuka ko e fakahahake. Meimei ko e mita 10 mei he laine ʻauti fakahahake. Tataʻo ai Mālisi mo e ʻosi ʻa e taimi he tuʻu ʻuluaki. Ko ia ʻalu hake kai Mālisi ʻo 5, 5 pea mo e timi ko eni ʻa e Fuekafa, toe eni ʻaka ko ia ʻa e Mālisi. ʻE kapau ʻe hū e ʻaka ko eni te nau 7, ka ʻoku toe pē ʻaka, tuku hai tuʻunga ia e ʻaka ko eni ʻa e timi ʻa e Mālisi. Ko ia, teuteu ke ʻaka foki eni e timi ko ia ʻa e timi Mālisi, kae mālōlō e vaʻinga ko eni. ʻAka eni ʻoku fakahoko ko eni pea ʻoku hū e ʻaka. ʻAlu hake e kai Mālisi ʻo 7, Mālōlō ko eni 7 e Mālisi ki he 5 ʻa e timi ko ē ʻa e Fuekafa. Kei mālie ʻaupito ʻaupito e vaʻinga ko eni, ko e taki tataʻo pē taha. Kae hū e ʻaka ia ʻa Mālisi. Mālōlō mai ai e vaʻinga ko ia ʻa e Marist pea mo e Fuekafa. Kalasi ʻuluaki eni pea mei he Pool A, Pool A eni. Ko e fika text ko ia ʻa Haʻapai mo e Broncos ko e 1051, 1051. Text mo e timi mei muli ko e 797, 1051. Ko e Marist ʻApifoʻou, 1050, 1050 e fika text, text mo e timi mei muli ko e 797, 1050. Tuʻunga ua eni, uifi atu ke kamata e konga hono ua. Kei taki e Mālisi ko e 7 ki he 5. Ke kick off mai e timi ko e Mālisi. Maluʻi mai e Mālisi e tafaʻaki fakatonga. Kae foki mai Fuekafa ki he tafaʻaki fakatokelau. Ko e tau ko eni te piki mahino kae leva ke ifi atu e taimi pe ko hai te ne ikunaʻi ʻa e vaʻinga ko eni. ʻI he vahaʻa e ongo timi ko eni Fuekafa, mo e timi ko eni Mālisi. Kick off mai, maʻu lelei pē timi ko eni ʻa e Fuekafa, fika 14, tō ki lalo. Uluaki mai pulu, maʻu ia he timi ko eni ʻa e Fuekafa. Lī atu fika 17 ki loto. Kiʻi laku mai Fuekafa. Tolo ki tuʻa, nau takai hake laine ʻauti fakahahake. Toe foki mai ki loto fika 7 ia. Kei maʻu pē ʻe Fuekafa e pulu, feinga atu e Mālisi ke nau toʻo e pulu. Kei maʻu pē Fuekafa. Tuku mai ki tuʻa, kia Nelapongi. Hū hangatonu mai Nelapongi ki loto. Talia e tō ki lalo. Kei uluaki mai pē pulu, tauteaʻi he fakamaau e timi Mālisi. Ngalingali ʻi ai e kaati engeenga heni. Ngā ko e tēkolo māʻolunga. Ko ia e tauteaʻi e Mālisi. Ko e tali ʻolunga, pea ko e kaati engeenga mai tokotaha ko eni. ʻAka mai e Fuekafa ki tuʻa, laine ʻauti ko eni. ʻAka lelei mai e Soane Taʻai. Haʻu māʻolunga ʻaupito e pulu. ʻAuti lelei mai ʻi he mita ko ia ʻe 22. Konga kelekele ko ia e timi ko ia e Mālisi. ʻAmanaki nau laine ʻauti ai. Pulu ia e Fuekafa. Te toe atu eni laine ʻauti. Te toe atu laine ʻauti ko eni, pulu ʻa e Fuekafa, ke lī ki loto. Toko ono pē foki e timi ʻa e Mālisi he taimi ni. Lī e pulu ki loto, te toe lī e pulu ko eni ki loto. Laine ʻauti eni ʻa e Fuekafa. Lī atu. Maʻu lelei pē he timi ko ia ʻa e Fuekafa. Tolo mai ki heʻenau fika 7. Hū hangatonu atu ki loto. Lī atu ki tuʻa heʻenau fika 12. Tolo fika 12 ki heʻenau fika 19. ʻOva atu e Fuekafa. Lī hangatonu pē ʻenau tokotaha ko eni fika 17. Kae pē aʻu pē ki he laine tataʻo. ʻOku ne aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo ai e Fuekafa. Tataʻo fika 3 ʻa e Fuekafa. ʻA ia ʻoku laka e Fuekafa he taimi ni 17. 17 he taimi ni ʻa e Fuekafa. Kae 12 foki. ʻIo, 12 e timi ko eni ʻa e Fuekafa. 12 foki ʻa e Mālisi he taimi ni. Kae toe ʻaka ko eni. ʻIo, 7 ʻa e Mālisi, kae 5 ʻa e Fuekafa, pea ʻoku tataʻo ko eni 10 ki he 7. Ko ia, ko e tuʻu ko ē ʻa e kakai he taimi ni, 7 e Mālisi, 10 Fuekafa. 10 ki he 7. Kei tokolahi pē ʻeta taimi. Ka ʻoku kei toko ono foki ʻa e Mālisi, ko ia ʻena tokotaha naʻe kaati engeenga ki tuʻa. Kick off mai ʻa e Fuekafa he taimi ni. Te toe mai kick off ko eni. Kick off mai ʻa e Fuekafa. Ka ʻoku toe ifi mai fakamaau ke kiʻi taʻofi kick off ko eni, ngau. Fakahū mai mo e kau talifaki ʻa e Mālisi ki loto. Ke maau ia, kae toki fakahoko e kick off ko eni. Ko e kick off mai ʻa e timi ko eni ʻa e Fuekafa. Te ai mo e fetongi ʻe taha ʻa e Mālisi, ʻamanaki ke hū atu ko ʻenau toko tolu ʻene hū ki loto. Kick off mai. Haʻu, maʻu lelei atu pē he Mālisi mei heʻenau mita ʻe 22. Kiʻi kakalo mai, hao mai Mālisi he tuliki funga ko eni. Kei lele pē ʻenau fika 20, ka ʻoku taliʻi lelei pē Fuekafa, ʻo maʻu lelei pē ʻo taliʻi ki lalo. Tēkoloʻi mai he mita ʻe 22. Kei maʻu pē he Mālisi e pulu. Ka ʻoku tauteaʻi ai ʻa e Mālisi ia he fakamaau. Ko ʻenau puke nautolu e pulu ʻi lalo, naʻe ʻosi ʻi ai e faingamālie Fuekafa ke nau Vaʻinga ʻenautolu e pulu, ka naʻe kei fakafaingataʻaʻia ia ʻe he timi ko eni ʻa Mālisi. Pea ko ia ʻe Soane Taʻainu ko e foʻi pulu, teuteu ke ne ʻaka ia ki tuʻa, ʻe fā ha laine ʻauti. ʻAka ʻauti mai, aʻu pē ʻo ʻauti. ʻAuti lelei ʻaupito e pulu ko eni. Vahaʻa halfway pea mo e mita ʻe 10, kae pulu ʻa e Fuekafa. Teuteu eni ke lī ʻauti e Fuekafa. Lī ʻauti atu e fika 7 ʻa e ko Soane Taʻa ia, mei he timi ko eni ʻa e Fuekafa. Teuteu ke lī ki loto. Laine ʻauti ko eni, puna hake ki ai e Fuekafa. Pea ʻoku fakaeni ko ia ʻoku mahino leva ʻoku free kick ai e Mālisi. Fakafoki ke nau tepi mai mei he maaka. Tuʻunga atu e fika 18 ko eni Mālisi. Nau kiʻi laku ke tafaʻaki fakahake, fika 15, tuku atu ki heʻenau kapakau. Maʻu he kapakau. Tēkoloʻi mai pē he timi ʻa e Fuekafa, feinga ʻo tuku hifo ki lalo. Tangata lahi ʻoku fiu hono feingaʻi. Homo mai pulu ki mui, pea ʻoku tauteaʻi ai ʻa e Fuekafa, ko ʻenau hanga ʻenautolu ʻo vaʻingaʻi mai pulu, taimi ko ē naʻe maʻu he Mālisi, feinga faʻao ʻenautolu e pulu ai. Ka ʻoku laku mai fika 20 ko eni ʻa e Mālisi, taliʻi lelei pē he tuliki fuka ko eni, ʻo tō ki lalo. Kei maʻu pē he Mālisi e pulu, laku mai ki heʻenau fika 21. Tō atu ki loto ki heʻenau fika 18. Lele hake ʻenau fika 18. Lī ki heʻenau 16. Takai hake fika 16, hao. Lī atu ʻikai ke ʻalu lelei pulu kae tō ki mui. Maʻu he Fuekafa e pulu. Laku mai Fuekafa he taimi ni. Laku mai ʻenautolu ki tuʻa, maʻu ʻe Soane Taʻa, tukuange mai ki heʻenau kau tautoʻa. Ka ʻoku noko eni ʻa e Fuekafa. Pea ko ia ai te nau sikalamu. Nau sikalamu eni ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e mita ʻe 22, pea mo e mita 10 ko ia kelekele ko eni ʻa e timi ʻa e Fuekafa. Ko e anga e tuʻu e vaʻinga he taimi ni ʻoku kei taki foki e Fuekafa ko e 10 ki he 7 ʻa e timi ko ia ʻa e Mālisi. Kamata eni ke nau lī sikalamu ko eni, ka ko e pulu ia ʻa e Mālisi. Teuteu e sikalamu, kuo maau e sikalamu ki loto, teke atu e Mālisi, maʻu ʻenautolu e pulu. Tukuange mai fika 21. Lele mai fika 21, takai mai he tafaʻaki ko eni fakahihifo. Lī mai ʻenau fika 16. ʻAlu ki he 15, hao hake 15. Ngalingali aʻu pē ki he laine tataʻo. Ko ia. ʻOku hao atu ai pē ʻa ʻenau fika 15 ko eni Mālisi, ʻo aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo, ʻalu hake leva ʻenau kai ʻo 12, 12 ki he 10. 12 ki he 10 he taimi ni e timi ko ia ʻa e Mālisi. 12 kinautolu ki he 10 ʻa e timi ʻa e Fuekafa. Ko e foʻi tataʻo mālie naʻe fai ko eni he timi ʻa e Mālisi. Nau kiʻi laku pē ki loto pea nau fakafoki mai ʻenautolu ki tuʻa ki he laine ʻauti fakahihifo, ʻo nau tukuna mai ki heʻenau kapakau ai ʻo ne taivaʻi atu ai pē laine tataʻo tuliki fuka. Nau tuku atu ai pē mo e taimi, ʻosi e taimi, mālohi e timi ko eni ʻa e Mālisi. Ko e 12 toe ʻaka ko eni, ʻalu hangatonu pē ʻaka, ka ʻoku ʻikai ke aʻu ia. Mālohi pē Mālisi ko e 12 ki he 10 ʻa e Fuekafa. Toki kaihaʻasi atu pē mālohi ʻi he mōmeniti fakaʻosi. Ke leo atu eni ki he vaʻinga ko ia ʻoku hoko, ko e vaʻinga he vahaʻa ko ia ʻo e Toloa Old Boys, Toloa Old Boys, pea mo e timi ko ia ʻa e Pāpeliane, pe ko e Pāpas. Vaʻinga ko eni, ʻe ongo timi ko eni pea mei he Pool B. Pool B, ʻo e kalasi ʻuluaki. ʻA ia kuo maluʻi atu ʻe he Pāpeliane ia ʻa e faʻahi fakatokelau, ʻa e malaʻe. ʻA ia ko eni ki Vaiola Motuʻa, pea ko Old Boys ʻa Toloa, tafaʻaki fakatonga ko ia e malaʻe ki he ʻapiako Sā ʻAnitelū. Teuteu ke kick off kamata atu ʻa Toloa pea mei halfway. Kick off mai ʻa Toloa he taimi ni ki he tafaʻaki fakahihifo. Kae toe taaʻi atu pē ia, toe foki atu pē pulu ia maʻu ia ʻe Toloa. Lako atu he taimi ni ʻa Toloa he taimi ni. Fika 8, ʻalu atu ki heʻenau senitā ko e tafaʻaki kō. Hao hake ʻenau senitā he taimi ni. Ava hake pē ia ki he mita ʻe 22, taufetuli atu kae ʻikai ke toe maʻu, mita 5, mita 3. Aʻu ki he laine tataʻo, tataʻo ʻi he loto kolo. ʻUluaki poini mo e kai ia ʻo e vaʻinga ko eni. Toloa Old Boys. ʻI lele ai ʻenau senitā, hao hake pē pea mei he halfway, ʻoua te pē he vahaʻa mita ʻe 10 ki he 22. ʻAlu atu ai pē ki he mita ʻe 22, ʻalu atu ai pē ʻo tataʻo. Ko e tolopū eni, toe hū. Toe hū pē mo e tolopū. ʻAlu hake ʻo 7 he taimi ni. 7 ʻa Toloa. 7 ʻa Toloa Old Boys kei teʻeki ai ha kai ʻo e Papeliane. Tolopū he taimi ni ʻa Toloa ki he tafaʻaki fahake, toe maʻu pē ia ʻe Toloa. Paasi mai ki heʻenau fika 20. Toe hao atu pē ʻenau fika 20 ʻanautolu ia ki he laine tataʻo. Toe takai mai pē ia ki he loto kolo ʻo toe tataʻo ai. Fika 20 tatau pē naʻe toe tataʻo ko ē ʻanenai, ko ʻene tataʻo tuʻo ua eni. ʻAlu hake ai e poini ʻa Toloa ʻo 12 he taimi ni. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopū fakahū. Toe hū pē mo e tolopū, 14. 14 e Toloa Old Boys, teʻeki ai ke ha kai ʻo e Papeliane. Tolopo mai ʻa Toloa he taimi ni. Toe maʻu pē ia ʻe he fika 13 ʻa Toloa, toe fakafoki atu ki heʻenau fika 8 ʻi he halfway, ʻi he mita ʻe 22 he taimi ni. Paasi mai ki heʻenau fika 13, toe fakafoki mai ʻenau fika 13 he taimi ni ki heʻenau fika 8. Kakalo atu ʻenau fika 8 he taimi ni mita ʻe 22. Paasi mai ki heʻenau fika 7, haʻu he tafaʻaki ko ia ki heni, naʻe kiʻi hele kosi, feinga kosi mei he fika 13. Tali e fika 13 ʻo e mita 5 ka toe paasi atu he fika 13 ia ki heʻenau fika 8. ʻI he mita ʻe 5 ʻo ne hao atu ai pē ia ki he laine tataʻo, ʻo toe tataʻo ai ʻa Toloa ia. Tataʻo ia hono tolu ʻo ia ʻa Toloa ʻi he konga ʻuluaki pē ko eni ʻo e vaʻinga. Toe taha hake hanau kai ʻo Toloa ʻo 21. 21 toe ʻa e tolopū. Toe hū pē mo e tolopū. 14 ki he 2. 21, 21 Toloa ki he teʻeki ai ke ha kai, kei noa pē ʻa e Papeliane. Kae kehe, tolopu kick off mai ʻa Toloa he taimi ni. Hapoʻi mai pē ʻa e Papeliane pea mei he veʻe mita ʻe 22. Tuku hifo ai ki lalo he taimi ni. Feinga mai Papeliane, ka toe feinga ʻa Toloa ia ʻo ʻenau laki mai ko ia e pulu. Tautea e fakamaau ia ai ʻa e Purpose. Hā nai meʻa ʻe fai ʻe Toloa. Veʻe mita ʻe 22 eni ʻa e Papeliane. Fakafuofua mita ʻe 10 pea mei he laine ʻauti fakahahake. Tepu fakavavevave pē ʻa Toloa, laku mai ki heʻenau fika 7 he taimi ni. Toe fakafoki atu ki heʻenau fika 5. ʻI kakalo atu ʻenau fika 5, vahaʻa eni mita ʻe 22 pea mo e mita 5. Laku fakalaka mai ki he kapakau ko ē tafaʻaki mai ki heni fika 13. Toe kakalo atu e kapakau ia ki loto. Tali ʻo tuku hifo ki lalo he taimi ni, mita ʻe 2 pē ki he laine tataʻo he taimi ni. Toe tataʻo ai ʻa Toloa ia. Taliʻi pē ia ʻo tuku hifo ʻi mita ʻe 2, mita ʻe 1, kakapa atu pē nima ia e fika 13, kapakau ko ia ʻa Toloa, taʻe ʻo aʻu pē e pulu ia ki he laine tataʻo. Toe tataʻo ia ʻa Toloa, tataʻo ia hono fā ʻa Toloa ʻi he konga ʻuluaki pē, pōnasi. Toe ʻalu hake ai e kai ʻa Toloa ʻo 26, 26 ʻi he taimi ni. Teʻeki ai ke tānaki kai e tolopū. ʻIkai, ʻalu e tolopū ia ki he tafaʻaki toʻomataʻu e kolo. Kei tuʻu maʻu pē kai ai, 26. Tataʻo ia hono fā ʻa Toloa, pea mo e pōnasi. ʻI he konga ʻuluaki pē eni. Tolopu kick off ʻa Toloa he taimi ni, hapoʻi mai pē ia ʻe he Papeliane, he veʻe mita ʻe 22. Nau kiʻi kamata leleʻi mai he taimi ni, toe fakafoki atu ʻenau fika 20 ki heʻenau kapakau ko ia tafaʻaki ko ē, kiʻi kakalo ʻenau kapakau, hū mai he taimi ni. ʻOva mai he mita ʻe 22 he taimi ni, kei lele pē kapakau ko eni ʻa e Papeliane, kae taliʻi ia ʻo toki tuku hifo ʻo ofi mai ki he mita ʻe 10. Maʻu ʻe Toloa ia e pulu he taimi ni, toʻo hake ʻenau fika 15, toe paasi atu ki heʻenau fika 20, kapakau ko ē tafaʻaki ko ē, ʻava pea ʻatā ʻaupito, toe tōtō mai ai pē ʻa e kapakau ia ʻa Toloa, toe tataʻo. Tataʻo ia hono nima ʻa Toloa ʻi he tuʻu ʻuluaki pē eni. Toe ʻalu hake honau kai ia kinautolu ia ʻo 31, pea mo e tolopū hū 33. 33 ʻa Toloa. Teʻeki ai pē ke ʻi ai ha poini ʻo e Papeliane. ʻOku ou tui pē mahalo ʻoku mei mālōlō e tuʻu ʻuluaki, tolopu kick off atu ʻa Toloa he taimi ni. Tafaʻaki fakahahake, hapoʻi mai ia ʻe Papeliane pea mei ai vahaʻa mita 12, laku mai he taimi ni. Aʻu mai ki he nau fika 10, toe kiʻi tuʻu nau fika 10, Kaulanu. Haʻu mai fika 10 ko eni ʻa Papeliane he taimi ni, aʻu mai, ofi mai ki he halfway, paasi mai ki he nau kapakau, kae ʻikai ke maʻu lelei e kapakau, pehē fakamaau tō pē ki mui ʻa e pulu, toe fakafoki mai he taimi ni ki he nau fika 10, aʻu mai ki he paasi fakalaka mai he taimi ni ki he kapakau fika 14 ko eni ʻa Papeliane, tafaʻaki mai ko ia ki heni. ʻE toe fakafoki atu ki loto, toe toʻo hake pē ia fika 14 ko ia ʻa Papeliane, ʻohofi mai. Tui ʻo tuku hifo ki lalo. ʻI ofi atu eni ki he halfway, mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahihifo, toe nau fika 8, paasi atu ki he nau fika 20, laku atu ki loto he taimi ni, ko e nau fika 13. Toe fakafoki mai he fika 13 he taimi ni ki tafaʻaki ko ē ki heni, ava mai he taimi ni. Nau fika 4. Toʻo mai ki he nau fika 14 he taimi ni, ova mai halfway, aʻu mai ki he mita 10 ko ia ʻa Toloa he taimi ni. Tali ʻo tuku hifo ai ki lalo ʻi he vahaʻa mita 10 pea mo e 20. Toʻo fakavave pē he nau fika 14, ʻa e homo e pulu ia knock on ki muʻa. Ifi ʻa e fakamaau, te nau sikalamu. Sikalamu, vahaʻa e mita 10 pea mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa Toloa. Mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Tuʻu e sikalamu he taimi ni. Lī atu he hafe pulu he taimi ni, takai hake toʻo, laku atu ki mui ki he fika 7 ko ia ʻa Toloa. Kamata kakalo e fika 7 he taimi ni, kamata feinga hū mai, ne hā mai he taimi ni, aʻu mai ki he mita 10, toki tui ia, toki tuku hifo e vahaʻa 10 mo e halfway. Tuku atu ki he nau fika 20, takai hake ki he nau fika 20, tafaʻaki ko, tuku atu ki he nau fika 8. Fika 9, ova hake he taimi ni mita 10 ko ia ʻa Toa, toe fakafoki mai ki loto. Ki he nau fika 10, tō hao atu ai pē fika 10 ko ia ʻa Toloa, ʻo toe tataʻo ai ʻa Toloa ia ʻi he loto kolo ia. Tolopu, hū pea mo e tolopu. Fakahū. Mālōlō ai ʻa e vaʻinga. Ko e fika tex ko ia Ting ʻa e Toloa Old Boys. Ko e 1078, 1078. Ko e fika Ting mai ko ia pea mei muli, tex mo Ting mei muli ʻa e Toloa Old Boys. Ko e 797, 1078. Ko e fika tā pea mo e tex ko ia ʻa e Papes, pe ko e Papeliane, ko e 1098, 1098, tex mo Ting mei muli, ko e 797, 1098. Fakaongo atu e taimi pea mei tuʻa, hoko atu ki he tuʻu hono ua, tuʻu hono ua. Tuʻu hono ua eni, ʻi fetongi, maluʻi atu ʻe he Papeliane ʻa e tafaʻaki ko ia ki he ʻapiako Sā ʻAnitelū, tafaʻaki fakatonga, maluʻi mai ʻe he Old Boys, Toloa Old Boys, ʻa e tafaʻaki fakatokelau. Tuʻu hono ua eni. Toki kofu mai ʻa Papeliane ki he tafaʻaki fakahihifo, tō e pulu ʻo mafua hake, toki toʻo mai e fika 14 Toloa pea mei he mita ʻe 22. Fakafoki mai ki he nau kapakau fika 21 tafaʻaki ko eni. Laku fakalaka mai ki ai ka uife fakamaau pehē ne tō ki muʻa e foʻi paasi ia, foueti, paasi muʻa, pea te nau sikalamu ai. ʻI he vahaʻa mita ʻe 10 pea mo e mita ʻe 22 ʻa Toloa, kae pulu ia ʻa e Papeliane. Mita nai ʻe 5 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Lī atu e pulu he taimi ni he hafe, takai mai, toʻo mai ka kuo tekelele mai ʻe Toloa ia ʻa e sikalamu. ʻO haʻu e pulu ia ʻauti pea te nau lī laine ʻauti ai. Vahaʻa pē eni 10 pea mo e 22 ko ē ʻa Toloa kae pulu eni ia ʻa Toloa. ʻI he fakamaau ai ke toe fokotuʻutuʻu foʻou ʻa e laine ʻauti. Lī atu e pulu he taimi ni. Maʻu pē ia e fika 21 ko ia Toloa, lako atu ki heʻenau fika 9, kuo ʻosi hao hake e fika 14 he taimi ni. Hao ai pē fika 14, 10. Nau tuku fetuli he taimi ni, aʻu ki he mita 22, mita 5, mita 3, ʻikai ke toe maʻu. Aʻu atu pē ia ki he loto kolo ʻo tataʻo. Tataʻo ai, ʻuluaki tataʻo ia Toloa Old Boys ki he tuʻu ko ia hono ua. ʻO e fika 14, pea ko ia pē eni te ne toe fakahoko ko ia ʻa e tolopu fakahū. Toe hū pē mo e tolopu. Kiʻi lahilahi foki e kai ia. Kiʻi lahilahi foki e kai ia ʻo e Old Boys ko eni ʻa Toloa ʻi he vaʻinga ko eni. Ka ke tolopu mai kick off mai Toloa, hapo atu pē ia ʻe he pāvilione, pea mei he 22, lako atu ki heʻenau fika 13. Toe fakafoki mai ki loto he taimi ni. Ka naʻe homo e pulu ia, knock on ia ʻa e pāvilione. Pea te nau sikalamu ai ʻi he mita ʻe 22 ko ia ʻa e pāvilione. Kae pulu ia ʻa e Old Boys. Sikalamu ko eni, fakafuofua ʻi he vaeuaʻanga pē ko ia malaʻe. Pulu ia ʻa Toloa. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu e pulu. ʻAu ifi fakamaau. Ifi fakamaau ke toe fokotuʻutuʻu foʻou ʻa e sikalamu, kae mole e pulu ia, pulu ia e pāvilione. Fika 9, haafe ko ia e pāvilione, te ne lī e pulu. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu he haafe e pulu, takai mai mui ʻo toʻo mai, ʻikai ke ne maʻu lelei e pulu, kae maʻu ia ʻe Toloa, lako mai ki heʻenau fika 4, haʻu ki heʻenau fika 11. Kamata haʻu e tafaʻaki ko eni ka toe fuka atu ki loto. Lele fakapapae atu e fika 11 he taimi ni. Paasi atu ki heʻenau fika 13. ʻI he tafaʻaki ko ia ki kō, kei hā pē ʻenau fika 13, taliʻi ʻo tuku ki lalo mita ʻe 7 ki he laine tataʻo. Toe tuʻu hake ki ʻolunga, kae toe taliʻi pē ʻo toe tuku ki lalo mita ʻe 3 ki he laine tataʻo. Toe toʻo hake fakavavevave pē ʻenau fika 11 naʻe taivaʻi atu pē blindside e tuliki fuka ko ia fakahahake, Tonga Hahake ʻo tataʻo ai. Toe tataʻo ia ʻa Toloa, tataʻo hono ua ia ʻa Toloa ki he tuʻu ko eni hono ua. Toe ʻa e tolopu. Tolopu atu he taimi ni. Hū, hū pē mo e tolopu. Tolopu ia pē mei he tapaʻi laine. Kei tolopu pē hū. ʻI fuʻu lahi foki ʻa e kai ia ʻo Toloa taimi ni. ʻAi ko e fakaongo mai ʻe ʻEva. 4-2 he taimi ni. Tolopu atu ʻa Toloa taimi ni, toe tuli pē ʻenau fika 12, naʻe toe maʻu hake pē ʻe ia ʻi he veʻe mita ʻe 22. Hao atu pē ia ʻe 22, vahaʻa mita ʻe 5. ʻAlu pē ki he laine tataʻo, ʻo toe tataʻo e fika 12. Kapakau ia ʻa Toloa. Tataʻo ia hono tolu ʻa e Old Boys ʻi he tuʻu ko eni hono ua. Lolotonga 4-2 foki e kai, tānaki atu ki ai mo e nima ko eni. 4-7, ʻikai ke ola lelei ʻa e tolopu, tuʻu maʻu ai pē kai ai. 4-7, teʻeki pē ke hā e kai ʻa e Pāpeliane. Foki mai ki he hāfuei he taimi ni ke tolopu kick off atu pē mei a Toloa. Tolopu atu ʻa Toloa he taimi ni ka ʻoku free kick, tautea free kick ai fakamaau ia Toloa ko e ʻikai ke aʻu ki he mita ʻe 10 ʻa e tolopu. Mamaʻo ko e tolopu. Tepu fakavave pē ʻa e Pāpeliane hāfuei, laku mai he taimi ni ki he tafaʻaki ko eni. ʻEnau fika 12, fute atu kae taliʻi pē ʻo tuku hifo he mita ʻe 10. Toʻo mai ʻenau fika 10 he taimi ni. Feinga atu, taliʻi ʻo tuku hifo he vahaʻa ʻe 10 pea mo e 22. Kei maʻu pē Pāpeliane, pick and go pē Pāpeliane he taimi ni. Toʻo ʻenau fika 10, laku atu he taimi ni ki kō ʻenau fika 13, ʻalu atu ki heʻenau fika 5. Toe fakafoki mai ki heʻenau fika 13, kae homo e pulu ia ki muʻa, ifi ai fakamaau ai knock on, sikalamu, pulu ʻa e Old Boys. Sikalamu ko eni ʻi he vahaʻa ʻe mita 10 ko ia ʻo Toloa. Pea mo e hāfuei. Fakafuofua naʻe mita ʻe 20, pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu he haafe e pulu, takai mai mui ʻo toʻo mai. Hū mai ia ʻi he blindside he taimi ni. Kiʻi hā mai haafe ko ia ʻa Toloa he taimi ni. Aʻu mai ki he mita 10, vahaʻa mita 10 he taimi ni pea mo e 22. Toe kiʻi taivaʻi pē ʻene, toe takai pē ia, toe hao atu pē ia ʻi he vahaʻa ʻe 22, pea mo e mita 5, aʻu ki he laine tataʻo, toe fakafoki mai ki he fika 16. Hangatonu atu pē fika 16 ki he lalo kolo tuku hifo ai. Toe tataʻo ai ʻa Toloa, toe tolopu ʻo hū. ʻAlu hake ʻa e kai ʻo 54, 54. Toloa Old Boys. Teʻeki ai pē ke ʻi ai ha poini. Ko e fakaongo atu ʻa e taimi kakato pē mei tuʻa. Pea ko e kakato ia e vaʻinga mālohi Toloa Old Boys ko e 54 ki he 0 ʻa e Papeliane. Fakamālōʻia ai pē TCC, WCCC, Tonga Development Bank, Waste Authority, Little Italy, Puloka Construction, Kolomotuʻa, Kosilio Kolomotuʻa, Tonga Cable, Pacific Energy, Australian High Commission, Talita Project, EM Jones, Matalupe Company Limited, Yummy Treat, TC Plumbing Solution, Ministry of Internal Affairs, Kolomotuʻa Women's Council, Sikaiola, Bingo, Liukai Enterprises, National Pacific Insurance, pea mo Tonga Post. ʻAmanaki ke hoko atu ki he tau hono hoko, tau eni ʻa e Kausela pea mo e timi ʻa Vaini, ʻosi loto lō ʻa e timi. Mālō mai Kausela e tafaʻaki fakatonga, e tafaʻaki fakatokelau ʻi he timi ko ena Vaini, ifi atu e taimi mei tuʻa, ʻi kamata e vaʻinga ko eni, ʻi ka ofi mai timi ko ena Kausela, ko e tau pē foki ena e ongo kaungāʻapi. ʻA ia, teuteu ke kick off atu e timi ʻa e Kausela. Naʻe mālohi foki e timi Kausela he ʻuluaki vaʻinga. ʻAmanaki eni fakahoko e kick off. Teuteu atu ʻo maau mai fakamaau, ifi mai kamata e vaʻinga ko eni. Kick off mai Kausela. Maʻu lelei, ʻikai ke maʻu lelei ha taha he timi ko ia ʻa Vaini. Tō e pulu ia ʻo ʻalu ki tuʻa. Ka ko ia ia ʻoku nau laine ʻauti, ka ko e pulu ia ʻa e Kausela. Timi Kausela nau fakahoko e lī ʻauti ko eni. Fakafuofua ki he vahaʻa ko ia mita 10, pea mo e mita ʻe 22 ko ia. Kelekele ko ia ʻa e timi ʻa Vaini. Teuteu ke lī atu e pulu ʻauti, pulu laine ʻauti ko eni mei tuʻa. Fika 11 lī atu. He ui mai he timi ʻa Vaini, maʻu ʻe Vaini e laine ʻauti ko eni. Tolo atu ʻikai ke maʻu lelei ha taha mei Vaini. Toki maʻu mai he nau tokotaha ko eni fika 2. Feinga mai Vaini ke ʻuluaki e pulu. Ka ʻoku tauteaʻi ʻe he fakamaau e timi ʻa Vaini ko hono hold on ki he foʻi pulu. ʻI lalo, fakafoki mai pulu tauteaʻi nautolu ʻa Vaini. Pulu e Kausela. Tepi pē fika 14 ko eni Kausela. Lele hangatonu mai. Ka ʻoku ki he mita ʻe 22. Fakafoki mai ki he fika 21. Tolo mai ki tuʻa ki he fika 23. Ko hangatonu atu fika 23. Ne kiʻi tataʻa mai he tapaʻi laine. Lī hangatonu ki loto ki fika 12. Hao atu pē fika 12 ko eni Kausela tataʻo. Fuofua tataʻo ia he vaʻinga ko eni. Mālie pē te laku mai Kausela lī mai na kapakau ni. Tapaʻi laine mai pē ʻo aʻu ki he mita ʻe 5. Te fakafoki atu ki loto. Ki he fika 23. ʻO ne tataʻo ai ko eni. Teuteu atu eni ke fai ʻaka fakahū. 5 ki he 0. Kapakau foki eni ʻa e Kausela ko e ʻi tama ʻo Sefanaia Paongo pē mei Vaini, ka ʻoku sela ʻoku ne vaʻinga mei ai. ʻIkai ke ola lelei ʻaka, ko e kai, ko e 5 ʻa e Kausela ki he 0 e timi ʻa Vaini. Tokolahi foki e tamaiki e timi ʻa Vaini, ʻoku nau lolotonga vaʻinga nautolu ʻi Vavaʻu ʻi he feʻauhi ko ia. ʻAka mai maʻu pē Vaini, kae lī atu ia toe maʻu pē Kausela. Lele mai fika 22. Tali ia tō ki lalo. ʻUluaki mai Kausela he taimi ni pulu. Fakafoki mai fika 14. Lī atu ki tuʻa, maʻu he fika 15. Kiʻi kakala mai fika 15. Tolo mai ki hono kapakau ki tuʻa. Kiʻi feinga hao hake kapakau. Takai hake 11 ko eni Kausela. Takai veʻe ʻoma ʻaupito ʻaupito fiu hono feinga ke toe maʻu. Takai hake pē ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Ko ia ai. Kuo toe tataʻo ki hono ua ko ia ʻa e timi ko ia Kausela. ʻO nau 10 he taimi ni ki he 0, toe ʻaka fakahū. Veʻe vave ʻaupito ʻaupito, ongo kapakau ko eni ʻa e Kausela. Fika 11 mo e fika 23, taimi ʻoku na maʻu ʻenau pulu, ko ʻena taiva, nau ʻikai pē toe ʻi ai ha toe momou mai. Ko e ʻoma taha, ʻoku na ʻoatu kinaua ʻo maʻu e foʻi tataʻo ko eni. Ko e drop eni ʻikai ke hū, pea ko ia ʻoku 10 ai ʻa e timi ko ia ʻa e Kausela. Ki he 0 pē ʻa e timi ko ia mei Hūfangalupe. Teuteu ke hoko atu e kick off ko eni. Hili e tataʻo ko eni Kausela, kick off atu e fika 21 ko eni Kausela. ʻAka māʻolunga ʻaupito, ʻalu e pulu, puna hake fika 11 ko Vaini eni maʻu e pulu. Tuku atu ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei ʻe Vaini. Toe feinga ʻe Kausela ke nau hanga ʻo drop atu e pulu ʻaka ki mui. Kau maʻu mai Vaini nau feinga ke ʻuluaki mai pulu. Kae offside ai e timi Kausela. Tautea he fakamaau Kausela, fakafoki mai pulu ʻa Vaini. Tepi mai pē Vaini mei heʻenau ʻi mui he mita 22. Nau laku atu ki loto. Tolo atu ki he tafaʻaki fakahahake. Nau kei laku atu pē ki tuʻa. Lī ki heʻenau kapakau. Feinga kapakau ke ne hao. Hū hake ʻo hao. Lele vave ʻaupito ʻaupito pea ʻoku ne kei hao. Toe mai pē fika 11 ʻi mui. Fika 11 pē eni Kausila. Toe kati mai ʻe Kapakau Vainī ki loto ʻaupito. ʻO ne haʻu ai pē ki loto kolo. Haʻu mai ki loto kolo tataʻo ai. Ka ʻoku laku mālie ʻa Vainī, naʻe laku ki tuʻa, nau ʻova, ʻo ne leleʻi hake pē ʻe Kapakau, ʻikai ke toe lava maʻu. Toe pē fika 11 mei mui ko Suipā ia, ne kalofi mai pē ʻo hū mai ki loto, haʻu ki he loto kolo tataʻo ai. Fuofua tataʻo ʻa Vainī, 5, ʻaka eni ʻo hū, 7 ki he 10. ʻA ia ʻoku 7 ʻa Vainī, 10 ʻa Kausila. Mālie pē ʻete vaʻinga e ongo timi kaungāʻapi ko eni. Pea ʻoku ʻi ai pē fānau pē mei Hufangalupe pē vaʻinga mai mei he timi ko eni Kausila. Teuteu kick off mai Vainī. Kick off mai Vainī he taimi ni. Hangatonu mai pulu ʻalu ki ʻolunga ʻaupito. Maʻu, ʻikai ke maʻu lelei he timi ko eni Kausila. Homo e pulu ki muʻa. Maʻu ʻe Vainī. Tala mai ki fika 20 Vainī. Hū saiti mai ʻo aʻu mai ki halfway. ʻAlu mai halfway. Tō mai ki mita 22. Laki mai Vainī e pulu. Tuku atu ki mui. ʻAlu ʻo fika 13. Kei paasi Vainī. Tolo atu e pulu ki tuʻa. Feinga hū mai ki loto. Kakala mai ki loto. Offload mai. Ka ʻoku maʻu ʻe Kausila. Maʻu ʻe fika 14. Fakafoki atu ʻe Kausila e pulu ko eni ki mui ki heʻenau fika 10. Ne hū hangatonu mai. Aʻu mai ki he laine mita 10. Tolo mai ki tuʻa. Kiʻi kakala hake ʻa Kapakau ki tuʻa. Ka ʻoku ʻikai maʻu faingamālie, feinga fakafoki mai ki loto kae lī mai ko ia ʻo paasi muʻa, pulu ia ʻa Vainī. Te nau sikalama he vahaʻa ko eni ʻo e halfway, mo e mita 10 ko ia, konga kelekele ko ia ʻa e Kausila. ʻAmanaki eni ke lī e sikalama ko eni, kei taki pē foki ʻa e timi Kausila ko e kai, 10 ki he 7. 10 ki he 7, pulu eni ʻa Vainī, ʻamanaki ke lī ko eni sikalama ko eni ka ʻoku ʻi ai e fakamaau ke kiʻi toe fokotuʻu foʻou e sikalama ko eni. Kiʻi toe fokotuʻu foʻou e sikalama kae toe hū foʻou. Te hū ki loto, hū ki loto. Maʻu ʻe Vainī, maʻu ʻe Vainī e pulu. Fakafoki mai ki heʻenau fesi. Tolo mai ki heʻenau sekeni. Lele mai ʻenau sekeni, hū mai. Feinga hū mai ka ʻoku taliʻi lelei pē ʻe Kausila ʻo tō ki lalo. Laki mai Vainī e pulu. Tuku mai ki heʻenau hafe. Fakafoki mai ki heʻenau fesi. Lī ki heʻenau sekeni ki tuʻa. Hū hangatonu mai sekeni ki loto, taliʻi lelei pē ʻe Kausila ʻo tō ki lalo. Laki mai Vainī e pulu. Toe maʻu pē Vainī e tolo mai ki tuʻa. Ki heʻenau fika 13. Lī mai ʻenau fika 2. Hū mai hangatonu mai ke haʻu ki he tuliki. Takai mai he tuliki kei hā mai. Lī atu ki loto. Ka ʻoku maʻu ʻe Kausila. Kae noko ʻene pulu ia. Noko ʻene ia he fika 2 ko eni Kausila. Ka ko e toe fakafoki mai pē pulu, pulu ʻa Vainī ke nau sikalama. ʻI he veʻe mita ʻe 22 ko eni timi Kausila. ʻAmanaki fakahoko e sikalama ko eni, pulu ia ʻa Vainī. Kei mālie pē ʻete vaʻinga ko eni, kei 10 pē foki Kausila, ki he 7 ʻa Vainī, ʻamanaki ke lī e laine ʻauti ko eni, ko e pulu ia ʻa Vainī. ʻI he taimi, kuo hoko e taimi, tali pē ke mate foʻi pulu ko eni, maʻu ʻe Vainī ka ʻoku free kick ai ʻe Kausila ia. Fakafoki e pulu, toe tauteaʻi ko e ʻuhinga ko e hanga ʻe hafe ʻa Vainī ʻo ʻaka e pulu ki tuʻa, ʻoange mo ʻene kaati engeenga, kiʻi haʻu ai pē ʻo mālōlō he miniti ʻe 2 ʻi tuʻa. Pea ko ia ʻoku laku mai, laku ʻe Kausila. Laku ʻenau fika 23 ne tolo atu ki tuʻa ʻaupito. Lī fakalaka, paasi fakalaka, lele hake ʻenau fika 15. Takai hake ki tuʻa. Feinga kakala mai. Lī ki mui e pulu ʻo maʻu ʻe Vainī. Maʻu ʻe fika 2 ko ē ʻa Vainī. Kei puke pē he fika 2. Feinga atu ke ʻalu ki loto. Ka ʻoku puke tuʻu mai he timi Kausila. Tō ki lalo kei laki mai Vainī e pulu. Tukuange mai ki tuʻa. Lī mai ki heʻenau fika 9. Laku mai Vainī he taimi ni. Nau kiʻi ʻova mai fika 23 eni. ʻAka ia ki mui, ka ʻoku ʻaka ia maʻu mai Kausila, ka ʻoku tautea he fakamaau ʻe Kausila. ʻI he tuliki fakahahake. Toe fakafoki e vaʻinga ki ai, hoko atu ai e foʻi tautea ko eni. Teuteu eni ki Vainī ke nau tepi mai pulu, foʻi tautea ko ē, tepi mai Vainī. Laku mai e timi ko ena Vainī. Nau kiʻi lele mai fika 2, fakapapaʻi mai ki loto, lī mai ki he fika 9. Hū hangatonu mai fika 9, lī mai ki he 17, haʻu ki he 23, ʻikai ke ne maʻu lelei e pulu, ʻalu pē pulu ʻauti. Pea ko ʻene kakato ai pē taimi, ʻi he tuʻu ʻuluaki, kei taki e timi ko eni ʻa Kausila, ko e 10 ki he 7 e timi ko ia ʻa Vainī. Ko e fika tā mo e text ko ia ʻa e Kausila, timi ʻa Kausila ko e 1060. 1060. Text mo e ting mei muli ko e 797 1060. Ko e timi ko ia ʻa Vainī, Vainī Doves. Ko e fika text ko e 1059, 1059. Text mo e ting mei muli ko e 797 1059. Kei mālie pē ko e vaʻinga ko eni, ko e ipu ko eni tuʻunga ua. ʻI he vahaʻa ko ia e timi ʻa Vainī pea mo e timi ko ena ʻa Kausela. ʻI ai e fetongi atu ki he timi ko ena ʻa Vainī. Ko e tokolahi taha foki e timi ʻa Vainī. Ko e tamaiki motuʻa pē eni ka ko e meimei ko ʻenau tamaiki vaʻinga lelei taha Vainī. Nau lolotonga ʻi he feʻauhi ko eni ʻa e lolo ʻa Halaevalu. Teuteu ke kick off atu ʻa Vainī he taimi ni. Toko ono pē foki ʻa Vainī. Ko e ʻuhinga naʻe tukuange mai ʻenau toko taha kiʻi mālōlō miniti ʻe 2 ki tuʻa. Teuteu ke kick off mai ʻa Vainī he tuʻunga ua eni. Kei taki ʻe Kausela, ko e 10 ki he 7. Kei teuteu eni ke fakahoko e kick off, kei ʻi ai mo e fetongi atu ʻe Kausela ki loto, fetongi atu eni ʻenau toko ua, fetongi atu e toko taha ʻa Vainī, ʻamanaki eni fakahoko ʻa e kamata ko ē e tuʻunga ua. Kei malumalu lelei pē foki ʻa Teufaiva. Hakohako matangi lelei ʻaupito he ʻaho ni. Māʻolunga ʻaupito, ʻaka ko eni ʻalu ʻaupito ki mui, ʻalu pē ʻo aʻu ki he ngalingali aʻu ki he laine mate. Hā pē aʻu pē ki he laine tataʻo. Feinga Kausela ke nau vaʻingaʻi mai e pulu mei ai, ka ʻoku nau 25 pē pulu, fakafoki mai ke nau ʻaka mai kinautolu mei he laine mita ʻe 22. ʻIa, ko ʻene fakafoki mai he fakamaau, ke foki mai ia ʻo free kick ʻa e Kausela ia pē mei halfway, ʻuhinga naʻe fuʻu lahi e ʻaka ia. Tepi pē Kausela. Hū mai ʻenau fika 7. Tolo ki tuʻa. Feinga Vainī ke maʻu e foʻi pulu ka ʻikai ke maʻu lelei e foʻi pulu. Feinga fā paasi ai kae tō e pulu ki muʻa. Ko e toe fakafoki ai, ko e pulu ʻa e Kausela ke nau sikalamu ʻi he mita 10 ko eni kelekele ko ia ʻa Vainī. Ko e toki kamata pē foki eni e tuʻunga ua. Pulu eni ʻa e Kausela ʻamanaki ke nau fakahoko e laine ʻauti ko eni ʻi he mita ʻe 22, meimei ko e mita ʻe 30 mei loto, mei he laine ʻauti fakahahake. Kuo kakato eni e timi ʻa Vainī ʻo nau toko fitu. Teuteu atu eni ke lī e laine ʻauti, pulu ia ʻa e timi ʻa Kausela. Lī e pulu ki loto. Teke mai Vainī ia, maʻu ʻe Vainī e pulu ka kuo toe fakafoki mai he fakamaau. Ke toe fai pē sikalamu, toe lī foʻou pē sikalamu ko eni, kei pulu pē ʻa Kausela. Kei mo e fetongi ʻe taha ʻa e timi ʻa Kausela, ʻoku hū atu ki loto. Kiʻi tatali e vaʻinga kae fai e fetongi ko eni. ʻA ia ko ʻenau matatolo eni ʻe taha ʻa Kausela, fetongi atu. Kae toki fakahoko ʻa e sikalamu ko eni. ʻAmanaki eni ke fakahoko e sikalamu, kei tuʻutuʻuni fakamaau ke fokotuʻu foʻou e sikalamu ko eni. Seti e sikalamu, teuteu, maau, hū ki loto. Paini e sikalamu ko eni, lī mai he Kausela, teke Vainī. Toe taʻofi pē he fakamaau ʻa e sikalamu ko eni. Ko e tuʻutuʻuni fai he fakamaau ki he ongo sikalamu. Kae kei lī foʻou pē, toe lī foʻou pē, toe fokotuʻu foʻou pē sikalamu ko eni. ʻO toe lī foʻou kae pulu ia, pulu pē Kausela. Pulu pē eni Kausela, toe lī mai ki loto, maʻu he Kausela. Fakafoki mai ki heʻenau fika 7, tolo mai fika 7 ki tuʻa. Ko ʻenau fika 13 eni, ne hū hangatonu atu ki loto. Taliʻi mai ia ʻe Vainī. Toe foki lalo. Tekoloʻi mai, ʻuluaki mai he Kausela ki tuʻa. Lī atu ki heʻenau fika 9. Hū hangatonu mai fika 9 kae taliʻi pē, taliʻi lelei pē ai. Feinga atu ʻa Vainī, maʻu ʻe Vainī e pulu he foʻi lī mai ko ia ka ʻoku tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ʻa Vainī, ko e offside. Holomui ai e mita 10. Mita 2 eni, tepi mai Kausela. Laku mai ʻenau fika 7, laku, fakalaka mai ki heʻenau fika 15. Lele hangatonu mai fika 15, nau ō mai ki tuʻa. Kae taliʻi lelei pē ʻa e tokotaha ko eni Kausela ʻo tō ki lalo. Laku mai he 11, laku ki he 23. Hū hangatonu e 23 ki loto, lī mai ki he 11. Tō e 11 ki lalo, taliʻi lelei pē timi Vainī. Maʻu mai ʻenau fika 13, kei tekoloʻi pē mo ia tō ki lalo. Feinga atu e timi Kausela. ʻUluaki mai pulu, lī ki heʻenau fika 23. ʻAlu atu ki heʻenau fika 7. Hū hangatonu fika 7 ʻi loto. Hū hangatonu ʻi loto mālie. Tukuange mai ki he 23, ʻova ʻaupito e 23 ia. Hangatonu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo ai. Tataʻo loto kolo e Kausela. Mālie ʻaupito hono fetukuaki ko eni he Kausela e vaʻinga. ʻO aʻu ai ki heʻenau foʻi tataʻo ko eni. Hono tukuange mai heʻenau fika 7, kiʻi fakapapaʻi ki loto. Tekoloʻi mai he toko tolu ai. Kae ʻatā tuʻa ia, tukuange mai, offload mai ki he fika 23, ʻo ne tataʻo ai pē ʻi he loto kolo. ʻAlu hake ai kai e kau sela ia ʻo 15, hū mo e ʻaka ko eni ʻo 17 ki he 7. ʻA ia kuo 17 ki he 7 ʻa Vaini. Mālie ʻaupito e foʻi founga vaʻinga ko ē naʻe fai ʻe he kau sela hono tuku vave holo e pulu ʻi tuʻa. Nau laki pē tukuange mai, tēkolo 12, nau fakamaʻu ai toe tukuange ki loto, nau laki mai ki tuʻa, offload ʻaki e fika 7. Molemole atu ai pē fika 23 ia ki he loto kolo, ʻikai ke toe ha taha ia ai ke ne hanga ʻo maluʻi mai e kolo. 17 ki he 7, teuteu eni kick off mai ʻa e kau sela, faʻahi fakatokelau e malaʻe. Kick off mai fika 7, ʻikai ke aʻu ki he mita 10, tō e pulu ki tuʻa, free kick ʻa Vaini ia. Free kick ʻa Vaini ko e ʻuhinga ʻikai ke aʻu e kick off ia ki he mita 10, tepe ʻa Vaini mei halfway. Tepe nau fika 20, hū hangatonu nau fika 20, feinga fakapapaʻi hake ʻene lele, kau taliʻi lelei pē kau sela tō ki lalo. Tukuange mai pulu ki tuʻa. Tautea ia e kau sela, ko ʻenau feinga taʻaki ʻenautolu e pulu, ka naʻe ʻosi fou mo e ruck ʻa Vaini. Lele mai hangatonu mei fika 22. Kamata lele hangatonu loto tukuange mai ki fika 23 ʻa Vaini. Lī mai ki tuʻa. Fika 20 naʻe ʻalu pē pulu ki mui. Hū hangatonu fika 20 ki loto. Taliʻi ai. Tolongi mai ki mui. Kei maʻu pē Vaini. Puke tuʻa he kau sela ai. Kei hū mai pē pulu ki mui. Tautea ai ʻa e timi kau sela. Ngali ai kaati. ʻI ai e tokotaha kaati ʻi he ngaahi timi ko eni kau sela. Ka foki mai ki tuʻa kae tolo mai Vaini ki he fika 22. Tepi fika 22, tolo mai ki tuʻa. Hū hangatonu mai fika 22, kei ʻalu pē. Aʻu atu ki he mita ʻe 22, tō ki lalo. Laki mai pulu ʻe Vaini, kau tautea ia e kau sela, koeʻuhi ko ʻenau hanga vaʻinga e pulu. ʻOsi fou mo e ruck ka nau toe haʻu ʻo toʻo e pulu. Tautea fika 22 ne lele atu mai pulu. Kei tukuange mai fika 20, hū mai fika 20, lī mai ki he 19. Kei hū e 19, hū ʻi loto, hū hangatonu pē ʻi loto. ʻO ne aʻu ai ki he laini tataʻo. Tataʻo mai mita ʻe 5, mita 10 pea mei he pou ʻaka fakahū. ʻAlu hake ai kai ko eni ʻo Vaini ʻo 12. 12 toe ʻa e ʻaka fakahū. Teuteu e fakahoko e ʻaka ko eni he fika 19. Hū e ʻaka, 14 ki he 17. Mo e hiki atu ai pē taimi, ko e kakato e taimi, kuo mālohi e kau sela, ko e kai ko e 17 ki he 14 ʻa Vaini. Ikuna ai ʻe he kau sela e vaʻinga ko ia. Ikuna kau sela he timi ko ia Vaini. Hoko atu ki he vaʻinga ko ia ʻa Kolomotuʻa pea mo Lapaha. ʻI he kalasi ʻuluaki ai pē, ka ko e Pool D. Pool D eni. Kalasi ʻuluaki Kolomotuʻa Eagles pea mo e Lapaha Monarchs. Maluʻi atu ʻe Kolomotuʻa ʻa e tafaʻaki fakatonga ʻo e malaʻe, tafaʻaki ko ia ki Sānitelu, ʻo Lapaha, tafaʻaki fakatokelau. Teuteu ke kick off atu ʻa Kolomotuʻa pea mei halfway, kick off kamata atu ʻa Kolomotuʻa pea mei halfway. Fakaongo atu ʻa e taimi pea mei tuʻa. ʻI he fakamaau taimi ni, kick off atu ʻa Kolomotuʻa taimi ni, ʻalu māʻolunga atu e pulu, hapoʻi mai ia pea mei he mita 22 ko ia Lapaha, ʻenau fika 3, leleʻi mai taimi ni. Taliʻi pē atu ki lalo he vahaʻa ko ia 10 pea mo e 22, laki mai pulu toʻo ʻenau fika 12, lako atu ki kō taimi ni, ʻatu ki heʻenau fika 20. ʻAtu ki heʻenau fika 6, ʻatu ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki kō. Kamata feinga lele mai, hū mai e kapakau kae taliʻi pē atu ki lalo, ofi eni ki he halfway eni. Ofi eni ki he halfway, mita 5 ki he laine ʻauti fakahahake. Toʻo mai ia ʻe heʻenau fika 20, kamata takai mai he tafaʻaki ko ia blindside ki kō, kae pukeʻi pē ia ʻe Kolomotuʻa fakataha pea mo e pulu. ʻOku kiʻi holomui ai ki mui ka kuo hiki mai ʻa e fuka ko ia e tokoni fakamaau, fakamaau tokoni pea mei he laine ʻauti ko ia ki kō, te nau laine ʻauti ai, ʻauti ka ko e pulu ia ʻa Kolomotuʻa. Laine ʻauti ko eni he vahaʻa ko ia mita 10 mo e mita 22 ko ia ʻa Lapaha. Laine ʻauti fakahahake, lī mai pulu he taimi ni. Maʻu pē ia ʻe Kolomotuʻa, lako mai taimi ni ki heʻenau fika 4. Haʻu he taimi ni ki heʻenau fika 9. Kamata fute atu, tuku mai ki heʻenau kapakau ko ia ki heni, kae ʻikai ke ne maʻu lelei e pulu, kae lele mai pē kapakau ʻene toe maʻu pē e pulu, kae taliʻi ia ʻe he fika 3 ko ia Lapaha, homo e pulu ia ki muʻa. Mei he kapakau ko eni ʻa Kolomotuʻa, pea ʻi he fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni he vahaʻa ʻo e mita 10 ko ē ʻa Lapaha pea mo e halfway, mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Sikalamu, kae pulu ia ʻa Lapaha. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu he hafe he taimi ni pulu toʻo mai. Lele mai mo ia ka ne toe tuku atu pē ki heʻenau fika 10 kiʻi ʻaka fakatotolo mai he taimi ni ʻenau fika 10 totolo mai pulu aʻu mai ki he vaeua ko ia ʻo e 10 pea mo e 22. Homo e pulu ia pea mei ai kae maʻu ʻe Lapaha he taimi ni e pulu. Lako atu he taimi ni, feinga ʻenau kapakau ke hū mai he taimi ni. Hao mai ʻenau kapakau he taimi ni ʻi he vahaʻa mita 22 mo e 5, ʻikai ke toe maʻu. Aʻu atu pē ki he laine tataʻo, tataʻo ʻi he loto kolo. ʻUluaki poini ia mo e kakai fokotuʻu ʻi he vaʻinga ko eni. Lapaha Monarchs 5, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu fakahū. Taimi tatau pē ʻoku kāti engeenga mai pea mo e tokotaha ia ʻi he timi ko ia Kolomotuʻa. Ki tuʻa, ʻikai. Kei tatau pē. Ka ʻoku hū e tolopu ia. 7 ʻa Lapaha, teʻeki ai ke ʻi ai ha kai ʻo Kolomotuʻa. Na foki mai ki he halfway ke tolopu kick off mai pea mei ai ʻa Lapaha. Tolopu mai ʻa Lapaha he taimi ni ki he tafaʻaki fakahihifo, hapo atu pē he fika 4 pea mei he vahaʻa ko ē mita 10 pea mo e mita 22. Tolopu lako mai ki heʻenau fika 5, feinga kakala mai ʻenau fika 5 he taimi ni, toe fakafoki atu pē ki heʻenau fika ʻuluaki. Taliʻi pē ia ai ʻo tuʻu hifo ʻi he puke tuʻu fakataha ai pea mo e pulu ʻi ʻolunga pē. ʻI he fakamaau te nau sikalamu ʻi he veʻe mita 10 ko eni ʻa Kolomotuʻa. Kae pulu ia ʻa Lapaha. Sikalamu he veʻe mita 10 ʻa Kolomotuʻa, pulu ʻa Lapaha, mita 10 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Konga ʻuluaki pē eni kei taki ʻa Lapaha ko e 7 ki he 0. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu e pulu he taimi ni ka kuo mole mai ʻa maʻu ia ʻe Kolomotuʻa, toʻo atu ia he fika 4 ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Lako atu he taimi ni ki heʻenau fika 5. ʻAlu atu he taimi ni ki heʻenau kapakau kamata fakapaasi ai ʻa Lapaha ka ʻikai ke maʻu lelei, tō e pulu ia, toe maʻu pē Kolomotuʻa. Hao mai Kolomotuʻa he taimi ni, aʻu mai ki he mita 10 ko ē ʻa Lapaha he taimi ni. Kei lele pē fika 4 ko eni ʻa Kolomotuʻa, toki taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo, vahaʻa e 10 pea mo e 22. Feinga atu ʻa Kolomotuʻa ke ruaki mai e pulu, toʻo mai e pulu, maʻu ia he fika 10, ne lele fakapapae atu e tafaʻaki ko ia ki kō. Kei lele pē fika 10, fakaaʻu atu ki he kapakau. ʻIkai ke maʻu lelei ia he kapakau ko ia e tafaʻaki ki kō, fakahake ko ia ʻa Kolomotuʻa kae tō e pulu ia ʻalu ʻauti. Pea te nau laine ʻauti ai. ʻIkai, toe fakafoki mai ia ʻe he fakamaau. Sikalamu. Sikalamu kae pulu ia ʻa Lapaha. Sikalamu ko eni he veʻe mita 22 ko ia ʻa Lapaha. Mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahahake. Lī e pulu, lako mai ʻa Lapaha kiʻi ʻaka fakatō mai ʻa Lapaha he taimi ni. Tō e pulu he taimi ni, vahaʻa ko ia e mita 10 pea mo e mita 22 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Foki mai ki ai ʻa ʻenau fika 3, toʻo hake pulu he taimi ni. Kamata lele mai fika 3 ko ia ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Haʻu ʻi he tafaʻaki ko ia ki heni, mita 10 he taimi ni. Toki taliʻi ʻo tuku ki lalo ai. Paasi atu e pulu ki he fika 5, maʻu e fika 5, ʻalu atu ki he fika 10. ʻOva atu he taimi ni, vahaʻa e mita 10 pea mo e mita 22 ko ia ʻa Lapaha he taimi ni. Kapakau ʻa Kolomotuʻa, toki taliʻi hake ia ʻi he mita 22, tuku hifo ai ki lalo. Mita 22 ko eni ʻa Lapaha, ruaki mai Kolomotuʻa e pulu he taimi ni. Fika 5 ko ia ʻa Kolomotuʻa ʻoku ne ʻi ai, haʻu he taimi ni ki heʻenau fika 8. Toe kiʻi kamata step ʻenau fika 8, fakafoki atu ki heʻenau fika 4, kae tautea ai he fakamaau ia ai ʻa Lapaha. Tepi fakavave pē ʻa Kolomotuʻa ia he taimi ni, toe tautea ai he fakamaau ʻa Lapaha, ko e ʻikai ke nau holomui ʻaki e mita ʻe 10. Tautea ko eni e vahaʻa ʻe 22 pea mita 5, pea tepi fakavave pē ʻa Kolomotuʻa he taimi ni, fika 5 ne ʻohofi atu pē ʻa e laine tataʻo. Poto atu pē he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo. Tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa. 5, teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu fakahū. Taimi tatau pē fetongi mai mo e tokotaha e kau vaʻinga ko ia ʻa Kolomotuʻa ki tuʻa. Tolopu. tapu eni ʻo hū mo ia fitu. Fitu ʻa Kolomotuʻa. Tauʻaki fitu, foki mai ki hāfoi he taimi ni ke tolopu kick off atu pē mei ai ʻa Kolomotuʻa. Malumalu mai pē ʻa Teufaiva pea kiʻi mokomoko mai ki he hoʻatā ni. Tolopu kick off atu ʻa Kolomotuʻa taimi ni māʻolunga. Hapo mai ʻa Lapaha pea mei he mita ʻe 22. Tuhuʻi mai ki heʻenau fika 31 ʻenau kau tangata sino lahi. Taliʻi pē ia ʻe Kolomotuʻa, puke fakataha pea mo e pulu ai, kae paasi atu pē ia ki mui, maʻu mai ia ʻe he haafe ko ē ʻa Lapaha. Fute mai taimi ni he mita ʻe 10, tuku hifo ai ki lalo. Teʻinga mai Lapaha ke uaki atu ai pulu he taimi ni. Mita ʻe 10 eni, mita ʻe 10 ki he laine ʻauti fakahihifo. Toʻo mai heʻenau fika fitu, laku mai, hū mai he blind side. Hā mai taimi ni fika tolu ʻa Lapaha he taimi ni. Paasi mai ki heʻenau fika 12. ʻI he kamata hā hake ʻenau fika 12 he vahaʻa ko eni ʻe mita ʻe 10 pea mo e 22, ka ifi e fakamaau ʻo pehē naʻe paasi muʻa pea toe, pea ko e kakato ia ʻa e konga ʻuluaki, mālōlō ai, tauʻaki fitu, fitu ʻa Kolomotuʻa, fitu ʻa Lapaha. Ko e fika vouti ki Kolomotuʻa, Kolomotuʻa Eagles, fika text vouti ko e 1062, 1062, text mo e Ting mei muli, 797 1062. Ko e fika vouti text ko ia ʻa Lapaha, Lapaha Monarchs, ko e 1063, 1063, text mo e Ting mei muli ko e 797 1063. Fakamālō ia pē foki e Tonga Post, NPI, Liutai Enterprises, Bingo, Sikaiola, Kōsilio Kakai Fefine Kolomotuʻa, Ministry of Internal Affairs, CC Plumbing Solutions, Yummy Treat, Matalupe Company Limited, EM Jones, Talita Project, Australian High Commission, Pacific Energy, Tonga Cable, Kolomotuʻa, Kōsilio Kolomotuʻa, Puloka Construction, Little Italy, Waste Authority, Tonga Development Bank, WCCC, pea mo e Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC, Tonga Communications Corporation. ʻI hoʻomou ala nima, angaʻofa, tokoni mai sponsor, malava ke fakahoko ʻa e tau feʻauhi Kolomotuʻa Sevens ʻo e 2021. Teuteu atu ki he 2022, ʻi fetongi, maluʻi atu ʻe Lapaha ʻa e tafaʻaki fakatonga ki Sānitelu, tafaʻaki fakatokelau ki Vaiola Motuʻa ko Kolomotuʻa. Kick off atu ʻa Lapaha pea mei he halfway. Hapo pē fika 12 ko Kolomotuʻa pea mei he vahaʻa mita 10 pea mei he mita 22. Leleʻi atu, kei lele pē fika 12 he taimi ni, kiʻi fakapoiloi. Kamata hū, monoʻi hake ki he fika fitu ko ia Kolomotuʻa. Hao atu fika fitu ko ia Kolomotuʻa he taimi ni, mita 10 pea mei he mita 22. Tuku tatau atu ka tuli atu ia fika 11 ko ia Lapaha, tali ʻo tuku hifo ʻi he toe pē mita 5 ki he laine tataʻo. Feinga atu Kolomotuʻa he taimi ni ke ruck mai pulu kae ifi e fakamaau, tautea e fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa ko hono puke ʻa e pulu. Hao mālie atu e fika nima, pea mei he mita 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa, ʻo toe pē halfway, 10, 22 ʻa Lapaha kae toki tuliʻi hake he kapakau ʻa Lapaha, ʻo toki tali ʻo tuku hifo, toe pē mita ʻe 5 ki he laine tataʻo. Kiʻi taʻofi ai e vaʻinga he taimi ni. Meʻa ko e fika nima ko eni ʻa Kolomotuʻa, ʻa ia naʻa ne fakahoko e foʻi lele fakaholomamata mālie ko eni. ʻOku ne teʻeki ai ke ne tuʻu hake. He taimi ni kuo kamata ngāue atu e kau sikula ki ai he taimi ni ka ʻoku fetongi mai ai pē ʻa e fika nima ia ki tuʻa, hū atu e fika tolu. ʻO ne fetongi mai e fika nima ko eni ʻa Kolomotuʻa. ʻOku tautea foki ai e fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa ko hono puke e pulu, tepu fakavave pē ʻa Lapaha ia. Pea fakamaau naʻe ʻikai ke homo mahalo e pulu pea mei hono, pea ke hapo pea mei hono tepi. Ko e founga tepi ko e founga totonu ia pea kuo mole e faingamālie ko Lapaha, te nau foki mai ʻo sikalamu ʻi he mita 5 pē. Kae pulu ia ʻa e ʻIkale. Faingamālie ni Kolomotuʻa, hū sikalamu, lī atu e haafe, takai mai haafe ʻo toʻo mai ʻa e pulu he taimi ni. Laku mai he tafaʻaki ko ē ki heni kae ʻikai ke maʻu lelei ia, toe tō e pulu ia ʻo haʻu ia he vahaʻa ko ia ʻe mita 22 pea mo e 10, tuliʻi mai pē he kapakau ko Kolomotuʻa, ne maʻu lelei, toe tō atu, ne toe takai ia tai pē ʻe ia ʻa e tafaʻaki ko ē ki heni ʻo aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Tataʻo ai ʻa e kapakau ko eni ʻa Kolomotuʻa. Tataʻo ko eni ʻi he veʻe fuka ko ia ʻo e tuliki fuka fakatonga hihifo ko eni ʻo e malaʻe. Tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa. Ko ia ai ʻoku mahalo naʻe ʻi ai ha tali māʻolunga pea mei Lapaha ʻi he tataʻo ko ia kapakau, toe fakafoki ai he fakamaau ia ʻa e tataʻo ʻo foaki he loto kolo. Fakataha pē pea mo e tolopu. ʻAlu hake ai e Kolomotuʻa ia ʻo 14, 14. Kei 7 pē ʻa e Lapaha Monarch. Foki mai ki he halfway ke tolopu kick off kamata atu pē mei Kolomotuʻa, tolopu mai Kolomotuʻa taimi ni ʻalu māʻolunga e pulu, hapo atu e fika 17 ko ē Lapaha pea mei heʻenau mita ʻe 22, kamata leleʻi mai. Hangatonu mai kae tuiʻi pē ia ʻo taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo, ne paasi atu ia e pulu ki mui ki heʻenau fika 9. Kakalo mai ʻenau fika 9, fute mai, ka kuo maʻu ʻe Kolomotuʻa ia e pulu, kamata lele atu mo ia pea kae taliʻi mai pē mei Lapaha ʻo homo e pulu ki muʻa, maʻu mai ʻenau fika 12 taimi ni, leleʻi mai toe kiʻi ʻaka fakatō mai. ʻIkai ke maʻu lelei ʻe Kolomotuʻa ka ne sokaʻi mai ia ʻi he taimi ni, aʻu mai e pulu he taimi ni ki he halfway, ka kuo toʻo hake ia ʻe Kolomotuʻa ʻi he halfway ʻo leleʻi mai, laku mai he taimi ni ʻa Kolomotuʻa ia ʻi he tafaʻaki mai ko ē ki heni. Ova mai he taimi ni ʻi he halfway, vahaʻa e halfway pea mo e 10 ko ia ʻa Lapaha, taliʻi ia tuku ia ki lalo. Feinga atu ʻa Kolomotuʻa ke ueʻaki mai e pulu, ifi e fakamaau, tautea ia e fakamaau ia ʻa Lapaha. Tepi fakavave pē ʻa Kolomotuʻa, laku atu he taimi ni tafaʻaki ko ē atu ʻenau fika 13, atu ki heʻenau fika 12. Lele, kei lele pē fika 12 taimi ni, vahaʻa eni e mita ʻe 22 pea mo e mita ʻe 5, taliʻi ia toki tuku hifo ai ki lalo. Feinga atu ʻa Kolomotuʻa taimi ni ke ueʻaki mai e pulu kae tautea e fakamaau ia ai ʻa Lapaha. Toe tautea ia ʻa Lapaha ai, tepi fakavave pē e fika 13 ko ia ʻa Kolomotuʻa, atu ki he mita ʻe 5 he taimi ni. Ne kei kakalo pē he taimi ni, mita ʻe 2 he taimi ni, ʻo toe pē ki he loto kolo. ʻO tataʻo. Toe tataʻo ai, ka lea ai, tataʻo ia hono tolu ʻa Kolomotuʻa. Taha hake ai honau kai ʻo 19. 19 ʻIkale, tolopu eni toe hū mo e tolopu 21. 21 e Kolomotuʻa Eagles, kei 7 pē ʻa e Lapaha Monarch. ʻOku pehē ke tātāʻi e taimi he tuʻu hono ua e vaʻinga ko eni. ʻI ai pē mo e fetongi ʻe taha ki he timi ko ia Kolomotuʻa. Foki mai ki halfway he taimi ni ke kick off atu pē mei ai ʻa Kolomotuʻa. Kick off mai ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Hapo atu e fika 17 ko ia ʻa Lapaha pea mei he mita ʻe 22, kamata homo e pulu ka ne toe maʻu pē. Feinga mai he taimi ni taliʻi ʻa e fika 17, tuku hifo ki lalo, ofi mai eni ki he mita ʻe 10. Toʻo hake heʻenau fika 7, pick and go pē ʻo leleʻi atu, taliʻi ʻo tuku hifo ʻi he mita ko ia ʻe 10. Feinga atu ʻa Lapaha, ueʻaki atu e pulu, laku atu ki heʻenau tafaʻaki ko ē ki kō, fika 11, ʻalu mei heʻenau fika 11 ki he fika 12, kiʻi kakalo fika 12, kamata afe mai ki loto, kae taliʻi pē ʻo puke fakataha mo e pulu atu ki he fika 11. Kae ifi e fakamaau ʻo pehē ne foʻi paasi ko ia ʻe ʻalu ia ki muʻa pea naʻe fōueti. Pea te nau sikalamu ai pulu ʻa Kolomotuʻa. Sikalamu ko eni ʻe vahaʻa ko ia halfway mo e 10 ʻa Lapaha, mita ʻe 15 pea mei he laine ʻauti fakahahake. Hili e vaʻinga ko eni ʻe hoko mai leva ʻa e kau ko ia ʻa e Sopu Sharks pea mo e timi ko ia ʻa Muʻa. Ka ko eni hū e sikalamu, laku mai e pulu he taimi ni, aʻu mai ki he kapakau ko ia ʻa Kolomotuʻa he tafaʻaki ko ē ki heni, ne kiʻi kakalo mai he taimi ni, hao mai he taimi ni, ʻi he halfway, kei hao pē kapakau fika 18 ko eni ʻa Kolomotuʻa, hao, hū, afe atu ki loto kae taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo, toe paasi fakafoki hake pē ia ki he fika 7. Feinga atu e fika 7 he taimi ni kae taliʻi mai pē mei Lapaha tuku hifo, ofi atu ki he mita ʻe 22. Kae mole e pulu ia maʻu ia ʻe Lapaha. ʻAsi mai mei heʻenau fika 11 he taimi ni. Laku atu ki heʻenau fika 9. Toe paasi fakafoki ki heʻenau fika 16. Feinga kakalo ʻenau fika 16. Hū mai, hao mai. Ova mai mita ʻe 10, toki taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo ʻi he halfway. Paasi mai ki heʻenau fika 7 he tafaʻaki ko eni. ʻI heni. Taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo mita ʻe 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Feinga paasi mai ki mui. Kae mole e pulu ia maʻu ia ʻe Kolomotuʻa, ka kuo ifi e fakamaau ke nau sikalamu ai. Fakamaau ke nau sikalamu ai, veʻe mita ʻe 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa, pulu ʻa Lapaha, mita ʻe 10 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Tau kiʻi taʻofi e taimi kuo ʻi ai e meʻa ʻoku lipooti atu pea mei he fakamaau tokoni, mei he laine ʻauti ko eni fakahihifo, fakamaau tokoni ko ia ʻi he laine ʻauti ko eni fakahihifo ko Toutou ʻOfa Vea. Pea toe fakafoki mai ai he fakamaau ia, ʻi tatali ai e sikalamu. ʻA ne kati engeenga ʻe ia ʻa e fika 16 tokotaha timi ko ia ʻa Lapaha. Fakafoki mai ai he fakamaau ia ʻo toe hulu he tautea, tautea ʻa Lapaha ia ʻi he vahaʻa ko eni mita 10 pea mo e mita 22 ko ia ʻa Lapaha pē. Toe fakavave ia Kolomotuʻa, paasi mai mei heʻenau fika 14, ʻo ki heʻenau fika 3, hao atu pē heʻenau fika 3, mita 5, mita ʻe 2 ki he laine tataʻo, takai hake ai pē ia ki he loto kolo ʻo tataʻo ai. Tataʻo ia hono fā ko ia Kolomotuʻa, ʻenau fika 3. Toe ʻavake ai kai ia Kolomotuʻa ʻo 26, 26 teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu. Fakahū. Toe hū pē mo e tolopu, 28. 28, kei 7 pē ʻa Lapaha. Tātāʻi pē taimi ʻi he konga hono ua ko eni e vaʻinga ko eni. Pool D, kalasi ʻuluaki, Kolomotuʻa pea mo Lapaha. Tolopu kick off mai ʻa Kolomotuʻa, hapo atu pē ia e fika 23 ko ia ʻa Lapaha pea mei heʻenau mita 22, leleʻi mai, feinga Kolomotuʻa ke toʻo e pulu ka ʻoku ʻi he fakamaau ke nau sikalamu, ka ko e kakato ai pē ia e taimi. Pea kuo ikuna ai ʻa Kolomotuʻa ʻi he vaʻinga ko ia, Pool D, 26 ki he 7 pē ʻa Lapaha. Lava lelei e tau ko eni, pea ʻoku ʻamanaki ko eni ke hoko atu ʻi he vaʻinga vahaʻa ko ia ʻo e Papa Stars. Pea mo e timi ko ia mei Kolokakala. Timi ko ia ʻa Muʻa. Maʻu atu e ongo timi ki loto, timi ni ʻa e Papa Stars, te nau maluʻi mai nautolu ʻa e tafaʻaki fakatonga. Timi ʻa Muʻa mei he tafaʻaki fakatonga e timi ʻa Muʻa, kae fakatokelau e timi ko eni ʻa e Papa Stars. ʻI heni kick off mai e timi ko ia ʻa Muʻa. ʻAka mai ʻalu māʻolunga ʻaupito, aʻu mai ki he mita 10, tali atu e Papa Stars. Mai fika 3. Ne feinga mai pē aʻu mai ki he halfway. Ova mai halfway mo e mita, e vahaʻa e mita e halfway mo e mita 10. Ka ne puke pulu pea tautea ai e Papa Stars. Tepe e timi ko eni Muʻa Saints, lī ʻenau fika 13, fika 9, ʻalu ʻenau fika 8. ʻIkai ke aʻu ke tō lelei pulu kae toe maʻu mai pē he timi ʻa Muʻa. Aʻu mai ki halfway, laki mai timi ko eni ʻa Muʻa e pulu. Lī mai ki heʻenau fika 9. Hū fika 9 aʻu ki loto kae tali lelei mai pē he Papa Stars. Toe foki mai pē pulu maʻu pē he timi ko ia ʻa Muʻa. Toe offload mai ki heʻenau 13. Hū mai ʻenau fika 9, ka foki ʻenau fika 13. Feinga hū mai fika 13, ka ʻoku pehē fakamaau. ʻE paasi muʻa. Pea ko ia ʻe fakafoki mai pulu ke nau sikalamu. Halfway pea mo e mita ʻe 10. ʻA ia ʻoku ʻamanaki eni ke fai e sikalamu ʻuluaki eni he tuʻu ʻuluaki pē. Vahaʻa ko ia e timi ko ia Papa Stars, pea mo e timi ko ia Muʻa Saints. Lī atu e pulu ki loto, maʻu he Papa Stars. Laku ki tuʻa ki heʻenau fesi, tolo ʻenau fesi ki he sekeni. Sekeni ʻamanaki ke kiʻi saiti atu. Hū hangatonu atu pē homo e pulu ia, maʻu ia e timi ʻa Muʻa. Saiti mai tau taha ko ena Muʻa, hū mai aʻu mai ki he halfway mo e mita 10. Tolo mai Muʻa ia, aʻu ki he fika 8, lī mai ki he fika 3. Hū hangatonu ova mai, lī mai ki he fika 9 kae pango naʻe ʻikai ke ne maʻu lelei pulu, tō e pulu ʻalu ki muʻa. Pea te nau sikalamu ai kae pulu ia ʻa e timi ko ena ʻa Sopu. Sopu Shark. Pea mo e Muʻa Saints teʻeki ai ke ʻi ai foki ha kai he vaʻinga ko eni. Kei mālie pē fetukuaki holo ʻa e ongo timi. Teʻeki ke hū e sikalamu ki loto. Pulu eni ʻa e Sopu Shark. ʻIni sikalamu. Teʻeki lī atu e pulu, lī atu he Sopu Shark. Maʻu ʻenautolu e pulu, toe fakafoki pē ki mui, heʻenau fika 4, tolo atu ki heʻenau fesi. ʻAka fakatau mai fesi ki mui. Tō mai pulu he vahaʻa e mita 10 mo e mita ʻe 22. Konga kelekele ko ena Muʻa. Maʻu mai fika 8 ko ē Muʻa. Ne kiʻi taitai mai, lele ʻaki mai pulu, ne teke lele atu e toko ua he timi e Sopu Shark ka ne lī e pulu ki tuʻa. Nau kapakau eni, kakala mai, kakala mai ki loto. Hū mai ki loto, kei lele pē ʻa e toko taha mei muʻa. Hao mai fika 7, hao ʻaupito ai pē fika 7, fika ʻuluaki. Ko eni kei tuʻu tatau pē, kei tuli pē, kei tuli pē fika 3 ko ena e Sopu Shark, ka kuo toki maʻu pē ki he laine tataʻo, ki he loto kolo, tataʻo loto kolo e timi ko ia ʻa Muʻa, fika ʻuluaki. Tataʻo he loto kolo. Talaki e ʻeka muʻa 5 ki he 0. Teuteu pea mo e ʻaka fakahū. Hū e ʻaka ko eni ʻo 7. 7 ki he 0. Ko e laku mālie naʻe fai ko ē he fika 8 ʻa e timi Muʻa. Laku mai mei mui mei he mita 10 mei heʻenau halfway. Ne tolongi ki tuʻa, hū hangatonu pē ʻi loto ko ē e timi ko eni ʻa ʻenau fika ʻuluaki, ʻo ne motu mānoa taʻe pē aʻu ki he loto kolo, tataʻo ai ko eni, ka ko e 5 ki he 0. Teuteu ke kick off mai ʻa Muʻa. ʻAlu māʻolunga e pulu, maʻu mai fika 3 ko eni ʻa Sopu Shark. Tuʻu atu ki mui, ki heʻenau fika 2. Lī atu ē ki heʻenau fika 10. Tali ai, ʻe kei lele pē. Lī mai ki heʻenau fika 13. Lī mai fika 13, tangata sino lahi eni ne tekelele mai e toko tolu he timi ko ē ʻa Muʻa. Ka kuo homo e pulu mei ai. Homo ki muʻa. Haʻu e timi ʻa Muʻa mo e pulu. Hū hangatonu mai ʻenau fika 2. Haʻu e fika 2, kei lele pē. Hangatonu pē fika 2, ʻalu pē ki he laini tataʻo. Ke toki maʻu pē ki he laini tataʻo. Ka kuo ʻikai ke aʻu ki he laini tataʻo. Ngalingali kuo mole e pulu ia. Maʻu pē ki he laini tataʻo, ne feinga tā e pulu ki he laini tataʻo. Kae nounou ʻaki e mita ʻe 1. Pea ko ia ʻoku foaki e pulu ki heʻenau sikalamu. ʻE fakakaukau pē fika 2 ko ena ʻa Muʻa he ʻikai pē ke toe maʻu. Te ne ʻalu pē ʻo aʻu. Ka naʻe toki maʻu pē ki he laini tataʻo. ʻIkai ke faingamālie ke lava maʻu e foʻi tataʻo ko ia. Pea ko ia ʻoku nau sikalamu he mita ʻe 5 ko eni he konga kelekele ko ē timi ko ē ʻa Sopu Shark, ka ko e pulu pē ʻa Sopu. ʻAmanaki eni ke fakahoko ʻa e sikalamu ko eni. Teuteu ke lī e pulu ko eni ʻa Sopu. Hū e sikalamu. Toe fekau he fakamaau ke toe faʻu foʻou e sikalamu. Ka nau toe hū foʻou. Toe hū foʻou e sikalamu. Toe faʻu foʻou e sikalamu ko eni. Teuteu ke nau hū ki loto, lī atu. Maʻu he Sopu Shark. Takai mai ʻenau haafe he tafaʻaki blindside. Hū mai ki loto, ʻo hao. Kei hao pē, lī mai ki tuʻa. Lī mai ʻena kapakau. Toki taiva mai pē kapakau. Fiu hono tuli. Ko ʻene hangatonu mai ʻena ki he loto kolo. Ka ko eni kei tuli pē timi ʻa Muʻa. Ko eni maʻu ia he fika 8. ʻO puke ai ko ʻene lī ki tuʻa. Lī ia ki heʻenau kapakau. Ko ia futa ai pē kapakau ʻalu ki he laini tataʻo. Tataʻo fika ʻuluaki ʻa e timi ko eni ʻa Sopu Shark. Tataʻo he loto kolo. Toe ʻaka fakahū. 5 foki e timi ʻa Muʻa. Pea 5 e timi ko eni ʻa Sopu. Toe eni ʻaka fakahū. Hū e ʻaka 7. Ko ia ko e tataʻo naʻe fakahoko he kapakau, ʻAisea Motuliki. Tauʻaki 7. Ko e kai tauʻaki 7. 7 ʻa Muʻa, 7 ʻa Sopu. Mālie ʻaupito e kiʻi feʻauʻauhi ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e kau tangata sino lalahi mei he timi ko eni ʻa Sopu. Ko e kau fōueti, pau mamafa ʻaupito ʻaupito. Teuteu eni ke kick off mai ʻa e timi ko ē ʻa Sopu. Haʻu hangatonu pē pulu, ʻalu māʻolunga ʻaupito, maʻu ʻe he timi ʻa Muʻa. Fika 12, ne kiʻi hū mai ki loto. Tali atu e toko ua. Feinga ke tuhu ki lalo. Ka kuo homo e pulu ia. Homo e pulu ki muʻa. Ka kuo sikalamu leva ko e pulu ia ʻa Sopu. Tali lelei pē toko ua ko eni ʻa Sopu, homo e pulu ia ki muʻa mei he tangata fika 12 ko eni ʻa Muʻa. Ka ko e sikalamu ai, kae pulu ʻa Sopu. Teuteu eni ke lī e sikalamu. Lī e sikalamu. Paini e sikalamu he taimi ni. Lī atu he taimi ni ka ʻoku tautea he fakamaau, free kick he fakamaau ia ʻa e timi ʻa Muʻa. Langi mai he tangata Fisi sino lahi ko eni, fika 10 ko eni, fute atu pē. Teʻeki ai pē ke lava puke ko eni, toki taʻofi ʻo tō ki lalo. Laki mai pulu, laku mai Sopu ki tuʻa. Laku atu ki heʻenau fika 8. Tolo ki heʻenau sekeni. Hū mai sekeni ki loto, feinga hū mai pea fiu hono puke. Pukepuke ngata ʻaupito tangata ko eni, aʻu ia ki he mita ʻe 10. Ko eni kuo aʻu ki he mita ʻe 22. Tautea ia he fakamaau ia ʻa e timi ko ē ʻa Muʻa. Toe faingamālie eni ʻo Sopu. Toe laku mai Sopu. Tolo mai ki tuʻa. Tolo mai ki loto. Hū hangatonu pē ʻenau sekeni ki loto. Tali ai. Laki mai pulu. Laki mai pulu ki tuʻa. Kei nofo pē pulu ko eni, ʻoatu ʻa ʻAisea Motuliki ʻene laku mai. Laku mai ʻenau fika 7. Tuku ange mai ʻenau fika 9. Kiʻi kakala mai fika 9, feinga hui ki loto. Kae taliʻi lelei pē ʻo tuku ki lalo. Ka te Tonga taha ko eni fika 10. Laku mai ki heʻenau fika 8. Tolo ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu lelei pulu ia ʻa ʻAisea. Kae homo pulu ia ʻalu ki muʻa. Ka ʻoku ou kei pehē fakamaau naʻe tō pē ki mui. Kei taliʻi pē. Ka ʻoku maʻu muʻa e pulu. Fakafoki atu ki heʻenau kapakau ki loto. ʻOsi hifo atu foki e taimi kuo ʻosi e tuʻu ʻuluaki. Feinga mai muʻa. Kei feinga mai pē muʻa, ʻoku nau kei laku mai pē foʻi pulu. Laku mai ki heʻenau senitā. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha, ka ʻoku toki tō e pulu ʻalu ki mui. Toki maʻu mai muʻa mei ai. Lī atu ki heʻenau haafe ki loto. Fakafoki heʻenau haafe ki heʻenau fesi. ʻAka fakatō ki mui. Kae tuku ʻenau kiʻi taufetuli mai ki ai. Kau taufetuli mai, ʻomai pulu ki halfway. Kei fai mai pē ʻa e lova mai ki ai. Kau maʻu he timi ʻa Sopu. Haʻu hangatonu e tangata Fisi, tangata sino lahi ko eni. Tekelele mai ʻa e toko tolu he timi ʻa Muʻa. ʻO nau tō ki lalo. ʻuluaki mai pulu ʻe Sopu. Maʻu ʻe nautolu, laku atu ki heʻenau fika 2. Tolo atu fika 2 ki fika 8. Lele hangatonu mai fika 8, taliʻi lelei mai pē ʻe Muʻa. Tō ki lalo. Feinga mai Muʻa ke nau toʻo e pulu. Kei maʻu pē Sopu. Tolo ki tuʻa ki heʻenau kapakau. ʻAisea Meteliki ki mui. Taiva hake pē he laini taʻataʻa. Taiva hake pē he tuliki fuka ko eni. ʻO ne aʻu ai pē ki he laini taʻataʻa. Toe feinga mai ki he loto kolo. Aʻu ai pē ʻAisea ki he loto kolo. Tā ko eni ne tataʻo loto kolo. Toe ʻalu hake ʻa e timi, ʻa e kai ko ē timi ko ē ʻa Sopu. 12. Kae toe ʻaka fakahū. 12, 14. ʻA ia ʻoku 14 e kai he taimi ni. Pea 14 leva e timi ko eni ʻa, timi ko ia ʻa Sopu Sharks. ʻA ia ko e fika ko ē Sopu Sharks, ko e 1065, ko e tingi 7971065, timi ʻa Muʻa ko e fika ko e 1066 ke mou text mai ki ai. Fika tingi mei muli, 7971066, 1065, 1066. Kiʻi mālōlō eni e vaʻinga, te toe eni ki he tuʻu fakaʻosi tuʻunga ua, taki e timi ko eni ʻa Sopu, 14 ki he 7 e timi ko ē ʻa Muʻa. Kei mālie pē ʻete vaʻinga, mahino pē, toki mahino pē ko hai e mālohi ʻi he tuʻunga ua. Ivi atu e tuʻunga ua ke kamata. Ivi atu eni ke kamata e tuʻunga ua. Te toe Sopu Sharks ke nau fai ʻaka kamata ko eni kick off. ʻAka māʻolunga ʻaupito ʻalu ki mui. Hapoʻi mai, hapoʻi lelei mai pē he timi ʻa Muʻa heʻenau haafe. Lī ki heʻenau fika 18. Kakati mai, kati mai 18, hao ʻaupito. Lolotonga tukuna atu ai pē 18. Pē 18 ke kau. Tuli atu pē kapakau ko eni ʻa Sopu Sharks maʻu ka toki lī hake ki fika 30 ʻoku hangatonu pē fika 3 ki he loto kolo ʻo tataʻo ai. ʻAlu hake kai ʻo Muʻa 12, 12 ki he 14, toe ʻaka fakahū. Foʻi tataʻo vave ʻaupito ko e kick off atu pē eni, kuo tataʻo ai e timi ko eni ʻa Muʻa. ʻAka, hū e ʻaka, ʻe lava lelei ʻo hū e ʻaka, tavaki 14. ʻA ia ko e mālie eni ko e tuʻu hake pē eni ʻanga ua. Kuo tataʻo leva e timi ʻa ko eni ʻa Muʻa. Nau tavaki 14. 14 Muʻa, 14 pea mo e timi ko ē Sopu Sharks. Teuteu ke kick off mai e timi ko eni ʻa Muʻa. Hili ʻenau maʻu e foʻi tataʻo ko eni naʻe hoko. Ko ia. Kick off atu Muʻa. Hangatonu atu pulu ʻalu ki mui ki he laine mita 2, maʻu mai ʻAisea Motuliki mei ai. Feinga hū mai ka ʻoku taliʻi lelei pē, tuku ange atu ki tuʻa. Takai mai kapakau ko eni ʻa Sopu Sharks ia he tafaʻaki fakahahake. Toe lī mai ki loto. Kei taliʻi lelei pē he timi ʻa Muʻa. Feinga mai ke fakatātā mai pulu. Feinga foki ʻa Sopu ke nau toʻo mai pulu. Kei maʻu pē he ruck ko eni ʻe Sopu. Tuku ange mai ʻenau fesi, laku mai ki heʻenau sekeni. ʻIkai ke laku lelei ka ʻoku tō pē ʻalu ki mui, toe maʻu mai. Lī mai ki heʻenau senitā. Saiti mai senitā ʻi tuʻa heni. Homo e pulu ki muʻa, maʻu ia ʻe timi ʻa Muʻa. Foki mai ʻenau haafe, kakalo mai he tafaʻaki ko eni fakahahake. Malaki eni toe fakafoki atu e pulu ki loto. Foki atu ki heʻenau fika 3 ko eni ʻa Muʻa. Hū hangatonu mai fika 3. Taliʻi lelei pē ia he halfway, lī mai ki heʻenau 13. Hū hangatonu hake 13, hao e 13, lī pē ki tuʻa ki honau kapakau, ka ʻikai toe ha taha, hū hangatonu mai 14 ko eni ʻa muʻa, hangatonu mai pē ki he loto kolo. Tataʻanga loto kolo eni ʻa muʻa, ʻalu hake honau kai ʻe 19. Toe ʻaka fakahū, 19, 19 eni timi ʻa muʻa, toe ʻaka fakahū, fakahū eni te nau 21. ʻAka fakahū eni kuo hū, 21 ki he 14. 21 Muʻa, 14 ʻa e timi ko ia ʻa e Superstar. Kei mālie ʻaupito ʻaupito e vaʻinga ʻa e ongo timi ko eni. Te toe eni ke kick off mai ʻa Muʻa. Hili ʻenau maʻu ʻa e foʻi tataʻo mālie ko eni. Te toe ke kick off mai. Kei toko ono pē timi ko eni ʻa Muʻa. Fiemaʻu pē toko taha ke nau kakato toko fitu. Toko taha eni ʻoku ʻamanaki hū atu ki loto ka fai kick off ia ʻo nau kei toko ono pē. Fakalele ʻalu ki mui ʻaupito. Ka ʻoku free kick ia ʻa Sopu ia. Free kick ʻa Sopu ia. ʻInga ko e tolo ʻi fuoloa ko eni kick off ke tali ko e hū atu ke fakakakato e timi. Ko e laka mai ʻa Sopu he taimi ni. Laka mai nautolu, maʻu ʻe Muʻa. Toe lele hangatonu e hafe ʻa Muʻa ni, maʻu e pulu ki saiti mai ki tafaʻaki ko eni Fakahihifo. Kei hao mai. Toe kakalo ki loto. ʻAlu pē ki loto ne lī atu. Lī mai ia ki he fika 15. Toe lī mai 15 ki he 12. Hao molemole atu ai pē fika 12 ka ko eni pē fakamaau. Naʻe tō, naʻe paasi Muʻa. 21 foki e kai ki he 14, pē fakamaau, naʻe paasi ki Muʻa, foʻi lī fakaʻosi mai ko eni ʻa Muʻa, kapau naʻe ʻikai naʻa nau toe tataʻo loto kolo. ʻA ia ʻoku fakafoki mai ke nau sikalamu. Sikalamu eni he vahaʻa e mita ʻe, toe mita ʻe 15 ʻi he laine tataʻo. ʻAmanaki fakahoko ai e sikalamu ko eni. Pulu ia ʻa Sopu Shark. Tito ke lī e pulu ki loto. ʻAmanaki eni ke seti e ongo sikalamu. Fakahoko e ongo sikalamu ko eni. Tito ke hū ki loto. Tito ke hū ki loto. Ke hū atu ki loto e. Toe taʻofi sikalamu kae toe tito ke hū e ongo sikalamu ko eni ki loto. Lī pulu ia ʻa e timi ʻa Sopu Shark. Tito e pulu ke lī ki loto, lī atu ki loto, maʻu pē he timi ʻa Sopu. Ka free kick ia ʻa Sopu ia. Tepi mai ʻa Sopu. Tepi mai mei heʻenau, ʻi mui heʻenau mita ʻe 22. Leleʻaki mai ʻo aʻu mai ki he, ʻova mai mita ʻe 22. Nau kei maʻu pē pulu. Tolongi mai ki heʻenau fesi. Lele hangatonu mai fesi, tafaʻaki Fakahihifo. Feinga kakalo mai ka puke tuʻu pē ia ʻe Muʻa. Feinga atu ʻa Muʻa ke nau toʻo ʻenautolu e pulu. ʻOku puke ia ʻe he timi ʻa Sopu ʻi lalo. Ka ʻoku tauteaʻi ʻa e timi ko ia ʻa Muʻa. Koeʻuhi ko ʻenau hanga ʻenautolu ʻo fakafaingataʻaʻia e pulu ʻi lalo. Laka mai ʻa Sopu ia he taimi ni. Fika 8 eni. Toʻo mai pulu ki tuʻa. Ki ʻakahi mai heʻenau fesi. Kei maʻu pē ʻe Sopu e pulu. Nau laku ki tuʻa. Laku atu ki heʻenau fesi. Hū mai fesi, hū hangatonu ki loto. Tolongi heʻenau kapakau ʻi tuʻa. Kiʻi lele hake kapakau. Kiʻi tataʻo kapakau, ʻe hao ai pē kapakau. ʻAlu pē kapakau. Taʻo mai kapakau. Hangatonu mai pē ʻa Siaosi Matuliki. Aʻu mai ki he loto kolo. ʻO tataʻo ai. 19 ki he 21. 19 eni ʻa Sopu Shark, 21 e timi ko ia ʻa Muʻa, teuteu ke fakahoko ʻa e ʻaka fakahū ʻo hū, māhanga e kai tauʻaki 21. ʻA ia kuo fakatatau ia e kai, 21 Sopu, 21 e timi ʻa Muʻa. Teuteu ke kick off atu e timi ko eni ʻa Sopu Shark. ʻAmanaki eni ke fakahoko atu e kick off he laine halfway. Teuteu ke Sopu Shark ʻalu māʻolunga pē ʻo ʻaka ki ʻolunga, maʻu lelei mai pē he fika 3 ko eni ʻa Muʻa. Ne tukuange atu ki mui ki heʻenau fika 9. Hū mai ʻenau fika 6. Hū hangatonu mai ki loto. ʻO ne maʻu pulu toe offload ki mui heʻenau fika 9. Tolongi atu ki he fika 6. Hū hangatonu mai fika 6, offload ki tuʻa ki heʻenau 18. ʻIkai ke maʻu lelei ʻenau fika 15. Homo e pulu ki muʻa. Ka kuo ʻosi fakamaau ke nau sikalamu. ʻE meimei ke faingamālie e timi ʻa Muʻa ke nau maʻu ha foʻi tataʻo ai. Ka kuo ʻosi taimi ko tauʻaki 21. Māhanga leva ʻa e vaʻinga ko eni. Lava ia e vaʻinga ko ia ʻa Sopu Sharks pea mo Muʻa. Māhanga ko e tauʻaki 21. Hoko atu ki heʻetau ngaahi vaʻinga ko ia ʻo e kalasi ʻuluaki. ʻA ia ko e fetaulaki eni ʻa e timi ko ia ʻa Haʻakame pea mo e timi ko ia ʻa Havelu. Haʻakame pea mo Havelu. Kalasi ʻuluaki, ka ko e Pool D. Pool D eni. Maluʻi atu ʻe Haʻakame ʻa e tafaʻaki fakatonga ʻo e malaʻe. Ka ko ia ki he ʻapiako Sā ʻAnitelū ko Haveluloto. Ko e tafaʻaki fakatokelau ʻo e malaʻe ʻi Vaiola Motuʻa. Kiʻi drop kick off mai ʻa Havelu he taimi ni. Hapo atu pē ʻa Haʻakame ʻi heʻenau veʻe mita 22. Lako atu ki loto ki heʻenau fika 9. Lele atu ʻenau fika 9 he taimi ni. Tafaʻaki ki kō. Fakaaʻu atu ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki ki kō. Lele atu ʻene kapakau he taimi ni. Mei hao hake kae taliʻi pē ʻova mai he mita 22 he taimi ni. Paasi mai ki mui ki heʻenau fika 5, aʻu ki heʻenau haafe. Fakafoki mai he taimi ni ki loto. Haʻu ki heʻenau fika ʻuluaki, haʻu he tafaʻaki ko ē ki heni. Lele fakapapae mai fika ʻuluaki he taimi ni. Ofi atu ki he mita, tali ʻo tuku hifo he mita 10 ko ia ʻa Havelu. Laki mai Haʻakame pulu he taimi ni. Tō atu heʻenau haafe. Lako atu ki heʻenau fika 6. Kau eni kiʻi tangata lekeleka ka ko e lele kakalo pea mo e oma ʻaupito ʻaupito. Hao atu heʻenau fika 6 he taimi ni, toki taliʻi ia ʻo tuku hifo ʻi he mita ʻe 22. ʻI fē fakamaau ai, vahaʻa ʻe 10 mo e 22, tautea ia Havelu. Tepi fakavave pē ʻenau fika 6 ʻe nautolu. Kiʻi lele mai he taimi ni, kei kakalo pē, kae taliʻi ʻo tuku hifo he vahaʻa ko ia ʻe 22 pea mo e mita ʻe 5. ʻI fē fakamaau ia, tautea ʻe fakamaau ia ʻa Haʻakame ko e puke pulu. Fakamaau ko Toutou ʻOfa Vea. Fili ai ʻa Havelu ke nau ʻaka ʻauti. ʻAkahi mai ʻe Havelu ia e pulu he taimi ni, haʻu ʻo ʻauti mai ki he veʻe mita ʻe 10. Veʻe mita ʻe 10 ko ia ʻa Havelu pē. Laine ʻauti fakahihifo pea te nau lī pulu ai, pulu pē ʻa Havelu. Lī atu e pulu he taimi ni, maʻu pē ia ʻe Havelu. Tuku ki lalo ka kuo tautea free kick ai ʻe fakamaau ia ai ʻa Havelu. Tautea free kick. Tō hake fika 6 ko ia ʻa Haʻakame pulu he taimi ni, tepi fakavave pē Haʻakame, lako atu ki loto he taimi ni. Fika 9, ʻalu atu ki heʻenau fika ʻuluaki, naʻe kiʻi helekosi ai pea mo e kapakau tafaʻaki ko, toe fakafoki mai ki he fika 6, toe fakafoki atu ki he fika ʻuluaki he tafaʻaki ko ia ki tuʻa, ka kuo pehē fakamaau ko e taha e ngaahi paasi he foʻi helekosi ko ia naʻe foueti pea naʻe ʻalu ia ki muʻa. Pea te nau sikalamu ai kae pulu ia ʻa Havelu. Pulu ia ʻa Havelu. Sikalamu ko eni e vahaʻa ko ia ʻe 10 ʻa Havelu pea mo e halfway. Pau fua mita ʻe 10 pea mei he laine ʻauti fakahahake. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu e pulu, takai mai e haafe ʻo toʻo mai e pulu, lako mai he taimi ni, lako mai Havelu, haʻu heʻenau fika 3, aʻu mai ki heʻenau senitā tafaʻaki ko ē ki heni, kiʻi ʻaka fakatotolo ʻenau senitā he taimi ni, tō e pulu ʻo mafua hake vahaʻa ko ia, mita 10 pea mo e mita ʻe 22, nau tuku tatau atu ki ai kae maʻu pē ia e fika 9 ko ia ʻa Haʻakame, taliʻi ia ʻo tuku hifo ki lalo ʻi heʻenau veʻe mita ʻe 22, lako mai heʻenau kapakau, foki mai ʻenau kapakau nautolu ia he tafaʻaki mai ko ia ki heni, kiʻi afe atu ki loto. Taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo kae maʻu ʻe Havelu e pulu he taimi ni. ʻOho mai Havelu he taimi ni e vahaʻa e mita ʻe 10 pea mo e mita ʻe 22. Teʻeki pē ke ʻi ai ha kai he taimi ni. Kei tauʻaki noa. Fakafoki atu ki he kapakau ko e tafaʻaki ko Havelu. Toe laku fakafoki mai e kapakau ia ki loto ni. Vahaʻa eni e mita ʻe 10 pea mo e 22. Taliʻi ʻo tuku ki lalo kae hū atu ʻenau fika 11. Paasi hake pē ki ai. Offload hake pē ki ai. Hao atu pē ʻenau fika 11 kae ʻikai ke toe maʻu. Mita 5, mita 2. Aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo ʻi he loto kolo. ʻUluaki poini, ʻuluaki kai ʻe fokotuʻu ʻi he vaʻinga ko eni. Tataʻo ai ʻa Havelu. 5 Havelu, teʻeki ai ke lau ki ai e tolopu, fakahū. Toe hū pē mo e tolopu, 7 ki he 0. Ka ʻoku taʻofi ai he fakamaau ia e taimi, ʻoku ʻi ai e tokotaha e kau vaʻinga ko ia ʻa Havelu ʻoku ne tokoto ʻi loto malaʻe pea ko e kau ngāue ʻeni ʻa e kolosi kula ʻoku nau ʻalu atu ki ai, taimi ni. ʻI taʻofi ai fakataimi e taimi. Kiʻi malumalu pea mokomoko mai ʻa e ʻea ʻi he Paʻake Teufaiva. ʻI tokotokolahi mai pea mo e kau mamata. Ka te fita ke he tafaʻaki fakatokelau ko ia grandstand. Tokolahi ʻaupito ai e kau mamata he taimi ni. Tafaʻaki ko eni ki Sāʻandelu. ʻI ai pē kau mamata he kau ko ē ke fuʻu tokolahi. Fēfē hangē ko e tafaʻaki fakatokelau. Pea foki ngaahi tapa ko ia e malaʻe ʻoku ʻi ai e ngaahi tēniti ai ʻa e ngaahi timi, nau ʻi ai, fakahoko ai ʻenau talitali pē pea mei ai pea mo. ʻOku tō kick off mai ʻa Havelu he taimi ni, hapo atu pē ia ʻe Haʻakame he taimi ni, vahaʻa ko e mita 10 pea mo e mita 22, lele ia mai heʻenau haafe. Mata lele mai ka ne toe fakafoki atu ki loto ki he fika 18, ʻatu mei he fika 18 ki he fika 6, ʻatu ki heʻenau fika 5. Aʻu atu ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko nau, hao hake kapakau he taimi ni ka tali ʻo tuku hifo ʻi he haafe, paasi mai ki loto ki heʻene senitā, hao atu ai pē ʻene senitā, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ai, hao atu ai pē fuʻu mita ʻe 22, mita ʻe 5, hao atu ai pē ki he laini tataʻo, tuku hifo e pulu ʻi he loto kolo. Tataʻo ai ʻa Haʻakame. 5, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu fakahū. Toe hū pē mo e tolopu, 7. Māhanga e kai he taimi ni tauʻaki 7. 7 Haʻakame. 7 pea mo Havelu. Fakamālō ia pē foki ngaahi kautaha. ʻOku nau anga lelei, hala nima mai ʻo sponsor. Hala mai fakahoko ʻetau feʻauhi. Tolopu kick off mai Haʻakame he taimi ni, hapo atu pē ia Havelu e vahaʻa ko e mita 10 pea mo e 22. Lele mai he tafaʻaki ko ē ki heni. Lele fakapapae mai, aʻu mai, mono mai ki heʻene kapakau. ʻAka fakatotolo ʻene kapakau ka kuo siʻi hiki atu ʻa e fuka ia ko ia e fakamaau tokoni. ʻEne ʻauti ʻa e kapakau ko eni Havelu pea te nau laine ʻauti ai. Veʻe mita ʻe veʻe halfway pē eni. Veʻe halfway, tafaʻaki ko eni ʻa Havelu. Laine ʻauti fakahihifo, ka ko e pulu ia ʻa Haʻakame. Lī atu ʻe Haʻakame pulu he taimi ni ki loto kae tautea free kick ai he fakamaau ia ai ʻa Haʻakame. Maʻu pē ʻe Havelu e pulu he taimi ni, tepi fakavave pē ʻa Havelu. Haʻane meʻa fai ʻene kiʻi taimi atu. ʻO lele atu he taimi ni ʻenau fika 11, paasi atu kae ʻikai ke maʻu lelei ia ʻenau kapakau. Kae toe toʻo hake pē ia ʻe taha e kau vaʻinga ko ia ʻa Havelu. Lako mai he taimi ni. Lele mai he taimi ni, ʻova mai halfway. Fakafoki mai ki heʻenau fika 11. Hā mai ʻenau fika 11. Tali ʻo tuku hifo ʻi he veʻe mita 10 ko eni ʻa Haʻakame. Feinga atu ʻa Havelu, laki mai e pulu. Toʻo mai ia, lako mai, tafaʻaki mai ko ē ki heni, haʻu ki heʻenau fika 10. Kiʻi kamata toe afe atu e fika 10 ia ki loto. Tali ia tuku hifo, vahaʻa eni 10 pea mo e 22 ko ia ʻa Haʻakame, toʻo hake ʻenau fika 15, tuku atu ki heʻenau fika 12. ʻAlu mai ki heʻenau fika 2, kakalo atu e tafaʻaki ko ē, ka toe foki mai pē ki loto. Nau toe kiʻi helekosi ai pea mo e fika 13. Maʻu e fika 13, kae tali ia tuku hifo ki lalo ʻi he mita ʻe 22 ko ia ʻa Haʻakame. Toʻo hake pē ia heʻenau fika 13 ko ia ʻa Havelu, kamata lele atu ka kuo ifi e fakamaau ai, tautea e fakamaau ia ʻa Haʻakame ʻi he veʻe mita ʻe 22 ʻa Haʻakame. Tautea ia ʻe he fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa Haʻakame. Kei māhanga pē foki e kai, tepi pē ʻa Havelu ia. Lako mai, tafaʻaki mai ko ē ki heni, kiʻi ʻaka fakatotolo atu. Maʻu ia ʻe Haʻakame, heʻenau haafe, takai atu ia pea mo e tafaʻaki ko ē ki kō, lako mai ki heʻene fika 18. Toe kakalo pē fika 18 ʻo takai e tafaʻaki ko ē ki kō, hao hake fika 18 he taimi ni, ʻova mai ʻi he mita 22, aʻu mai ki he mita 10 he taimi ni, kei lele pē. ʻA e meʻa tali ʻo tuku hifo ai, ʻi he, ʻikai ke toe hao hake pē fika 18 he taimi ni, kei lele pē fika 18, aʻu atu ki he mita 22 he taimi ni, ne toe kiʻi afe mai ki loto. Hao mai ai pē fika 18, mita 5, aʻu atu pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Tataʻo ia hono ua ko ia ʻa Haʻakame. Tataʻo ia hono ua, timi ko ia ʻa Haʻakame. Hake ʻenau kai ʻo 12. 12, teʻeki ai ke lau ki ai e tolopu. Toe hū pē mo e tolopu. 14, 14 e timi Haʻakame. Ko e fika vouti, text ko ia ki he Haʻakame, ki Haʻakame, Haʻakame Broncos ko e 1051. 1051 fika text mo e ting mei muli ko e 797, 1051. Ko Havelu, ko e fika vouti text ki Havelu Bulldogs ko e 1053, 1053, ting mei muli ko e 797, 1053. Mālōlō e vaʻinga he taimi ni. Kei taki Haʻakame ko e 14 ki he 7 ʻa Havelu. taimi, teuteu atu ki he tuʻu ko ia hono ua. Teuteu atu ki he tuʻu ko ia hono ua, kiʻi fetongi, maluʻi atu ʻe Havelu ʻa e tafaʻaki fakatonga. Haʻakame, tafaʻaki fakatokelau ko ia ʻo e malaʻe. Toe kick off atu ʻa Haʻakame ki he tafaʻaki fakahahake, tō e pulu, ʻikai ke maʻu lelei ia, toe tō hake, he kapakau pē ko ia ʻa Haʻakame, hao atu e kapakau he taimi ni kae taliʻi pē ia, tuku ki lalo, tuku ki lalo kae ne tuku ki, laku atu ki mui, kae ifi fakamaau ʻo pehē naʻe sikalamu kae pulu ʻa Haʻakame. Pulu ʻa Haʻakame. Sikalamu ko eni ʻi he vahaʻa ʻo e mita ʻe 22 mo e mita 5 ko ia ʻa Havelu. Mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahahake. Hū e sikalamu ko e taimi ni. Tautea free kick ai ʻe fakamaau ia ai ʻa Havelu. Teke ki muʻa ʻo teke ai ke lī e pulu. Tepi fakavave pē Haʻakame. Laku mai he taimi ni ki he tafaʻaki mo e kini. Aʻu mai ki heʻenau fika ʻuluaki. Lele fakapapaʻi mai fika ʻuluaki. Fakaaʻu mai ki heʻene kapakau fika 18 ne ʻosi ʻatā ʻaupito kae ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe he fika 18, kapakau ko eni ʻa Haʻakame kae homo e pulu ia ʻo ʻauti. Pea te nau sikalamu ai, lele mita 5 ko ia ʻa Havelu. Pulu pē ʻa Havelu. Laine ʻauti eni ʻi he laine ʻauti fakahihifo. Lī atu e pulu he taimi ni, tepi hifo pē ʻa Havelu kae ifi fakamaau ai, ʻikai ke hangatonu ʻa hono lī ko ia e pulu, pea te nau sikalamu ai. Sikalamu ai kae pulu ia ʻa Haʻakame. Sikalamu ko eni ʻi he mita ʻe 10. ʻI he laine tataʻo ko ia ʻa Havelu. Laine mita ʻe 10, ʻi he laine tataʻo ʻa Havelu, mita ʻe 10. Pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu e hafe e pulu he taimi ni, takai mai hafe, toʻo mai e pulu, kae vave pē hono taliʻi mai ko ia ʻe Havelu. Laku fakafoki mai ki he fika 15. Laku atu he taimi ni ki he fika 3, ʻaka fakatotolo mai he taimi ni, tō e pulu mafua ki he taimi ni, ofi atu ki he mita 5, kamata toʻo ʻe Havelu kae homo e pulu pē fakamaau ko e homo pē ki mui, kei maʻu pē ʻe Havelu e pulu he taimi ni, feinga atu ʻa Havelu, laki mai e pulu, toʻo mai he taimi ni. Hū mai he taimi ni ʻenau fika 11, ʻo ifi fakamaau tautea Haʻakame, fakataha pē mo hono ʻoange e kaati engeenga, taha e kau vaʻinga ko ia ʻa Haʻakame. Tepi fakavave pē ʻa Havelu, heʻenau mita 5 pē. Kamata hū mai ʻenau fika 11 he taimi ni, hao mai ʻenau fika 11, hao mai ke ʻova mai he mita ʻe 22, toki taliʻi ʻo tuku hifo ai ki lalo. Feinga atu ʻa Havelu ke laki mai e pulu, ifi fakamaau, toe tautea e fakamaau ia ai ʻa Haʻakame. Vahaʻa eni e mita ʻe 22 mo e mita ʻe 10 ko ia ʻa Havelu, mita 5 ki he laine ʻauti fakahahake. Tepi fakavave pē ʻa Havelu ia, laku mai he taimi ni, hū mai, ava mai. Hū mai ʻenau fika 3, toe fakafoki mai ki heʻenau fika 5, toe foki atu ʻenau fika 5 nautolu ki loto. Lele fakapapaʻi he taimi ni, hao mai ʻenau fika 5 nautolu he taimi ni, toki taliʻi ʻo tuku hifo e mita ko ia ʻe 10, offload hake ki heʻenau fika 3. Laku mai he taimi ni, tafaʻaki mai ko ia ki heni. Aʻu mai ki he mita 10, aʻu mai ki he halfway he taimi ni, naʻe kiʻi kamata helekosi e fika 5 pea mo e fika 3, ka toe laku mai ia ki he fika 11. Kei hao atu e fika 11 he taimi ni. Ofi he taimi ni ki he mita ʻe 22 ko ia ʻa Haʻakame. Fakafoki mai ki he fika 3 e kapakau ko ia, tafaʻaki ko ia ki heni, toe foki atu e kapakau ia ki loto. Taliʻi ia ʻo tuku hifo ai ki lalo. Laki mai Havelu ʻa e pulu ʻa he taimi ni, laku atu ki heʻenau fika 8, ʻalu atu ki heʻenau fika 3. Aʻu ki heʻenau senitā he taimi ni, toe foki mai ʻenau senitā ki loto kae taliʻi mai ia pea ʻi māʻolunga e tali ko ia pea mei Haʻakame. Tautea he fakamaau ʻi Haʻakame. Mo toe ʻoange ai pea mo e kaati engeenga ia ʻe taha ki he timi ko ia Haʻakame. Holo hifo e tokolahi e timi ko ia Haʻakame ʻo toko nima pē he taimi ni. Tepi fakavave pē ʻa Havelu ia he taimi ni. Leleʻi atu, toe tautea he fakamaau ia ʻa Haʻakame, ko e ʻikai ke nau holomui ʻaki e mita ʻe 10, tepi fakavave pē ʻa Havelu he taimi ni. Mita ʻe 5 he taimi ni, fakafoki atu ki heʻenau hafe, laku mai tafaʻaki ko ia ki heni, hū hangatonu atu ai pē ʻa e senitā ia Havelu ki he loto kolo ʻo tataʻo. Tataʻo ʻi hono ua ko ia ʻa Havelu, ʻalu atu honau kai ʻo 12. 12, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu fakahū. Toe hū pē mo e tolopū ʻo laka 14. Tatau e kai he taimi ni, Māhanga, tauʻaki 14. Tui pē mahalo ko e kiʻi kehekehe pē maʻu lau ko eni mei ʻolunga pea mo e kōmiti mei lalo. Hangē ko e maʻu lau ko eni kai ʻolunga ni ko e 14, 14, ka ʻoku ou tala ange ʻe ʻEva Mafi ko e 14 ki he 70, tā ko eni kuo toe tamai pē ʻEva, 14, 14, mahalo pē ʻene kiʻi maʻungaloa pē ia ʻEva. Ka ʻoku lolotonga ʻoho mai he taimi ni ʻa Haʻakame he taimi ni, ofi mai ki he halfway he taimi ni. Mole pulu ia ai, maʻu ia ʻe Havelu, lako mai ʻa Havelu ia he taimi ni. Halfway he taimi ni, haʻu e tafaʻaki ko ē ki heni. Hā mai he taimi ni. Paasi fakafoki atu ki he fika 9, taliʻi ʻo tuku hifo e fika 9, ofi atu ki he mita ko ia ʻe 22. Kei maʻu pē Havelu e pulu he taimi ni. Ifi e fakamaau, tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa Haʻakame ko e ʻikai ke puke tangata hili hono tēkoloʻi. Tēkoloʻi ʻo ki lalo, tō ki lalo ki he kelekele, ka kei puke fakataha pē tangata mo e pulu. Tepi fakavave pē ʻa Havelu he taimi ni. ʻOho atu he taimi ni Havelu, vahaʻa e mita ʻe 22 pea mo e mita ʻe 5 he taimi ni. Paasi atu, ʻalu ki muʻa e paasi ia, knock on, kae fakafoki mai ʻe he fakamaau ia ki he tautea. Tautea ko eni ʻi he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa Haʻakame, tautea ai ʻa Haʻakame. Hā e meʻa ʻe fai ʻe Havelu. Tepi fakavave pē Havelu he taimi ni. Nau fika 9, vate nau fika 9 he taimi ni. ʻOua te hiki e laine tataʻo, ʻo tataʻo. Tataʻo ai ʻa Havelu ʻa ki honau kai ʻo 19. 19 ki he 14 ʻa Haʻakame. 19, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopū. ʻIkai, ʻalu e tolopū ia ki he tafaʻaki toʻomataʻu. ʻOku taki ʻa Havelu ko e 19, 14. 19 Havelu, 14 ʻa Haʻakame pea mo e fakaongo atu ʻa e taimi, mei tuʻa ko eni ke kakato ia. Mate pē ʻa e pulu ko eni, ko eni kakato ia. ʻOsi ia. Tolopu kick off atu ʻa Havelu he taimi ni. ʻOfa atu e mita 22, tō mai ʻe Haʻakame he taimi ni, nau fika ʻuluaki. Hā nai meʻa ʻe fai ʻe Haʻakame, laku pē Haʻakame he taimi ni. ʻAlu atu ki heʻenau fika 9, hūʻi mai. Taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo ʻi he vahaʻa ko ia ʻe 22 pea mo e 10. ʻI fē fakamaau ai, tauteaʻi e fakamaau ia ai ʻa Havelu. ʻOange pea mo e kaati engeenga, toko taha e kau vaʻinga ko ia ʻa Havelu. Holo hifo ʻa Havelu toko ono he taimi ni, kae toko fitu ʻa Haʻakame. Tepi fakavave pē Haʻakame ia, ʻaka mai Haʻakame he taimi ni. Haʻu e pulu ia, tō mafua hake, ʻi ʻova atu e mita 5, aʻu ki he laine tataʻo, nau tuku tataʻo atu he taimi ni ki ai. ʻAi ʻuaki aʻu atu ki ai ʻa e kapakau ʻa Havelu, ne sokaʻi ai pē ʻe ia e pulu, ʻo ʻalu e pulu ia mate. Pea ko e lava kakato ai pē ia e vaʻinga ko e ikuna ʻa e Havelu Bulldogs. Ko e 19 ki he 14 ʻa e Haʻakame Broncos. Kau he vaʻinga mālie ʻaupito ʻaupito. Mālohi ai e timi ko Havelu, ko e 19 ki he 14 ʻa Haʻakame. ʻOku mahino pē ikuna ʻi he ʻosi ʻa e taimi. Ka ko e ongo timi eni ʻoku hoko atu, ʻoku hū atu eni timi ko ia Ngeleia Uolo, mo e timi ko ia Fasi Maʻufanga. ʻI naʻa nau hoko atu ko e tau vaʻinga eni hono Tau vaʻinga fika 17 ē. ʻI he tau taimi ke kamata kick off mai e timi ko ena Uolo, Ngeleia. Teuteu ke maluʻi atu he timi ko ena Fasi Maʻufanga e tafaʻaki fakatonga, tafaʻaki fakatokelau ki he timi ko ena Uolo. Kick off mai, ʻalu māʻolunga pē pulu, ʻalu ki mui ki halfway. ʻOfa atu e mita 22, meʻa pē ki he laine tataʻo. Maʻu mai he fika 10 ko eni ʻa Fasi Maʻufanga. Lelei mai foʻi pulu, paasi atu ki he fika 12. Lele ngata he fika 12, tafaʻaki fakahahake. Talia tō ki lalo. Maʻu mai pulu ʻe Fasi Maʻufanga. Laku mai fika 9. Laku mai ki heʻenau fika 3. Hū hangatonu mai fika 3. Lima ki fika 11. Tolo mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Fika 3 eni. Toe hū hangatonu atu fika 3 ki loto. Tolo ki loto fika ʻuluaki. Talia puke ki lalo. Feinga atu ʻa Ngeleia ke nau, Fasi Maʻufanga ke nau hanga ʻo ruck mai pulu ki mui. Tolo fika 3 ki tuʻa. ʻAlu atu ki loto ki he fika 11. Hū atu ki he fika 10. Laku atu ki heʻenau fika 12. Hū hangatonu hake, lī ki heʻenau kapakau fika 13. Ka naʻe pehē fakamaau, naʻe ʻalu e pulu ki muʻa, ko ia ai ʻe toe fai e sikalamu ai. Mimi faingamālie heni timi ko ia Fasi Maʻufanga, kapau naʻe ʻikai ke paasi muʻa e foʻi paasi ko ia, naʻe kamata hao hake ʻenau kapakau, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha taha mei mui, naʻe kiʻi tō mai e suipa ki muʻa. Ka ʻoku lava pē eni ke toe hao pē ko e ʻuhinga ko e paasi muʻa pea te nau sikalamu leva ʻi he vahaʻa e mita ʻe 10, pea mo e halfway ko eni ʻa Ngeleʻia. Lī e pulu ki loto. Pulu ia Ngeleʻia, maʻu ʻe Ngeleʻia. Laku mai, laku mai ki heʻenau senitā, lī mai ki heʻenau kapakau, kiʻi kakala mai kapakau, feinga hū ki loto. Pea lī mai ki heʻenau fika 12 ʻo nokoni ai. Fakafoki mai pulu ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni he vahaʻa pē ko eni ʻo e mita ʻe 10, mo e mita 22 ko ia ʻa Ngeleʻia, ka ko e pulu ia ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAmanaki eni ke lī atu ʻa e pulu ki loto, pulu ʻa Fasi Maʻufanga. Teuteu atu ke lī e pulu. Lī atu e fika 9 ko ia Fasi Maʻufanga. Maʻu ʻe Fasi Maʻufanga. Takai mai fika 9, lī ki heʻenau fika 10. Tolo ki he 12. Kiʻi kakala mai 12, fakapapaʻi mai ki he tafaʻaki fakahahake. Foki pē ki heʻenau fika 11. Tolo mai ki tuʻa heʻenau fika 3. ʻAtā e fika 3. Hū hangatonu mai fika 3. Ofi mai ki he laine ʻauti. Ka ʻoku ne kei hao pē, tō ki lalo, tali ia tō ki lalo. Maʻu e fika 10, tolo atu fika 12. Hū hangatonu mai fika 12, ofi atu ki he laine tataʻo. Kei tali mai, ofi pē ki he laine tataʻo. Mole ʻa e pulu ia ai, ka ʻoku tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Ngeleʻia. Tauteaʻi ʻa Ngeleʻia ko e tali māʻolunga. Toe mita ʻe 15 pea aʻu ki he laine tataʻo. Teuteu ke tepi atu ai e timi ko ena Fasi Maʻufanga. Tepi fika 3. Tuʻu mai ki he 11. Lī ki tuʻa ki heʻenau fika 9. ʻAlu atu ki heʻenau fika 10. Tolo mai ki he fika 12. Tali lelei ia ʻe Ngeleʻia ka fakafoki mai fika 9. Lele atu fika 9, fakapapaʻi ki he tafaʻaki kō. Ka ne tolo mai ki he fika 13. Hū atu e fika 13. Toe tolo mai ki mui. ʻAkahi mai ʻe Ngeleʻia e pulu. Maʻu ʻe Ngeleʻia e pulu. Lele mai kapau ʻe tafaʻaki fakahahake. ʻE aʻu mai ki he halfway, ʻoku ne kei hao pē. Tolo mai ki tuʻa heʻenau fika 13. Kei lele mai fika 13, ʻikai toe ʻi ai ha taha te ne ʻi mui, hangatonu atu ai pē ʻa e senitā ko ena ʻa Ngeleʻia. ʻO ne tataʻo loto kolo. Ko e fuofua tataʻo ia ʻi he vaʻinga ko eni. ʻA ia ko e tataʻo ia ʻoku fakahoko ʻe he timi ʻa Ngeleʻia. Hili ia e ʻohokai ko eni ʻa e timi ʻa Fasi Maʻufanga. Mole e foʻi pulu ʻe tafaʻaki fakahahake, ʻe foʻi laine ʻauti, vetuliki fuka fakahahake. Kaunitā ʻatiki mai ʻa Ngeleʻia ia. Nau aʻu ai ko eni ki he laine tataʻo. Mālie ʻaupito ʻa e aʻu mai ko eni e pulu ki he laine tataʻo. Pea ko ia kuo tataʻo ai ʻa Ngeleʻia. Hū foki pea mo e ʻaka. ʻAlu hake ʻa e kai ʻa Ngeleʻia 7. 7 ki he 0 ʻa e timi ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Tuʻu e kai ko e 7 ki he 0. 7 ʻa Ngeleʻia, 0 e timi ko eni ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAmanaki ke ofi mai e timi ko eni ʻa Ngeleʻia. Ngeleʻia Warlords ia pea mei he halfway, ke hoko atu e vaʻinga. Kiʻi ofi mai taimi ni, ʻalu māʻolunga ʻaupito e pulu, ʻova atu ʻi he mita ʻe 10, vahaʻa mita 10, mita 2, maʻu mai ʻi he fika 9 ko ē ʻa Fasi Maʻufanga, tolongi ki mui, ʻikai ke maʻu lelei ka toki maʻu mai fika 10. Lī atu ki heʻenau fika 12. Kakala mai fika 12. Feinga saiti mai. Ka ʻoku puke atu pē ia he Warlord. Tali ʻo tō ki lalo. Laki mai pulu ki mui. Laku mai Fasi Maʻufanga. Laku mai ki heʻenau haafe. Nau fika 9. Tolo mai ki heʻenau fika 11. Toe fakafoki mai fika 11. Feinga hū mai ia. Kae maʻu nima ia, puke pē ʻi loto. Tō ki lalo. Feinga laki mai pulu. Ka ʻoku ngalingali maʻu ʻe Ngeleʻia e pulu. Maʻu ʻe Ngeleʻia e foʻi pulu ko eni. Laki mai ʻe Ngeleʻia, maʻu ʻe nautolu. Hū atu nautolu hangatonu atu. Toe mita 5 he laine tataʻo. Laku mai ki heʻenau fika 11. Tolo ki tuʻa. Tolo ki tuʻa ʻenau fika 20. Hū hangatonu atu fika 20 ki loto. Tali ia tō ki lalo. Mole pulu ē ki Fasi Maʻufanga. Homo e pulu ki muʻa hono hū ko ē fika 20. Laku mai Fasi Maʻufanga ia. Fika 9 eni ʻoku ne kiʻi saiti mai, kakala mai, hū mai ki loto. Hū mai ʻova mai he mita ʻe halfway. Laku mai ki he fika 20. Tolo hake ki heʻenau kapakau. Lelei mai heʻenau kapakau. Feinga ke hao. Lī mai ʻo tauhi e tokotaha Ngeleia. ʻOku hiki e nima fakamaau, ngalingali te nau sikalamu, ko e ʻuhinga naʻe knock on ʻa e pulu mei he timi ko ia ʻa Fasi Maʻufanga, pea te nau sikalamu ai ko e pulu ia ʻa Ngeleia. Teuteu atu e foʻi sikalamu ko eni ʻi he tafaʻaki laine fakaʻauti fakahahake, meimei ke mita ʻe 10 mei he laine ʻauti fakahahake, pea mita ʻe 5 mei he mita ʻe 22 ko eni ʻa Fasi Maʻufanga. Lī atu ki loto e pulu, mole pulu ki Fasi Maʻufanga, ʻoku toe ifi fakamaau ke toe faʻu pē sikalamu. Kei pulu ai pē ʻa Ngeleia. Teuteu eni ke lī e pulu ki loto. Pulu ia ʻa Ngeleia. Teʻeki ai pē ke maau e sikalamu, ke pehē fakamaau ke nau toe tuʻu ki ʻolunga kae toe faʻu foʻou. Faʻu foʻou eni pea ko eni ʻoku lī e pulu ki loto. Teke mai ʻa Fasi Maʻufanga. Kau maʻu pē Ngeleia pulu. Kiʻi ʻaka fakatō he fesi ki mui. ʻAka fakatō kau maʻu lelei pē ʻe Fasi Maʻufanga. Puke mai he haafe ko ia ʻa Fasi Maʻufanga, tō ki lalo. Tali ʻo tō ki lalo. Feinga ʻuluaki mai ʻe Fasi Maʻufanga e pulu. Kau toʻo ʻe Ngeleia e pulu. Pea ko ia ʻoku ʻalu atu ai pē tokotaha Ngeleia ʻo ne toʻo ia e pulu ʻo ʻalu ai pē ʻo tataʻa. ʻAlu hake leva e kau Ngeleia 12, 12 ki he 0. ʻA ia ko e fehālaaki ʻa Fasi Maʻufanga ia. Tō ko ē ki lalo, ʻikai ke ʻi ai ha taha mei mui kae takai atu e timi ʻa Fasi Maʻufanga, Ngeleia ia, toʻo e pulu. Toʻo pē nautolu ki ai, nau ʻalu e fenua ki laine tataʻo. 12 Ngeleia ki he 0. ʻAka eni ʻoku fakahoko hū e ʻaka 14 ki he 0. Tuʻu e kai 14 ʻa e timi ʻa Warlords, kae 0 ʻa e timi ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Ko e fika vouti text ko ia ʻa Ngeleia Warlords ko e 1057, 1057. Vouti mo e Ting mei muli, ko e 797, 1057. Ko e Fasi Maʻufanga Vikings, Fasi Maʻufanga Vikings ko e 1055, 1055. Text mo e Ting mei muli ko e 797, 1055. Fakamālō ia pē foki ngaahi kautaha ko eni ʻenau tokoni mai. Ko e Tonga Post, NVI, Liutai, Bingo, T Kaiola, Kolomotuʻa Women's Council, Ministry of Internal Affairs, CC Plumbing Solutions, Yummy Treats, Matalupe, EM Jones, Talita Project, Australian High Commission, Pacific Energy, Tonga Cable, Kosilio Kolomotuʻa, Puloka Construction, Little Italy, Waste Authority, Tonga Development Bank, WCCC, CCC, pea mo e fakafofonga ko ia ʻa Tongatapu ʻUluaki, Siaosi Pōhiva. Pea ʻoku lele ki he tuʻunga ua ko ia ʻo e vaʻinga ʻo e vahaʻa ʻo Fasi Maʻufanga pea mo e timi ko ia ʻa e Warlords Ngeleia. Te ke kick off atu e timi ko eni ʻa Fasi Maʻufanga, ifi e fakamaau, pea ko e kick off eni. Maʻu ia he timi ko eni ʻa e Warlords. Tukuange mai tuʻa kau maʻu ia he fika ʻuluaki ko eni ʻa Fasi Maʻufanga. Kakala atu ki loto hū, hangatonu ki loto aʻu ki he mita 22. Tali ai, tō ki lalo, ʻuluaki mai pulu ʻe Fasi Maʻufanga. Kau tauteaʻi he fakamaau ʻa Fasi Maʻufanga. Hono puke pulu ʻi lalo, kae ʻikai ke fai mo tukuange. Hili ko e feinga mai ko ia ʻa e Warlords ke nau toʻo pulu. Ka nau hanga nautolu ʻo puke ʻi lalo. Pea ko ia e ʻaka tautea Warlords mei mui heʻenau mita 22. ʻAka māʻolunga ʻaupito ʻaupito eni. Haʻu ʻova mai halfway, vahaʻa halfway pea mo e mita 10. Fakahoko ai laine ʻauti ko eni, ka ko e pulu ia ʻa Ngeleia. Kei māmālie mai pē lue mai e timi ko eni ʻa Ngeleia, ʻamanaki fakahoko e laine ʻauti ko eni vahaʻa ʻo e halfway, pea mo e mita ko ia ʻe 10 ʻa e timi ʻa Fasi Maʻufanga. Lī atu e pulu, hapo lelei pē ʻa Ngeleia. Tuʻu ai ʻenau fika 11. Tuʻu atu ki heʻenau fika 7. ʻAka fakatō e fika 7 ki mui, nau tuku taufetuli atu ki ai. Lolotonga taiva atu e 20 ko eni ʻa Ngeleia. ʻOma ʻaupito ʻaupito ʻalu atu e kulokula ʻe ua ko eni ʻa Ngeleia. Maʻu he tokotaha e timi ko ia ʻa Warlords. Tokoto atu pē ki he loto kolo. ʻO toe tataʻo ai e timi ia ko eni ʻa Ngeleia. Tataʻo fika 3 ia e timi ko eni ʻa Ngeleia. ʻAlu hake hanau kai ʻanautolu 19, 19 toe ʻaka fakahū. Foʻi tataʻo mālie ia ko eni. Fakatokangaʻi pē he fesi ʻa ko ē naʻe ngele au ki ʻatā mo ia ki ʻaka fakatō ki mui ka toki tukuna atu ʻenau fanga kiʻi paiki ʻanautolu. ʻO na aʻu ʻenau tataʻo. Hū mo e ʻaka, laka kae 2-1 Ngeleʻia ki he 0 ʻa Fasi-Maʻufanga. ʻA ia ko e anga ia. Tuʻu ko eni ki he taimi ni, taki ʻa Ngeleʻia ko e 2-1 ki he 0. Teuteu ke toe fai e kick off ko eni ʻa Ngeleʻia. Hili ko e foʻi tataʻo fakaholo mamata ko ē naʻa nau fakahoko. Hono kilofi pē ko ē ʻa ʻatā mo ia pea tuku atu ki mui. Kae tuku atu ki he fanga kiʻi paiki ke nau tukuna atu nautolu maʻu e pulu. ʻAka māʻolunga ʻaupito e kick off ko eni, ʻalu, ʻalu pē ʻo aʻu ki he mita 22. Kae kiʻi hapo lelei mai Fasi-Maʻufanga, kamata toʻo ʻe Ngeleʻia. Ka ʻoku knock on e pulu ai. Pea ʻoku nau sikalamu ai he vahaʻa ko ia mita 22. Pea mo e mita ʻe 5 ko ia ʻa Fasi-Maʻufanga. Teuteu ke nau lī pulu ko eni ka ko e pulu ia ʻa Fasi-Maʻufanga. ʻAmanaki ke lī pulu ʻa Fasi-Maʻufanga ʻi he laine ʻauti ki he sikalamu ko eni. Hū e sikalamu ki loto. Lī mai Fasi-Maʻufanga. Takai mai ʻenau hafe blind side. Toe fakafoki pē ki loto. Ko e ki heʻenau fesi. Tolo atu ki heʻenau sekeni. Takai mai ʻenau sekeni, lī ki heʻenau kapakau ki feinga kakala mai kapakau. ʻOma hake ʻene lele he tafaʻaki ka he tali ia ʻe Ngeleʻia, homo e pulu ia ki muʻa. Pea tolo mai Ngeleʻia, naʻe ʻauti e pulu ia. Fakafoki mai Ngeleʻia, tolo mai nautolu ki loto. Kiʻi lele mai fika 11 ko ena Ngeleʻia. Laku mai ki tuʻa. Tolo atu ki heʻenau fika 24. Hū hangatonu fika 24 ki loto. Puke tuʻu ai. Tō ki lalo. Feinga ʻuluaki mai pulu. Maʻu mai ʻe Ngeleʻia. Hū mai ʻenau 12. Hao ʻenau 12. Tolo mai ki loto. Fika 21. ʻIkai toe ʻi ai ha taha ʻe ofi atu. Hangatonu mai pē ki loto kolo. Toe tataʻo loto kolo ʻa e timi ʻa Ngeleʻia. ʻAlu hake ʻenau kai ʻo 26. 26 ki he 0. Toe eni ʻa e ʻaka fakahū. Fuʻu ʻoma ʻaupito, ʻaupito e timi ko eni ʻa e Warlords ia heʻenau ngaahi lakulaku ko eni e pulu. Mahino pē ʻoku fiti ʻaupito e timi ko eni ʻa e Warlords. ʻIkai ngata pē heʻenau fiti, toe veʻe vave ʻaupito, ʻaupito. ʻAka ena naʻe hū ia, 28 ki he 0. 28 ki he 0. Kei taki e timi Ngeleʻia mo e tataʻo eni ʻe fā. Mahino te nau maʻu ʻenautolu e pōnasi, poini pōnasi. Fetongi atu e toko tolu ʻa Ngeleʻia ki loto he taimi ni. ʻAmanaki eni ke hoko atu ki he kick off. Kick off mai e timi ko eni ʻa Ngeleʻia. ʻAka māʻolunga ʻaupito, ʻaupito ka ʻoku ʻuluaki lele e timi ʻa Ngeleʻia ʻi muʻa, pea ʻoku tautea ia he fakamaau. Free kick ai ʻa Fasi-Maʻufanga, fakafoki mai ki halfway. Ke nau free kick atu nautolu mei ai. Pea ko ia ʻoku teuteu atu e timi, tepi e timi ko ena Fasi-Maʻufanga, nau fika ʻuluaki. Lī mai ki heʻenau fika 10, feinga foki Fasi-Maʻufanga ke ʻalu ʻo tataʻo. Laku mai ʻenau fika 9, tuʻu mai ʻenau fika 3. Takai mai fika 3 he tapaʻi laine. Ka ʻoku puke pē ai. ʻO tekeʻi mai ki tuʻa ʻauti. Pea ko ia ʻoku nau laine ʻauti ai, lī fakavave pē ʻa Ngeleʻia ia. Tuʻutuʻuni fakamaau ke toe fakafoki mai ki loto. Ke toe lī ʻauti fakalelei. ʻAmanaki ke fai e laine ʻauti ko eni. Vahaʻa ko eni mita 22 ʻa Ngeleʻia, pea mo e mita 10. Pulu eni ʻa Ngeleʻia. Fika 23 ʻamanaki ke ne lī e pulu ki loto. Hiki hake ʻa Ngeleʻia, nau hiki mai ʻo lī hangatonu pē pulu ʻo maʻu. Tolo atu ki heʻenau fika 7, ʻaka e fika 7, ʻaka fakatau ki mui. Tau fetuli atu ki ai e kapakau ko eni ʻa Ngeleʻia. Mo e fika 4 ko eni ʻa Fasi-Maʻufanga. Maʻu e fika 4 ʻa Fasi-Maʻufanga, tō pē ʻo toe tuʻu hake mo e pulu. Lī mai ki heʻenau fika 12. Tolo mai ki loto. Haʻu ki heʻenau fika 9. Laku mai fika 9. ʻIkai ke maʻu lelei ia he tokotaha ko eni ʻa Fasi-Maʻufanga. Kae homo pulu ki muʻa. ʻIkai ke maʻu lelei heʻenau fika 5. Tō ai e pulu ki muʻa, pea ko e te nau sikalamu, vahaʻa e halfway, pea mo e mita 10, ka ko e pulu ia, pulu ʻa Ngeleʻia. ʻI foʻi hapo tō ko eni meimei faingamālie ʻa Fasi-Maʻufanga ke ʻi ai hanau foʻi taʻovala ai, ka meʻapango he naʻe homo e pulu ia, homo ia ki muʻa, pea mole ai e faingamālie ko ia. Teuteu ke lī atu e sikalamu. Lī ʻa Ngeleʻia ka ʻoku teke mai ʻa Fasi-Maʻufanga ia. Maʻu ʻe Fasi-Maʻufanga e pulu. Nau ʻuluaki mai ʻenautolu e pulu. Takai mai fika 9 ko eni ʻa Fasi-Maʻufanga mo e pulu. Kiʻi kakala mai ʻo saiti mai he toko ua. Lī ki heʻenau fika 5. Hū hake fika 5. Maʻu ia. Tolongi mai pulu ki mui kae ʻikai ke maʻu lelei ia. Tautea fakamaau ia ʻa Ngeleia. Tepi ʻa Fasi Maʻufanga, nau fika 5 eni kau ifi taimi kuo ʻosi. Lī ki heʻenau fika 9. Lī atu ki heʻenau fika 8. Tolongi ki he fika 12. Tolo ki tuʻa heʻenau kapakau fika 14. Feinga kakalo hake ke hao, kau maʻu pē ia ʻe he tifeni ko eni ʻa Ngeleia. Pea ko ʻene kakato ai pē taimi. Mālohi ʻa Ngeleia ko e 28 ki he 0 ʻa e timi ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Hoko atu ki he vaʻinga ko ia ʻoku hoko, ko e kalasi ʻuluaki ai pē foki eni, ko e Toa ko Maʻafu pea mo Hihifo. Toa ko Maʻafu pea mo Hihifo, pea mei he Pool C eni, Pool C. Kalasi ʻuluaki, maluʻi mai e Toa ko Maʻafu ʻa e tafaʻaki fakatokelau ʻo e malaʻe ko Hihifo, tafaʻaki fakatonga ko ia ki he ʻapiako ko Sāʻanitelū. Fakaongo atu e taimi mei tuʻa he taimi ni, teuteu ke tolopu ʻofu atu ʻa e Toa, tolopu mai e Toa he taimi ni. ʻAlu māʻolunga, hapo lele atu pē fika 21 ko ia ʻa Hihifo pea mei heʻenau mita ʻe 22, lako atu ki loto ki heʻenau fika 9, feinga hū hangatonu mai heʻenau fika 9. Ka ʻoku pukeʻi pē ai, pea tautea ai he fakamaau ia ai ʻa e Toa. Mita ʻe 10, ko e ʻikai ke tuai ʻenau holomui ko e mita ʻe 10. Feʻunga tonu eni pea mo e halfway eni ʻi he taimi ni. Hā nai meʻa fai ʻe Hihifo. Fili ʻe Hihifo ke nau ʻaka ke ʻauti. ʻAkahi mai ʻa Hihifo, haʻu e pulu māʻolunga. ʻAuti mai ki he laine ʻauti faka-Hihifo. ʻI he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa e Toa. Pea te nau lī laine ʻauti ai, pulu pē ʻa Hihifo. ʻA ia ko e ongo timi ko eni ʻe ua ko eni mei he Pool C, lī atu e pulu he taimi ni, tepiʻi mai pē ʻa Hihifo, maʻu pē ʻa ʻenau haafe, toe paasi atu ki heʻenau fika 12, ka ʻoku ifi e fakamaau ia pehē knock on ia e fika 12 ko ia ʻa Hihifo, homo e pulu ki muʻa, nau sikalamu ai, kae pulu ia ʻa e Toa ko Maʻafu. Sikalamu ko eni ʻi he mita ʻe 10 tonu. Mita ʻe 10 ko ia ʻa e Toa, mita ʻe 7 ki he laine ʻauti faka-Hihifo. Tautea free kick ai ʻe he fakamaau ia ai ʻa e Toa, ko e holo e sikalamu, tepi fakavave pē ʻa Hihifo he taimi ni, ʻauti ki heʻenau fika 4, ʻauti ki heʻenau fika 15, hū fakavave ki heʻenau fika 15 ʻi loto kae taliʻi mai pē ʻa fakafoki ke fika 9, ʻalu atu ki heʻenau fika 4. Tolo ki heʻenau senitā, ki he tafaʻaki ko ē, toe foki mai ʻenau senitā he taimi ni ki he tafaʻaki ko ē ki heni. Lele fakapapae mai he taimi ni. Ofi atu ke hao atu ki he mita ʻe 22 he taimi ni kae taliʻi fefeka pē ia ai. Pukeʻi fakataha mo e pulu, tuʻu hifo ki lalo ai. Vahaʻa e mita ʻe 22 pea mo e mita ʻe 5. Toʻo mai heʻenau fika 5 he taimi ni. Aʻu mai ki heʻenau kapakau ko eni fika 12, tafaʻaki ko ē ki heni. Kamata afe ki loto kae toe lele mai pē ʻi he tafaʻi laine kae taliʻi ia. Tuʻu hifo ki lalo, toe miniti, toe mita ʻe 2 ki he laine tataʻo. Ka ʻoku fakafoki he fakamaau e vaʻinga he taimi ni ki loto. Tautea ia e Toa. Tepi fakavave pē ʻa Hihifo he taimi ni. Lele mai tafaʻaki ko ia ki heni, ki he laine ʻauti faka-Hihifo, ko ʻenau fika 12. Kakalo mai ʻenau fika 12. Ka tō fakataha atu ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Tataʻo ai ʻa Hihifo, ʻuluaki poini, mo e ʻuluaki kai ʻa e vaʻinga. Tataʻo ko eni ʻi he tuliki fuka pē ko eni ʻo e tafaʻaki tokelau Hihifo, tafaʻaki tuliki fuka fakatonga. ʻA ia ko e nima e kai, nima Hihifo, teʻeki ai ke lau mo tānaki ki ai e tolopu. Tataʻo ko eni ʻi he tuliki fuka fakatokelau Hihifo. Tolopu atu, ʻikai ke ola lelei, ʻalu e pulu ia ki he tafaʻaki toʻomataʻu. Ko ia ʻoku hala e. Tuʻu maʻu pē kai ko e nima Hihifo, kei noa pē ʻa e Toa ko Maʻafu. Foki mai ki he halfway ke tolopu kick off atu mei ai ʻa Hihifo. mai he foʻi taimi ni. Hapo atu pē ia he kapakau ko ia ʻa e Toa, kae homo e pulu ia ki muʻa. Maʻu ia ʻe Hihifo, tukuange fakamaau ʻa e faingamālie maʻa Hihifo, maʻa ʻenau fika 22, lead pass ki heʻenau fika 22 he taimi ni. Paasi fakalaka ki heʻenau kapakau. Maʻu heʻenau kapakau, toe foki mai ki loto ʻenau kapakau. Kei hao pē ʻenau kapakau taimi ni, ʻofa mai taimi ni he mita ko ia ʻe 10, pampa ʻi he taha tekolo ko ia pea mei he Toa. Fika 12 eni ʻa Hihifo, ko e tangata lahi eni. Toe paasi mai ki heʻenau fika 12, ʻaka fakatotolo mai he taimi ni ki he mita ʻe 5, nau tuku tatau atu ki ai, tō hake ʻe Manatu Vaka ʻa e pulu he taimi ni. Ka ʻoku ifi e fakamaau ia, tautea e fakamaau ia ai. Tautea e fakamaau ia ai e Toa, ko e puke ʻa e tangata ʻi he tekolo, he ko ia hano tekolo ʻi lalo ki he kelekele, kae puke ko ia e tangata, pea ʻoku kāti ngenga mai e tokotaha e Toa. Laku fakavavevave pē ʻa Hihifo he taimi ni, aʻu atu ki heʻenau kapakau ko ia ki he tafaʻaki kō. Hao hake ai pē, toe foki mai ʻenau kapakau nautolu ki loto, hao mai pē ia ki he laini tataʻo. Tataʻo ai ʻa Hihifo, tataʻo hono ua ia ʻa Hihifo. ʻI he loto kolo. Ala ke hanau kai 10, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu. ʻIkai, hala e tolopu, kei tuʻu maʻu pē kai 10 ʻa Hihifo, teʻeki ai ke ʻi ai ha kai ʻo e Toa. Foki mai ki he halfway ke tolopu kick off atu pē mei ai ʻa Hihifo. Tolopu mai Hihifo taimi ni, māʻolunga. Feinga hake ki ai ʻa e Toa, kae homo mai pulu ʻe maʻu ia Hihifo. Laku atu Hihifo taimi ni, fika 6 he taimi ni, ʻova atu ʻi he mita ʻe 22. Kei ʻolunga pē, toki tuku hifo ki lalo, ofi atu ki he mita ʻe 5 he taimi ni. Laki mai Hihifo e pulu ia he taimi ni. Laku mai Hihifo e tafaʻaki ko ē ki heni, haʻu ki heʻenau fika 22. Pea haʻu mai ki heʻenau fika 4, hafe atu ʻenau fika 4 nautolu ki loto. Hao atu pē fika 4 ia ki he laine tataʻo. Tokoto hifo ai pē, ʻo toe tataʻo ai ʻa Hihifo ia. Tataʻo ia hono tolu ʻa Hihifo ʻi he konga ʻuluaki pē ni, ʻalu hake hanau kai ʻo 15. 15 ʻa Hihifo. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu. Tolopu atu. ʻIkai. Hala. Kei tuʻu maʻu pē kai ai ko e 15. Teʻeki ai pē ke ʻi ai ha poini, pe ko ha kai ʻo e Toa. Kiʻi taʻofi ʻa e fakamaau ia ʻa e fetongi ʻe ua. ʻA e fetongi ʻe ua ki he timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu. Tolopu mai Hihifo taimi ni, haʻu māʻolunga, hapo atu ia he Toa, he vahaʻa ko eni ʻe 10 pea mo e 22. Paasi fakalao mai ki he kapakau ko e tafaʻaki ko ē ki heni. ʻE lele mai pē kapakau kae taliʻi mai ia, ʻo ne ʻauti ai pē. ʻI he laine ʻauti ʻa Hihifo, he halfway, pea mo e ifi ʻa e fakamaau. Mālōlō ai e vaʻinga. Taki ʻa Hihifo ko e 15, 15 Hihifo, teʻeki ai ke ʻi ai ha kai ʻo e Toa ko Maʻafu. Ko e fika Tex Vouti ko ia ʻa Hihifo, ko e 1061, 1061, ko e Tex mo e Ting mei muli, ko e 797, 1061. Ko e Toa ko Maʻafu, 1058, ʻa e Tex mo e Vouti. 1058, Tex mo e Vouti, mo e Ting pē mei muli, ko e 797, 1058. Fakamālō ia pē foki TCC, WCCC, Pangikē Fakavakavaka Tonga, Waste Authority, Little Italy, Puloka Construction, Kōsilio Kolomotuʻa, Tonga Cable, Pacific Energy, Australian High Commission, Talita Project, EM Jones, Matalupe, Yummy Treats, CC Plumbing, Ministry of Internal Affairs, Kolomotuʻa Women's Council, Siʻikaiola, Bingo, Liutai Enterprises, NPI, Tonga Post, pea mo e Fakafofonga ʻo Tongatapu ʻUluaki, Siaosi Vailahi Pōhiva. Hoʻomou anga lelei, mo alanima tokoni mai. Sponsor, malava ke fakahoko ʻetau feʻauhi Kolomotuʻa Sevens ʻo e 2021. Tētē atu eni ki he tuʻu ko ia hono ua. Kick off mai ʻa Hihifo. Hapo atu pē ia ʻe Toa. Leleʻi mai, tuku hifo ʻi he vahaʻa ko ē mita 10 pea mo e halfway. Laka atu ki heʻenau fika 2 ʻa Toa taimi ni. ʻOi ki heʻenau fika 13. Laka fakalaka ki heʻenau kapakau. Toe foki mai kapakau he taimi ni ki loto. Hao mai kapakau he taimi ni, ʻova mai ʻi he mita 10. Fakafoki ki heʻenau fesi. Pehē ke nau ʻalu atu mai ki heʻenau hafe. Kae homo e pulu ia, pehē naʻe homo pē pulu ki mui, ka uife fakamaau ia ai. Uife fakamaau ia ai, tautea he fakamaau ia ai ʻa Hihifo. Tautea he fakamaau ʻa Hihifo. Tautea ko eni ʻo ofi pē ki he halfway. Tepu fakavave pē ʻa Toa. Laka mai. Nau fika 14, haʻu mai ki heʻenau fika 13. Haʻu mai ki heʻenau fika 4. ʻOva mai he taimi ni halfway. ʻOva mai he mita 10 he taimi ni. Fakafoki atu ki heʻenau fika 13 he taimi ni. Kei lele pē ʻenau fika 13. ʻOva atu ʻi he mita 22, taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo he vahaʻa ʻe 22 mo e mita ʻe 5. Laka mai ʻe Toa he taimi ni. Toʻo mai ʻenau fika 9 e pulu. ʻOva ʻaupito, ʻaupito kiko. Fika 3. ʻAlu atu pē ki he fika 13. Hao atu ai pē tataʻo ʻi he loto kolo. ʻUluaki poini ia tuʻu hono ua mo e ʻuluaki tataʻo ia ʻa e Toa. ʻI he vaʻinga 5 ʻa e Toa, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu fakahū. ʻIkai, ʻikai ke hū e tolopu. Tuʻu maʻu pē ʻa Kai. 5 e Toa ki he 15 ʻa Hihifo. Nau foki mai ki he halfway, foki mai ki he halfway ke tolopu kick off atu mei ai ʻa e Toa ko Maʻafu. Kick off mai e Toa he taimi ni, māʻolunga, hapo atu ia pea mei he fika 9 ko ia ʻa Hihifo pea mei he mita 22. Ne kiʻi side step, ne kiʻi tami loi, paasi atu he taimi ni ki he tafaʻaki ko ē ki kō, aʻu ki heʻenau kapakau ko ē tafaʻaki kō, feinga kakalo ʻenau kapakau. Kei hao pē ʻenau kapakau, aʻu hake ki he mita 10, toki taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo, ofi ki he mita ʻe 50, halfway. Tō hake pē ia hafe ko ia ʻa Hihifo ka ne toe takai hake pē ia tafaʻaki kō, hao hake pē hafe he taimi ni, mita 22, naʻa tuku tataʻo mai ki ai, ʻikai ke toe maʻu, mita 5, loto kolo ʻo tataʻo. Tataʻo, ʻuluaki tataʻo ia ʻa Hihifo ki he tuʻu ko ia hono ua, ka ko ʻenau tataʻo hono fā ʻaki ia. ʻAlu hake ai honau kai ʻo 20, 20 Hihifo, teʻeki ai ke lau ki ai e tolopu. Hū pē mo e tolopu. 22, 22 Hihifo ki he 5 pē ʻa e Toa. Foki mai ki halfway ke tolopu kick off mai pē mei ai ʻa Hihifo. 22 ki he 5. Tō mai Hihifo taimi ni ki he hapo atu pē ia he kapakau ko ia ʻa e Toa. ʻI he taliʻi fakataha pē mo e pulu ʻo na ʻauti. Pea te nau lī laine ʻauti ai ʻi he laine ʻauti faka-Hihifo, vahaʻa e mita 10 ko ia ʻa e Toa. Laine ʻauti faka-Hihifo. Pulu ʻa Hihifo. Lī atu e pulu he taimi ni, maʻu pē ʻe Hihifo. ʻOku ifi fakamaau ia ai. Tautea free kick ko e ʻikai ke hangatonu. ʻA e tepi fakavave pē ʻa Toa ia. Lako mai he taimi ni. Kei maʻu pē ʻe Toa e pulu, mita 10, lako atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō, maʻu ʻenau fika 13, lako fakalaka atu ki heʻenau kapakau. Tuku tataʻo hake taimi ni, ʻova hake mita 10 he taimi ni ʻa e Hihifo, kei lele pē kapakau ko ia ʻa Toa. Ka ne feinga ke ne lako mai ko ia e pulu ki mui. Homo e pulu ia ki muʻa. Knock on pea te nau sikalamu ai. Taimi tatau pē ʻoku ʻi ai e fetongi ʻe ua ki he timi ko ia ʻa Hihifo. Sikalamu ko eni ʻi he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa Hihifo. Mita ʻe 5 pea mei he laine ʻauti fakahahake. Hihifo, nima ʻa e Toa Maʻafu. Hū ʻo e sikalamu he taimi ni. Lī atu e hafe pulu, takai mai, tō. Leleʻi mai, hū mai mo e hafe he taimi ni. Kiʻi kakalo mai, kei hao mai pē hafe he taimi ni. Lele fakapapae mai ka ʻoku taliʻi pē ia ʻo tuku hifo ki lalo, laku mai ki heʻene fesi, kae taliʻi ʻo homo e pulu ki muʻa, maʻu ia ʻe he Toa Maʻafu he taimi ni. Laku atu e Toa he taimi ni, ʻatu ki heʻenau fesi, fakafoki ki heʻenau fika 13, ka ʻoku ifi e fakamaau, fakafoki mai ki heʻenau sikalamu ʻi he mita ʻe 10 ko ia ʻa Hihifo, ko e knock on pea mei Hihifo, kae pulu ia ʻa e Toa. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu e hafe pulu. Takai mai, toʻo mai pulu, lī atu ki heʻenau fesi. Toe fakafoki mai pē ki he hafe ʻi loto. Hū, hangatonu mai pē hafe, kei hao pē. Kei lele pē hafe he taimi ni, toki taliʻi ʻo tuku hifo ʻi mita ʻe 22. Laku mai e Toa he taimi ni, haʻu ki heʻenau fika 3. Haʻu mai ki heʻenau fika 6, kae ʻikai ke ne maʻu lelei e pulu, knock on, ifi e fakamaau ia ai. Sikalamu. Vahaʻa e mita 10, pea mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa Hihifo, kae pulu ʻa Hihifo. Vahaʻa e mita 10 mo e 22, mita ʻe 20 ki he laine ʻauti faka-Hihifo. Taimi tatau pē mo hono fakaongo atu e taimi, ne kakato pē mei tuʻa. Hū e sikalamu, lī atu e pulu he taimi ni kae maʻu ʻe he Toa ia e pulu, toʻo ia he hafe ko ē ʻa e Toa. Takai mai mo e hafe Toa he tafaʻaki ko eni, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha, hao atu ai pē ia ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Hū pē mo e tolopu. Kakato e vaʻinga ko ena. Mālō pē ʻa Hihifo, ko e 22 ki he 12. 22 Hihifo ki he 12 ʻa e Toa, ko ʻene kakato e vaʻinga ko ia, hoko atu ki he vaʻinga ko ia ʻoku hoko. Ko e vaʻinga ia ʻa Lapaha, ko Lapaha pea mo Muʻa. Lapaha pea mo Muʻa. Mei Loua pē pea mei Kauhalaʻuta. Maluʻi mai ʻe Lapaha ʻa e tafaʻaki fakatonga. Ko Tatakamotonga Muʻa, tafaʻaki fakatokelau ko ia ʻo e malaʻe. Teunga ko ia ʻo Muʻa, ko Talauseʻeseʻe ʻUliʻuli, Falani Lanu Moli, ko Lapaha, Talauseʻeseʻe ʻUliʻuli, Mutu Lanu ʻUliʻuli, pea mo e Falani Lanu ʻUliʻuli, Tapa Lanu Koula. Kick off mai ʻa Muʻa he taimi ni, maʻu atu pē ia ʻe Lapaha pea mei he vahaʻa ko ia ʻe mita 10 pea mo e 22, leleʻi mai he taimi ni. Kei lele mai pē ʻa Lapaha. Kei hao mai pē, nau fika 2, ʻova mai mita 10 he taimi ni. Fakaaʻu mai ki heʻenau kapakau ko ē, tafaʻaki ko ē ki heni. Lele fakapapae mai kapakau ka ne toe foki pē ki loto. Feinga ke ne paasi mai ki tuʻa ki he kapakau. Kae maʻu ia ʻe Muʻa e pulu he taimi ni, ʻi he halfway eni taimi ni. Laki mai, laku atu ʻa Muʻa ia he taimi ni, fika 13. ʻAlu atu taimi ni ki heʻenau senitā. Feinga kakalo ʻenau senitā, feinga hū mai ʻi loto he taimi ni. Kei taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo, ofi mai ki he halfway. Ifi e fakamaau ia ai, tautea e fakamaau ia ai ʻa Muʻa. Tepi fakavave pē ʻa Lapaha, nau fika 6, lele mai he taimi ni, ʻova mai mita 10 he taimi ni. Kei hao pē nau fika 6. Kei lele pē nau fika 6, feinga ke offload atu ki tuʻa, ki heʻenau fika 2, ka ʻikai ke maʻu lelei fika 2, homo e pulu ia, maʻu mai ia ʻe Muʻa he taimi ni. Lele mai ʻa Muʻa pea mo e pulu. Ofi mai ki he mita ʻe 20 he taimi ni. Paasi mai he taimi ni. Ka ʻoku taliʻi pē ʻo tuku hifo, maʻu ʻe Lapaha ia e pulu he taimi ni. Feinga atu ʻa Lapaha mo ia he taimi ni. Laki mai e pulu, toʻo hake heʻenau fika 2. Kei lele pē ʻenau fika 2 he taimi ni. Lele fakapapae, hao atu pē he mita 5, aʻu ki he laine tataʻo. Takai mai ki he loto kolo ʻo tataʻo ai. ʻUluaki kai mo e poini ia ʻo e vaʻinga ko eni. Tataʻo e timi ko ia. Toe hū pea mo e ʻaka. 7 ki he 0. 7 ʻa Muʻa, ʻe 0 ʻa Lapaha. Foki mai ki he halfway, ke kick off atu ʻa Muʻa pē mei ai, kick off atu taimi, kick off lōloa ʻaupito eni. Tō e pulu, teka atu ki he laine tataʻo, maʻu mai ʻe Lapaha pē mei ai. Lele mai taimi ni, paasi atu ki loto. Fakafoki mai ki heʻenau haafe, kei lele takalo mai ʻenau haafe taimi ni, kei hao pē ʻenau haafe, toki tali atu hifo ia ki lalo ʻi he mita ko ia ʻe 22. Toʻo mai Lapaha e pulu, laku atu. ʻAka paasi mai atu ʻa Lapaha ki heʻenau kapakau ko ia ki kō, maʻu heʻenau kapakau. ʻI lele mai, feinga mai, ka ʻoku tali fakataha pē, pukeʻi fakataha mai mo e pulu ʻi ʻolunga. Nau kiʻi toki tuku hifo ai ki lalo he vahaʻa ko ia 10 pea mo e halfway. Laki mai Lapaha e pulu he taimi ni, paasi mai, laku mai he taimi ni. Nau fika 18. Lele fakapapae mai. Hū ʻi hangatonu hake nau fika 3 he taimi ni, hao hake ʻi loto he taimi ni, ʻova atu e halfway. Aʻu ki he mita 10, feinga paasi mai, ka ʻikai ke maʻu lelei ia, maʻu ʻe Muʻa ia e pulu. Nau fika ʻuluaki, lele atu ai ʻa Muʻa ʻova atu, fakafoki mai ki heʻenau fika 6, lele atu ʻenau fika 6, hao atu, paasi atu ki heʻenau fika 9, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha, tōtō atu ai pē ʻenau fika 9 ʻanautolu ia, mita ʻe 22, mita ʻe 5, aʻu atu pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Tataʻo hono ua ia ʻa Muʻa, ʻalu hake ʻo nau kai ʻo 12, tolopū eni, ʻikai ke ola lelei tolopū, tuʻu maʻu ai pē kai, 12 Muʻa, kei noa pē, teʻeki ai ke ha kai ʻo Lapaha. Nau foki mai ki he halfway, tolopū kick off atu mei ai ʻa Muʻa. Tolopū atu ʻa Muʻa he taimi ni. Hama mai pē ia Lapaha ʻi he mita ko ia ʻe 22, laku mai he taimi ni. Laku mai ki heʻenau fika ʻuluaki, hū mai fika ʻuluaki he taimi ni ʻo hao. Kei lele pē fika ʻuluaki, ʻova mai halfway he taimi ni, fakafoki atu ki heʻene fika 3. Hao hake ʻene fika 3 he taimi ni. Aʻu atu ai pē ki he mita ʻe 22. Aʻu atu ai pē ki he laine tataʻo, tataʻo ʻi he loto kolo. Toe ʻakahi ʻo hū, 7, 7 ʻa Lapaha, 12 ʻa Muʻa. Nau foki mai ki he halfway ke tolopū kick off atu pē mei ai ʻa Lapaha, 7 ʻa Lapaha ki he 12 ʻa Muʻa. Tolopū mai ʻa Muʻa he taimi ni, hapa atu pē ia ʻa Lapaha, hapa atu pē ʻa Muʻa he taimi ni, tuku atu ki heʻenau fika ʻuluaki, kei lele pē ʻenau fika ʻuluaki, toe fakafoki mai ki heʻenau fika 3 kae knock on ia ʻenau fika 3 ʻanautolu ia ai. Pea te nau sikalamu ai ʻi he veʻe vahaʻa ko ia halfway pea mo e mita ʻe 10 ʻa Muʻa. Fakafuofua eni ʻa mita ʻe 10 pea mei he laine ʻaote fakahihifo. Sikalamu ai kae pulu ia ʻa Lapaha. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu he haafe e pulu, takai mai he haafe kamata hū e blindside, ka ne toe fakafoki pē ia ki kō, laku atu. ʻOatu ki heʻenau fika ʻuluaki, aʻu ki heʻenau fika 17, laku mai tafaʻaki ko ē ki heni, toe foki atu ʻenau kapakau ʻanautolu ki loto, hao atu. Paasi mai ki heʻenau fika 12. ʻAka paasi atu ʻenau fika 12 ʻanautolu ki heʻenau kapakau ko ia ki kō, kae maʻu ia ʻe Muʻa e pulu, fika 18, hū hangatonu ki he fika 18 ia, hao, halfway, mita 10, mita ʻe 22, mita ʻe 5, laine tataʻo, tuku hifo ai pē ʻi he loto kolo. Tataʻo ai e timi ko ia ʻa Muʻa. Toe taha hake ai honau kai ʻo 17, tolopu toe hū 19. Ko ia, 19 Muʻa ki he 7 ʻa Lapaha. Nau foki mai ki he halfway, tolopu kick off atu pē mei ai ʻa Muʻa. Kick off atu ʻa Muʻa he taimi ni, hapo mai ʻa Lapaha ʻi he vahaʻa ko ia ʻe 10 pea mo e mita ʻe 22. ʻOfi mai ki he tafaʻaki laine ʻaote ko eni fakahihifo. Paasi atu ki loto he taimi ni. Maʻu pē ia heʻenau fesi, kamata lako atu ki heʻenau fika ʻuluaki, kae homo e pulu ia pē he fakamaau, kae homo pē ki mui, toʻo hake pē he fika ʻuluaki, ʻene kiʻi tamiloi. Toe kiʻi ʻaka fakatotolo mai, totolo mai pulu he taimi ni, ʻOva mai he hāfoi, vahaʻa e hāfoi mo e 10, toʻo pē fika 8 ko ia ʻa Muʻa, ne lele atu taimi ni, ʻova taimi ni mita 10, kei lele pē fika 8 ia ʻa Muʻa, hao atu ai pē ia. Ka ʻikai ke toe ʻi ai ha taha, ʻalu atu pē ki he laine tataʻo, tataʻo ʻi he veʻe kolo. Toe tolopu ʻo hū, ʻalu hake ai e kai ko ia ʻo Muʻa ʻo 26, 26 ki he 7 ʻa Lapaha. Pea ko e mālōlō ia e vaʻinga. 26 ʻa Muʻa ki he 7 ʻa Lapaha. Ko e fika vouti text ko ia e timi ʻa Muʻa, ko e 1066, 1066, 1066. Ting mo text mei tuʻapuleʻanga ko e 797, 1066. Ko Lapaha, ko e 1063, 1063, text, ko e vouti, ko e text mo e ting mei muli, ko e 797, 1063. Konga hono ua eni ʻoku teuteu atu ki ai, maluʻi mai ʻe Muʻa ʻa e tafaʻaki fakatokelau, Lapaha, tafaʻaki fakatonga. ʻI ai pea mo e fetongi ʻe taha ki he timi ko ia ʻa Lapaha. Kiʻi taʻofi ai e kamata ko ia e kick off. ʻAi ke kick off atu ʻa Tatakamotonga ki he tafaʻaki fakatokelau. Tafaʻaki fakahahake. ʻO tō e pulu ia, ʻikai ke maʻu ia ʻe ha taha e timi ko ia ʻa Lapaha, kae teka atu ai pē ia ʻo ʻauti. ʻI ai te nau laine ʻauti ai, ʻi he laine ʻauti fakahahake, vahaʻa e mita 10 mo e mita 22 ko ia ʻa Lapaha. Pulu ʻa Lapaha. ʻI ai pē mo e fetongi ʻe taha ki he timi ko ia ʻa Lapaha. ʻI ai pē mo e fetongi ʻe taha. 26 ki he 7. Lima e pulu he taimi ni, maʻu ia ʻe Muʻa, laku mai ʻa Muʻa ia. Haʻu mai ki heʻenau fika 8 he taimi ni. Naʻe kiʻi helekosi ai pē mo e fika ʻuluaki ko ia mo e kapakau. ʻI lele mai pē ʻoku hangē ʻoku ne toe kiʻi tuʻu pē, pea toe foki atu pē ia, toe hūʻi atu ʻa e tautuaʻa ko eni ʻa Lapaha, hao atu pē fika 8 ia ʻo tataʻo ʻi he tuliki kolo. Toe ʻakahi pē ia ʻo toe hū, ʻalu hake ai e kai ko ia ʻo Muʻa ʻo 33. 33 ʻa Muʻa ʻi he kei 7 pē ʻa Lapaha. Kick off atu ʻa Muʻa he taimi ni ki he tafaʻaki fakahahake, tō hapo mai pē ia ʻe Lapaha pea mei ai, leleʻi mai, kei lele pē, laku mai ki heʻenau fika 14. Fakafoki mai ki heʻenau fesi. Kae homo e pulu ia pea mei ai, maʻu tō mai Tatakamotonga ʻe Muʻa. ʻO atu pē ki heʻenau fika 13. Tō atu pē ʻenau fika 13 ʻanautolu ki he laine tataʻo. Takai mai ki he loto kolo. ʻO toe tataʻo ai ʻa Muʻa ia. ʻAlu hake ai ʻenau kai ʻo 38. Tolopu ʻo hū, 40. Ko e timi ko eni ʻa Lapaha ʻoku ʻikai ke fuʻu loko ʻilonga lelei e fika ko ia he falani, ʻe malava ke tala atu ʻaki meʻa mei ʻolunga ni. ʻA ia hangē ʻoku kiʻi matemate e fika ko ia heʻenau falani, e timi ko eni ʻa Lapaha. Ka ʻoku kick off atu ʻa Tatakamotonga, maʻu mai pē ia ʻe Lapaha. Toe kiʻi ʻaka fakatō mai Lapaha ia, maʻu ia ʻe Tatakamotonga, toe hū atu ʻenau fika 5, haʻu ki he vahaʻa e mita 10, paasi atu ai pē fakalaka ki heʻenau kapakau ko ia ki kō, vaki kō, ʻo ne afe mai ai pē ia ki he laine tataʻo. Takai mai ki loto kolo, toe tuʻu hifo ai. ʻO toe tataʻo ai. Toe ʻakahi mo ia hū, ʻalu hake ʻo 47. 47 ʻa Muʻa, kei 7 pē Alapaha. Kikofu fakatotolo atu ʻa Tatakamotonga ia. Toʻo hake pē ia ʻe Lapaha ʻi he veʻe mita 10, leleʻi mai ʻe heʻenau fika 11 ni, naʻa nau kau tangata lōloa. ʻOva mai halfway he taimi ni, aʻu mai ki he mita ʻe 22, ʻe homo e pulu ia ki muʻa, maʻu ia ʻe Muʻa he taimi ni, laku mai Muʻa he taimi ni ʻi heʻenau mita ʻe 22, fika 8 he taimi ni, ni kiʻi tōtō mai, kamata haʻu e tafaʻaki ko eni ka toe afe pē ia ki loto, toe fakafoki atu ki heʻene fika 5 ki kō. Fakafoki mai ki heʻenau fika 13, ʻene kiʻi fakapapae loi pē ka ne toe foki mai ki mui, ne toe paasi mai pulu, kei maʻu pē Muʻa e pulu. Foki mai ki heʻenau fika 5. Toʻo heʻenau fika 5 leleʻi mai he taimi ni. Naʻe kiʻi helekosi pea mo e fika ʻuluaki. Toe fakafoki atu e fika ʻuluaki ki loto ki he fika 5. Fika 15, toe fakafoki mai ki he fika 5 kae maʻu ia ʻe Lapaha e pulu ia. ʻI faʻo paasi ʻa Lapaha ia. Tali pē ʻo tuʻu hifo ʻi he mita 10 ko eni ʻa Muʻa. Kei lele pē ʻa Lapaha he taimi ni. Lele fakapapae mai e taha ʻenau fika 11. Fakafoki atu ki loto ki heʻenau fika 2. Hao atu ʻenau fika 2 ʻi he 22, ʻo mita 5. Ne luelue atu ai pē ʻo tuʻu hifo e pulu ʻi he loto kolo. Tataʻo hono ua ia ʻa Lapaha. Tataʻo loto kolo ʻalu hake ʻo 12. 12 ki he 47. Nau foki mai ki halfway ke drop kick off mai pea mei ai ʻa Lapaha. Kick off atu ʻa Lapaha he taimi ni, lōloa, hapo mai ia ʻe Muʻa pea mei he vahaʻa ko ia ʻe mita ʻe 22 mo e 5, leleʻi mai he taimi ni, nau fika 13. Kei lele pē nau fika 13 he taimi ni, toki tali ia, ka ne feinga paasi e pulu, kae homo e pulu ia, toʻo hake ʻe Lapaha he taimi ni, laku mai ki heʻenau fika 11. Kei lele pē ʻa Lapaha he taimi ni, vahaʻa ʻene mita 22 pea mo e mita 5. Tukuʻi fakafoki mai ki heʻenau haafe. Toe fakafoki mai pē ki heʻenau fika 11. Lele mai taimi ni, fakapapae mai ki he tafaʻaki ko ē ki heni. Fakafoki atu ki loto, hui hangatonu atu ai pē ia. Homo mai pē pulu ki mui. Ka kuo kei maʻu pē Lapaha. Laku mai ki heʻenau haafe he taimi ni. Feinga kakalo ʻenau haafe, toe hū fakafoki ʻenau haafe ki loto he taimi ni, mita ʻe 5 he taimi ni, kei pukeʻi fakataha pē ia ʻe Muʻa ʻi ʻolunga pea mo e pulu, fakataha pea mo e pulu. Feinga paasi mai ko ē ki mui kae homo e pulu ia, maʻu ia ʻe Lapaha he taimi ni. ʻE Muʻa, laku atu ʻenau fika 5 he taimi ni, atu ki heʻenau fika 13. ʻI lele fakapapae atu e fika 13, na feinga helekosi pea mo e kapakau ko ia ki kō, fakafoki mai ki heʻenau fika 16. Vahaʻa ʻene mita ʻe 22 ko ia mo e 10 ʻa Muʻa pea hao mai ai e fika 18 ia ko eni ʻa Muʻa, toe fakafoki mai ki heʻenau fika 13. Hao mai e fika 13, na tuku tatau mai taimi ni, pea mo e taha e kau vaʻinga ko eni ʻa Lapaha, ka ʻoku ʻikai pē ke toe lave, pē ke toe maʻu. Aʻu atu ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻAlu hake e kai ko ia ʻo Tatakamotonga ʻo 52. 52. Toe hū mo e tolopu 54. Pea ko ʻene kakato ia e taimi kakato. 54 ʻa Muʻa, 12 ʻa Lapaha. Lave lelei e vaʻinga ko ia. Vaʻinga foki ʻo timi kaungāʻapi pē ko Muʻa, pea mo e timi ko ia Lapaha. Hoko atu eni ki he vaʻinga ko ia hono hoko ko e timi ni ʻa e Mālisi, timi ʻa e Haʻakame Broncos. Maluʻi mai Haʻakame tafaʻaki fakatonga, maluʻi mai Mālisi tafaʻaki fakatokelau. Ko e tuʻu foki ʻa e vaʻinga ʻa e ngaahi timi ko eni, teʻeki ai ke ʻulungia e timi ʻa e Mālisi, ʻa ia ko ʻenau vaʻinga fakaʻosi eni, timi ko ena Haʻakame, naʻe māhanga e ʻuluaki tau, ka nau ʻulungia he tau mo Havelu, ko ʻenau vaʻinga fakaʻosi eni. ʻA ia ʻoku kei hā e timi ʻa e Mālisi, kei ifi atu e taimi, kamata. Kick off mai Mālisi. Kick off mai ʻalu ʻova mai he mita 2, maʻu atu e fika 16 ko eni ʻa Haʻakame. Kolosi mai fika 16, laku atu ki heʻenau fika 9, tolo ki tuʻa ki heʻenau sekeni. Lele, fakapapae mai sekeni, hū mai ki loto, hū mai fika ʻuluaki. Aʻu mai ki heʻenau fika 9. Tolongi mai. Lele mai ʻenau fika 9. Kakala mai ki loto, hū mai ki loto. Tolo ki tuʻa. Fakafoki ia ki loto. Kelekusi mai mo ʻenau kapakau. Foki mai kapakau, hū mai ki loto. Hū mai 16. 16 ne hū hake, hā mai, hā ke halfway. Toki tali ai. Lima ki fika 3. Kolosi mai fika 3 ko ena Haʻakame. Ne kakati mai. Hū mai ofi mai ki halfway. Tali ai ka ko eni tukuange mai pulu ki tuʻa kau tautea he fakamaau e Mālisi. ʻUhinga ko e tali māʻolunga. Tepi ʻa Haʻakame. Tepi fika 3. Kolosi mai fika 3, lī ki he 16. Hoko 16, ʻalu pē ki heʻenau Kolosi ki heʻenau kapakau ki tuʻa. Toe kakalo pē fika 16, foki mai ʻenau fika 2. Tolo mai fika 2 ki fika 5. Fakafoki mai fika 5. Hū mai fika 5, haʻu ki fika 9. Tolonga mai fika 9, haʻu ki heʻenau fika 3. ʻIkai ke maʻu lelei fika 3. Ka kuo tō e pulu ia ʻalu ki muʻa. Ifi mai fakamaau, nau sikalamu. Sikalamu ko eni he vahaʻa ko ia halfway, mo e mita 10 ko ia timi ʻa Mālisi. Vave ʻaupito ʻaupito e feʻaluʻaki e vaʻinga ko eni. Ka ʻoku kei mālohi pē ʻa e, kei lava lelei pē ʻa Mālisi ʻo tali lelei mai ʻa e pulu ko eni ka kuo ifi fakamaau ia ʻo free kick ia ʻa Mālisi, hū mai fika 10 ʻa Mālisi, hū hangatonu mai pē mo e pulu, hao mai he toko tolu, ko eni toki tali ʻo tō ki lalo. Tō hake ʻenau fika 7, tolo ki tuʻa ki heʻenau fika 21. Lako atu ki heʻenau sekeni, tolo ʻenau sekeni kapakau. Hū hake kapakau, kau tali atu e toko tolu e timi Haʻakame, tō ki lalo. Feinga ʻa Haʻakame ke ʻave e pulu, laki mai pē he timi Mālisi. Tolo mai Mālisi ki fika 7, haʻu ʻenau fika 7 ki heʻenau fika 22 ni. Tangata lahi eni hū hangatonu atu, tali mai he toko tolu ʻa Haʻakame. Feinga mai Haʻakame ke toʻo e pulu. Ka ʻoku fakatātā mai ia he Mālisi. Toʻo mai Mālisi, tolo mai ki fika 10. Haʻu ki heʻenau fika 21. Hū hangatonu fika 21, tolo mai ki heʻenau sekeni. Hū hangatonu ai pē ʻo aʻu ai ki he laine tataʻo. Haʻu he loto kolo tataʻo ai. Fuofua tataʻo ia he vaʻinga ko eni he vahaʻa ko ē Mālisi pea mo Haʻakame. Tataʻo ʻa Mālisi ia ʻi he veʻe matanikolo pē. Teuteu eni ke fakahoko atu e ʻaka. Ko e laku vave eni fakahoko he Mālisi. Fakahū mai ʻenau kau tangata fōueti pani mamafa. ʻO lava ke tali ha toko tolu toko fā. Kae ʻatā ʻaupito e laine ia. Ke tukuange mai ʻenau kapakau. Hū mai pea ʻo tataʻo pea hū foki pea mo e ʻaka. ʻAlu hake ʻa Mālisi ʻo taki ko e 7 ki he 0 e timi ko eni Haʻakame Broncos. ʻA ia ko e mālie ʻaupito pē ko e timi ko eni Haʻakame foki ko e meimei ko e lahi taha ia ko e fānau kei ako. Ka ʻoku mālie ʻaupito ʻenau vaʻinga. Mālie ʻenau kei lava ko ia ʻo tali mai e ngaahi timi lalahi, hangē ko e timi ko eni Mālisi, ko e hau lolotonga foki feʻauhi. Maʻu he fika 18 ko eni Haʻakame. Tolo ki he 16. ʻAlu ki heʻenau fika 9, tolo hangatonu tō, ʻova ki tuʻa. Lima ki heʻenau fika ʻuluaki, kakalo mai, hao mai fika ʻuluaki, kati mai fika ʻuluaki, hao mai ki halfway, kei ʻalu pē, kei hao mai pē. Offload hake ki heʻenau fika 9. Hū mai ʻenau fika 3. Lima mai fika 3, tali ʻo tō ki lalo. Feinga mai ʻa Mālisi ke toʻo e pulu, ka ʻoku tautea ʻe Mālisi ia. Pea ʻoku tepi ai fika 3, fika 3 Haʻakame. Ne kei lele ʻova atu he mita 22. Tali ai ki lalo, toʻo he Mālisi e pulu. Haʻu mei heʻenau fika 17. Tolo mai he 10, tolo atu ki tuʻa he 15. Paasi atu ki heʻenau kapakau, holoholo mui ki mui. Feinga kakalo hake. Tali ʻo tō ki lalo. ʻUluaki mai ʻe Mālisi e pulu, ka ʻoku toʻo ʻe Haʻakame e pulu, ka ʻoku tautea ai ʻe fakamaau ia Haʻakame. Ko ʻenau hanga ʻo vaʻingaʻi e pulu ʻi lalo. ʻE faingamālie ʻe Mālisi, ʻosi fō mo e ʻuluaki, ka nau vaʻingaʻi nautolu feinga ke toʻo e pulu. Ko e ʻaka tautea ʻe Mālisi, nau ʻaka laine nautolu ki tuʻa. Laine ʻaute eni he vahaʻa ko ia ʻo e mita ʻe 22. Pea mo e mita ʻe 10 ʻi he tafaʻaki fakahahake. Teuteu ke laine ʻauti ko eni ko e pulu ʻa e Mālisi. Tonga tokotoa atu e timi Mālisi, ʻi ai e fetongi ʻe taha Haʻakame ki loto. Toki kamata foki eni e tuʻu ʻuluaki, kei mālie ʻaupito e vaʻinga, kei taki pē Mālisi ko e 7 ki he 0, ko e pulu lī ʻauti ko eni, pulu ia ʻa e Mālisi. ʻAmanaki eni ke lī ʻe Mālisi ki loto. Teuteu mai e lī mai e uka ki loto. Tolongi mai maʻu e fika 7. Ka ʻoku pehē fakamaau naʻe hipa e lī ko eni. Te nau sikalamu leva he vahaʻa ko eni mita ʻe 22 ʻa Haʻakame. Pea mo e mita ʻe 10. Meimei ko e mita ʻe 15 mei loto he laine ʻauti fakahahake. ʻI ai e fetongi atu ʻa Haʻakame he taimi ni. Teuteu eni ke lī e sikalamu ko eni, ko e pulu ia ʻa Haʻakame. Kei ʻamanaki eni ke faʻu e sikalamu. Hū atu e haafe ko eni ʻa Haʻakame, teuteu ke lī e pulu ki loto. Lī mai e pulu ki loto. Tepi mai ʻe Haʻakame ka ʻoku vave ʻaupito e teke ʻa Mālisi. Maʻu e pulu he Mālisi. Taimi heti mai Mālisi, ka lī mai e pulu ia ʻo knock on. Knock on he fesi ko eni ʻa Mālisi. Te nau toe sikalamu ai, kae pulu ia ʻa Haʻakame. Ko ʻetau vaʻinga ko eni ʻoku fakahoko ko ē he taimi ni, ko e vaʻinga fika 20 eni. Toe ʻetau foʻi vaʻinga ʻe 11. Free kick ai he fakamaau ia ʻa Haʻakame. Tepi mai Haʻakame ia. Laku mai nautolu ki tuʻa. Laku hangatonu mai, huʻi mai ʻenau senitā, hū hangatonu mai senitā. Tali ʻo tō ki lalo. Kei maʻu pē pulu, offload mai ki heʻenau fika 16. ʻI lele pē ʻenau fika 16 kiʻi kakalo hake. Tuku atu ki heʻenau fika 18. Tuku atu ki heʻenau fika 13, kiʻi kakalo mai fika 13. Hū mai halfway. Haʻu ki heʻenau fika 16. Hū mai tafaʻaki fakahahake. Feinga mai fika 9, tolo atu e pulu ia ai. Hū atu ki he fika ʻuluaki. Kiʻi kakalo mai fika ʻuluaki, tali ai. Ne tuku ange mai pulu ki mui. Tuku ange mai pulu ki mui. Tali atu ʻe Malisi, homo e pulu, ka ʻoku sai homo pē e pulu ki mui, tuku ange mai ki he fika 16. Kei holo, lele atu e fika 16. Tolo ki he fika ʻuluaki. Laku nautolu ki tafaʻaki fakahahake, maʻu e fika 18 mei ai. Kei laku pē Haʻakame. Tali ai he Malisi ai, tuku ange atu ki tuʻa. Hū mai ʻenau fika 7, vave ʻaupito ʻene kakalo hake tafaʻaki fakahahake. Kei hao hake pē. Ka kuo ʻauti, ka ko ia uika tai pē mo e taimi, kuo ʻosi e tuʻu ʻuluaki. Ka kuo tolo fakavave mai ʻa Malisi he laine ʻauti ko eni, kei laku mai Malisi. Hū hangatonu mai ʻenau tokotaha ko eni, ka kuo tali pē ʻo tō ki lalo. Kei maʻu pē Malisi e pulu, fika 15 eni ʻoku ne ʻi ai. Tolo atu ki heʻenau fika 10. Laku nautolu ki tuʻa. Tuku ange atu ki heʻenau fika 21. Toe lī mai ki heʻenau fika 10 mei loto. Kei tali mai pē Haʻakame. Feinga mai Haʻakame ke toʻo e pulu. Kei maʻu pē Malisi e pulu. Fakatātā mai, lī mai ki heʻenau fika 17. Lī mai ki heʻenau 22. Tolo mai 22 ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Fika 7 eni. Ne kiʻi saisaiti mai. Feinga ke saiti, hū ki loto. Hū ki loto. Offload mai ki heʻenau fika 22. Toe tuku ange atu ki heʻenau fika 17. Tuku ange mai ki he 22 kae homo e pulu ki muʻa. Mo e fakamaau. Ko ʻene ʻosi ia ʻa e tuʻu ʻuluaki. Mālōlō ai, ʻi he miniti ʻe 2, ka tau toki foki atu, hoko atu, kei 7 pē ki he 0 e Kai. Kai ko ena Malisi, mei heʻenau foʻi lakulaku mālie ʻo fakahoko ʻanenai. Nau kei taki ai ko e 7 ki he 0 ʻa e timi ko ia Haʻakame. Ka ko e vaʻinga ko eni ʻoku ou tui ʻe toki mahino pē ʻi he tuʻu ko eni ʻa Ngaua. Pe ko hai ʻoku ʻi ai ʻene totonu ke ne ikuna ʻa e vaʻinga ko eni. Fika pē ke fuʻu tokolahi pē ʻa e faiva he ʻaho ni ko e fakafuofua pē ki he kakai ʻe toko 400 pe 500 nau ʻe malaʻe tuʻu faiva. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga pē ki he ʻaho ngāue, ngalingali naʻe toki fonu pē ʻapongipongi he ʻaho ko ē ʻoku fakahoko ai e fainolo. Ka ʻoku mālie ʻaupito ʻaupito e feʻauhi pea ʻikai ngata pē heʻene ʻea mokomoko, ʻea lelei, toe malumalu lelei ʻaupito e faiva he ʻaho ni. Feʻunga moʻoni pē mo e ʻaho ni ke fai ai e ʻakapulu. Pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻete sio ki he anga e ngaahi fakaʻaliʻali ko eni ʻoku fakahoko ʻe heʻetau fānau, ngaahi talēniti kehekehe ʻoku nau maʻu. Pea ʻamanaki eni ke hoko atu ki he tuʻu ʻa Ngaua, kick off ʻe fakahoko mai he timi ko ena Haʻakame Broncos. Ko e toki mahino heni pe ko hai ʻe ikuna ʻa e foʻi vaʻinga ko eni. ʻAka pea maʻu mai fika 24 ko eni Malisi. Kiʻi takai hake feituʻu fakahahake. Hao hake, lī mai ki he fika 15. Takai hake 15, ʻoku na kiʻi tuʻu tata atu fika ʻuluaki. Kiʻi takai hake 15 ka tuli pē fika ʻuluaki ʻo maʻu. Lī mai ki mui. Maʻu atu he tokotaha timi Haʻakame. ʻAlu e pulu ki mui. Feinga mai Malisi ʻo maʻu ʻenautolu e foʻi pulu. Talaange he fakamaau play on. Lī mai ki he fika 22. Tuku ange mai ki he fika 21. Tolo mai fika 21 ki he 20. 20. Heke ia tō ki lalo kae lī hake fika 7. Feinga mai ke puke mai e timi Haʻakame. Tolo atu e 21. Tolo ki loto. Fika 22, tolo atu fika 22, ʻalu atu ki heʻenau fika 24. ʻAlu atu e 24 ki he 15. Takai hake 15, kakalo hake ka ʻoku puke maʻu pē he timi Haʻakame. Tō ki lalo, ʻuluaki mai Malisi e pulu. Tuku ange mai ki he fika 22. Lele atu fika 22, taimi ni tuku ange mai ki he 21. 21 ni haʻu ki he 20. Kiʻi kakalo atu e 20, hū hangatonu pē ki loto. Aʻu atu ia, takai atu ki he loto kolo, ʻo ne tataʻo ai. Ko e tataʻo ia hono ua ʻa e timi ko ia ʻa Malisi. ʻAlu hake hanau kai ʻo 12 ki he 0. Toe ʻa e ʻaka fakahū. ʻAka fakahū ʻene ʻaka hū. 14 ki he 0. 14 ai ʻa e timi ko ena ʻa Malisi ki he 0 ʻa e timi ko ia ʻa Haʻakame Broncos. ʻI ai mo e fetongi atu e timi Malisi, fetongi atu mo e timi ko ena ʻa Haʻakame. Pea Hangē ko e fakalea ko ē ʻEva, ko e lahi taha e timi Haʻakame ko e fānau lolotonga ni kei ako pē ʻi he Kolisi Tonga. ʻE tokolahi taha ko e fānau eni ʻoku nau kei he grade 5, pea mo e senior, pea ʻoku ou tui ko e kau ia he timi lelei ʻaupito ki he kahaʻu. Neongo ko e fānau ka ʻoku mālie ʻaupito ʻenau vaʻinga ʻi heʻenau fakafepakiʻi ngaahi fuʻu timi kalasi ʻuluaki, ngaahi timi lalahi ko eni. Taʻeʻateʻi Haʻakame. Haʻu Haʻakame ki tuʻa. Haʻu Haʻakame he laine tuliki fuka ko eni. Kei hū mai ʻenau fika 9, kei haʻu pē fika 9, tolo ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu lelei ʻenau fika 20, kae ʻalu pē ki mui. Lele ʻenau fika 7, tolo ki heʻenau fika ʻuluaki. Kiʻi hū mai fika ʻuluaki ki loto. Kiʻi toe kati mai. Kati mai fika ʻuluaki. Lī mai ki heʻenau fika 13. Hū ai fika 13 ki loto. Mālie ʻaupito e lako Haʻakame ko eni. Kiʻi ʻova Haʻakame ki tuʻa. Lako fika 7. Hū hangatonu ʻenau fika ʻuluaki. Hū hangatonu mai fika ʻuluaki ʻo aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo ai ʻi he loto kolo. Fuofua tataʻo eni Haʻakame. Ngalingali kuo ʻi ai e kaati, hanga ʻe he fakamaau ʻo tauteaʻi e tokotaha Mālisi, kaati engeenga ki tuʻa, ko e tā, pea ko ia ʻoku 7 ʻena Haʻakame. 7 ki he 14. Mālie ʻaupito, ʻaupito e laku mai ko eni e timi Haʻakame, nau fefokifokiʻaki ki he hahake mo hihifo, ʻalu ki loto, toe fakafoki mai ki he tafaʻaki ko eni fakahihifo, ka nau toe foki ki loto, hū ai ʻenau fika 7 ʻo hao, ʻalu atu ʻo aʻu ki he laine tataʻo. Maʻu ai e foʻi tataʻo ko eni, 7 ki he 14. Fetongi atu e toko ua ʻa Mālisi ki loto. Neongo ko e fānau kei ako eni ka ʻoku mālie ʻaupito. Kiʻi kick off atu, maʻu pē Haʻakame, kick off ko eni. Tukuange mai ki tuʻa, maʻu heʻenau fika 7. Laku mai ʻenau fika 7 ki heʻenau fika 20. Tolo mai ki tuʻa ai ki heʻenau fika 9. Kiʻi kakalo mai fika 9. Toloʻi mai ki tuʻa ki heʻenau fika 13. Hangatonu mai fika 13. Hangatonu pē 13. ʻAlu hao ʻaupito, ʻaupito 13. Aʻu pē ki he laine tataʻo. Tataʻo ai ʻa Haʻakame. Tataʻo mālie ʻaupito, ʻaupito naʻe fai ʻe Haʻakame ko eni. Foʻi tataʻo ʻe ua hoko ua pē eni. ʻI he miniti pē eni ʻe 2, tataʻo hoko ua pē ʻa Haʻakame ia. Mālie ʻaupito, ʻaupito e kiʻi lakolako ko eni ʻa Haʻakame. Toe eni ʻenau ʻaka, tuʻu e kai he taimi ni, toko ono foki ʻa Mālisi. ʻA ia ʻoku 12, tau e ʻaka ia he fuʻu pou, pea ʻoku 12 ki he 14. Tuʻu e kai he taimi ni ʻoku 12 ʻa Haʻakame kae 14 ʻa Mālisi. Kei fetuʻutuʻuani mālie ʻaupito, ʻaupito e vaʻinga ko eni, toki mahino pē ʻi he ifa ʻo lolonga e taimi. ʻAka mai ʻa Haʻakame, kick off mai Haʻakame. Tō pē pulu ʻi loto ʻo ʻauti. ʻAuti he vahaʻa ko eni mita ʻe 5, pea mo e mita ʻe 22 ko eni kelekele ko ia ʻa Mālisi. Laine ʻauti ko eni, ka ko e laine ʻauti ʻa Mālisi. Ka ʻoku faingamālie pē Haʻakame ke nau feinga ke nau fakafekiki heni. He ʻoku kei fiemaʻu ʻe Haʻakame ha foʻi tataʻo ʻe taha. ʻEnau mālohi, pe te nau ʻulungia, kae toki fakapapauʻi pē ia ʻi he ngaahi miniti siʻi ko eni ʻoku toe ko eni. Teuteu atu eni ʻa Mālisi ke lī, fika 10 eni ne lī pulu ki loto, puna hake Mālisi ki ai, tepi ʻena toe pulu ʻe toe ʻauti. Tepi ia toe tō pulu ki tuʻa ʻauti, pulu ia ʻa Haʻakame, toe pē mita ʻe 11 ki he laine tataʻo. Ko ia lī ʻauti heni ʻa Haʻakame, naʻe kamata lī fakavavevave Haʻakame, ka ko eni ʻoku fakafoki mai pē ke nau lī ʻauti fakalelei pē. Faʻu e laine ʻauti, teuteu e fika 7 ko ena Haʻakame ke ne lī e pulu, ke ne tolongi ki loto, ka ko e lī pē ke fika free kick ai ʻa Mālisi ia, ʻikai ke tonu e lī ko eni, ko e lēsoni ena naʻe fai ʻe Haʻakame, ka naʻe ʻikai ke lī hangatonu pē naʻe toki fika 13, naʻe tuʻu ʻi muʻa he laine ʻauti. Fakafoki ia free kick, pea ko eni laku mai Mālisi ia. Laku mai, lele mai Mālisi, ʻova mai heʻenau mita ʻe 22 he taimi ni, talia e tō ki lalo. Laki mai Mālisi e pulu ki mui. Tukuange mai ki heʻenau fesi, tukuange mai ki heʻenau senitā. ʻOva mai ʻenau senitā. Kei feinga mai senitā, aʻu mai ki heʻenau mita ʻe 10. Tautea ai ʻa Haʻakame. Tautea Haʻakame pea ngalingali ai mo e kaati engeenga ai. ʻIo, ko e tokotaha Haʻakame ʻoku tukuange mai ki tuʻa, kaati engeenga, fakafaingataʻaʻia e pulu. Laku atu ʻa Mālisi taimi ni. Hū hangatonu mai ʻenau tangata lahi ko eni. Taliʻi lelei pē ʻo tō ki lalo. Pea kei laku mai pē Mālisi. Laku mai ʻenau kapakau. Feinga mai hū mai he tafaʻaki fakahahake. Taliʻi pē Haʻakame. Tō ki lalo. Ka ʻoku tauteaʻi he fakamaau ia. Ngalingali ʻe toe kaati mo ha taha heni he timi Haʻakame. Ko e ʻuhinga ko e tali māʻolunga. Ko ia ʻoku hanga he fakamaau ʻo Tautea ʻa Haʻakame koeʻuhi ko e tali māʻolunga, toe holo hifo ʻa Haʻakame ʻo toko nima pē he taimi ni. Toko nima, ʻe toko fitu ʻa e timi ia ko eni ʻa, toko nima, toko fitu. ʻA ia ʻoku ʻi ai mo e fetongi atu e timi ko eni ʻa Haʻakame, ʻoku ʻi ai mo e tokotaha ʻoku lavea. ʻOku ʻi ai e tokotaha ʻoku lavea pea ko ia ʻoku fetongi atu he taimi ni. Kae teuteu eni ke free kick ʻa ia ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻe toe fakafoki mai. Toko nima pē foki ʻa Haʻakame he taimi ni. Tepi ʻa e Mālisi. Foʻi tautea ko eni. Laka mai Mālisi, ʻoku nau toko fitu foki nautolu kakato. ʻOva ʻaupito Mālisi. Laka mai tuʻa e 11. Tolo mai ki heʻenau fika 9. ʻOva ʻaupito Mālisi ki tuʻa. Ka ʻoku ʻikai ke lako e tokotaha ni. Lima ki he 11. Kei lava pē Haʻakame ʻo taliʻi mai. Tuku ange mai ki he 12. Toe tauteaʻi ai ʻa e timi Haʻakame. Toe tauteaʻi e timi Haʻakame. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tala atu e fakamaau laine. Ngalingali ʻe toe tuku ange mo e tokotaha. Toko tolu eni ʻa Haʻakame kuo tuku ki tuʻa, toko fā pē. Vaʻinga toko fā pē timi Haʻakame he taimi ni. ʻA ia ʻoku ʻova ʻaupito, taliʻi mai pē he fānau e timi ko ena Mālisi ʻo tuku ki lalo. Kei lava pē he fānau ko eni toko fā. Ka kuo ʻova ʻaupito Mālisi ki tuʻa. Nau tataʻo mai pē nautolu he foʻi lako atu ko ia. Tataʻo pē he veʻe kolo, mo e ʻosi e taimi, ʻoku mālohi e Mālisi, ʻalu hake e Mālisi ʻo 19. 19 kinautolu ki he 12. ʻA ia ko e foʻi pulu fakaʻosi ia ka ʻoku mālie ʻaupito pē hanga he kiʻi timi ko eni iiki ko ia. Kuo mālie ko ia Haʻakame ʻo fakafepakiʻi mai e timi Mālisi. Neongo ʻoku mālohi e Mālisi, ka ko e tau matuʻaki mālie moʻoni moʻoni e vaʻinga ko eni naʻe toki ʻosi. Hū mai e timi ko eni ki loto. Fasi Māfanga. Teuteu atu ki he Toloa. Toloa Old Boys pea mo Fasi Māfanga. ʻA ia ko e ongo timi ni ia pea mei he Pool B. Division ʻuluaki, kalasi ʻuluaki. Kick off atu ʻa Toloa he taimi ni, maʻu mai ia e, maʻu ia, tule pē Toloa, nau maʻu ia ʻenautolu. Paasi fakafoki mai ki heʻenau fika 11, haʻu ki heʻenau fika 6 he taimi ni. Vahaʻa eni ʻo e mita ʻe 22 pea mo e mita ʻe 10 ko ia ʻa Fasi Māfanga. Haʻu mai ki heʻenau fika 11 he taimi ni. Fakafoki mai ki heʻenau fika 8, ki na kiʻi helekosi pea mo e kapakau ko ia e tafaʻaki ko ē ki heni ka ʻoku toe hao hake pē ia he taimi ni. Lele atu, ofi atu ki he mita ʻe 22. Fakafoki mai pulu, maʻu ia ʻe Fasi Māfanga he taimi ni. Fakafoki atu ki loto, ki heʻenau haafe, hao mai haafe ʻa Fasi Māfanga, paasi atu ki loto ki he fika 3 he taimi ni. Toe fakafoki mai ki he haafe he taimi ni. Fasi Māfanga naʻa tuku tatau mai taimi ni pea mo e haafe ko ia ʻa Toloa. Toe fakafoki atu ki he fika 3 he taimi ni, taliʻi ia ʻo tuku hifo ki lalo ʻi he toe mita ʻe 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Toloa he taimi ni. Veʻe laine ʻauti fakahihifo, paasi atu ki loto ki heʻenau fika 2. Haʻu atu ki loto ki heʻenau fika 14 he taimi ni. Fika hū hangatonu atu fika 14 ko ia ʻa Fasi. Taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo e vahaʻa ko ia mita ʻe 22 pea mo e mita ʻe 5. Laki mai pulu, laku mai he taimi ni ki he haafe ko ia ʻa Fasi. Haʻu he taimi ni, kamata kakalo ke toe hū atu ki loto kae taliʻi pē ia ʻo tuku hifo ki lalo. Paasi mai ki heʻenau fika 8. Kei hū atu ʻenau fika 8, taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo. Laki mai ʻa Fasi, haʻu ki heʻenau fika 9. Paasi mai ki heʻenau fika 5 he taimi ni. Feinga hū atu kae taliʻi pē ia ʻo tuku hifo ki lalo. Toe fakafoki atu ki heʻenau fika 9. Laka atu ki heʻenau fika 12. Toe lele atu ʻenau fika 12 taimi ni kakalo. ʻOva he taimi ni ʻa Fasi ki tuʻa kae toe hū mai ʻenau fika 12 ʻenautolu ia ki loto, taliʻi ʻo tuku hifo mita ʻe 2 pē eni ki he laine tataʻo. ʻI muʻa pē eni ʻi he kolo. Maʻu ai ʻe Fasi e pulu he taimi ni ʻenau fika 2. Laku ki heʻenau kapakau ko ē ki tuʻa, ʻova ʻaupito, tokoto atu ai pē. Laine tataʻo, ʻuluaki tataʻo, mo e ʻuluaki poini ia ʻo e vaʻinga. Tataʻo ai e kapakau fika 14 ko ia ʻa Fasi Māfanga. 5, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu. 5, Fasi Māfanga, Fasi Māfanga Vikings, tolopu eni. ʻIkai, ʻikai ke hū e tolopu, hala ia, tuʻu maʻu ai pē kai, kei taki ʻa Fasi Māfanga ko e 5, teʻeki ai ke ʻi ai ha poini ʻa Toloa Old Boys. Nau foki mai ki he halfway ke tolopu kick off atu mei ai ʻa Fasi Māfanga. Tolopo atu taimi ni ʻa Fasi ki he tafaʻaki fakahahake. Tō e pulu ʻikai ke maʻu ia ha taha ka kuo toki tō hake ia fika 12 ko ē ʻa Toloa, laku mai taimi ni ki heʻenau fika 11. Feinga ʻenau fika 11 ke hū mai. Haʻu ki heʻenau fika 6. Paasi fakalanga mai ki heʻenau fika 8. Haʻu ki heʻenau fika 14 ka kuo ifi fakamaau ia ai naʻe hapo tō. Knock on ia ʻi fika 11 ko ia ʻa Toloa. Pea te nau sikalamu ai ʻi he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa Toloa. Kae pulu ia ʻa Fasi-Maʻafanga. Sikalamu ko eni he veʻe mita 22 Toloa, mita nai ʻe 20 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Pulu e sikalamu he taimi ni, lī atu he hafe, takai mai hafe mui ʻo toʻo mai. Laku atu he taimi ni ki heʻenau fika 8, ʻalu atu mei ai ki heʻenau fika 12. Lele fakapapae ʻenau fika 12 ki he tafaʻaki ko ia ki kō, aʻu atu ke paasi atu ki heʻenau kapakau fika 14 ko ia ki kō, toe fakafoki mai pē ki he fika 12. Fakafoki mai ki heʻenau fika 8. Haʻu ki heʻenau fika 9, vahaʻa eni e 10 pea mo e 22 ko ia ʻa Toloa. Fika 3 he taimi ni, tangata sino lahi eni ʻa Fasi-Maʻafanga. Paasi fakalanga mai ki heʻenau kapakau ko ē tafaʻaki ko ē ki heni. Toe foki atu ʻenau kapakau nautolu ki loto. Fakafoki atu ki heʻenau fika 5. Fute pē ʻenau fika 5 ʻo ki loto. Toe tuʻu hake pē ia ʻo toe lele atu ka toki tali ʻo tuku ki lalo. Pick and go, toʻo pē ʻenau fika 2. Paasi atu taimi ni ki heʻenau fika 9. ʻAlu atu ki heʻenau fika 12. ʻOva he taimi ni ki tuʻa. Haʻu atu ʻenau fika 12. Paasi atu ki heʻenau fika 8. ʻO toe peki he laine tatau ʻo toe tataʻo ai ʻa Fasi-Maʻafanga ia. Tataʻo ai ʻa Fasi-Maʻafanga, ʻalu hake ʻenau kai ʻo 10. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu. Tataʻo hono ua ia ʻa Fasi-Maʻafanga, 10. Ko e tolopu eni, fakahoko heʻenau hafe. Tolopu atu, ʻikai, hala pē, ʻikai ke ola lelei e tolopu. Tuʻu maʻu ai pē kai ai, 10 ʻa Fasi. Teʻeki ai ke ʻi ai ha kai ʻo Toloa Old Boys. Foki mai ki he hafoʻi. Tolopu mai ʻa Fasi-Maʻafanga ki he tafaʻaki fakahihifo ko eni. Hapo pē ia fika 11 ko ia ʻa Toloa. Tuku hifo ki lalo he mita ʻe 10. Feinga ʻa Toloa ke ruaki mai e pulu, toʻo atu heʻenau fika 6. Feinga hū atu mo ia. Kae toe fakafoki mai pē ia ki heʻenau fika 15. Toe foki atu pē fika 15 ki ai, fakafoki ki heʻenau fika 8, hā mai ʻenau fika 8, kae taliʻi pē ʻo tuku hifo ʻi he veʻe mita ʻe 50, halfway. Laku he taimi ni ki he ua, ki heʻenau fika 21. ʻAlu atu mei ai ki kō ki heʻenau fika 11, kae toe knock on ia e fika 11 ia ʻa Toloa. Knock on ko eni ʻi he vahaʻa ʻe 10 ʻa Toloa pea mo e halfway, pea te nau sikalamu ai, pulu ʻa Fasi-Maʻafanga. ʻOku lahi e ʻasi mai ko ia ʻa e knock on pea mei he timi ko eni ʻa Toloa. ʻIkai ke he fokotuʻutuʻu e sikalamu he taimi ni. Hū e sikalamu. Lī atu he hafe e pulu, takai mai mui ʻo toʻo mai. Laku mai ki mui ki heʻenau fika 8. Feinga hū atu ʻenau fika 8 he taimi ni, ʻova atu e halfway he taimi ni. Kei fute atu pē toki tuku hifo ia ʻo ofi atu ki he mita ʻe 10 ko ia ʻa Toloa. ʻOku ifi e fakamaau ia ai, tautea he fakamaau ia ai ʻa Fasi-Maʻafanga ko e puke ʻa e pulu. Tepi fakavave pē ʻa Toloa, lele mai ʻa Toloa he taimi ni, ʻova mai ia ʻi he halfway he taimi ni, paasi mai ki heʻene kapakau ko e fika 12, tafaʻaki mai ki heni ka kuo hao atu e fika 12 ʻikai ke lava taliʻi, hao atu pē ʻo aʻu ki he mita 5, laine tataʻo, ne ʻalu atu pē ki he loto kolo ʻo tataʻo ai. ʻUluaki tataʻo ia ʻa Toloa. Tataʻo loto kolo, 5, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu. Toe hū pē mo e tolopu fakahū. 7 ki he 10. 7 e Toloa Old Boys, 10 ʻa Fasi-Maʻafanga. Foki mai ki he halfway. Ka kuo tuʻutuʻuni ai e fakamaau, ʻi he fakamaau. Mālōlō. ʻA ia ko e mālōlō ia, kei taki ʻa Fasi-Maʻafanga ko e 10 ki he 7 ʻa Toloa Old Boys. Fika vouti text ko ia ʻa Fasi-Maʻafanga Vikings ko e 1055, 1055. Text mo e ting mei tuʻapuleʻanga mei muli ko e 797 1055. Ko e Toloa Old Boys, Text mo e vouti ko e 1054, 1054. Sing mei muli ko e 797, 1054. Fakamālō ai pē ki he Tonga Post, NVI, Liutai, Bingo, Sikaiola, Kolomotuʻa Women's Council, Ministry of Internal Affairs, TC Plumbing Solutions, Yummy Treat, Matalupe, EM Jones, Talita Project, Australian High Commission, Pacific Energy, Tonga Cable, Kōsilio Kolomotuʻa, Puloka Construction, Little Italy, Waste Authority, Tonga Development Bank, WCCC, TCC, pea mo e Fakafofonga ʻo Tongatapu ʻUluaki, Siaosi ʻOvailahi Pōhiva. ʻI hoʻomou angalelei, kae ʻomai hala nima mai ʻo tokoni sponsor, malava ke fakahoko ai ʻetau feʻauhi Kolomotuʻa Sevens ʻo e 2021. Hoko atu ki he tuʻu ko ia hono ua. Maluʻi atu e Fatu Maʻafanga e tafaʻaki fakatonga ki Saʻatelu. Toa Old Boys ʻi he tafaʻaki fakatokelau. Drop kick off mai ʻa Fatu Maʻafanga. Hapo atu ia ʻe Toloa ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e mita ʻe 10 pea mo e mita ʻe 2. Ruck atu, paasi atu e pulu he taimi ni ki heʻenau fika 10. Hū mai ʻenau fika 10 he taimi ni, hao mai he taimi ni, hao mai ki he halfway he taimi ni. Mita 10 he taimi ni, ka kuo toe afe hake ʻenau fika ki loto. Hao molemole atu ai pē ki he laine tataʻo. Tuʻu hifo e pulu ʻi he laine tataʻo. Loto kolo, tataʻo ia hono ua ko ia ʻa Toloa. Tataʻo ia hono ua ʻa Toloa. Toe ʻakahi ia ʻo hū. ʻAvake ai e kai Old Boys ʻo 14. 14 ʻa e Toloa Old Boys, 10 pē ʻa e Fasi Maʻafanga Vikings. Nau foki mai ki he halfway ke drop kick off atu mei ai ʻa e Old Boys. Drop atu he taimi ni ki he tafaʻaki fakahahake. Toʻo mai ia ʻe he kapakau ko ia ʻa Fasi Maʻafanga, kae mole pulu ia, maʻu ia ʻe Toloa. Ifi ai fakamaau ia ai, tautea fakamaau ia ai ʻa Toloa. Tautea fakamaau ʻa Toloa. Tepi pē ʻa Fasi Maʻafanga ia. Leleʻi mai heʻenau fika tolu, taha ʻenau kau tangata panu mamafa. Paasi mai ki heʻenau fika ʻuluaki. Feinga hū atu e fika ʻuluaki kae tali ʻo tuʻu hifo ʻi he vahaʻa ʻe 10 pea mo e 22. Ifi ai fakamaau ki heʻenau sikalamu, pehē ne homo e pulu ia ki muʻa. Pea knock on ia e fika ʻuluaki ko ia ʻa Fasi Maʻafanga pea te nau sikalamu ai ʻi he vahaʻa ko ia ʻe 10 mo e 22 ʻa Fasi Maʻafanga. Meimei ko e vaeuaʻanga pē eni ʻo e malaʻe. Kae pulu ia ʻa e Old Boys. Hū e sikalamu he taimi ni. Ifi ai fakamaau, tautea free kick, fakamaau ia ai ʻa Fasi. Ko e teke ki muʻa e sikalamu, ka naʻe ʻuluaki tepi ʻe he hafe ʻa Toloa e pulu, feinga ke tepi fakavave, ʻikai pea mei he maaka, ʻikai ke tepi pea mei he maaka. Ko ia kuo foaki ʻe he fakamaau ia ʻa e sikalamu ki Fasi ke nau toe sikalamu pē kae pulu ia ʻa Fasi Maʻafanga. Hū e sikalamu he taimi ni, lī atu he hafe ko ia ʻa Fasi. Takai mai mo ia ʻo toʻo, takai hake tafaʻaki ko ē ki kō. Paasi atu ki heʻene kapakau fika 14 ke lele kapakau ʻova mai halfway he taimi ni, toki tali ʻo tuku hifo ki lalo. Laku mai ʻe Fasi, toʻo mai he hafe ʻenau ʻa e pulu. Hao atu pea mo ia ka ne feinga ko ē ke paasi mai ki muʻa pea ne ʻauti. Pehē he fakamaau tokoni ia ne ʻosi ʻauti ia ki muʻa pea ne toki paasi mai ko ia pulu ki loto malaʻe. Pea te nau laine ʻauti ai. Vahaʻa ʻo e mita ʻe 10 mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa Toloa. ʻI he laine ʻauti fakahahake. Pulu ʻa Toloa. ʻI mai pulu he taimi ni ki loto. Toʻo mai pē fika 13 ko ia ʻa Toloa. Kei hao pē fika 13 ko ia ʻa Toloa. ʻOva mai halfway mita 10. Nau tuku fetuli mai ki ai pea mo e fika 12. Tuli atu e fika 12 ko ia. ʻIkai ke toe maʻu. Hao atu pē ki he mita 5. Aʻu ki he laine tataʻo. Tataʻo ai ʻa e fika 13 ko ia ʻa e Old Boys. Toe aʻu ai ʻa Toloa ia ki he laine tataʻo. Ko e tolopū eni. ʻIkai. Hala e tolopū. Ka ko e toe tataʻo ia ʻa e Toloa Old Boys. Toe taha ke hanau kai ʻo 19. 19 ʻa Toloa Old Boys, 10 pē ʻa e Fasi Maʻafanga Vikings. Drop kick off atu ʻa Toloa. Hapo mai pē ʻa e fika 15 ko ia ʻa Fasi Maʻafanga pea mei heʻenau mita ʻe 22, leleʻi mai. Taliʻi ʻo homo e pulu ia pea ko e feinga sokaʻi ko ia ʻe he fika 20 ʻa Toloa e pulu. Fulahi ia ʻo ʻalu ia ʻo ʻauti. pea te nau laine ʻauti ai ʻi he laine ʻauti fakahihifo. ʻI he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa Fasi-Maʻa-Fanga, pulu ʻa Fasi-Maʻa-Fanga. Lī atu e pulu he taimi ni ki loto, maʻu ia ʻe Toloa. Lako atu ia he taimi ni ki heʻenau fika 20. Matalele fakamavae atu ʻenau fika 20 ki he tafaʻaki ko ē, fakaaʻu atu ki heʻenau kapakau. Kae hapo tō ai e kapakau he tafaʻaki ko ē, tō hake e Fasi-Maʻa-Fanga. Haʻu ʻa Fasi-Maʻa-Fanga ia pea mo e pulu he taimi ni ka kuo ifi e fakamaau ia ai. Ifi e fakamaau. Ke nau sikalamu. Ke nau sikalamu ai. Pulu ia ʻa Fasi. Ngā ko e hapo tō knock on ko ia e kapakau ʻa Toloa. Taimi tatau pē ko ia e fetongi ʻe taha ki he timi ko ia Old Boys. Teuteu atu sikalamu, pulu ʻa Fasi-Maʻa-Fanga. Lī atu e pulu, feinga e hafe ke ne takai matoʻo mai ka kuo sokaʻi ia ʻe Toloa, maʻu ia ʻe Toloa toe fakafoki mai ki heʻenau fika 13, aʻu atu pē ʻenau fika 13 nautolu ia ki he laine tataʻo, ʻo toe tataʻo ai ʻa Toloa ia. Tataʻo ko eni ʻi he tafaʻaki tuliki fuka ko ia, tafaʻaki fakatonga hahake ʻo e malaʻe. Toe taha hake hanau kai ʻe 24. 24 ʻa Toloa, teʻeki ke lau ki ai ʻa Tolopū. Tolopū eni. ʻIkai, ʻikai ke ola lelei, hala, kae tuʻu mai pē kai ai. 24 ki he 10. Nau foki mai ki he halfway, ki he Tolopū kick off mei ai. Tolopū kick off atu ʻa Toloa he taimi ni ki he tafaʻaki fakahahake, toe maʻu pē ia heʻenau kapakau, ka ʻoku tautea free kick ai he fakamaau ia ʻa Toloa. Ko e ʻikai ke aʻu ki he mita 10 e kick off. Fakataha pē mo hono kaati engeenga ʻa e kapakau ko ia ʻa Toloa. Tepi fakavave pē ʻa Tepi fakavave pē ʻa Fasi-Maʻa-Fanga ia. Nau fika 2, paasi ki heʻenau fika 8. Aʻu ki heʻenau fika 7. Hū mai ʻenau fika 7 he taimi ni. Tali kae homo e pulu ia ki muʻa. Mei heʻenau fika 7 ʻi he mita ʻe 10 ko ia ʻa Toloa. Knock on ia fika 7 ko ia ʻa Fasi-Maʻa-Fanga. Pea ko e kakato ai pē ia e taimi. Ikuna e Toloa Old Boys 24 ki he 10. Tau aʻu mai eni ki heʻetau keimi ko ia hono 22. Tele ʻetau foʻi vaʻinga hiva, vaʻinga fakakātoa foki ʻe 3-1, ʻa e vaʻinga 27, kalasi ʻuluaki, pea mo e foʻi fā ʻi he kuota fainolo ko ia kalasi ua. Ko ʻene kakato ia e vaʻinga ʻe 3-1 ko ia he ʻaho ni. Ko ia ko ʻetau ʻalu mai eni he vaeua. ʻOsi eni ʻetau foʻi vaʻinga hiva pea kuo hū mai ki loto e timi ko eni ʻa e Kausela. Pea mo e timi ko Hihifo. Maluʻi mai Hihifo e tafaʻaki fakatonga, timi ʻa e Kausela tafaʻaki fakatokelau. Teuteu kick off atu e timi ko eni ʻa e Kausela ʻi he vaʻinga ko eni hono fika 22. Kei hā foki e timi Kausela. ʻOku nau kei foʻi vaʻinga ʻe ua ko eni naʻa nau fakahoko, nau kei mālō. Kick off mai Kausela. Maʻu mai Hihifo. Kiʻi kakala mai e tokotaha ko eni ʻa Hihifo ko eni. Feinga mai Hihifo ke ʻuluaki pulu ka ʻoku puke nautolu e pulu ʻi lalo, tauteaʻi kinautolu. Hanga leva e pulu ka pulu ʻa Kausela. Set mai fika 11 ʻa Kausela. Lī ki he fika 21. Tali mai pē tō ki lalo. ʻUluaki mai Kausela e pulu. Tukuange mai ki heʻenau fika 10 ki tuʻa. Tali mai Hihifo ai. ʻUluaki mai Kausela e pulu. Takai atu ʻenau hafe nautolu e blind side, feinga hao atu ka ʻoku ʻikai ke hao atu. Fakafoki mai ki loto. Fakafoki mai fika 14. Lī mai ki he 21. Foki mai ki he 21, hū atu, kakala atu e 21, hao. Lī mai ki tuʻa, ki heʻenau fika 15. Hū atu e fika 15, tataʻo mai he tuliki kolo. Tuliki kolo eni fakahihifo. Fuofua tataʻo ia he vaʻinga ko ē ʻaho ni. ʻI he vahaʻa ko ē timi ʻa Hihifo pea mo e timi ko eni Kausela. Tataʻo e Kausela ko e ʻikai ko e 5 ki he 0. Toe ʻa e ʻaka fakahū. Fika 21 eni ko Sitaleki Loʻau, ʻamanaki ke fakahoko e tolopu ko eni. ʻAka māʻolunga ʻaupito ʻaupito. ʻIkai ke ola lelei ʻaka, 5 pē ki he 0. Nima pē ʻa Kausela. ʻA ia ko Hihifo ʻoku kei taki. Fika ua hake ʻa e Kausela. 10 ʻa Hihifo, kae 8 ʻa Kausela he lau poini ko eni. Maʻu ʻe Hihifo e foʻi kikiofi ko ia, hao hake pē ʻena kapakau. Hangatonu mai pē ki he loto kolo. Tataʻo ai pē ʻi he veʻe pou ko eni, fuʻu pou faka-Hihifo. Pou fakahahake pea ʻoku ngalingali tautea ʻe he fakamaau e tokotaha e timi Kausela. Ko ʻene toe tekelele ia e tamasiʻi ko eni ʻa Hihifo naʻe tataʻo. Fakatauange pē fakamaau ki ai. Pea ʻoange pē faingamālie ke toe vaʻinga pē. Ka ko e foʻi laku mālie moʻoni ʻa Hihifo, foʻi kikiofi atu pē ko ia. Maʻu pē Hihifo. Saitiʻi mai heʻenau kapakau nautolu he tuliki fakahahake. Hū ai pē ʻo takai hake ai pē ʻo vilo mai ki he loto kolo. Tataʻo ko eni ʻo ʻakahū, 7 ki he 5. 7 ʻa Hihifo ki he 5, ʻoku kei taki foki ʻa Hihifo he pulu ko eni. Poini ʻe 10, Kausela hoko hake ko e poini ʻe 8. Ko ʻena vaʻinga eni pe ko hai ʻe taki he pulu ko eni. Kikiofi atu ʻa Hihifo. ʻAka māʻolunga ʻaupito ʻaupito, ʻalu atu ki he mita 22, hapo lelei mai he fika 15 ko eni ʻa Kausela. ʻAki ia ʻo tō ki lalo. Laki mai ʻe Kausela. Tautea ʻi he fakamaau ia ʻa Kausela ko ʻenau vaʻinga ʻi fakatuai e pulu. Tepe atu pē ʻa Vito ia hangatonu atu ʻo taliʻi ai ka ʻoku toe tauteaʻi. Tauteaʻi e timi Kausela ʻe he fakamaau, ʻoange mo e kaati engeenga. Ko e tali māʻolunga. Fakataha mo e kāinga ʻo holomui mita 10, tukuange mai ʻe Vito e pulu ki tuʻa. Laku mai fika 11. Laku ʻena fika 12. Fika 4 ʻena Hihifo. Laku atu hū hake fika 4 ki loto. Maʻu ai e pulu ʻe Kausela. Tauteaʻi ai ʻa Hihifo ia. Fakafoki e pulu ia ki Kausela. Teuteu ke tepi mai Kausela ia. ʻO nau ʻaka nautolu ki tuʻa. ʻAka sitaleki ia ki he laine ʻauti. ʻAka māʻolunga ʻaupito ʻaupito eni. Ka ko eni ʻoku maʻu pē Vito mei he tuliki ko eni faka-Hihifo. Tolo ki loto. Tolo ki hono fika 13. Lele mai fika 13 he tapaʻi laine. Ne kei hao pē. Kei ʻalu pē ʻi loto. Puke ia ʻo tō ki lalo. Laki mai Hihifo e pulu. Ka ʻoku fakafoki e pulu, tauteaʻi ʻa Hihifo ia. Ko ʻenau puke nautolu e pulu ʻi lalo. Ka ko ia ʻoku tepi mai Kausela. Tepi mai mei heʻenau mita ʻe 5. Nau feinga mai ki heʻenau mita ʻe 22. Tō ki lalo, laki mai Kausela e pulu. Nau lakulaku mai. Hū mai ʻenau fika 13. Kiʻi takai hake ki he tafaʻaki fakahahake. Feinga hao mai. Toe lī mai ki loto. Lī mai ki heʻenau fika 21, hū hangatonu mai ki loto. Kakalo mai, hao mai. Kei hao mai pē, aʻu mai ki halfway. Kei lele mai pē. Tolo mai ki tuʻa ki he fika 15. Ka ʻoku tali atu pē. Toe fakafoki hake ki loto. Tolo mai ki heʻenau fika 23 ki tuʻa. Fika 23 ko e kapakau eni. Hangatonu hake hū ki loto. Kei hao hake pē. Fepaki e ongo tama Hihifo ko eni hono tali ko e fika 23. Ka ʻoku maʻu ʻe Hihifo e pulu, maʻu ki he fika 4, tolo ʻa Hihifo ki tuʻa. Kei ʻatā, ʻalu pē ki heʻenau kapakau, ʻaka ia ki loto. Fakafoki mai ki loto, tuli atu ki he senitā ko Hihifo ko eni, toe ʻaka he pulu, fuʻu lahi e foʻi ʻaka ko eni, ʻalu ia ʻova he laine mate, mole ai e foʻi tataʻo, ko e foʻi faingamālie moʻoni ʻa Hihifo naʻe tonu ke nau tataʻo ai, kae fuʻu lahi e ʻaka ko ē senitā, ʻalu e pulu ia ʻova ki he laine mate, ko e te nau foki mai ai ki he mita ʻe 22, ke ʻaka mai mei ai e timi ko eni ʻa e Kausela. Vave ʻaupito ʻete sio ki he anga e vaʻinga ko eni ʻa e ongo timi ni. Anga ʻena fetukuaki ko eni e vaʻinga. Vave ʻaupito ʻaupito. Kei 7 pē ʻa Hihifo ki he 5 ʻa e timi ko eni ʻa e Kausela. Ka ko e vaʻinga ko eni ʻoku ou tui ʻe toki mahino pē ʻi he ʻosi ko ē e taimi. Anga ko eni ʻena fetakai ko eni he taimi ni. Mālie ʻaupito. ʻOku tau kiʻi vave pē mo e timi ko eni. Vave timi Kausela, vave mo Hihifo, toe sai pē mo ʻena tali tangata, sai ʻaupito e malu kolo, teuteu ke ʻaka mai Kausela mei he mita ʻe 22. Teuteu eni ke ʻaka mai e fika 11 ko eni ʻa e Kausela. Kiʻi mai, ʻaka mai he mita 22, kiʻi ʻaka siʻisiʻi pē ʻo ne toe tuli mai pē ʻo maʻu, fika 11 ni. Kiʻi hū mai kakalo mai ki loto. Kiʻi tolo atu ki tuʻa, kei hū pē, kei lele mai pē fika 11. Fiu hono tali, tukuange ia ki he fika 13. Kiʻi kakalo mai 13, tali atu he toko tolu ʻa Hihifo. Tuʻu ki lalo. Laku mai Kausela ki he fika 15. Tolo mai fika 15 ia. Haʻu ki hono fika 20. Lī mai ki he 23. Hū hangatonu mai 23 ki loto. Tukuange mai ki he fika 10. Lī mai fika 10. Tolo mai ki he fika 21 ki tuʻa. Tali atu pē Hihifo, toe tolo ki loto. Maʻu e fika 23 ko eni ʻa e Kausela, ne kapakau ia. Lī mai ki he fika 10. Tolo ki loto ki he fika 15. Homo e pulu ia, homo pē ki mui. Feinga atu ʻa Hihifo ke maʻu e pulu. Ka ʻoku ifi fakamaau, taʻofi vaʻinga ko eni naʻe ono ko eni, pulu ia ʻa Hihifo. Pehē fakamaau, ke nau sikalamu he vahaʻa ko eni mita ʻe 22 ʻa Hihifo, pea mo ʻenau mita ʻe 10. ʻAmanaki eni ke fakahoko e laine ʻauti ko eni. ʻAmanaki ke fakahoko e laine ʻauti ko eni he vahaʻa e mita ʻe 10 mo e mita ʻe 22 ko eni ʻa e tafaʻaki ʻa Hihifo. Pulu eni ʻa Vito mei Hihifo, hū e sikalamu, faʻu e sikalamu, paini, teuteu ke lī ki loto e pulu. Maau e sikalamu, lī atu ʻe Vito, holo e holo ʻa Hihifo ia, tauteaʻi ai he fakamaau ʻa Hihifo ka holo ʻa e meʻa. Toe holomui, mita 10, toe tauteaʻi he fakamaau, mita 10 na holomui ki mui. Tepi Kausela, fika 11, tolo atu ki heʻenau fika 10. ʻAlu atu he 21. Tuku atu he 21, hū hangatonu pē 21, ʻalu atu aʻu he laine tatau, aʻu he loto kolo, tataʻo ai. Ko e mālōlō ia ʻa e Tuʻu ʻUluaki, toe tataʻo ai Kausela ia, ʻalu ki honau kai ʻo 10, 10, toe mo e ʻaka, hū e ʻaka, 12 ki he 7. 12 Kausela, 12 ki he 7 ʻa Hihifo, kei mālie ʻaupito ʻaupito vaʻinga ko eni. ʻA ia kapau ʻe mālohi heni Kausela, ke nau taki nautolu ʻi he lau poini ko eni ʻa e pulu ko eni. ʻA ia ko e vaʻinga foki ko eni, vaʻinga eni Pool C, ʻoku lolotonga taki ʻa Hihifo ko e poini ʻe 10, fika ua ko Pesela, ko e poini ʻe 8. Kae mālie ʻaupito ko e hā eni ikunaʻi eni, ko ia ʻe taki e pulu ko eni. Ko e Pool A, B mo e C, ko e ʻuluaki mo e ua, ʻoku na ʻalu hangatonu ki he kuata fainolo. Ko e Pool D mo e E, ko e fika ʻuluaki pē mei he D mo e E, ʻe ʻalu ko ia ki he kuata fainolo, ko e toko valu ʻaki e timi ʻe ono ko ē mei he A, B, C. Kiʻi mālōlō mai eni e vaʻinga, foki hake ʻa Hihifo, maluʻi mai ʻa e tafaʻaki fakatokelau. Kae maluʻi mai he Kausela ʻa e tafaʻaki fakatonga. Ko e miniti ʻe 7 fakaʻosi eni ke mahino ai ko hai ia te ne ikuna ʻa e fika ʻuluaki ko eni he Pool C. ʻE vā ko eni ʻa Hihifo, pea mo e timi Kausela. Teʻeki foki ha timi ʻa nau ʻe foʻi. Ka ko e ʻuhinga foki naʻe poini pōnasi ʻa Hihifo ʻi he vaʻinga ʻe ua ko eni naʻe toki ʻosi. Kae mālohi lōua pē mei Kausela ka naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau pōnasi. Ko e nau valu kinautolu, kae 10 e poini ko Hihifo. Kae toki mahino heni ko hai ʻa naua ʻoku ʻi ai e totonu ke fika ʻuluaki he Pool C. Teitei ke kick off mai ʻa Hihifo. Ifi atu e fakamaau, kamata e tuʻuʻanga ua. Kick off mai Hihifo. Maʻu lelei atu e fika 10 ʻe Kausela. Laku mai ki heʻenau fika 15, kakala mai heʻenau fika 15 ki loto. Lī atu ki heʻenau senitā fika 13. Kiʻi kakala mai fika 13 he tafaʻaki fakahahake ʻoku ne kei haʻu pē. Kei tali ia ʻe toki tō ki lalo. Ka ʻoku tautea he fakamaau ia. Tautea he fakamaau ʻa Hihifo. ʻI ai e tokotaha ʻoku kāti engeenga ki tuʻa. Tautea ʻi ko e ʻuhinga ko e tali ʻolunga. Tepi fika 14 ko eni Kausela ʻo ne kiʻi hū ia pē ki loto. Hū mai ki he 13. Tuʻu ange mai he 13, lī mai ki tuʻa. Lī mai ki fika 14 ko eni Kausela. Tolo mai ki heʻenau fika 11. Kiʻi ova mai Kausela he tafaʻaki faka-Hihifo. Laku mai ki tuʻa. Laku mai heʻenau fika 23. Lele mālie fika 23. Hangatonu pē fika 23. Tolo mai ki heʻenau fika 10 ki loto. Kei puke ia ʻe Hihifo. Puke tuʻu he tafaʻaki laine ʻauti faka-Hihifo. Maʻu pē he Kausela, tohi he 21, ʻo ʻenau fika 14. Laku mai fika 14, feinga hū mai mo ia ki loto. Hū mai tali mai he toko ua toko tolu. Kei ʻalu pē tangata lahi ko eni. Tō ki lalo. Offload mai pulu ki fika 21, ʻatā ʻaupito e laine tataʻo ia. Hū mai pē 21 e tataʻo. Tataʻo he loto kolo. ʻAlu hake e kai ia ko eni ʻo Kausela ʻo 17. 17 toe ʻaka fakahū. 17 ʻaka fika 13 ko eni ʻa Kausela. Teitei holomui mai ʻakahi atu. Hū, 19 ki he 7. 19 ʻa e Kausela, kae 7 timi ʻa Hihifo. Mālie ʻaupito e vaʻinga atu ko eni Kausela. Nau fika 14 naʻe kiʻi feingaʻi ngataʻa. ʻEne hanga ʻe ia ʻo ʻavangi atu e toko tolu. Ka ko e hā ko eni pea toki lī hake pulu ʻo offload mai ʻo tataʻo atu ko eni ʻenau fika 10, pea 19 ki he 7. ʻI ai e toko tolu ʻa Hihifo ʻoku nau fetongi atu ki loto, tātāʻi pē taimi ko eni. Ngali faingamālie e timi ʻa Kausela ʻoku nau 19 kinautolu he taimi ni. Fiemaʻu ʻe Hihifo ha tataʻo ʻe ua, pea ʻaka loua pē ʻo hū. Teitei kiʻi ofi atu. Kiʻi ofi atu eni ʻe Kausela. ʻAka māʻolunga ʻaupito ʻaupito ka kuo tō e pulu ki tuʻa, fakafoki mai ki loto halfway, pulu ia ʻa Hihifo, free kick ʻa Hihifo ia ai. Teitei ke ʻaka mai Hihifo, tepi ʻa Hihifo ia ai. Laku atu ki tuʻa. Hangatonu atu ʻenau fika 20 ki loto. Kei lele pē, kei lele pē, kei hao pē. Hangatonu atu ʻenau fika 20 ʻanautolu. ʻAlu atu ki he laini tataʻo. Tataʻo ai pē fika 20 ko ena ʻa Hihifo. Foʻi lele mālie ʻaupito ko e foʻi tepi ʻuluaki pē ki ai. Free kick ko eni mei he halfway. ʻO ne hangatonu pē, huuʻi hangatonu atu e toko tolu. ʻAlu ai pē ʻo aʻu ki he laini tataʻo. Tataʻo ia meimei ko e mita ʻe 15 mei he laini ʻauti fakahahake. Toe eni ʻaka, 12 eni ki he 19. Toe ʻa e ʻaka, toe hā e ola ʻaka ko eni, teitei ke holomui atu e tangata ʻaka. ʻAkahi, ʻalu e pulu, ʻikai ke hū ia. Tuʻu mai ʻikai ko e 12 ki he 19. 12 Hihifo, 19 ʻa e timi ko ia ʻa Kausela. Kick off mai Hihifo he taimi ni. Teitei eni ke kick off mai Hihifo. ʻAka māʻolunga ʻaupito ʻa Hihifo, haʻu ki he tafaʻaki laini ʻauti faka-Hihifo. ʻAlu pulu, ʻalu ki he laini tataʻo. Puli mai fika 10 ko ena ʻa Kausela. Ne huuʻi hangatonu mai kau tali ia ʻauti. Pulu ʻa Hihifo. Pulu ʻa Hihifo, tolo ʻa Hihifo ki loto. Laini ʻauti ko eni mui pulu ia. ʻIo. Laku mai Hihifo, nau laki mai nautolu e pulu he taimi ni. Laki mai Hihifo, 12 foki ki he 19. Tolo atu ki heʻenau fesi. Laku heʻenau sekeni, tō pē pulu ki mui. Fika 22 eni, ko ena e tataʻo ko ena ʻanenai ni. Tolo mai Hihifo ki tuʻa. Tolo mai ʻenau fika 20. ʻIkai ke ne maʻu lelei. Kau tō pē pulu kei feinga atu Hihifo ke nau maʻu e pulu. Kei ʻalu pē ki mui. Kei laku mai Hihifo ki tuʻa ni. Laku mai ki heʻenau fika 10. Hū mai ʻenau fika 10. Kamata kakati mai, toe tolo pē ki loto. ʻAlu atu ʻenau fika 14. Offload ʻaki e fika 11. Hā mai fika 11 ni. ʻAkahi e pulu ki tuʻa. Kau ʻalu e pulu ia ki he laini mate, kau tautea he fakamaau ʻa Kausela. Ko e offside. Ko e pulu ʻa Hihifo. Pulu ena ʻa Hihifo. Nau tepi ʻa Hihifo he taimi ni. Fika 14. Hangatonu atu pē ki loto, ki he laini mita 22. Offload atu ki tuʻa. Kei maʻu pē Hihifo e pulu, tō ai ki lalo. Laki mai Hihifo e pulu. Ka ʻoku tautea he fakamaau ʻa Hihifo ko ʻenau puke nautolu e pulu ʻi lalo. Fakafaingataʻaʻia nautolu e pulu naʻe tonu ke tukuange ki he Kausela. Pea ko ia ʻoku tautea ʻe Hihifo, pulu ʻa e Kausela. Toko ua eni hū atu ki loto mei he timi Kausela ko e fetongi atu, fetongi Lavea. Teuteu ke ʻaka mai ki tuʻa. ʻAka laine ʻa Hihifo ia ʻi he foʻi, ʻa e Kausela he foʻi tautea ko eni. Meimei faingamālie e feinga ʻa Hihifo ka ko e foʻi maumau lao ko eni. Toe mole honau faingamālie. ʻAka mai Kausela ia ki tuʻa. Nau ʻaka laine kinautolu. ʻAka mai mei he mita ʻe 22. ʻAka lahi ʻaupito ʻa Sitaleki Luau. ʻAka mai ʻo aʻu pulu ʻe ʻauti. Vahaʻa ko e mita ʻe 10 mei halfway. ʻI he kelekele pē ko eni timi ʻa e Kausela. 19 ʻa e Kausela, 12 e timi ʻa Hihifo. Hanga ʻe tuʻu e kai he taimi ni. Teuteu ke lī atu he fika 11 ko ena ʻa e Kausela e pulu ki loto. Fakamaau fakapapauʻi ʻoku mita ʻe 10 ki loto e kau sikalamu, ʻa e kau lī laine ʻauti, pea ʻoku teuteu e fika 11 ke lī e pulu. ʻAmanaki ke lī ki loto, fakaʻaʻe mei ai pea ʻoku tautea e free kick ʻa Hihifo. Free kick ʻa e Kausela, pulu ʻa Hihifo, lako ʻa Hihifo ki loto. Ka ko e hiko e maaka naʻa ke nau tepi ai, toe fekau e fakamaau, fakafoki mai, tepi mei he maaka. Ko ia, te nau tepi leva maaka, tepi ʻa Tavito. Ki lolo pē ʻa Vito, tolo ki loto, tolo ki heʻenau fesi. Fesi eni ʻoku kakala holo, fakasiʻi e maha ke lī mai ki ai. Tolo mai ki tuʻa he tafaʻaki faka-Hihifo. Lele mai ʻenau fika 10. Hā atu ʻenau fika 6, hū ki loto. Faingataʻa ʻaupito hono puke mai. Laki mai Hihifo e pulu. Laki mai Hihifo e pulu kei maʻu, lī mai kia Vito. Tuʻu atu ʻe Vito, kei lele pē ʻa Vito. Kei kakala atu, hū ki loto. Offload ki loto ʻenau fika 14. Tuʻu atu ai ki tuʻa, ki heʻenau fika 22. Lele fika 22, hā ʻenau fika 22. Kei hā atu pē. ʻAlu ʻenau fika 22, ʻalu pē ki he laine tataʻo. Homo e pulu ia. ʻAmanaki aʻu ki he laine tataʻo, mo e homo e foʻi pulu hono tali. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e tautea. Fakamaau te ne tauteaʻi ha tokotaha. Timi ko eni Kausela. Tuʻa ange ki tuʻa ko e tā, pea ko ia ai. Toe tauteaʻi pulu ena hifo. He mita ʻe 22 pē ko eni ʻa e konga kelekele ko eni Kausela. Teuteu ke toe peahi hifo. Toko ono pē ʻa e kau Kausela he taimi ni. Lako hifo. Lako mai ki heʻenau 14. Hū hangatonu e 14 ki loto. Tuʻu ange mai ki heʻenau fika 10. Lele mai fika 10 e tafaʻaki fakahifo. Tali ʻo tō ki lalo. Feinga ke ʻuluaki homo e pulu ki muʻa. Maʻu ʻe he Kausela. Maʻu mai Kausela e pulu. Maʻu ʻe heʻenau fika 14. Feinga ke ne tolo ki loto. Ka ʻoku toe tō ki lalo. Nau feinga ke ʻuluaki mai e pulu. Feinga ʻa Hihifo ke toʻo mai e pulu. Maʻu ʻe Hihifo e pulu. Ka ʻoku tautea e fakamaau ʻa Hihifo. ʻUhinga ko e pulu ia ʻa Kausela. Toe kāti e ngenga mai mo e tokotaha Hihifo ko e tali māʻolunga, ka ko e pulu ʻa e Kausela. Ke laine mita ʻe 5 pē ko eni ʻa e Kausela. Pea ʻoku noko ena e pulu ia, tuku ange mai pē ki tuʻa. Ka ʻoku ne lī atu e pulu ki tuʻa, ka ʻoku faingamālie ʻa Hihifo, tautea e fakamaau ia ʻa e Kausela. Tepi fakavaʻe pē ʻa Vito, ʻo ne laku ki loto, laku e 14, tolo ki tuʻa. Laku ʻenau fika 21, lī atu ʻenau fika 22. Takai atu he laine taʻataʻa ki tuʻa. Hū hangatonu mai ki loto. Hū hangatonu mai tataʻo. Tataʻo ʻa Hihifo. 17. Toe ʻa e ʻaka fakahū. 17 ʻa Hihifo. Kapau ʻe hū ʻa e ʻaka ko eni te na māhanga. Pea ka māhanga, te na taki poini ʻe taha, pea ʻe laka leva e poini ʻo Hihifo, ʻe 11 ʻa Hihifo, kae hiva pē ʻa Kausela. Toe ʻaka. Toe ʻaka fakahū, ko e 17, 19. Kapau ʻe hala ʻaka, ʻe mālohi pē ʻa Kausela ʻo nau maʻu ʻe nautolu ʻa e poini lahi taha ʻi he pulu ko eni, ka ʻoku fakaongo ki he ʻaka. Teuteu ʻa Vito ke ne holomui mai ki mui. ʻOno atu ʻakahi. Hū e ʻaka ko eni. Mālohi pē ʻa Hihifo he lau poini. Na māhanga talaki 19. Pea ko ia kei taki ai pē ʻa Hihifo he pulu ko eni. Ko e 11 ki he hiva. Kei fika ʻuluaki pē ʻa Hihifo, kae fika ua ʻa e Kausela. ʻO mahino pē te na ʻalu lōua pē ki he kuata fainolo. ʻE lava kakato ia e fetaulaki ko ia ʻa Hihifo pea mo e Kausela, māhanga ko e tauʻaki 19. Hoko atu ki he vaʻinga ko ia ʻa Kolomotuʻa pea mo ʻEua. Kolomotuʻa pea mo ʻEua, ʻa ia ko Kolomotuʻa pea mei he Pool D ia, ko ʻEua pea mei he Pool E. Kolomotuʻa pea mei he Pool D, ʻEua pea mei he Pool E. Division ʻuluaki, kalasi ʻuluaki ʻi heni. Maluʻi ʻe Kolomotuʻa ʻa e tafaʻaki fakatonga, ʻEua pea mei he tafaʻaki fakatokelau ki Vaiola Motuʻa. Teuteu ke kick off kamata atu ʻa ʻEua pea mei he halfway. Kick off atu ʻa ʻEua taimi ni ki he tafaʻaki fakahahake. Hapo mai pē Kolomotuʻa pea mei ai ʻi he vahaʻa ko e mita 25, 22 pea mo e mita 5. Laku mai he taimi ni. Hūʻi mai he taimi ni. ʻOva mai ʻi he mita 22 he taimi ni. Pukeʻi fakataha pē ia ʻe ʻEua ai, fakataha pē ʻa e kapakau ko ē Kolomotuʻa pea mo e pulu ʻi ʻolunga he ʻea. Ko ia ifi ai ke nau sikalamu, vahaʻa ʻo e mita 10 mo e 22 ko ē Kolomotuʻa, kae pulu ia ʻa ʻEua. Teunga ko ia Kolomotuʻa, ko ʻenau teunga angamaheni pē, talausese lanu hinehina, tapa kulokula, falani hinehina, tapa kulokula, ko ʻEua, ko e talausese lanu mata, mālohi, pea toe falani lanu mata, mālohi. Kae kehe, mole pulu ia maʻu ia ʻe Kolomotuʻa, hū mai Kolomotuʻa he taimi ni, ʻova mai ʻi he mita ʻe 10 taimi ni, aʻu ki he halfway, ʻova he halfway taimi ni, toki taliʻi ʻo tuku ia ki lalo, ʻuluaki ʻa Kolomotuʻa e pulu he taimi ni. Lele atu mo ʻenau haafe, lele fakapapae atu, feinga paasi ki he kapakau ki kō, kae taliʻi pē ʻo tuku hifo ki lalo, kae ifi e fakamaau ia ai, tauteaʻi e fakamaau ia ai ʻa ʻEua. Tepi fakavave pē ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Nau laku mai taimi ni ʻenau fika 14. Lele kakalo atu ʻenau fika 14, hū atu aʻu ki he mita 10, toki taliʻi ʻo tuku ia ki lalo, paasi, offload ʻa e pulu kae maʻu ia ʻe ʻEua. Hao mai e hū ʻa ʻEua taimi ni, tuliʻi mai he kapakau ʻa Kolomotuʻa he taimi ni, pukeʻi maʻu. Feinga ke tuku ki lalo kae kei lele pē e hū ʻa ʻEua, toki taliʻi ia ʻo na tō fakataha atu ki he loto kolo. ʻO tataʻo ai ʻa ʻEua ia. ʻUluaki poini ia mo e vakai ia ʻo e fetaulaki ko ia ʻa ʻEua pea mo Kolomotuʻa, fokotuʻu ia ʻEua 5, teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu fakahū. Hū pea mo e tolopu, 7 ʻa ʻEua, kei halakai ʻa Kolomotuʻa. Nau foki mai ki he Halfway ke drop kick off mai pē mei ai ʻa ʻEua. Tau poatu ʻa ʻEua he taimi ni. Māʻolunga ʻaupito, hapo mai e kolomotuʻa ʻi he vahaʻa ko ia mita 22 pea mo e mita 5, leleʻi mai he taimi ni ʻenau fika 14. Tali pē ia tuku hifo ki lalo kae mole pulu ia ki ʻEua. Ka kuo toe foki mai pē ʻo maʻu ia ʻe Kolomotuʻa, laku mai ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Haʻu he taimi ni he mita ko ia 22, haʻu ki heʻenau fika 5. Haʻu mai ke tuli ko ia ki heni, kei hao pē fika 5 ko ia ʻa Kolomotuʻa, naʻe hand over atu ʻi he halfway, toki taliʻi mai ia pea mei ʻEua ʻo tuku hifo ʻi he vahaʻa ko ia mita 10 mo e 22 ʻa ʻEua. Laki atu e Kolomotuʻa he taimi ni, paasi atu mei he fika 2 ki he fika 7, atu mei he fika 7 ki he fika 13, kiʻi kakalo fika 13, toe afe mai ki loto kae taliʻi pē ia ai. Paasi atu ia he taimi ni, paasi fakalaka ki heʻenau kapakau ko ia ki kō, kiʻi motu hake kapakau ko ia ki kō. Hao hake pē ia ki he laine tataʻo. Kamata feinga ke toe haʻu ki he loto kolo kae tuku hifo ai pē ia e pulu ai. Tataʻo ia ʻi he tuliki fuka ko ia ʻa fakatokelau hahake ko ia. Tuliki fuka tokelau hahake ko ia ʻo e malaʻe. Tolopū eni. Toe hū pē mo e tolopū ia. ʻO ia ʻe 7. Māhanga e kai he taimi ni. Tauʻaki 7. 7 ʻa ʻEua. 7 e Kolomotuʻa Eagles. Foki mai ki he halfway ke drop kick off atu pē mei ai ʻa Kolomotuʻa. Māhanga e kai he taimi ni. Mālie ʻaupito e vaʻinga ko eni. Fetuʻutūʻani lelei ē. Drop kick off mai ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Hapo atu pē ia ʻe ʻEua pē mei he mita 10, kapau pē hono taliʻi ʻo tuku hifo pē ki lalo ai. Ka kuo ʻasi mai e pulu e tafaʻaki ko ia ʻa Kolomotuʻa. Laku mai ia ki heʻenau fika 12 he taimi ni. Feinga hū atu ʻenau fika 12 he taimi ni. Fute atu. Taliʻi pē ia ʻe ʻEua, tuku hifo ʻo ofi ki he mita 22. Laki mai e pulu he taimi ni. Laku mai ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Nau fika 7. Haʻu ki heʻenau fika 14. Kamata lele fakapapau ʻenau fika 14 ki loto ki kō. Haʻu ki heʻenau fika 9. Haʻu atu pē ki heʻenau kapakau tafaʻaki ki kō. Toe takai hake pē kapakau ai. Nau tuku tatau atu pē mo ʻEua. ʻIkai ke toe maʻu. Haʻu atu ai pē ki he tuliki fuka fakahahake. Tuliki fuka tatau pē eni, tokelau hahake. ʻA ia naʻe tataʻo ai ko ia ʻanenai ʻo toe tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa. Tataʻo hono ua ia ʻa Kolomotuʻa. ʻAlu hake honau kai ʻo 12. 12 ʻi he 7 ʻa ʻEua, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopū fakahū. Tolopū ʻikai ke ola lelei, hala ē. ʻA e tolopū kei tuʻu maʻu pē kai ai, 12 Kolomotuʻa, 7 ʻa ʻEua. Nau foki mai ki he halfway, ke toe tolopu kick off atu pē mei ai ʻa ʻIkale. Tolopu atu ʻa ʻEua, ʻa Kolomotuʻa, hapo mai pē ʻa ʻEua ʻi he vahaʻa ko ia 10 pea mo e 22, laku atu ʻa ʻEua he taimi ni ʻenau tautuaʻa, fika 12, hao mai fika 12 ko ia ʻa ʻEua he taimi ni, aʻu ki he halfway. Fakafoki mai ki he fika 14, kae maʻu ia ʻe Kolomotuʻa e pulu, fika 13 ko ia ʻa Kolomotuʻa, taliʻi pē ʻo tuku hifo ki lalo ai ʻi he mita 10. Toʻo mai ia ʻe heʻenau hafe he taimi ni. Kamata laku mai, kamata faʻo paasi e fika 13 ko ia ʻa ʻEua ka toe knock on ia. Homo e pulu ia ki muʻa. ʻI fie fakamaau, nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi he vahaʻa e mita 10 pea mo e halfway. Vahaʻa e mita 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa pea mo e halfway. Mita ʻe 20 nai ki he laine ʻauti fakahihifo. Sikalamu pulu ʻa Kolomotuʻa. Hū e sikalamu he taimi ni, lī atu e hafe, takai mai mui, toʻo atu. Laku atu ki heʻenau fika 7. ʻAlu atu ki he fika 13, kamata fakapoi ke paasi ki tuʻa kae toe foki mai ki loto, toe fakafoki mai pē ki heʻenau fika 14. ʻA ʻo e taimi ni, ofi mai ki he halfway he taimi ni, ova mai halfway, kei maʻu pē Kolomotuʻa e pulu, laku atu ki heʻenau fika 14, tafaʻaki ko ia ki kō, kei lele pē ʻenau fika 14. Ka kuo taliʻi ia ʻo tuku hifo ki lalo, fakafoki mai ki loto ki heʻenau fesi, kamata lele mai heni ka toe foki atu pē ia, tafaʻaki ko ia ki kō, ka taliʻi pē ia ʻe ʻEua tuku hifo ai ki lalo, ofi atu eni ki he laine ʻauti fakahahake. Ka ʻi fie fakamaau, tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa ʻEua. ʻOange pea mo e kaati engeenga taha, ka ʻoku vaʻinga ʻEua. Miniti ʻe 2 ʻi tuʻa he sin bin, holo hifo e tokolahi ko ia timi ʻa ʻEua, toko ono pē. Kae kehe, tēpū fakavave pē Kolomotuʻa ia, laku mai Kolomotuʻa ia. Lele mai he taimi ni ʻenau fika 13, ʻa mai naʻe kiʻi helekosi ai pē mei he fika 11. ʻA ʻo fika 11 he taimi ni ki he mita 5, hao atu ai pē ki he laine tataʻo. Takai hake ki he loto kolo, tataʻo ai. ʻO ia, tataʻo hono tolu ia Kolomotuʻa, ʻalu ke ʻunu hake ai honau kai ʻo 17. 17 ʻa Kolomotuʻa, teʻeki ke lau ki ai ʻa Tolopu. ʻA Tolopu ʻe toe hū pē mo Tolopu, 19. 19 ʻa ʻIkale, 7 ʻa ʻEua, pea mo e mālōlō ai ʻa e taimi ʻi he 42 ai ʻa e taimi vaʻinga. Ko e fika vouti ko ia ʻa e Kolomotuʻa Eagles, ko e 10.02, 10.02, Dex Ting, mo Dex mei Tuʻapuleʻanga, 797, 10.02, ko ʻEua, ko e 10.67, 10.67 ʻa ʻEua. Dex mo Ting mei Tuʻapuleʻanga ko e 797, 10.67. Teuteu atu ki he konga fakaʻosi. Teuteu atu ki he konga fakaʻosi, ʻi fetongi ai. Maluʻi atu ʻe Kolomotuʻa e tafaʻaki fakatokelau ki Vaiola Motuʻa, ko ʻEua tafaʻaki fakatonga ki Saʻanitelu. 19 ki he 7, teuteu ke tolopu kick-off atu ʻa e ʻIkale. Konga hono ua, konga fakaʻosi eni. Tolopu kick-off mai ʻa Kolomotuʻa he taimi ni, ki he tafaʻaki fakahihifo, ka ko fakafoki ifi fakamaau ia, fakafoki ki he ʻo tautea free kick ia Kolomotuʻa he halfway, ko e ʻikai ke aʻu ki he mita 10 ʻa e tolopu kick-off. Tō ʻe he hafe ko ia ʻEua he taimi ni e pulu. Halfway eni, tepi vava pē ʻa ʻEua ia. ʻOho atu ʻenau lele atu ʻenau hafe, kae taliʻi pē ia tuʻu hifo ʻi he mita ko ia ʻe 10. Tō hake ʻenau fika 4 ko ia ʻEua, lele atu ʻenau fika 4 he taimi ni. Kei lele pē ʻenau fika 4 fakapapae, paasi ki heʻenau kapakau ki kō. Tafaʻaki ko ē ki kō, kamata lele ʻenau kapakau kae taliʻi pē ia ʻe Kolomotuʻa he taimi ni. Kei toe fakafoki mai ki heʻenau fika 13 ʻo feinga ke ne kiʻi ʻaka fakatotolo kae ʻalu e pulu ia ki tuʻa ʻauti. Pea te nau laine ʻauti ai, ʻi he laine ʻauti fakahahake. Laine ʻauti ko eni he mita 5 ko ia Kolomotuʻa. ʻI he laine ʻauti fakahahake. ʻO ia ko e lī e laine ʻauti ai ka kuo tautea free kick he fakamaau ia ai ʻa ʻEua. Tepi fakavave pē ʻa Kolomotuʻa ia, lako mai he taimi ni. Vahaʻa ʻene mita 5 pea mo e mita 22, ʻaka fakatō mai ki loto malaʻe. Tō e pulu ʻova mai ʻi halfway he taimi ni, nau tuku fetuli mai ki ai he taimi ni. ʻA kuo ka maʻu puke ʻa ke ia ʻe hafe ko ia ʻa ʻEua. Kae pehē fakamaau ia naʻe ʻikai ke maʻu lelei ia ʻa hono toʻo hake ko ia he hafe ʻa ʻEua e pulu. Naʻe homo e pulu ia ki muʻa. Pea te nau sikalamu ai ʻi he mita 10 ko eni ʻa ʻEua. Sikalamu e mita 10 ʻa ʻEua. Mita 20 pea mei he laine ʻauti fakahihifo, pulu ʻa Kolomotuʻa. Tautea free kick ia he fakamaau ia ai ʻa ʻEua. Toe ifi pē fakamaau. Toe tautea pē ʻa ʻEua ka ʻikai ke nau holomui ia ki he mita 10. Tepi fakavave pē fika 7 ko ia Kolomotuʻa. ʻO paasi mai he taimi ni, vahaʻa eni e 10 pea mo e 22 ko ia ʻa ʻEua. Aʻu mai ki heʻenau fika 12, feinga hū atu ʻenau fika 12 he taimi ni. ʻI loto kae taliʻi pē tuʻu hifo ai feʻunga tonu pea mo e mita 22 ko ia ʻa ʻEua, toʻo fakavave hake pē ia he fika 7 ko ia ʻa Kolomotuʻa, toe leleʻi atu. Kae ifi ai fakamaau ia ai ʻo tautea ai ʻa Kolomotuʻa ko hono puke ai e pulu. Tepi fakavave pē ia e hafe ia ko eni ʻa ʻEua, hao mai ia hafe ko eni ʻa ʻEua, aʻu mai ki he hafe he taimi ni ka toki taliʻi ia ai ʻo toki tuku hifo ki lalo. Feinga mai ʻa ʻEua ke ruck e pulu ka kuo maʻu ʻe Kolomotuʻa ia e pulu, kae ifi fakamaau, tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa. Tepi fakavave pē ʻa ʻEua, nau hafe, lako atu he taimi ni ki loto. Ki heʻenau fika 12, kiʻi ʻaka fakatotolo atu e fika 12, tō e pulu, teka atu ʻo fatu ki he mita 5, ka kuo maʻu mai pē ia ʻe he kapakau ko ia Kolomotuʻa fakataha pē mo hono taliʻi ia ʻe ʻEua ʻo tuku hifo ʻi he mita ʻe 5. Kuo ifi ai ʻa e fakamaau ia, tautea ia ʻa ʻEua. Tautea ko eni ʻi he mita ʻe 5 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Mita 5 ki he laine tataʻo, mita 10 ki he laine ʻauti fakahahake. ʻEpi fakavave pē ʻa Kolomotuʻa ia, laku mai he taimi ni. Feinga mai Kolomotuʻa he taimi ni, vahaʻa ko ia e mita 5 pea mo e mita ʻe 22. Toe fakafoki mai ki heʻenau fika 7, mataʻova mai ʻenau fika 7 ʻi he mita ʻe 22, ʻi he vaeuaʻanga ko ia pea mo e mita ʻe 10. ʻOku ifi e fakamaau pē, fakamaau naʻe ʻalu e foʻi paasi ko ia ki muʻa, foueti, paasi muʻa. Pea te nau sikalamu ai ʻi he mita ʻe 22 ko ia Kolomotuʻa, kae pulu ia ʻa ʻEua. Fokotuʻutuʻu e sikalamu he taimi ni. Hū e sikalamu, lī atu he hafe he taimi ni. Pulu takai mai ki mui. Toʻo e pulu ka kuo ifi e fakamaau ke toe hū foʻou pē e sikalamu. Kei pulu pē ʻa ʻEua. Hū e sikalamu he taimi ni, tautea, free kick ia ʻe he fakamaau ia ʻa ʻEua. Tēpi fakavave pē ʻa Kolomotuʻa ia. Lele mai he taimi ni. Tali ʻo tuku hifo, kae offload vave hake pē ki heʻenau fika 5. Kei lele pē ʻenau fika 5 he taimi ni, ʻova mai ʻi he mita ʻe 22. ʻI he mita ʻe 10 toki tali ʻo tuku hifo ki lalo, vahaʻa ʻe 10 pea mo e halfway. Laku mai ʻa Kolomotuʻa e tafaʻaki mai ko ē ki heni. Lele fakapapae mai he taimi ni. Aʻu mai ki heʻenau kapakau ko eni fika 1, fika 8, hao e kapakau, toe fakafoki atu ki loto ki he fika 14. Hao molemole atu ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo ʻi he loto kolo. Toe taha ke kai ko ē Kolomotuʻa, 24. 24. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu fakahū. Toe hū pē mo e tolopu. 26. 26 ki he kei 7 pē ʻa ʻEua. Nau foki mai ki he halfway ke kick off atu mei ai ʻa Kolomotuʻa. Kick off mai ʻa Kolomotuʻa he taimi ni, hāpoʻi atu pē ia ʻe he fika 2 ko ia ʻa ʻEua pē mei he vahaʻa ko eni ʻo e 22 mo e 10. Lele atu e tali pē atu ko e faki lalo. Toʻo mai heʻenau hafe he taimi ni, laku atu. Meimei paasi, faʻo paasi ʻa Kolomotuʻa, atu ki heʻenau fika 21. Paasi atu mei heʻenau fika 21 ki heʻenau fika 12 kae knock on ia ʻi he fika 12 ia ko ia ʻa ʻEua. Pea te nau sikalamu ai he knock on ko ia ʻi he mita 10 ko ia ʻa ʻEua pē. ʻOku kiʻi taʻofi ʻa e taimi ʻe fakamaau, ʻoku ʻi ai ʻa e lipooti pea mei he tokoni, fakamaau tokoni ko eni, pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Hū sikalamu he taimi ni. Ia atu ʻe he hafe. Takai mai mui ʻo toʻo mai e pulu, laku mai he taimi ni. Laku mai he taimi ni, aʻu mai ki heʻenau fika 8, kiʻi lele fakapapae mai ʻenau fika 8 ki heni ka ne toe fakafoki atu e pulu ki mui. Kae ʻikai ke maʻu lelei ia. Toʻo hake ia ʻe ʻEua he taimi ni. Haʻu ia pē mo ʻEua. ʻOva mai ʻEua he halfway he taimi ni. Kei maʻu pē ʻEua e pulu. Fakafoki atu ki heʻenau hafe. Lele ʻenau hafe he taimi ni. Kei hao atu pē ʻenau hafe. Fakafoki mai ki heʻenau fika 16. Mita 22 he taimi ni. Aʻu atu ki he mita 5, toki taliʻi ai ʻo tuku hifo ai ki lalo. ʻA kuo ifi e fakamaau. Tautea e fakamaau ai ʻa Kolomotuʻa ko e tali māʻolunga. Tautea ko eni ʻi he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Hā e ngaahi meʻa ʻEua ʻe fai. Tepi pē ʻa ʻEua ia, nau hafe, kamata lele ki kō kae ne toe foki mai ia. Taliʻi pē ia, tuku hifo ki lalo he mita ʻe 7 nai ki he laine tataʻo, laku atu ʻa ʻEua he taimi ni, ʻalu atu ki heʻenau fika 21 kiʻi ʻaka paasi atu ʻenau fika 21 ki heʻenau kapakau ko ē ki kō, kae tō e pulu ia ʻo ʻalu ia ʻo ʻauti. ʻIkai. Tataʻo ai ʻa ʻEua ia. Tatau ia hono ua ʻa ʻEua. Hala ko ʻenau kai ʻo 12. Ka kuo ʻosi kakato foki ʻa e taimi kakato ia. Tali pē ki he tolopu. 12, 26, teʻeki ke lau ki ai e tolopu. Tolopu atu he taimi ni. ʻIkai ke ola lelei, ka ko e kakato ia e vaʻinga ko ia. Mālō ia Kolomotuʻa, 26 ki he 12 ʻEua. Vaʻinga ena ko e timi ko ena ʻa Fuekafa. Vaʻinga mo Havelu, mahuʻinga ena vaʻinga ko eni ko hai ʻe nau ʻi fika ua. ʻOsi mahino puka e Mālisi honau sea, toe eni ko hai ʻe mālohi heni, fika ua hake ʻalu fakataha mo e Mālisi ki he quarter final. Kick off atu Havelu maʻu mai he Fuekafa. Tolo atu ki heʻenau fika ua ki tuʻa, ʻalu atu ki heʻenau fika tolu. Hū atu kia Soane Taʻai, lele hake Soane Taʻai, tafaʻaki fakahake. Tolo mai ki loto, nau fika ʻuluaki eni. Hū mai, tēkoloʻi atu e timi Havelu. Puke tuʻu ai, vaki mai Fuekafa e pulu, tuku mai ki tuʻa, nau fika 19. Tolo mai fika 16. Hū mai fika 16, hū ki loto. Hao ai pē ʻi loto, hangatonu ai pē ki loto kolo. ʻAlu ai pē Fuekafa, tataʻo loto kolo. Ko e ʻuluaki tataʻo ia. 5 ki he 0. Foʻi laku mālie mataʻi vale ʻa e timi Havelu ʻenau tifeni. Kae hū hangatonu hake pē ʻa e fika 16 ia ko eni Fuekafa ʻi loto. ʻAlu ai pē ki loto kolo, ʻikai ke toe felave. Hū mo e ʻaka, taki ai e timi Fuekafa ko e 7 ki he 0. 7 e Fuekafa. 0 e timi ko ia ʻa Havelu. Te tui ko e kick off mai e Fuekafa. Hili ʻa e foʻi tataʻo ko eni. ʻAmanaki ke nau hanga ʻo vaʻingaʻi mai pulu ko eni. ʻAka mai ʻa e Fuekafa, kick off mai Soane Taʻai. ʻAka māʻolunga ʻaupito ʻalu atu ʻo mita 22. Ko ia ʻoku maʻu mai Havelu. Timi Havelu ʻi he tafaʻaki ko eni fakahihifo. Ka naʻe ʻalu e pulu ki muʻa. Pea ko ia te fakafoki mai pulu. Ke fai e sikalamu. Vaha ko e mita 22 pea mo e mita 10 ko eni he kelekele ko ia ʻa Havelu. Ko ia ʻoku fakafoki mai ke fakahoko atu ʻa e line out ko eni. Line out eni ia ʻi he vahaʻa e mita 22 pea mo e mita 10 ko ia ʻa Havelu. Pulu eni Fuekafa. Lī mai Fuekafa ki loto. Maʻu pē ʻenautolu e pulu. Lī atu Soane Taʻai. Kiʻi kakati mai Soane Taʻai. Meimei hao. Lī atu ki tuʻa ki heʻenau fika ua. ʻOva atu ʻa e Fuekafa ki tuʻa. Lele ʻenau fika ono. Toe kiʻi feinga hao hake ka ʻoku kei maʻu pē he tifeni. Homo e pulu ki muʻa. Maʻu ʻe Havelu. Foki mai Havelu mo e foʻi pulu ko eni. Ka ʻoku ifi fakamaau ke nau foki ki he ʻuluaki knock on. ʻA eni knock on foki ʻa e Fuekafa. Ko e pulu ia ʻa e, pulu ia ʻa Havelu e foʻi lī ʻauti ko eni. Ko e ʻuhinga he naʻe homo e pulu ki muʻa ʻi he lele ko ia ʻa e timi ko eni Fuekafa. ʻAmanaki nau sikalamu mita ʻe 5 mei he laine ʻauti fakahahake. Mita ʻe 30, mita ʻe 16 mei he laine tataʻo ko ena Havelu. Lī mai pulu ki loto. Vilo sikalamu ka ʻoku kei maʻu pē Havelu. Tukuange mai Havelu e pulu, nau tukuange mai ki tuʻa. Laku mai nau fesi, tukuange mai nau sekeni. Kiʻi kakala mai nau sekeni. Maʻu ia ʻi loto. Puke tuʻu ia ʻe he Fuekafa, puke pē ʻi ʻolunga. Ka ʻoku tuʻu hifo ʻi lalo. Kei feinga mai Fuekafa ke nau maʻu e pulu, ka ʻoku maʻu pē Havelu. Tolo mai Havelu ki tuʻa. Tukuange mai ki heʻenau hafe. Kiʻi kakala mai nau hafe, feinga hū mai ki loto. Hū hake ʻo hao. Tukuange mai ki tuʻa ki heʻenau senitā. Hū mai mo ia offload mai ki heʻenau sekeni. Tukuange mai ki mui. ʻIa Timote Tuʻipolotu ai. Mai Timote feinga ke ne kiʻi kakalo mai. Feinga hū mai. Kiʻi hū mai Timote. Tali māʻolunga ai e Fuekafa ʻoange advantage. Ka ʻoku tukuange mai pulu ki tuʻa. ʻOku kiʻi kati hake ai e kapakau ko ia ʻa Hihifo. Ka ʻoku tuli pē ʻo maʻu. Lī e pulu. ʻAlu e pulu ki muʻa. Maʻu e Fuekafa. Foki mai e leokolo Fuekafa mo e pulu. Lī mai ka kiʻi maʻu lelei ha taha ka ʻoku ʻalu pē pulu ki mui. Tuʻutuʻuni fakamaau ke nau sikalamu. Pulu ʻa e Fuekafa. ʻUhinga ko e nokoni ko ē naʻe fakahoko ko ia ʻi he vaʻinga ko eni ʻi he laku ko eni timi ko ia Havelu. ʻOange leva faingamālie ki he timi ko eni Fuekafa ke nau lī ʻenau toʻo sikalamu ko eni. Teuteu eni ke lī e sikalamu ko eni, lī mai e pulu ʻe Fuekafa. Lī mai ki loto, maʻu pē Fuekafa e pulu ko eni. Tukuange mai ki heʻenau fika 19. Toe fakafoki atu ʻe Sione Taʻai ki loto. Foki mai fika 19, hū hake kamata hao. Tolo ki tuʻa. Ka kuo ʻalu e pulu ko ē ki muʻa. Ifi atu e fakamaau ke fakafoki mai ki heʻenau sikalamu. Kae pulu ia ʻa Havelu. Pulu ʻa Havelu koeʻuhi he naʻe ʻalu e laku ko eni ʻo ʻalu e paasi ʻo ʻalu ki muʻa. Ka kuo nau foki mai ki heʻenau sikalamu kae pulu ʻa Havelu. Sikalamu eni he vahaʻa e mita 10 mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa e Fuekafa. Kei taki foki ko e Fuekafa he taimi ni, ko ʻenau foʻi tataʻo ko ē naʻe ʻosi fakahoko. Nau 7 nautolu ki he 0. Ko e hā e mālohi eni ko ē ʻalu ki he kuata fainolo. Maʻu ʻe Havelu e pulu ko eni. Ka ʻoku tauteaʻi he fakamaau ia ʻa e Fuekafa ko ʻenau ʻaka ʻenautolu e pulu. Tepi pē ʻa Mote. Pele hangatonu ʻa Tīmote. Hū hangatonu ʻa tepi, ke ʻalu pē ʻa Tīmote. Teʻeki ke tali ha taha, fakafoki mai ki loto. Foki mai ki heʻenau sekeni. Hū atu ʻenau sekeni, kiʻi fakapapae mai, toe fakafoki mai pē ki heʻenau fesi. Hū atu ʻenau fesi ʻo hao. ʻOva atu he mita ʻe 22. Pulaki mai e pulu ʻe Havelu. Fakafoki mai kia Tīmote. Lele atu ʻa Tīmote Semini, ʻalu ki he tafaʻaki fakahahake. Lī ki heʻenau kapakau ki tuʻa. Kamata kakalo hake kapakau hao, ka ʻoku maʻu pē he timi ʻa Fuekafa. Tali ia ʻo tō ki lalo. Teuteu atu eni e timi ko ia ʻa Havelu, nau ʻuluaki mai, fakafoki mai pulu ki loto. Foki mai ki heʻenau fika 21. Haʻu ʻenau fika, lele fakapapae mai ki he tafaʻaki ko eni, ne hū atu ai pē, meimei aʻu he laini tataʻo. ʻO ne aʻu atu ai pē ʻo tataʻo. Tataʻo ia Havelu, 7 ki he 5. 5 Havelu, 7 e timi ko ia ʻa e Fuekafa, toe eni ʻaka fakahū. Teuteu atu e ʻaka fakahū ko eni he timi ko ia ʻa Havelu. Kiʻi holomui mai e tangata ʻaka ki mui, ʻi mānava, ʻaka, ʻalu māʻolunga e pulu ka ʻoku ʻalu ia ki he kolo Toʻohema. ʻIkai ke hū e ʻaka ko ia, pea ko ia, 7 pē ki he 5. Kei mālie ʻaupito e tūʻuluaki, he ʻoku kei mālie e tūʻuluaki ko eni, ʻoku ou tui mahalo ʻoku toe pē ha lau miniti pea ʻosi e vaʻinga ko eni. Kiʻi ofa atu ʻa Havelu. Ko hai e mālohi eni ko ē ʻalu fakataha mo e Mālisi ki he kuata fainolo. Kiʻi ofa atu ʻa Havelu, māʻolunga ʻaupito e foʻi ʻaka ko eni. Feinga mai e Mālisi ke nau maʻu, ka ʻoku maʻu ʻe Havelu. Maʻu ʻe Havelu e foʻi tepi ʻaka ko eni, maʻu ʻe Havelu, paasi mai ʻa Havelu ki loto. Hū atu ʻenau fika 25 ki loto. Tali ai pea ʻoku tuku e fakamaau faingamālie, ngali tauteaʻi. Ka ʻoku laka mai ʻa Havelu. Maʻu ʻe Havelu, kiʻi laka ʻa Havelu ki tuʻa. Kiʻi ʻova atu ʻa Havelu ʻenau toko taha. Kiʻi kakalo mai ʻenau senitā nautolu ki loto. Puke ai. ʻuluaki mai ʻa Havelu e pulu, vave ʻaupito ʻenau tuku ki tuʻa. Tukuange mai ʻenau hafe, hū e hafe ki loto. Tuku ʻenau kapakau. ʻIkai ke maʻu lelei he kapakau e foʻi pulu ko eni. Ka ʻoku ʻalu e pulu ʻo ʻauti. Ko e te nau laine ʻauti kae pulu ia ʻa e Fuekafa. Laku mai Fuekafa e laine ʻauti fakavavevave ko eni. Tolo mai ʻenau fika 12. Tali ia he mita ʻe 22, tō ki lalo. Homo mai pulu ki tuʻa. Kei laku mai pē Fuekafa. Laku mai ʻenau ki tuʻa. Kei kamata hao mai e timi Fuekafa. Ka ʻoku taʻofi fakamaau. Kuo mālōlō ai e vaʻinga ko eni, ko ai pea mo e meʻa ʻoku tala atu e fakamaau tokoni mei tuʻa. Naʻe mei faingamālie e timi ʻa e Fuekafa ai ke nau hao mai ʻo fakatataʻo. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tala atu e fakamaau tokoni, ki he fakamaau ko eni ʻi loto. ʻE toki mahino e ko e hā e tuʻutuʻuni ko ia. Ko e ʻoku ngalingali pē ʻoku ou tui ʻe tauteaʻi ha taha ʻi he timi ko eni ʻa e Fuekafa. Tautea, tautea ʻe Fuekafa. Mita ʻe 22 tonu ʻene fai e tautea ko eni. Mana ke tepi ʻa Havelu ai. Teuteu eni ke tepi ʻa Havelu. ʻAka Havelu ki tuʻa. ʻAka laine kinautolu. Laine ʻauti eni he vahaʻa ʻe mita ʻe, toe mita ʻe 10 ki he laine tataʻo, pea ʻoku ʻi ai e lī ʻauti ko eni, ʻi he tafaʻaki fakahihifo. Laine ʻauti tafaʻaki fakahihifo, mita 10 mei he laine taʻotaʻo, pulu ʻa Havelu. Kei taki pē foki ʻa Havelu ʻa e Fuekafa ko e 7 ki he 5. Teuteu ke lī ki loto e pulu ko eni. Laine ʻauti ko eni lī atu hangatonu. ʻIkai ke maʻu lelei ʻe Havelu kae maʻu mai ʻe Fuekafa. Hū mai Fuekafa, lī mai pulu ʻalu ki mui, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, toe foki atu pē tokotaha Fuekafa maʻu e pulu ko eni. Hū mai fika 19 ki loto. Laki mai ʻe Fuekafa e pulu. Kau feinga atu mo Havelu ke ne toʻo ia e pulu. Maʻu pē ʻe Fuekafa. Tolo kia Soane Taʻai. Tolo nautolu ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Feinga hake kapakau ke ne hū hake tafaʻaki fakahahake. Hū mai ki loto. ʻAka fakatō ki mui. Nau tuku tataʻo atu ki ai pea mo Havelu. Maʻu ʻe Havelu he veʻe halfway. Tō ai. Laki mai Havelu e pulu. Kiʻi takai mai ʻa Havelu mei he blind side. Toe tolo mai ki tuʻa, tolo ki loto. Kiʻi feinga mai ʻa Havelu ke ne hanga ʻo laka mai pulu ki heʻenau hafe. Feinga hafe ke kiʻi kakalo atu, tolo ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti ʻoku nau nofo mei tuʻa. Ka ʻoku ʻi ai e fakamaau ʻene tautea ʻe ia ʻa e timi ko ena ʻa Fuekafa. Pea ʻoange mo e kaati engeenga. Tautea ʻe ia ʻa Fuekafa he veʻe halfway. Teuteu ko e hā e meʻa ʻe fai ʻe Havelu. Nau tepi pē ʻa Havelu. Hū hangatonu atu pē ʻenau hua ko eni ki loto. Hū hangatonu atu. Taliʻi mai ia ʻe Fuekafa mei ai. Tuku hifo ki lalo. Feinga ʻo laki mai pulu ʻe Havelu. Toʻo mai Havelu e pulu ko eni. Lī mai ki heʻenau hafe. Tukuange mai ki heʻenau fesi. ʻI kakala mai he fesi. Feinga hū mai. Hū mai ʻene hao. Tolo mai ki tuʻa he kapakau. Lele mai kapakau he tafaʻaki ko eni. Vave ʻaupito ʻalu e kapakau. Kiʻi tuliʻi mai he maʻu lelei pē ia ʻe he Fuekafa. Laki mai ʻe Havelu e pulu he taimi ni. Feinga mai Havelu, maʻu e pulu. Feinga hū atu he blind side. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie, toe taliʻi lelei mai pē Fuekafa, toe tukuange mai. Tukuange mai Havelu e pulu ki tuʻa. Lele atu mo Mote. Fuata Mote lī ki heʻenau fesi. Kiʻi tolo he fesi ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu lelei e foʻi pulu. ʻAka mai he Fuekafa. Lolotonga lova mai Fuekafa pea mo Mote ki mui ki halfway. Ka ʻoku maʻu he Fuekafa e foʻi pulu. ʻAka he ia fakatō. Mafua Havelu ʻene maʻu lelei fika 16. ʻAlu ai pē ia ki he loto kolo ʻo tataʻo. Tataʻo fika 2 e Fuekafa. Tataʻo ʻi he loto kolo, ʻalu hake honau kai ʻo 12. Toe ʻaka ko eni. Ko e ʻaka fakatō mai Fuekafa, ko Mote pē naʻe toe ʻi mui. Feinga mai Mote ʻikai ke ne maʻu lelei ka ʻaka ia he Fuekafa ʻo ʻalu e foʻi pulu ki muʻa. ʻO nau maʻu ʻenau toe faingamālie ko eni ʻo mafua hake foʻi pulu ʻo nau tataʻo. Pea ʻaka he hū 14 Fuekafa ki he 5 ʻa e timi ko Havelu. ʻA ia ko e anga ia e tuʻu ʻa e kai. ʻI he tuʻu ʻuluaki 12, 14 ki he 5. Mālō ia vaʻinga ko ia. Vā ko ia Havelu pea mo e Fuekafa. Kei taki ʻa Fuekafa. Ko e tuʻunga ua eni ʻoku hoko atu ki ai. Kei taki foki e timi ko eni Fuekafa, ko e 14 ki he 5 ʻa Havelu. Tau mahuʻinga eni ki Havelu pea mo e Fuekafa. Ko hai ʻe mālohi heni, ko ia ʻe ʻalu ki he kuata fainolo. ʻA ia kapau ʻe mālohi ʻa e timi ko eni Fuekafa, ko nautolu ʻe ʻalu. Pea kapau ʻe mālohi Havelu, ʻalu Havelu. Kick off atu ʻe maʻu mai pē Fuekafa. Taʻe mai nautolu ki mui. Hū atu ʻenau fika 16. Hū hangatonu ki loto. Tolo mai ki tuʻa fika 11. ʻOva, ʻova ʻaupito Fuekafa ia. Hangatonu atu pē fika 11 Fuekafa. ʻAlu atu pē ki he loto kolo. ʻO toe tataʻo ai Fuekafa. He kamata pē ko eni ʻa e tuʻuʻanga ua. Pea ʻalu hake ai e kai ia ko eni Fuekafa 19. 19 ki he 5, toe ʻaka fakahū. ʻA ia ko e tataʻo ko eni, tataʻo fika 11. Soane Taʻai ʻamanaki ke fakahoko e drop ko eni. Drop eni he loto kolo. Hū e ʻaka ko ia 21, 21 ki he 5. ʻA ia ko e 21 eni ki he 5. Kai. takai he taimi ni, 21 e timi ko ē Fuekafa, kae nima pē ʻa Havelu. Kei mālie pē anga e tuʻu e vaʻinga pea malumalu lelei pē ʻa Teufaiva. Talu ʻene malumalu pē meia Niuhu. Kick off atu ʻa e Fuekafa. ʻAlu hangatonu e pulu, ʻalu ki mui, ʻalu mei au ki laine tautau, toki maʻu mai Havelu. Pea ʻoku laku mai Havelu. Pulu hangatonu mai ʻenau haafe. ʻOku tuʻu atu pē he mita ʻe 22. ʻAki ki lalo. Laki mai Havelu pulu, fakafoki mai ki heʻenau fesi. Feinga mai ʻenau fesi ke kakala mai. Toe lī ki loto. Maʻu ia ʻe Mote. Fakafoki atu ki loto ki heʻenau haafe. Lī ʻenau haafe ki he fesi. Tuku atu ki heʻenau sekeni. Tolo ʻenau fesi ki heʻenau kapakau ʻi tuʻa. Lele hake ʻenau kapakau, taka hake tafaʻaki, ʻaka fakatō ia. Kiʻi ʻova atu e pulu ni toe kiki atu pē, toe ʻaka pē ia. Ka ʻoku meʻapango, homo e pulu ki muʻa. Maʻu ʻe Fuekafa, tolo mai Fuekafa ki mui. Mai Fuekafa e pulu, nau laku mai nautolu heʻenau mita ʻe 22. Kei laku mai pē Fuekafa, lī mai ki heʻenau fika 21, tolo mai ki heʻenau fika 6. Haʻu ʻenau fika 6, kiʻi kakala mai fika 6, kiʻi hū mai ki loto. ʻAka fakatō ki mui, ʻikai toe ha taha ʻi mui, ka nau kiʻi tuku tataʻo atu ki ai. Maʻu ia ʻe Havelu. Moeakiola maʻu mai pulu mei mui, tali ia ʻe Fuekafa, toe ʻalu pē pulu ki mui. Feinga atu Fuekafa ke nau maʻu nautolu e pulu. Maʻu ʻe Fuekafa e pulu he taimi ni. Nau kiʻi feinga mai nautolu ke nau laku e pulu ki tuʻa. Ka ʻoku homo e pulu ia. Noko ʻene e pulu, pea ʻe fai sikalamu pulu ia ʻa Havelu. ʻA ia ko ʻene ʻosi pē tau ko eni, toe pē tau foʻi vaʻinga ʻe tolu, ʻa ia ko e vaʻinga ʻa e Pāpasi mo Ngeleʻia, tau leva ʻa e timi ko ia ʻa e Vainī mo e Toa ko Maʻafu, fakaʻosi ki he Sopu Sharks pea mo Haʻapai, pea hoko leva ki he kuata fainolo fika ʻuluaki ia, kalasi ua, foʻi vaʻinga ʻe fā, ʻa toki lava ai. ʻOku ou tui pē naʻa ko e ʻosi e nima, pe ko e ono, kuo tau kakato atu ʻetau feʻauhi mei Teufaiva ʻi he ʻaho ni. Ka ʻapongipongi toe kamata feʻauhi he taimi haafe ʻa e 10. Pulu sikalamu ko eni vahaʻa halfway pea mo e mita ʻe 10. Pulu ʻa Havelu ka ʻoku mole mai pulu ki he Fuekafa. Toe ifi fakamaau, toe faʻo foʻou pē sikalamu. Kae kei pulu pē ʻa Havelu. ʻAmanaki eni toe faʻo foʻou e sikalamu ko eni. ʻA ia ko e pulu eni ʻa Havelu. Teuteu ke toe lī foʻou e pulu ki loto. Timi ko ena Havelu. Nau haafe eni teuteu ke lī mai pulu mei he feituʻu fakahahake, hū e sikalamu ki loto. Lī mai ki loto. Maʻu ʻe Havelu ka ʻoku vave hono ʻohofi atu he haafe ko eni ko ʻa Fuekafa ʻene maʻu e pulu, offload mai ki he fika 11. Homo mai pulu kae noko ʻeni, toe noko ʻeni ʻa Fuekafa, ne meimei maʻu e faingamālie heni Fuekafa. E foʻi ʻalu mālie ko ia. Ka ʻoku toe fai sikalamu, kae pulu pē ʻa Havelu. Vave ʻaupito hono hanga ʻe Fuekafa ia ʻo toʻo e pulu. Taimi naʻe ʻalu ai pulu ki tuʻa, kamata toʻo e haafe ko Havelu, hū atu e haafe ʻa Fuekafa toʻo e foʻi pulu, ʻalu mo ia. Pea mālie pē e vaʻinga ko eni ʻoku fai ʻe he ongo timi ko eni. Lī e pulu ki loto ʻe Havelu, maʻu ʻe Havelu, takai mai ʻenau haafe nautolu he blind side. Kei lele pē, kei hā mai pē ʻova mai he halfway. ʻAka fakatō ki mui, nau tuku taufetuli atu ki ai. Fika 14 eni ʻa Fuekafa ʻo ʻalu atu ʻo toʻo e pulu. Hū mai 14 ia. Hū mai 14 ʻalu ki loto. Hū mai ki loto, toe takai mai he tafaʻaki ko eni fakahihifo. Lī mai ki tuʻa, ki heʻenau fika 13. Lele fika 13, afe ʻalu ki loto. Kiʻi kakalo mai, lī mai ki he 11 ki tuʻa. Hū atu e 11, kiʻi lele atu, kakalo toe ʻalu mai ki loto. Puke tuʻa ʻe Havelu, tukuange mai pulu ki tuʻa, laki mai ʻe Fuekafa. Tolo mai nautolu ki he fika 7 ki tuʻa. Nau kiʻi ʻova ki tuʻa, hū atu ʻa Sanitaʻai ki loto. Lī mai ki he fika 6, tukuange mai heʻenau kapakau. Kiʻi saiti mai kapakau, hū hake ki loto, hao ai pē ia. Hangatonu ai pē ki he loto kolo. Toe tataʻo ai Fuekafa ia. ʻAlu hake hanau kai ʻo 26. Toe ʻaka fakahū. Ngalingali ko e foʻi faʻo fakaʻosi ia ki he puha mate naʻe toe tukiʻi ko eni ʻe Fuekafa. 26 ki he 5, toe ʻaka fakahū. ʻAka fakahū ni fakahū ko Sanitaʻai. Hū e ʻaka 28. 28 ki he 5. Tuʻu e kai he taimi ni, 28 ʻe Fuekafa, kae 5 Havelu. Ngalingali kuo mahino pē ʻa e ola e tau ko eni. Ko e tataʻo ki hono fā ʻa e timi ko eni Fuekafa. Mahino leva ko e Fuekafa ʻe te na ʻalu fakataha naua mo e Mālisi. Mei he pool ko eni. ʻA ia ko e Pool A ia. ʻAka atu e Fuekafa. Maʻu lelei mai pē Havelu mei he mita ʻe 22 mei mui. Nau kiʻi kakala mai ʻenau hafe, feinga ke hū mai. Ka ʻoku puke tuʻu pē ia ai. Tuku ange pulu ki mui. Maʻu mai pē Havelu. Nau feinga ke lelei mai ka ʻoku tēkoloʻi lelei atu pē he timi ko eni Fuekafa. Toe laku pē ʻa Havelu ki mui. Nau feinga fakamāpopo mai ʻenau timi. Kiʻi feinga ʻenau senitā ke hū hake, lī ange kapakau. Kiʻi hā mai kapakau, toe tolo ki tuʻa ki heʻenau senitā. Kiʻi feinga lele hake senitā ka kalo hake. Kiʻi hā hake pē toe lī ki heʻenau kapakau. Ka ʻoku kei maau atu pē malu kolo mei mui e timi ko eni Fuekafa. Tolo mai ki loto. Feinga mai ʻa Havelu ke nau lī mai ki loto. Tolo mai ki heʻenau senitā mei loto. Feinga hū mai kae maʻu lelei pē he tifeni. Tuku ange atu e pulu, tautea ia he fakamaau ia e timi ko eni ʻa Fuekafa, ko e tali ʻolunga. Laku mai mo e pulu. Lī mai ki heʻenau fesi. Hifo atu e taimi mei tuʻa, ka ʻoku toe pē ke mate e foʻi pulu. Kiʻi lele mai ʻenau senitā, lī ki heʻenau kapakau. Kakalo hake kapakau. Kamata hū hake ʻo hao. Kae toe fakafoki mai pulu ki loto. Kei lakulaku pē Havelu. Kei laku pē feinga fakapoi mai e foʻi lī ko eni ʻenau hafe. Kae feinga pē ke kei ʻalu pē. Kei maʻu pē mo e pulu. Kiʻi tuku ange mai ki heʻenau hafe. Tuku atu ki mui ki heʻenau suipa. Feinga ke laku mai. Laku mai ki loto ki heni. Lī mai ki tuʻa ki heʻenau fika 14. Kei lele mai fika 14 he tapaʻi laine ko eni. Tali pē he Fuekafa. Tuku ʻi lalo. Lī mai ki heʻenau fika 10. Feinga kakalo atu, ka ʻoku maʻu pē ia. Hū hangatonu mai mei heʻenau fika 14. Feinga ke hao, ka ʻikai pē ke hao. Kei maʻu pē Fuekafa e foʻi pulu. Feinga mai Fuekafa ia ke nau maʻu e Fuekafa e fika 5 e pulu. Laku ki heʻenau fika 11. Hū mai fika 11. Hū hangatonu pē fika 11, lī ki loto. Kei hangatonu mai ʻenau fika 14 ko eni ʻa Fuekafa mo e pulu. Ka kuo mole pulu ki Havelu, toʻo ʻe Havelu. Feinga mai Havelu ke nau feinga nautolu ki he kolo. Lī mai mo e lī ki loto. Kiʻi takai mai ʻenau kapakau ko eni ki tuʻa. ʻOva ʻaupito ʻaupito Havelu ki he tafaʻaki fakahahake. Hangatonu hake pē ʻenau fika 20, ʻalu pē ki he loto kolo ʻo tataʻo. Mo e ʻosi e taimi. Toe aʻu ʻa Havelu ki he kolo 10 honau kai, ki he 28. Mo e hifo atu e taimi, kuo ʻosi e taimi, toe pē ʻaka. ʻA ia ʻoku mahino kuo ʻunu hake e timi ko ia ʻa e Fuekafa. ʻAlu kinautolu mo e Malisi ʻo kuata fainolo. Ko e ʻaka 12 ki he 28. Hoko atu eni e timi hono hoko, timi ko Ngeleʻia mo e timi ko Papa. Teuteu atu ki he Papiliane pea mo Ngeleʻia. Lōua pē ongo timi ko eni pea mei he Pool B. Pool B. ʻAsi ʻuluaki Ngeleʻia, Warlord pea mo e Papiliane. Maluʻi mai ʻe Ngeleʻia tafaʻaki fakatokelau, ko e Papiliane tafaʻaki fakatonga. Ki Saʻandelu. Kei fakamaau e taimi ni, kick off atu ʻa Ngeleʻia, ʻalu māʻolunga, kapoʻi lelei mai pē ia ʻe he fika 10 ko ia ʻa e Papiliane, kae tali pē tuku hifo ki lalo. ʻOatu, tuku offload atu ki he fika 8, paasi atu e taimi ni ki he fika 20 atu ki he fika 14. Fika 9, paasi ki heʻenau kapakau ko ē tafaʻaki ko ē, feinga lele kapakau kae tali pē ia pea ko ʻene feinga ko ē ke paasi mai e pulu, tā ia ʻe taha e kau vaʻinga ko ia ʻa Ngeleʻia, ʻalu e pulu ia ʻo ʻauti. Pea tepi fakavave pē ʻa Ngeleʻia ia he taimi ni. Aʻu mai ki heʻenau fika, Papiliane, aʻu mai ki heʻenau fika 12. Tali pē ia tuku hifo ki lalo ai, kae ifi fakamaau, tautea ia fakamaau ia ai ʻa Ngeleʻia. ʻA Ngeleʻia, pea toe kati engeenga ʻenau tuʻo taha ki tuʻa, ko e tali māʻolunga. Tautea ko eni mita 10 ko ia ʻa e Papiliane. Mita 10 ʻa e Papiliane, mita 10 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Tepi fakavave pē fika 20 ʻa e Papiliane mo e pulu. ʻI fakapoi mai ki heni ka ne lako atu ia ki kō ki heʻenau fika 14. ʻAlu atu mei heʻenau fika 14 ki heʻenau fika 9. Hū mai ʻenau fika 9 he taimi ni. Toki tali ʻo tuku hifo ki lalo, ʻova mai ʻi he halfway he taimi ni. Ruck mai ʻe he Papiliane e pulu he taimi ni. Toʻo hake ʻenau fika 8, paasi mai ki mui. ʻI lele mai ʻenau fika 8 he taimi ni fakapoi. Kamata lele fakapapae mai. Laku fakalaka mai ki heʻenau fika 8. Lele mai ʻenau fika 8 he taimi ni, ʻova mai ʻi he halfway. Kae homo e pulu ia ki muʻa, toʻo hake ia ʻe Warlord, ʻenau fika 11. Ka kuo ifi fakamaau ki heʻenau sikalamu. Sikalamu he vahaʻa ʻo e mita 10 ʻa e Warlord pea mo e halfway. Pulu ʻa Ngeleʻia. Sikalamu he vahaʻa ʻo e halfway mo e mita 10 ʻa Ngeleʻia. Fua ʻene mita 10 mei he laine ʻauti fakahihifo. Fokotuʻutuʻu e sikalamu he taimi ni, ʻū sikalamu. ʻI he hafe, toe takai mai pē hafe ʻo toe toʻo mai ʻa e pulu. Takai mai mo e tafaʻaki ko eni, toe fakafoki atu ki loto ki he nau fika 24. Feinga hū mai fika 24, kae taliʻi pē ʻo tuku hifo ki lalo ʻi he vahaʻa ko ia e hafuei mo e mita 10. Laku atu ki kō, fika 13 ko ia ʻa e Ualoti, ʻaka fakatō e fika 13 ia ki ʻolunga, ʻa e pulu ia tō mafua hake ʻi he vahaʻa ko ia 10 pea mo e 22 ʻa e Papeliane, ʻo teka mai ai pē ia ʻo ʻauti ki he laine ʻauti fakahihifo. ʻA ia te nau ʻi laine ʻauti ai, ʻi laine ʻauti ai kae pulu ia ʻa e Papeliane, laine ʻauti eni he vahaʻa mita 10 mo e 22 ko ia ʻa e Papeliane. Laine ʻauti fakahihifo. Foki atu e tokotaha ko ia ʻa e Papeliane ki loto. Tautea free kick ai ʻi he fakamaau ia ʻa e Papeliane, ko e fuʻu fuoloa. Teʻeki ke lī e pulu ki loto laine ʻauti. Tepu fakavave pē ʻa e Ualoti ia. Laku atu he taimi ni ki heʻenau fika 12, hū ki heʻenau fika 13 he taimi ni. Homo e pulu ia, homo pē ki mui pē he fakamaau, hoko atu pē. Ka ʻoku ʻi ai pē fakamaau, tautea e fakamaau ia ʻa e Ualoti. Tepi fakavave pē Papeliane he taimi ni, lele mai, ʻova mai ʻi he mita 22 he taimi ni. Feinga mai ʻenau senitā ke pute mai kae taliʻi pē ʻo tuku hifo ki lalo. Maʻu ʻe he Ualoti ia e pulu he taimi ni. Lele atu e Ualoti ia, ʻova atu ʻi he mita ʻe 22 he taimi ni, taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo. Foki atu ʻenau fika 11, toʻo e pulu. Pasi atu ki heʻenau fika 12, ʻova ki tuʻa he taimi ni. ʻA e Ualoti, ʻenau fika 20, lele fakapapai atu ki kō ka toe foki mai ia ki loto. Feinga pasi mai ki heʻenau fika 12 ka taaʻi he taha ia ʻa e Papeliane ʻa e pulu. Toe tautea e fakamaau ia ʻa e Papeliane. Tepu fakavave pē Ualoti. ʻAlu atu ki heʻenau kapakau ki kō. Aʻu atu ai pē ki he tuliki fuka. Tuku hifo ai ʻa e pulu, tataʻo ai ʻa Ngeleʻia ʻi he tafaʻaki tuliki fuka ko ia ʻo e tafaʻaki fakatokelau hahake ko ia, tuliki fuka tokelau hahake ko ia ʻa e malaʻe. ʻUluaki poini mo e ʻuluaki tataʻo ia ʻo e vaʻinga. Nima, ko e tolopū eni, aʻu, ʻo hū. Fitu ai ʻa Ngeleʻia. Tolopu ia pē mei tapaʻi laine, tolopu lelei ʻaupito ia. Neongo hono tolopu pē mei tapaʻi laine ka naʻe kei hū pē. Taki ʻa Ngeleʻia ko e 7 ki he 0 ʻa e Papeliane. Nau foki mai ki halfway. Ke tolopu kick off atu pē mei ai. Tolopu mai ʻa Ngeleʻia he taimi ni, ʻalu māʻolunga e tolopu eni, hapoʻi atu pē he kapakau ko ia ʻa e Papeliane. Pea mei heʻenau mita 10, ofi mai ki he laine ʻauti ka ʻoku ne toe pasi atu pē ʻa e pulu ki loto. Tā ko ʻene foʻi lī atu ko ia e pulu ki loto ki heʻenau fika 12. Naʻe foueti ia pea naʻe ʻalu ia ki muʻa. Pea ʻoku ifi ai e fakamaau, e fakamaau e vaʻinga ko eni ko Toutou ʻOfa Vea. Nau sikalamu ai ʻi he veʻe mita 10 ko ia ʻa e Papeliane. Veʻe mita 10 ko ia ʻa e Papeliane, mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Pulu ʻa Ngeleʻia. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu he hafe, takai mai, toʻo mai e pulu he taimi ni. Lako atu ki heʻenau fika 10, Fesi, fakapapai pē, ka toe lele pē Fesi, ne toe ʻakahi fakatotolo atu e pulu, tō e pulu he taimi ni. Ne toe tuli atu pē ia, toe maʻu atu mita 5, aʻu atu pē ki he laine tataʻo. ʻO toe tuku hifo ai pē ai. Tataʻo ia hono ua e timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Toʻo pē ko ē hafe mei he sikalamu, lako atu ki heʻenau Fesi. Lele atu pē he Fesi, ʻova atu he mita ʻe 22 pea ne toe kiʻi fakatotoloʻi atu pē ʻe ia, ne toe tuliʻi pē ia, ne toe maʻu, mafua hake pē pulu, ne toe maʻu pē ʻe ia ʻi he mita ʻe 5, ne tuku hifo ai pē ki he laine tataʻo. ʻAlu hake ai e kai ʻo Ngeleʻia ʻo 12. 12, teʻeki ai pē ke hakai ʻa e Papeliane. Ko e tolopū, teʻeki ai ke tānaki, teʻeki ai ke lau ki ai. Tolopu mai taimi ni. Toe hū pea mo e tolopū. Tolopu lelei ʻaupito ia. Toe taha hake e kai ʻa Ngeleʻia, 14. 14. Kei noa pē ʻa e Purpose. Foki mai ki he halfway he taimi ni ke tolopu kick off atu pē mei ai ʻa Ngeleʻia. Māngere he taimi ni. ʻAlu māʻolunga ʻaupito e tolopu ni, hapo atu pē ia he kapakau ko ia ʻa Papeliane pea mei he nau mita ʻe 10, mai ki he nau fika 4, toe fakafoki atu nau fika 4 ki loto ki he fika 8. Lava atu mei ai ki he haafe, lava atu ki he nau kapakau ko ia tafaʻaki ko ia ki kō. Kei lele hake kapakau he taimi ni, vahaʻa eni ʻo e 10 pea mo e 22, kae taliʻi pē ia ʻe Ngeleʻia, tuʻu hifo ai ki lalo. Feinga atu ʻa e Papeliane ke ʻomai e pulu ka kuo toʻo ia ʻe Ngeleʻia ʻo knock on. Pea ifi e fakamaau ai ke nau mālōlō. Half time ia. Taki ʻa Ngeleʻia, ko e 14 ki he kei noa pē ʻa e Papeliane. Ko e fika vouti mo e text ko ia ʻa Ngeleʻia Warlord ko e 1057, 1057. Text mo e ting mei muli ko e 797, 1057. Ko e Papeliane, fika vouti ko e 1056, 1056. Vouti mei tuʻapuleʻanga ko e 797, 1056. Teuteu atu ki he tuʻu ko ia hono ua. Maluʻi mai he Papeliane tafaʻaki fakatokelau, ʻo Ngeleʻia tafaʻaki fakatonga. Tolopu kick off mai ʻa e Papeliane he taimi ni, ʻa e pulu ia toki toʻo atu ia ʻe he fika 14 ko ia ʻa Ngeleʻia pea mei he mita ʻe 5, ka ʻoku ne ʻakahi mai ʻe ia e pulu, haʻu e pē pulu ia ʻauti mai ki he laine ʻauti fakahihifo. Vahaʻa ko ia mita 10 mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa e Papeliane. ʻA ia te nau laine ʻauti ai, kae pulu ia ʻa e Papeliane. Ia te pulu he taimi ni, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe he fika 19 ko ia ʻa Papeliane kae homo ki muʻa. Knock on ka kuo ifi e fakamaau ia ʻo tauteaʻi free kick ʻa e timi ko ia ʻa Papeliane. Vahaʻa eni ʻe 10 mo e 22 ko ia ʻa Papeliane. Fika 11 ko ia ʻa Ngeleʻia ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Te fakavave pē, leleʻi atu, huʻi atu pē fika 11. Hao atu pē fika 11 ia ʻe mita ʻe 22, mita 5. Haʻu atu pē ia ki he loto kolo ʻo tuku hifo e pulu, tataʻo ai ʻa e Warlord ia. Taha ki ai honau kai ʻonautolu ʻo 19, 19 Ngeleʻia, taimi ni teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu. Toe hū pē mo e tolopu, 21. 21 Ngeleʻia, teʻeki ai pē ke ʻi ai ha kai ʻo e Papeliane. Nau foki mai eni ki halfway ke tolopu kick off atu pē mei ai ʻa Ngeleʻia. Taimi tatau fetongi mai fika 11 ko ia ʻa Ngeleʻia ki tuʻa, fetongi atu ia fika 23. Tolopu atu ʻa Ngeleʻia taimi ni ki he tafaʻaki fakahahake. Tuli atu pē, nautolu ia, nau toe maʻu pē. Toe maʻu pē Ngeleʻia ia e pulu he taimi ni. Feinga mai ka ko e hafe, ka kuo taliʻi pē ia, ka ne toe offload mai ʻe ia e pulu ki heʻenau fika 10. Haʻu mei ai ki heʻenau fika 13. Puke tuʻu ia he toko ua ʻe he Papeliane, e fika 13 ʻo tali ʻo tuku hifo ki lalo, e vahaʻa ʻe 22, pea mo e mita ʻe 5. Ka kuo pick and go, toʻo hake fakavave pē ia ʻe Ngeleʻia ʻenau fika 13. Ka kuo ifi e fakamaau ia ai, tauteaʻi e fakamaau ia ai ʻa e Warlord. Tauteaʻi ko eni mita 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻa e Papeliane, mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Tepi vave pē fika 8 ia ʻa e Papeliane kae paasi atu ki heʻenau fika 10. Hū mai fika 10, fute mai kae taliʻi pē ia tō ki lalo tuku hifo ʻi he vahaʻa ʻo e 10 mo e 22. Tō atu ʻenau fika 14. Laku atu ki heʻenau hafe. Toe laku fakafoki mai he taimi ni, haʻu ki heʻenau fika 10. Hū mai fika 10 he taimi ni. Haʻu mai ki he 22, haʻu ki he halfway he taimi ni. Ke lele pē fika 10 ko ia ʻa Papeliane kae toki taliʻi ia heni. Tuku hifo ʻi he vahaʻa ko ia 10 pea mo e mita ʻe 22. Tō atu e fika 8 ko ia ʻa Papeliane, laku atu ki heʻenau hafe, ʻalu atu mei heʻenau hafe ki he fika 19. ʻAlu atu fika 19 ki heʻenau fika 14, feinga hū mai fika 14, kae taliʻi pē ia tuku hifo ki lalo. Vahaʻa ko ia 10 pea mo e 22, ka kuo tauteaʻi ia he fakamaau ia ai ʻa e Warlord. Tepi fakavavevave pē ʻa e pāpele ni. Laku mai ʻenau fika valu, tafaʻaki ko ē ki heni. Kei lele pē ʻenau fika valu. ʻOva atu ʻi he mita ʻe 22 he taimi ni. Toe laku fakafoki mai ki heʻenau kapakau ko eni fika fā ki tuʻa. Mahalo ko e mita ʻe 7 eni, mita ʻe 10 eni ki he laine tataʻo. Fakafoki atu ki heʻenau fika 14. Feinga footer ʻenau fika 14. Kae puke tuʻu pē ia ʻe Hua Loti ʻi ʻolunga fakataha pea mo e pulu. Tuku hifo ki lalo ki he kelekele. Toʻo fakavavevave pē heʻenau fika hiva. Hū atu pē ʻenau fika hiva ʻanautolu ia aʻu ki he laine tataʻo. ʻAlu atu ai pē ki he loto kolo ʻo Tataʻo. Toki fuofua tataʻo ia ʻa e Pāpeliane, nima. ʻE ʻikai ke lau ki ai ʻa e tolopu. Hū pē mo e tolopu, fitu. Fitu e Pāpeliane, 21. 21 Ngeleʻia, fitu ʻa e Pāpeliane. Fakamanatu atu ʻetau ngaahi vaʻinga ʻo e pongipongi, tau kick off he haafe 10. Vaʻinga ia ʻa e Kick off mai e Pāpeliane he taimi ni. Aʻu māʻolunga e pulu. Toe kamata hapo pē heʻenau toe tuli mai pē he kapakau ko ia e Pāpeliane fika fā, hapo e pulu. Kae ʻikai ke ne maʻu lelei kae homo e pulu ia ʻo ʻalu ke ʻauti. Pea te nau sikalamo ai ʻi he vahaʻa ko ia e mita ʻe 10 pea mo e 22 e Pāpeliane. ʻA e pulu ia ʻa Ngeleʻia. Vahaʻa e mita 10 pea mo e 22 ko ia e Pāpeliane. Mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahihifo, pulu ʻa Ngeleʻia. Hū e sikalamu, uli ia ʻi he haafe he taimi ni e pulu, takai mai ʻo toʻo atu. ʻOatu ki heʻenau fika 10, ʻaka fakatō atu e fika 10 he taimi ni. Toʻo e pulu ʻo teka atu he taimi ni ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e 10 pea mo e 22. Maʻu ia he kapakau ko ia e Pāpeliane, toe muimui, kae taliʻi pē, toe muimui atu pē ʻenau fika 13 ʻanautolu, ka toe fakafoki hake pē ki he kapakau. Aʻu atu pē kapakau ʻo tuku hifo ki he laine tataʻo, toe tataʻo ai ʻa e Uoa Loti ia. Toe taha ki ai e kai ko ia ʻa Ngeleʻia. ʻO 26. 26, teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu fakahū. Toe hū pē mo e tolopu. Toe taha ki ai e Uoa Loti ʻo 28. 28 ʻi he fitu. Kick off atu ʻa e ʻa Ngeleʻia. Taliʻi mai pē ia ʻe Pāpeliane, hapo mai pē ia, kae taliʻi pē ʻo tuku hifo ʻi mita 10, kae tautea he fakamaau ia ai ʻa e Pāpeliane. ʻAka ʻauti ai ʻa Ngeleʻia ia, ʻakahi mai ʻenautolu ia e pulu. Haʻu ʻauti mai ki he vahaʻa ko ia e mita 22, pea mo e mita 5 ko ia e Pāpeliane. Vahaʻa e mita 22 pea mo e mita 5 ko ia e Pāpeliane, laine ʻauti fakahihifo. Pea te nau lī pulu ai, lī laine ʻauti ai kae pulu ia ʻa Ngeleʻia. Lī atu e pulu he taimi ni, tepi hifo pē ia, toe takai mai pē fika 23 ʻo maʻu. Paasi atu he taimi ni ki he fika 10, kamata lele atu e fika 10 taimi ni, toe offload fakafoki mai ki he fika 21, ʻomai ki heʻenau fika 13 he tapaʻi laine ko eni. Hangatonu atu ai pē fika 13 ia. Tataʻo, tuku hifo e pulu ʻi he laine tataʻo ʻi he tuliki fuka fakatokelau hihifo, tokelau hihifo, tuliki fuka ko ia tokelau hihifo. ʻO e malaʻe tataʻo ai ʻa e Uoa Loti. Toe taha hake ai e kai Uoa Loti ʻo 33. 33, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu. ʻIkai, ʻalu ʻe ʻikai ke ola lelei e tolopu ia, ʻalu ia ki he tafaʻaki toʻomataʻu. Pea ko ʻene kakato ia e vaʻinga ko ia Pāpeliane, pea mo Ngeleʻia Uolo, ikuna ai ʻa Ngeleʻia 3-3 ki he 7. Vaʻinga ena, ko e vaʻinga fika 26 eni, toe pē vaʻinga ʻe taha. Pea tau hoko atu leva ki he kuata fainolo. ʻO tau fai kiʻi fakapoʻuli mai ʻa Teufaiva ʻi he efiafi ni. Ko e vaʻinga eni hono ua ko e timi ʻa e Toa ko Maʻafu. Taki tau mai e tangata ko eni ko Manatu Vaka. Pea mo e timi ko ena ʻa e Vainī Doves. Ko e vaʻinga ko eni, fiemaʻu ko hai ʻe fika ua hake ke ʻalu ki he Pool C. ʻA ia ʻoku na kick off atu ʻa Vainī. Maʻu mai Manatu Vaka mei he timi ko eni ʻa e Toa Maʻafu. Taliʻi lelei pē ʻe Vainī ʻo tuku ange ki lalo. Laki atu ʻe Toa e pulu. Tuku atu ki heʻenau tangata Fisi ko eni mei tuʻa. Laku pē Toa. Kei laku pē ki tuʻa. Ko ʻenau kapakau Fisi mei tafaʻaki ko. Kiʻi hū mai ki loto. Kiʻi kakalo mai. Vave ʻaupito ʻaupito haʻu e Fisi ko eni. Ko eni ʻoku kei lele pē kei hao. ʻOva mai halfway. Kei hao pē. Tolo ki tuʻa. Hū mai e hao pē mo e kapakau ko eni ʻa e Toa ia. Takai hake pē he tapaʻi laini ki kō. ʻO ne tataʻo atu pē ia he tuliki fuka ko ia. ʻA ia ko e tataʻo ʻuluaki ia, tataʻo ʻa e Toa ko Maʻafu. ʻA e kapakau ko ia he tafaʻaki toʻohema. Fuofua tataʻo ai pea ʻoku ʻamanaki ke fakahoko e ʻaka fakahū. Pea mei he laine ʻauti fakahahake. Pea ʻoku ʻi ai e tokotaha he timi ʻa Vainī kāti engeenga mai ke fakafoki ki tuʻa. ʻI ai e maumau lao naʻa ne fakahoko ia kimuʻa e foʻi tataʻo ko eni. Ko ia ʻoku teitei ke fai e drop ko eni ʻi he tataʻo eni fakahoko. ʻAka mai, ʻikai ke ola lelei ʻaka ko ia. Mamaʻo ʻaupito ʻaupito mei he kolo. Ko ia ʻoku nima pē e timi ko e Toa ko Maʻafu ki he noa Vainī. Teitei ke kick off atu e fesi ko eni ʻa e Toa, e tangata ko eni mei Fisi. Mai ke ne fai kick off. ʻAka māʻolunga ʻaupito atu, ʻova atu he mita 10, maʻu mai ia ʻe he fesi ko ē ʻa Vainī. Laku mai nautolu ki mui. Paasi mai ki mui, lele mai ʻenau fika ua, kiʻi kakalo hake, kiʻi takai pē, tuku ange mai ki heʻenau fika ua ko ē ʻa Vainī. ʻO tolo mai fika ua, kakalo holo fika ua, hū mai ki loto, puke tuʻu atu ai, ʻe tuku ange mai pulu ki tuʻa. ʻO hangatonu mai ʻenau fika tolu ki loto. Hū mai kei puke atu pē ʻe he timi ko ena ʻa e Toa ko Maʻafu. Hū mai mo e fika 20 ʻa Vainī, offload mai ki tuʻa, mai ʻenau fika 22. Fakafoki atu ia ki he tafaʻaki fakahahake. ʻO hangatonu mai ʻenau fika tolu mei ai. Puke atu he timi ʻa e Toa. Kei kakalo mai pē tangata ko eni. Laku mai fika 22. Tolo mai ki tuʻa. Puke atu he timi ko ena ʻa e Toa. Laki mai ʻa Vainī e pulu. Tuku mai pulu ki tuʻa he fika 9. ʻAlu ki fika 20. Kae hapoto fika 20. Fakafoki mai ki he timi ko ena ʻa e Toa. Lele mai Manatu mo e pulu. Tolo ki tuʻa. Ka ʻoku ʻalu e pulu ki muʻa. Paasi muʻa ia. ʻIo, fakamaau ke fakafoki mai ki heʻenau sikalamu. ʻUhi ko e foʻi paasi muʻa ko eni ʻa e timi ko ē ʻa e Toa. Sikalamu eni he vahaʻa ko ē mita ʻe 22, pe ko e mita 10 ko eni ʻa e timi ko ē ʻa Vainī. Kei malumalu pē ʻa loto Nukuʻalofa ia ʻi he taimi ni. Mokomoko ʻaupito mo e ʻea, ʻalu pē foki ke haʻu e efiafi. Toe kiʻi momoko ange e ʻea. Ka ʻoku ou tui ko e faʻahinga ʻea eni ʻoku tokoni lahi ia ki he tamaiki vaʻinga. Heʻenau vaʻinga ʻi loto. Maʻu ai pē honau ivi lahi ke hokohoko atu e vaʻinga. ʻOsi teuteu mai foki e ngaahi timi ko ē kuata fainolo. Lī atu ʻa Vainī. Maʻu ʻe Vainī, fakafoki mai ʻenau fika 22 ki loto. Kei puke tuʻu atu he Toa ai. Feinga mai Vainī ke nau toʻo e pulu. Toʻo mai Vainī ʻo laku mai. Laku mai ʻenau fika ʻuluaki. Lele fakapapae mai fika ʻuluaki. Hū hangatonu mai ki loto. Tolo mai ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu lelei fika 9. Noko ʻene pulu. Fakafoki leva sikalamu. Pulu ia ʻa e Toa ko Maʻafu. Pulu eni ʻa e Toa ko Maʻafu, ʻenau sikalamu ko eni he vahaʻa ʻe mita ʻe 10 mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa Vainī. ʻOsi ʻi ai foki e foʻi tataʻo ʻa e Toa, nima foki e Toa he taimi ni ki he, 5 ki he 0 ʻa Vainī. Sikalamu eni, lī pulu eni ʻa e Toa ko Maʻafu. Lī mai pulu ki loto. Maʻu pē he Toa Mafu. Haʻu e halfway ia. Haʻu e hafe blind side. Hangatonu atu pē ʻo paʻu he loto kolo. ʻO ne tataʻo ia he kolo. Ko e tataʻo fika ua ia ʻa e timi ko eni ʻa e timi ko ē ʻa Toa ko Maʻafu. Nau toe aʻu nautolu ki he laine tataʻo. Ka ko ʻenau tataʻo eni hono ua. Ko ʻenau toe aʻu atu nautolu ki he laine tataʻo. Kuo nau hala ke leva nau kai 10. Toe eni ʻenau ʻaka fakahū. ʻIkai ke ola lelei ʻaka ia. Pea ko ia ai ʻoku ʻikai ke hū e ʻaka, pea 10 pē ki he 0. Ko ia ai ko e Ka ʻi he taimi ni ʻoku 10 ki he 0, toe feinga atu pē Toa he foʻi kick off mai ko ia. ʻO toe aʻu ai pē Toa ia ki he laine tataʻo. Tataʻo ʻaki eni hono tolu ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu. Pea ko ia ai kuo ʻalu hake ai kai ko ia ʻa e Toa 15, toe eni ʻaka fakahū. 15 ki he 0. Hoko ua pē tataʻo ko eni ʻa e Toa. Tataʻo hoko ua mai pē eni. ʻIkai ke ola lelei ʻaka ia. Ko e ʻoku 15 pē ki he 0. Foʻi tataʻo eni Toa. ʻIkai ke ola lelei ʻaka, toe teitei pē kick off mai e Toa ko Maʻafu mei halfway. Foki mai e timi ʻa Vainī ke teuteu atu ke nau tali mai e pulu ko eni. Kick off mai e Toa ko Maʻafu. Hangatonu atu, ova mai he mita 10, hapo mai Vainī. Laku mai Vainī, hū hangatonu mai e fika 20 ko ena Vainī ki loto, ova mai halfway. Ne tuku ange mai pulu ki tuʻa, laku mai Vainī ai. Kakalo mai ʻenau fesi, hū mai ki heʻenau sekeni. Lolotonga lele atu ʻenau sekeni. ʻOku toe fakafoki mai sekeni ki loto. Hū mai ki heʻenau fika ua, tolo ki tuʻa. Hū mai ʻenau fika 10 ai. ʻA ki he mita 22. Kei tuku atu mai pē pulu, kei hao atu pē Vainī, fika ʻuluaki eni. Hao atu ki he ofi ki he mita ʻe 5 ki he laine tataʻo. Tuku ange mai ʻenau fika hiva. Hao mai pulu mei he fika hiva kau tautea he fakamaau ʻa e timi ʻa e Toa, tepi ʻa Vainī, tepi ʻa fika ua, hū hangatonu pē fika 22 ki he laine tataʻo. Ko ia, tataʻo ʻuluaki ʻa Vainī. 5 ki he 15, fuofua tataʻo ia ʻa Vainī. Ka ʻi he taimi ni 5 ki he 15 ka toe eni ʻaka fakahū. Teuteu eni ke ʻaka Vainī. ʻIkai ke ola lelei mo e ʻaka ko ia. ʻAlu ia ki he fuʻu pou ko e tafaʻaki toʻomataʻu. Tuku mai pē kai 15 ʻa e Toa ki he 5 ʻa e timi ko ia ʻa e Vainī Doves. 15 ki he 5. ʻAmanaki ke kick off mai e timi ko eni ʻa Vainī. Kick off e taimi mei tuʻa. Drop out pē ko eni, kuo ʻosi taimi, ko e tali pē ke mate foʻi pulu ko eni. Laku mai Toa ia. Kiʻi kakalo mai ʻenau fika ono ki loto. Ova mai halfway, feinga puke tuʻa e Vainī. Feinga ruck mai Toa e foʻi pulu ki tuʻa. Tautea ia ʻe Vainī. Tepi fakavave pē ʻa e Toa ia ka nau laku nautolu he tafaʻaki fakahahake. Hū hangatonu mai ʻenau fika tolu nautolu ki loto. Toe lī atu ki tuʻa ʻenau kapakau. Fakafoki mai ki heʻenau fika nima ki loto. Lī mai ki heʻenau fesi. Lī mai fesi ia ki heʻenau fika fā. Kei feinga mai pē ʻa e Toa he tafaʻaki ko eni. Fika fā eni tali ʻa tō ki lalo he mita 22. Kei maʻu lelei pē Vainī. Feinga fakafoki mai, feinga ke ruck mai he Toa e pulu. Maʻu ʻenau fika hiva. Kakalo mai fika hiva he tapaʻi laine. ʻAlu ai pē ʻo aʻu ki he laine tataʻo. Ne toe feinga atu ai pē ki he loto kolo. ʻIa, ʻo tai pē, ofi atu pē ki he loto kolo. Mita ʻe 10 mei he kolo ʻaka fakahū. Toe tataʻo ai ko eni timi ʻa e Toa. ʻAlu hake honau kai 20. 20 pē ki he 5 ʻa e timi ko ia ʻa Vainī. Mālie ʻaupito e foʻi laku ko eni ʻa e timi ʻa e Toa, vave ʻaupito ʻenau fakahoko e foʻi tataʻo ko eni. Hū e ʻaka, 22 ki he 5. Ifi atu ia e mālōlō ʻa e tau ko eni. 22 ki he 5. Ka ko ia ʻoku foki mai leva e timi ʻa Vainī ʻo maluʻi mai e timi ʻa e tafaʻaki fakatokelau. Kae tuʻu mai e timi ko ena ʻa e Toa mei he tafaʻaki fakatonga. Kei fakamālōʻia pē foki e ngaahi kautaha ko eni kuo angalelei ʻo tokoni mai ʻo sponsor, malava fakahoko ʻetau feʻauhi Kolomotuʻa Sevens ʻo e taʻu ni. TCC, WCCC, Tonga Development Bank, Waste Authority, Little Italy, Puloka Construction, Kōsilio Kolomotuʻa, Tonga Cable, Pacific Energy, Australian High Commission, Talita Project, EM Jones, Matalupe Company Limited, Yummy Treats, CC Plumbing Solutions, Ministry of Internal Affairs, Kolomotuʻa Women's Council, Sikaiola, Pinco, Liutai Enterprises, National Pacific Insurance, Tonga Post, pea mo e Fakafofonga ʻo Tongatapu ʻUluaki, Siaosi Pōhiva. Ko ia ko e ifi ʻe kamata e tuʻunga ua, kiʻi ofi mai e toa ko Maʻafu mei he tafaʻaki fakatonga e malaʻe. Maluʻi mai ʻe Vainī e tafaʻaki fakatokelau. Teitei atu ke hoko atu e kiʻi ofi he tuʻunga ua. ʻAka māʻolunga ʻaupito, ka kuo free kick ʻa Vainī ko e ʻuhinga naʻe ʻuluaki lele timi ʻa e Toa, ʻo teʻeki fakahoko e ʻaka ia. Pea ko ia, teuteu mai ʻa Vainī, nau tepi pē ʻa Vainī. Hū mai ʻenau fika 23, hū hangatonu ki loto. Lako atu, lako atu ʻenau pulu, pāpasi pē ʻa Vainī. Kei laku mai, kae noko ʻeni ʻa Vainī ia. Fakafoki mai he fakamaau ke nau sikalamu. Vahaʻa ko ia e mita ʻe 22 mo e mita 10 ko eni ʻa e Toa ko Maʻafu. Mahuʻinga ʻaupito e lako e pulu ke ʻoua naʻa toe tō e pulu. Ka kuo haʻu pē foki e helaʻia e fānau ʻe talu ʻene vaʻinga mei meʻa ne uhu he hiva pongipongi. Kamata pē ke nau ongosia. Pulu eni ʻa e Toa ko Maʻafu. Teuteu ke lī atu ki loto, lī e Toa, maʻu pē he Toa, laku mai nautolu ki heʻenau fesi. Kiʻi lele mai e fesi ko eni ko Fisi, toe lī mai ki sekeni ko Fisi pē mo ia. Kiʻi kakalo mai e fesi ko eni, lī mai ki tuʻa, ki heʻenau kapakau fika 11. Kiʻi ʻaka fakatō ki mui. Naʻa tau fetuli atu ai mo e tokotaha ko eni mei Vainī, kapakau ʻa Vainī. Toe ʻaka atu pē he fesi ko eni e pulu he kapakau. Meimei ke ne maʻu e pulu kae ala atu ia. Homo e pulu ki muʻa. Mo e ʻauti ko ia hono nima. ʻAuti fakataha pē mo hono vaʻe mo e foʻi pulu. Pea ko ia kuo ifi mai e fakamaau ke nau lī laine ʻauti. Ka ʻuhi naʻe knock on, ka ʻoku fai ai ʻa e sikalamu. Kae pulu ia ʻa Vainī. Tuʻu foki kai he taimi ni 22 e timi ʻa e Toa. 22 e Toa ki he 5 e timi ʻa Vainī. ʻAmanaki atu eni ke fakasikalamu, lī ʻa Vainī ki loto. Maʻu pē Vainī e pulu, tukuange ki heʻenau fesi. ʻI kakalo mai fesi, kiʻi foki ia ki mui ki heʻenau matanikolo, toe feinga mai mei ai. Tali ia tō ki lalo. ʻuluaki mai Vainī e pulu, tukuange mai ki heʻenau fika 3. Lele fika 3, fakapapae atu ki tafaʻaki fakahahake ʻo tali ia ʻe tō ki lalo. Ko ʻene kei fute mai pē, kei hā mai pē fika 3 ʻa Vainī. Ko ʻene kei feinga pē ke puke mai. Ka kuo maʻu pē Vainī e pulu. ʻUluaki mai Vainī e pulu, tukuange mai ki tuʻa, ʻenau fika 20. Laku mai ki heʻenau fika 6. Haʻu ki heʻenau fika 21. Tukuange mai heʻenau fika 23. Kiʻi kakalo mai fika 23, feinga hū mai ki loto. Kae maʻu lelei pē he tēkolo ai. ʻUluaki mai ki tuʻa, tukuange mai ki tuʻa. Laku mai ki heʻenau fika 9 ko eni, tafaʻaki ko eni fakahahake. Hū mai, maʻu lelei pē he tēkolo. Tukuange atu e pulu ki mui. Mai ʻenau fika 22. Laku atu ki mui, ki he timi ko ena Vainī. Fika 19 eni ko eni, kakalo hake, ne hū pē ʻi loto. Kei hao pē. Hao hangatonu ai pē, fika 19 ko ena Vainī. ʻAlu hangatonu ai pē ia ki he loto kolo. Ne tataʻo ai. Kai Vainī 10 ki he 22. Foʻi hā mālie, foʻi kakalo mai e senitā ko ē ʻa Vainī, foʻi toko tolu. Ne saitiʻi pē ia, ʻalu ai pē ki he loto kolo. Nau tataʻo ai ko eni, 12 ki he 22. 12 e timi ko ē ʻa e Toa, 22 e timi ko eni ko ē ʻa e Toa ko Maʻafu. ʻI ai mo e fetongi ʻa Vainī ki loto, ʻi ai mo e fetongi atu ʻa e Toa. Kei mālie pē vaʻinga ko eni. Teʻeki pē ke ʻasi mai ha holo mei he ongo timi. Kei mālie pē ʻena feʻauhi ʻa kinaua. Teuteu eni ke ʻaka atu ʻa e timi ʻa Vainī. ʻI ofi atu ʻauti ki he mita ʻe 22. Puke mai he timi ko eni ʻa e Toa mei heʻenau haafe eni ʻoku ne takai mai mo e foʻi pulu. Lī atu ki loto. Lī ki heʻenau senitā. Feinga mai senitā ke hū mai, ʻova mai fika he 22. Lī atu ki heʻenau fesi. ʻOnge he fesi ki heʻenau kapakau. Kiʻi fakapapae pē kapakau ke ne toe fakafoki mai ki loto ki he senitā ko eni ʻa e Toa. Nau kiʻi takai pē ʻo fakafoki ki mui. Nau kiʻi holoholomui pē timi ʻa Toa. Feinga mai ke maʻu ha feituʻu ke hū mai ai. Ka kuo mole pulu ki vaini, toe maʻu pē he Toa. Toe fakafoki mai ki he Toa. Kiʻi kakalo mai ʻenau tokotaha ko eni. Feinga ke hā mai he toko ua. Kae lī mai pulu ʻo knock on ia. Toe fakafoki pulu maʻa e Vaini. Kiʻi feinga mai Vaini ia. Feinga Vaini, fika 11 ne hū hangatonu atu. Ne teke lele ia e tama ko eni Toa tō ki lalo. Ka ne offload mai pulu ki mui. Tali pē ʻo tō ki lalo. Laku mai Vaini. Laku mai ʻenau fika 4. Laku mai Vaini fika 4, fika 4 ne hū hangatonu atu. Offload mai pulu. Kei takai mai fika 9 ko ena Vaini. 19 ne kakalo atu. Toe kakalo pē, 19 pē naʻe saiti e toko tolu. Saiti atu mai toko ua. Toe ʻalu pē ʻo tataʻo ʻi he loto kolo. ʻAlu hake ai e Vaini ʻo 17. Fiemaʻu ke hū e ʻaka ko eni, kapau ʻe hū ʻe 19 ʻaki ia. Mālie ʻaupito e vaʻinga ko eni ʻa e fika 19 ko ena Vaini, ka ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻoku tala mai he fakamaau tokoni mei tuʻa, ʻi he fakamaau. Tataʻo ko ena Vaini, ʻalu hake ʻo nau kai ʻo 17. 17 ki he 22. Ngalingali ʻoku ʻi ai e kaati engeenga ki he timi ʻa e Toa. Ko ia ʻoku ʻi ai e kaati engeenga ki he tokotaha e timi ʻa e Toa. ʻAmanaki ʻaka Vaini, ka hū eni te nau 19. ʻIkai ke hū e ʻaka ia, 17 pē ki he 22. 17 ki he 22, ko e ʻuhinga ko e tokotaha pē ko ē naʻe tataʻo mahalo naʻe fuʻu ongosia pē ia. Feinga e ʻaka ʻikai ke faingamālie ka ko e ʻaka loto kolo ia. 22 ki he 17. Kick off atu ʻa Vaini. Maʻu mai he Toa, toko ono pē foki e Toa he taimi ni. Maʻu mai heʻenau fika 11. Feinga mai ʻenau fika 11 ki loto. Lī mai ki heʻenau kapakau. Fika 4 eni ʻoku ne takai mai he tapaʻi laine ko eni. Toe foki atu ki loto. Tali lele mai pē Vaini. Tuku ange e pulu ki tuʻa. Lī mai ki he fika 14. ʻI kakalo mai fika 14, toe feinga tolo atu e pulu ki loto, maʻu ia ʻe Vaini. Maʻu ia he fika 3 ko ena Vaini, ne puke e pulu ai. Kiʻi ʻuluaki mai Vaini e pulu. Tolo atu ki tuʻa. Fika 12 ko ena Vaini. Kakalo mai ia. Afe mai ia ki loto, toe hū mai ki loto. Tali mai he Toa ai he mita 22. Feinga ke puke tuʻu ai. Ka kuo homo e pulu ia ki mui. Maʻu ia he Toa. Pulu e Toa. Foki mai e Toa mo e pulu. Laku mai atu ki tuʻa ki heʻenau kapakau fika 11. Ka ko e hā naʻe paasi muʻa. Ka ʻoku pehē he fakamaau nau foki ki he ʻuluaki knock on. Ka ko e knock on naʻe fakahoko ʻe Haʻapai. Kātaki, fakahoko he timi ko eni ʻa e Vaini, pea te nau sikalamu ai. Ka ko e pulu ʻa e Toa, ʻa ia ko eni ʻosi e taimi. Ko e pulu fakaʻosi pē eni. 17 e kai ki he 22, 17 ʻa Vaini, 22 e timi ko eni ʻa e Toa ko Maʻafu. Lī pulu e Toa sikalamu ko eni, faʻu sikalamu maʻu. Teuteu ke lī e pulu ki loto. Lī atu, maʻu ʻe Vaini e pulu ko eni. Tuku mai Vaini, laku mai Vaini e pulu ki tuʻa. Kiʻi kakalo mai ʻenau fika 19. Foki mai ki mui. Hū hangatonu atu ki loto. Kiʻi kakalo mai he tapaʻi laine ko eni. Ka ʻoku feinga ʻa Toa ke lī ki tuʻa. Ka ʻoku kei maʻu pē Vaini. Kei puke pē Vaini e pulu ko eni. Tauteaʻi ai ʻa e Toa ko Maʻafu. Ko ʻenau feinga nautolu ke nau toʻo e pulu ʻi he ruck ko eni. Pulu ʻa Vaini. Kei ʻi ai pē faingamālie Vaini he foʻi vaʻinga ko eni. ʻAlu atu pulu fika 23. Kiʻi hū hangatonu fika 23, kiʻi taaʻi ʻe ia ki he laine. Pea tai pē ʻo ne maʻu e pulu. ʻO tataʻo ʻi he loto kolo. Tataʻo loto kolo ena Vaini ia. Ko ia ʻalu hake e kai ʻa Vaini ʻo 22 ki he 22, toe ʻaka fakahū. Ko ʻene hū e ʻaka ko eni, ko e mālohi, kapau ʻe hū. Hū e ʻaka mālohi ʻa Vaini ko e 24 ki he 22. Toki maʻu pē Vaini e mālohi ʻi he momeniti fakaʻosi. Ko ia ʻoku ʻi ai e tau mālie ia, toki mahino pē he ʻosi ko ia ʻa e taimi, mālohi ʻa Vaini 24 ki he 22 ʻa e timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu. Teuteu atu eni ki he vaʻinga ko ia, vaʻinga fakaʻosi ko Sopu Sharks pea mo Haʻapai. Sopu pea mo Haʻapai, ko Sopu pea mei he Pool E, Sopu Sharks pea mei he Pool E, ko Haʻapai pea mei he Pool D. Maluʻi atu ʻe Sopu ʻa e tafaʻaki fakatonga ki Sānitelū, ko Haʻapai faʻahi fakatokelau. Tolopo atu ʻa Sopu he taimi ni. Hapo mai pē Haʻapai he mita, nau mita 22, laku atu ki mui. Feinga hū mai, hao mai Haʻapai he taimi ni. Hao mai ki he mita 10, mita halfway he taimi ni, hao mai pē Haʻapai he taimi ni, mita 10, 22, Kolomotuʻa. Kei hao pē fika 13 mo ʻene kamata. Laku mai e pulu ki loto ki he fika 12, ka kuo ʻosi aʻu e fika 11 Haʻapai ki he kelekele ko ia ʻo e laini tataʻo, tā ia he taha e kau ngāue ko ē he kau timi ko ia ʻa Sopu. Pea foaki ai ʻe he fakamaau ia tautea tataʻo ai ki Haʻapai. 7 ki he 0. 7 ʻa Sopu, kātaki, ʻa Haʻapai. 7 ʻa Haʻapai, kei teʻeki ke ʻi ai ha kai ʻo Sopu Sharks. 7 ki he 0. Nau foki mai ki halfway. Drop kick off atu pē mei ai ʻa Haʻapai. Kick off mai Haʻapai. Hapo atu ia Sopu ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e 22 mo e mita 5, laku atu ki loto he taimi ni. Feinga hū mai ʻa Sopu kae taliʻi pē ia ʻo tuku hifo ki lalo ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e 22 pea mo e 10. Kae tautea ai he fakamaau ia ʻa Sopu. Ko e puke ʻa e pulu. Tautea ko e puke ʻa e pulu. Fakataha pē pea mo hono kaati enga mai taha e timi ko ia ʻa Sopu ki tuʻa. Ko e kiʻi holo hifo ai e tokolahi ko e timi ʻa Sopu ʻo toko nima ia ʻi he taimi ni. Kae kei tepu fakavave pē ʻa Haʻapai he taimi ni, laku atu ki heʻenau fika 11, taliʻi ʻenau fika 11, tuku hifo ki he vahaʻa eni ʻo e mita 22 mo e mita 5, ka kuo mole pulu ia maʻu ia ʻe Sopu. ʻI he fakamaau, tautea he fakamaau ia ʻa Haʻapai. Tepu fakavave pē ʻa Sopu. Nau hafe, fika 5, leleʻi mai, taliʻi kae ʻikai ke tō ki lalo. Ne offload mai ia e pulu ki heʻenau fika 2, ka ko e fakamaau ko e kiʻi paasi, ko e kiʻi offload ko ia. Ne foueti, ʻalu ki muʻa, pea te nau sikalamu ai. Pulu ia ʻa Haʻapai. Toko nima pē timi ko ia ʻa Sopu he taimi ni. Sin bin ia toko ua ki tuʻa. Sikalamu, vahaʻa e mita 10 mo e 22 ʻa Sopu, mita 20 ki he laine ʻauti fakahahake, pulu ʻa Haʻapai. Lī atu e hafe he taimi ni pulu, takai mai ʻo toʻo mai mui ka ko e ʻi he fakamaau ia, tautea fakamaau ia ʻa Sopu. Tepi fakavave pē ʻa e fika 11 ko ia ʻa Haʻapai, laku atu ki heʻene kapakau ko ia ki kō fika 8. Matalele atu fika 8 kae taliʻi pē tuku hifo ki lalo ʻi he mita 10. ʻI he laine tataʻo ka feinga atu ʻa Haʻapai ke ruck mai pulu he taimi ni, toʻo hake ʻenau fika ʻuluaki, toe fakafoki atu ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki kō, toe fakafoki mai ki loto ʻi heʻenau fika ʻuluaki. Ka kuo hiki mai e fuka ko ia ʻa e fakamaau tokoni, laine ʻauti, heʻene ʻosi ʻauti ʻa e kapakau ia ko ia ʻa Haʻapai pea te nau laine ʻauti ai ʻi he laine ʻauti fakahahake. Mita 5 ki he mita 5 ko ia ʻa Sopu. Lī mai pulu he taimi ni, pulu ʻa Sopu. Pehē fakamaau, ʻi he fakamaau pehē naʻe ʻikai ke hangatonu e lī ko ia. Pea te nau sikalamu he mita 5. Kae pulu ia ʻa Haʻapai. Sikalamu ko eni ʻi he mita 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻa e Sopu Sharks. Foki atu taimi ni ʻa e toko ua ko ia ʻa Sopu naʻe sin bin mai ki tuʻa. Nau toe foki hake pē ʻo toko fitu he taimi ni. Tautea free kick ai ʻe he fakamaau ia ʻa Sopu. Tautea ko eni he mita 5 pē. Tepi fakavave pē Haʻapai, laku mai tafaʻaki ko ē ki heni, haʻu ki heʻenau fika 12. Paasi fakalaka mai ki heʻenau kapakau ko ē tafaʻaki ko eni fika 13, kae ʻikai ke ne maʻu lelei ʻa e pulu. Tō e pulu ia. Knock on ia ʻe he kapakau ko ia Haʻapai. Pea ʻi he fakamaau ke nau sikalamu kae pulu ia ʻa Sopu. Sikalamu ko eni ʻi he vahaʻa e mita 22 pea mo e mita 5 ko ia ʻa Sopu. Pulu ʻa Sopu. Vahaʻa e mita 22 mo e mita 5, mita 20 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu he hafe, takai mai hafe ʻi mui ʻo toʻo e pulu. Ka ʻoku tautea free kick ai ʻe he fakamaau ia ʻa Sopu. ʻAna e meʻa Haʻapai ʻe fakahoko, kei taki pē Haʻapai ko e 7 ki he 0. Fika 13 ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Tepi pē haʻane toe kiʻi kamata lele. Haʻane monoʻi mai ki heʻene fika ʻuluaki, taliʻi ia tuku ia ki lalo. Fua mita ʻeni ʻe 7 he taimi ni ki he laine taʻotaʻo. Laku mai ki heʻene tautoʻa he taimi ni, ʻalu atu ki he fika 12. Kamata laku e fika 12 kae matahū pea toe foki mai pē ia tafaʻaki mai ko ē ko eni toe hūʻi atu kae taliʻi mai pē ia tuku hifo ki lalo. Feinga ʻa Haʻapai ke ʻuluaki mai pulu he taimi ni, paasi mai ki heʻenau kapakau ko eni fika 6, ʻatā ʻaupito, aʻu atu pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Tataʻo hono ua ia ʻa Haʻapai. Ala ke nau kai ʻo 12. 12 Haʻapai. Ko e lau ia Haʻapai, ne haʻu ko ia he taʻu ni. Pea, ʻa hili foki e vaʻinga ko eni hoko atu pē ki he quarter final. Fika 12, tolopo atu. ʻAlu atu ʻo hū. Hū, toe taha ke kai Haʻapai ʻo 14. 14 Haʻapai. Kei noa pē ʻa e Sopu Sharks. Mālie Haʻapai. Foki mai ki Haʻapai he taimi ni ke tolopo kick off atu mei ai ʻa Haʻapai. Tolopo mai Haʻapai he taimi ni ki he tafaʻaki fakahihifo, hapo atu pē ia he fika 2 ko eni ʻa Sopu. Ne toe kiʻi vilo pē ka ne toe ʻohofi atu ki muʻa kae taliʻi pē tuku hifo ki lalo, toʻo atu ʻenau fika 5 he taimi ni, laku atu ʻa Sopu he taimi ni, atu ki heʻenau fika 4, paasi fakalaka atu he taimi ni. Ki heʻenau fika 6, nau kiʻi lele fakapapae hake ai, na kiʻi feinga ke na helekosi pea mo ʻene kapakau kae taliʻi pē ia ʻe Haʻapai ʻo tuku hifo ai ki lalo he mita 10 ia. Ka kuo ifi fakamaau, tautea fakamaau ia ai ʻa Haʻapai. Pea ʻoange pē mo e kaati engeenga ʻe tokotaha ʻa e vaʻinga ko ia ʻa Haʻapai. Tepi fakavave pē ʻa Sopu ia. Kuo ifi fakamaau ke foki ange ʻo tepi pea mei he maaka. ʻI he veʻe mita 10 pē ʻene tepi mai ʻa Sopu, paasi mai. Laku mai ʻa Sopu he tafaʻaki ko ē ki heni, nau ʻova mai he taimi ni mita 10 vahaʻa ko ia pea mo e halfway kae taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo, ofi atu ki he halfway. Feinga atu ʻa Sopu he taimi ni ke ruck mai ʻa e pulu kae tautea he fakamaau ia ʻa Sopu. ʻI he halfway ko e puke ʻa e pulu. Tepi fakavave pē Haʻapai. Lele mai Haʻapai he taimi ni. ʻOva mai he mita 10 he taimi ni. Paasi ki mui ki he fika ʻuluaki. Kae taliʻi pē mo ia tuku hifo ki lalo. Homo e pulu ia ʻasi mai ʻe Sopu kae toe tautea he fakamaau ia ai ʻa Sopu, vahaʻa eni ʻo e mita 10 pea mo e mita ko ia ʻe 22. Fika ʻe 11 ko ia ʻa Haʻapai ko ia e pulu. Tepi pē fika 11, ʻene kiʻi fakapoiloi, kamata paasi pea mo ʻene kiʻi ʻakaloi, ka ne toe hū atu pē mo ia, kae taliʻi lelei mai pē ia tuku hifo ki lalo. Feinga ʻa Haʻapai he taimi ni, ruck toʻo mai e pulu, haʻu mo e fika 11. Lele mai tafaʻaki ko eni, ka ne toe tafoki ia, kiʻi ʻai ke fakapoiloi ke ʻaka pea ne monoʻi mai e pulu ki he fika 12, kiʻi ʻaka fakatotolo atu e fika 12 he taimi ni kae maʻu mai ia ʻe Sopu. Lele mai pea mo ia e mita 22, haʻu he taimi ni ʻi he tafaʻaki mai ko ia ki heni. Paasi mai ki heʻenau fika 5. ʻOva mai he taimi ni, ofi mai ki he halfway. Offload hake ʻenau fika 4, ka ko ʻene feinga ko ia ke ne paasi ko ia kuo tautea ai ʻe he fakamaau ia ai ʻa Haʻapai. Tautea he fakamaau ai ʻa Haʻapai, vahaʻa eni e mita 10 ʻa Sopu pea mo e halfway. Tepi fakavave pē ʻa Sopu, fika 2. Laku atu ki heʻenau fika 5, ʻalu atu mei ai ki heʻenau fika 7. ʻAlu atu ki heʻenau senitā ko ia ki kō kae toe kiʻi fakapoiloi pē kae toe hū mai ia ki loto, tukuʻi mai e pulu ki mui, feinga atu ʻa Sopu, toʻo hake e pulu he taimi ni. Feinga atu, paasi atu ki he kapakau ko e tafaʻaki kō kae ʻikai ke maʻu lelei e kapakau, kae pehē fakamaau tō pē ki mui, ʻoange pē faingamālie. Toe toʻo hake pē kapakau, lele atu. Taliʻi mai ʻe Haʻapai, tuku ki lalo ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e 10 pea mo e 22, mita 5 ki he laine ʻauti ko ia fakahahake. Feinga ko ia ʻa e hafe Haʻapai ke paasi mai e pulu kuo vave ʻa e taukoa mai ko ia, pehē fakamaau tali muʻa, offside, tautea he fakamaau ia ʻa Haʻapai, ʻoange pea mo e kaati engeenga ʻe taha ʻa e timi ko ia ʻa Haʻapai. Toe tautea he fakamaau e timi ko ia ʻa Haʻapai, vahaʻa eni mita 22 pea mo e mita 5, tepi fakavave pē ʻa Sopu, ʻohofi atu he taimi ni, ʻova atu he mita 5, toe pē mita 2 ki he laine tataʻo, tuku hifo ai ki lalo. Feinga atu ʻa Sopu ke ruck mai ʻa e pulu. Ka kuo ʻosi hiki e fakamaau ia ʻa nima tautea. Offside tautea ai, toe tautea he fakamaau timi ko ia ʻa Haʻapai. ʻOange ai pea mo e kaati engeenga ai e tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻa Haʻapai. Tepi fakavave pē ʻa Sopu he taimi ni. Fika 2, taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo ʻi he toe ko ia e mita ʻe 3, ka kuo toʻo ʻe Haʻapai ia e pulu. Sokaʻi mai ʻe Haʻapai he taimi ni. Nau tuku tataʻo mai ki ai he taimi ni. Aʻu mai ki he mita ko ia ʻe 22, ka ʻoku kei maʻu pē, tuli mai pē Haʻapai ia ʻo toe maʻu ʻa e pulu. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Sopu. Toko nima pē e timi ko ia Haʻapai ʻi loto malaʻe he taimi ni. ʻAkahi mai ʻe Haʻapai ki he ʻauti. Ka ʻoku mālōlō ai e vaʻinga. Kei taki ʻa Haʻapai ko e 14 ki he, kei hala kai pē timi ko ia ʻa Sopu. Ko e fika text vouti ko ia ʻa Haʻapai ko e 1064, 1064. Text mo e Ting mei muli ko e 797, 1064. Ko Sopu ko e 1065, 1065, text mo e Ting mei muli ko e 797, 1065. Mālōlō ia e vaʻinga, kei taki pē ʻa Haʻapai. Ko e 14. 14 ki he 0. Kei fakamālō ia pē foki ngaahi kautaha. Ka mou angalelei, ka mou ʻofa. Hala nima mo tokoni mai. Malava ke fakahoko ai ʻenau feʻauhi Kolomotuʻa Sevens ʻo e 2021. Teuteu atu eni ki he tuku ia hono ua. Kiʻi fetongi maluʻi atu ʻe Haʻapai ia ʻa e tafaʻaki fakatonga. Ko Sopu, tafaʻaki fakatokelau ko ia ʻo e malaʻe. Teuteu atu ke kick off atu ʻa Haʻapai. Pea mei he halfway. Kei toko nima pē foki e timi ko ia Haʻapai. Toko nima pē nau toko ua ʻoku kei ʻi tuʻa. ʻA ia ko e kick off ko ia, ʻikai ke aʻu ia ʻo mita ʻe 10. Pea tautea free kick ai ʻe fakamaau ia ʻa Haʻapai. Tepi pē ʻa Sopu, ʻi lele ʻo laku mai he tafaʻaki ko ē ki heni. ʻAlu e foʻi paasi ko ia ki mui, ka ʻoku toe foki mai pē fika ʻuluaki ʻo toe maʻu atu e pulu. Peleʻi atu. Paasi atu he taimi ni ki he kapakau ko ē tafaʻaki ko ē ki kō ʻa Sopu, ʻikai ke toe maʻu ʻatā ʻaupito, ne aʻu atu ai pē ia ki he laine tataʻo ʻo tataʻo ai ʻa Sopu. ʻUluaki tataʻo ia ʻa Sopu, nima, teʻeki ai ke lau mo tānaki ki ai ʻa e tolopu. Kamata ke malumalu efiafi mai Teufaiva, ʻi he efiafi ni. Hū e tolopu, 7, 7 ʻa Sopu ki he 14. Foki mai ki he halfway he taimi ni ke tolopu kick off atu pea mei ai ʻa Sopu. Foki atu ki loto e toko ua ko ia ʻa Haʻapai, kakato he taimi ni ʻenau timi toko fitu kae kehe. Tolopu kick off mai ʻa Sopu. Hapoʻi atu pē Haʻapai he vahaʻa ko ia ʻe 22 pea mo e mita 5. Laku atu ki loto. ʻAlu atu ki heʻenau fika 11. Kiʻi lele fakapapae atu ʻenau fika 11. Hao hake ʻenau fika 11 he taimi ni. Aʻu atu ki mita 10. Hao hake pē he halfway. Kae taliʻi ia ʻo toki tuku hifo ki lalo ʻi he mita ko ia ʻe 10 ʻa Sopu. Pea aʻu atu pē ki he ʻauti, hiki mai e fuka ko ia laine ʻauti, ka ʻoku pehē fakamaau ia tautea ʻa Sopu. Tepi fakavave pē ʻa Haʻapai ia. Lele mai ia he taimi ni. Taliʻi ʻo tuku hifo ʻi he ofi atu ki he mita ʻe 22, fakafoki mai ki he fika 11 ko ia ʻa Haʻapai. Saiti atu, feinga atu, fakafoki mai ki he fika 5. Hū atu e fika 5, hao atu e fika 5 he taimi ni, ʻova atu e mita ʻe 22, toki taliʻi ia, toki tuku hifo ki lalo. ʻAsi mai pulu ki mui. Ka ʻoku ʻi fē fakamaau, tautea, toe tautea e fakamaau ia ai ʻa Sopu. Tautea ko eni ofi ki he mita ʻe 22, tepi fakavave pē ʻa Haʻapai ia, ʻenau fika 11, toe kiʻi ʻaka fakatotolo mai ia. ʻE toe tuli pē ia maʻu, kae taliʻi ʻo toki tuku hifo ki lalo, toe mita ʻe 3 ki he laine tataʻo. Tuku hifo ki heʻene pasi mai ki heʻene fika ʻuluaki, kae ʻikai ke aʻu lelei, toe toʻo hake pē ia e fika 12. ʻO ne takaiʻi mai e tafaʻaki blindside. Tokoto ai toe pē ʻi he tuliki fuka. Tuliki fuka fakahihifo, Tokelau Hihifo ko ia malaʻe. Toe tataʻo ai ʻa Haʻapai, toe taha hake ai e poini ko ia Haʻapai ʻo 19, 19 he taimi ni. 19, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu. ʻIkai, ʻalu atu pē kae hala ia. Tuʻu maʻu pē kae ko e 19 Haʻapai, kei 7 pē ʻa e Sopu Sharks. Nau foki mai ki he halfway he taimi ni ke tolopu kick off atu mei ai ʻa Haʻapai. Fika 11, tolopu atu ki he tafaʻaki fakahahake. Toe tuli hake pē Haʻapai, ʻo toe maʻu pē ia. Lako mai Haʻapai he taimi ni, vahaʻa eni ʻo e 10 pea mo e 22, haʻu. Fika 8, ne feinga kakalo atu mo fute atu pē ʻo aʻu ki loto. ʻOva atu ʻi he mita ʻe 22 he taimi ni, toki tuku hifo ai ki lalo. Feinga atu e fika 8, toʻo mai ʻa e pulu. Toe ʻohofi atu kae taliʻi mai pē ia. Homo mai pulu ia. ʻI mui, ʻoku ʻi fē fakamaau ke nau sikalamu pulu ʻa Haʻapai. Ko e knock on ia ʻa Kolomotuʻa. Kātaki ʻa Sopu. Sio ai ko e teunga ko ia ʻa e Sopu Sharks ʻoku ʻikai ke fuʻu kehekehe ia. Mei tatau pē ia mo e teunga ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻE faʻa fetoʻoaki ai Kolomotuʻa pea mo e Sopu, ka ko e Sopu Sharks eni taimi ni. Fetaulaki ko ia pea mo e timi ʻa Haʻapai. Foʻi ʻoneʻone ʻoku kei taki ai ʻa Haʻapai ko e 19 ki he 7 pē ʻa Sopu. Ko ia ʻe ka mālohi Haʻapai heni, hū hangatonu, qualify pē ki he quarter final, ka ke hū ʻa sikalamu, lī atu ʻe he hafe he taimi ni. Takai mai, toʻo mai, lī mai, haʻu ki heʻenau fika 13, lako mai tafaʻaki ko eni ʻa Haʻapai, haʻu ki heʻenau fika 3, 13, haʻu ki heʻenau fika 3, ke tapaʻi laine, kae toe afe atu ē ki loto, toe fakafoki atu ki he fika 13 he taimi ni. Haʻu atu pē fika 13 ia, tokoto hifo ʻi he laine tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Haʻapai ia. Toe tataʻo ai ʻa Haʻapai ia. Hala hake ai hanau kai 24. 24, teʻeki ai ke tānaki mo lau ki ai ʻa e tolopu fakahū. ʻAi ko e taimi ni mahino ko, mahino ai pē hū ia ʻa Haʻapai ki he kuata. Tolopu, ʻalu atu māʻolunga pē, kae ʻikai ke ne maʻu ʻa e hangatonu, hala, ko ia tuʻu maʻu pē kai ko e 24, 24 ʻa Haʻapai. Nau foki mai ki he halfway, tolopu kick off atu mei ai. Taimi tatau pē kuo fakaongo atu pea mo e tauhi taimi mei tuʻa, ko e lava kakato ia ʻa e taimi kakato. ʻAlu ke maʻu ke Tolopu mai Haʻapai he taimi ni. Ako e pē ʻa Sopu pea mei he mita ʻe 22, ʻenau fika 3. Taliʻi ʻikai ke tō ki lalo, kei lele pē fika 3 ko eni ʻa Sopu. ʻAi toki taliʻi ʻo toki tuku hifo ki lalo, ofi mai ki he mita ʻe 10, feinga atu ʻa Sopu, laki mai pulu, laku atu. Fika 5, ʻalu atu mei ki heʻenau fika 13, laku fakalaka atu ki heʻenau kapakau ko ē tafaʻaki ko. ʻAi, ʻi fē fakamaau ia ʻo pehē ne ʻalu ki muʻa, forward pass pea mo e kakato ai pē ia taimi kakato. Ikuna ai ʻa Haʻapai, pea toe hū hangatonu ki he quarter final ko e 24 ʻi he 7 ʻa e Sopu Sharks. Mālie ʻaupito ʻaupito e vaʻinga ʻa e Tokosiʻi, kuo mahino ai kuo ʻalu e timi ʻa Haʻapai ki he quarter final. Ka ko e vaʻinga eni hono hoko ko e fuofua kuata fainolo eni kalasi ua. Ko e kamata eni kuata fainolo vahaʻa ko ia e timi ʻa Lōtolu. Ko e timi foki eni naʻe fika ʻuluaki ko ē he feʻauhi ko eni kalasi ua. Timi ko ē ʻa Lōtolu. Vaʻinga pea mo e fika valu. Timi ko eni ʻa ʻEsiko Sālote pea mei Holonga, Vavaʻu. Ko e vaʻinga ko eni ke puka ha sea ki he semifainolo. ʻA ia ko e vaʻinga eni ʻa e fika ʻuluaki mo e fika valu. Maluʻi mai e timi ʻa Lōtolu ʻa e tafaʻaki fakatonga, ʻa e tafaʻaki fakatokelau, ʻoku ʻi ai e timi ko eni ʻEsiko Sālote, hifo atu e taimi, kick off e timi ko eni ʻa Lōtolu. ʻAka māʻolunga ʻaupito. Maʻu mai ia ʻe Holonga. Paasi mai e timi ʻa Holonga. Laku nautolu ki tuʻa. Tuku atu ki heʻenau senitā. Taiva hake ʻenau senitā, he tafaʻaki fakahahake. Kei vave ʻaupito ʻene lele, fiu hono taliʻi mai e tangata ko eni. Toki maʻu ʻo tō ki lalo. Ka ʻoku tautea he fakamaau e timi ko eni ʻa Lōtolu, ko e tali māʻolunga. Ngalingali pē naʻe ʻi ai e kaati engeenga, ko ia ʻoku ʻi ai e kaati engeenga ki he taha e timi ko ē ʻa Lōtolu. Tautea ia e timi ʻa Lōtolu ʻi he mita ʻe 10 ko eni ʻo e timi ko ē ʻa Lōtolu. ʻAka pē ʻEsiko Sālote ki tuʻa, nau ʻaka laine kinautolu. Nau laine ʻauti eni he tafaʻaki fakahahake, mita ʻe 22 tonu ko eni ʻa e timi ko ia ʻa Lōtolu. Vaʻinga foki eni ʻa e fika ʻuluaki ʻi he kalasi ua, ʻa ia ko e fika ʻuluaki fakakātoa eni ko e timi ʻa Lōtolu, fika valu e timi ʻa ʻEsiko Sālote, ka ko e kuata fainolo foki, ko e talanoa ia ʻoku kehe ia. He kuo pau ke feinga e timi kotoa hono lelei taha ke puka hano sea ki he semifainolo. Teuteu ke lī mai e laine ʻauti ko eni, lī mai mei he tafaʻaki fakahahake, timi ʻa ʻEsiko Sālote. Nau lī mai ki loto, puna hake ʻEsiko Sālote, maʻu lelei pē pulu, ka pehē fakamaau naʻe hipa e lī ko eni, fakafoki mai ke nau sikalamu. Nau sikalamu, ʻio, free kick ia he fakamaau ia e timi ko eni ʻa Lōtolu. Tepi mai e timi ʻa Lōtolu. Laku mai e timi ko eni ʻa Lōtolu. Nau kiʻi laku mai fakapapae mai ki he tafaʻaki ko eni fakahahake. Fakahihifo. Nau kiʻi holomui ki mui. Toe taiva mai foki ki mui. Lī mai ki heʻenau kapakau. Foki mai kapakau ki loto. Kau hangatonu mai kapakau. ʻAka ki mui. ʻAlu e pē fika 15. Nau kei tafutuli eni foʻi pulu. Fika fitu eni fika ʻalu. Maʻu ʻe ʻEsiko Sālote. Hake ki lalo. Feinga atu e timi ʻa Lōtolu ke toʻo mai pulu. Ka kuo fou mai ruck e timi ko ʻEsiko Sālote. ʻAmai nautolu, laku mai nautolu ia. Fakafoki mai ʻEsiko Sālote mei heʻenau laine tatao. Laku mai, nau hū mai, ka ʻoku pehē fakamaau. Paasi ki muʻa. Ka ko e te nau sikalamu. Paasi ki muʻa. Timi ʻEsiko Sālote. Ka ko e te nau sikalamu. Vahaʻa ko ia ʻo e mita ʻe 22, pea mo e laine tataʻo ko eni ʻa e timi ʻEsiko Sālote. Vave ʻaupito ʻaupito e ʻalu e vaʻinga ko eni. Uama ʻaupito ʻaupito e feʻaluʻaki e vaʻinga. Ka ʻoku mahino e tuʻunga e ongo timi ko eni mātuʻaki ivi lahi ʻaupito ʻaupito. Naʻa pau ni tatau pē kinaua ia. Potupotu tatau pē ʻa e timi fōueti kae ʻumaʻā e tautoʻa. Ka ko eni ʻoku tautea e fakamaau, tautea e fakamaau, free kick e fakamaau e timi ko eni ʻa ʻEsiko Sālote, tepi ʻa e timi ʻa Lōtolu. Fika ua ki he fika tolu. Hangatonu pē fika tolu ki he loto kolo. Offload mai ki he 13 ki muʻa. Hū mai e fika 15. Hangatonu fika, kau taliʻi pē lelei mai e timi ʻa ʻEsiko Sālote. Ka kuo aʻu pē ki he laine tatao. Taliʻi pē ʻo aʻu ki he laine tatao, ne tataʻo ai. Fika 15 ko eni ʻa timi ko eni ʻa Lōtolu. Fuofua tataʻo ʻi he ʻaho ni, mei he timi ko ē ʻa Lōtolu. Tataʻo ia meimei ko e mita ʻe 20, mei he poutuliki fakahahake, teuteu atu eni ke fai ʻaka. ʻAka fakahū eni, ʻaka māʻolunga ʻaupito ʻaupito pea hū mo e ʻaka, 7 ki he 0. ʻA ia, taki e timi ko ē ʻa Lōtolu, ko e 7 ki he 0, ʻa e timi ko eni ʻEsiko Sālote. Hangē pē ko e fakamatala naʻe kei ivi lahi ʻaupito e ongo timi, ʻoku kei mālie ʻaupito e timi ko ena Holonga mei Vavaʻu. Kick off atu e timi ko ena Lōtolu. ʻAlu māʻolunga e pulu aʻu ia ki he mita ʻe 22. Tali mai he timi ko ē ʻEsiko Sālote. Kei tolo mai nautolu ki tuʻa. Laku e timi ʻEsiko Sālote. Tali lelei atu pē timi Lōtolu. Kei pute mai pē fika fitu ko eni ʻEsiko Sālote. Haʻu pē ʻo mai ki he mita 10. Tuku hifo ai. Laki mai pulu. Laki mai pulu e timi ʻEsiko Sālote. Nau paasi mai ki tuʻa. Nau fika valu eni. ʻI holomui ki mui. Tolo mai e fika 10 kae noko eni ai e timi ʻEsiko Sālote. ʻI he fakamaau. Ke nau sikalamu. Vahaʻa ko e mita 10, mo e mita 22 ko e ʻEsiko Sālote. Kiʻi mālie kamata lakulaku mai ko eni timi ʻEsiko Sālote, ka ko e pango naʻe homo e pulu. Noko eni e timi ʻEsiko Sālote, hono paasi atu heʻenau fesi ki heʻenau kapakau. Pea faʻu ai e sikalamu ko eni, ka ko e pulu ia ʻEsiko Sālote. Kamata foki eni e kuata fainolo ko ia e kalasi ua, toe ʻa e foʻi vaʻinga ʻe tolu. Tala mai ki tuʻa, maʻu he timi Lōtolu. Laka mai ki heʻenau fesi, ʻaka fakatō ki mui, nau tuku tataʻo atu ki ai. Hangatonu atu pē fakaʻaone ʻa e timi ʻa Lōtolu. Maʻu e pulu toe tataʻo. Toe tataʻo e timi ʻa Lōtolu, tataʻo fika ua ia. ʻAlu hake honau kai ʻo 10. ʻA ia, ko e feʻauhi eni ki he pale paʻanga ʻe 6,000 ko ē ʻa e kalasi ua. Teuteu ke fai e ʻaka fakahū ko eni. 10 ki he 0. Teuteu ke ʻaka fakahū. Fika 15 eni ʻa Lōtolu, ʻamanaki ke ne fakahoko e ʻaka ko eni. ʻAlu māʻolunga pē ʻaka ka ʻikai ke hola lelei ia. Ko e taki ai pē ʻa Lōtolu ko e 10 ki he 0. ʻIo, 12. Ko e kai, 12 ki he 0. Kiki ofi mai e timi ʻa Lōtolu he taimi ni. Kei faingamālie pē timi ʻEsiko Sālote. Kiki ofi mai, maʻu lelei mai pē he kapakau ko eni ʻEsiko Sālote, ne laku ki loto. Kei lakulaku pē ʻEsiko Sālote. Nau tolo ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Kiʻi lele hake ʻenau kapakau. Takai hake tafaʻaki fakahahake. Ne kei lele pē. ʻOfa mai halfway. Pampai mai e tokotaha. Kei maʻu pē ʻEsiko Sālote. Nau toʻo ʻenautolu e pulu. Kei lele mai mo ʻenau fesi. Pū mai ki heʻenau senitā. Ka taliʻi lelei pē ia. Kei maʻu pē ʻEsiko Sālote e pulu. Ka naʻe homo e pulu ki muʻa. Pehē fakamaau laine. Naʻe homo e pulu ki muʻa, ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tala mai he fakamaau laine ki he fakamaau ko eni ʻi loto. Ngalingali pē naʻe ha tautea, tautea e timi ʻa Lōtolu, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku kati e ngenga mai ki tuʻa. Pea ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku tauteaʻi, mahalo pē ko e tali māʻolunga. Faingamālie eni ʻEsiko Sālote ke fokotuʻu hanau poini ki he papa tohi kai. Lolotonga 12 foki e timi ʻa Lōtolu, tepi mai ʻEsiko Sālote, laku mai ʻenau pulu ki tuʻa, laku mai eni ki heʻenau fesi. Kiʻi kakala mai fesi, feinga hū atu ʻi loto. Taliʻi lelei mai pē ia, tuku hifo ki lalo. Kei teke atu pē, kei maʻu pē he ʻEsiko Sālote e pulu. Nau feinga ʻuluaki mai ki tuʻa. Fakafoki mai, tukuange mai ki tuʻa. Laku mai ʻenau fika ʻuluaki. Toe hū atu fika ʻuluaki, hangatonu atu ki loto. Ofi pē ki he laine tautau. Toe mita ʻe 3 pea aʻu ki he laine tautau. ʻUluaki mai e pulu he ʻEsiko Sālote. Hū hangatonu atu pē mei heʻenau fika tolu. Meimei aʻu, feinga atu pē ʻo aʻu ki he laine tautau. Tataʻo pē he fuʻu veʻe pou. Tafaʻaki fakahihifo. Maʻu ai e foʻi tataʻo ʻEsiko Sālote. Teuteu ke nau fakahoko e ʻaka fakahū ko eni. ʻA ia, ʻaka hū, 12 ki he 7. Mālie ʻaupito e vaʻinga ko eni, mālōlō eni e vaʻinga. Kuo 12 e timi ʻa Lōtolu, kae 7 ʻa e timi ʻEsiko Sālote. Ko ia e houʻeiki mo e kāinga ko eni mei Vavaʻu, fanongo mai ki he vaʻinga ko eni. Mālie ʻaupito, ʻaupito fakaholo mamata e vaʻinga ko eni ʻa e timi ʻEsiko Sālote ʻi he efiafi fakakoloa ko eni Teufaiva. Ko e fika Tex vouti ko ia e timi ʻa Lōtolu ko e 1094, 1094. Tex mo e Ting mei muli, mei tuʻapuleʻanga ko e 797, 1094. Ko e ʻEsiko Sālote, ko e fika vouti, Tex ko e 1091, 1091, Ting mo e Tex mei tuʻapuleʻanga ko e 797, 1091. ʻI kota hoko. Ko ia, ko e ʻamanaki eni ke hoko atu e konga hono ua, kei taki e timi ʻa Lōtolu ko e 12 ki he 7, ʻikai foki ha holo ia e timi ko eni ʻEsiko Sālote, nau kei fakafepaki fefeka pē kinautolu, he ko e feinga foki ke maʻu e totonu, ke puka hano sea, ki he semifainolo ko ia ʻo e ʻaho ʻapongipongi. Ko e pale foki ʻo e feʻauhi ko eni kalasi ua ko e paʻanga ʻe 6,000, pea ko hai ʻe toe tuku hano ivi. Ko e lelei taha. Kiʻi ofi atu e timi ʻEsiko Sālote, ʻalu māʻolunga e pulu ki mui, ʻova atu e mita 22, hapo lelei mai pē he timi ʻa Lōtolu. Nau kiʻi taitai mai, nau kiʻi laku māmālie mai pē, nau kiʻi holoholo mui pē ki mui. Nau feinga hū mai fika 6, pea fakafoki pē ki mui ʻenau pulu. Foki mai fika 6, nau kiʻi laku mai. Laku mai fika 6 he taimi ni. Lī mai ki heʻenau kapakau fika 15. Kau pē fakamaau naʻe kiʻi ʻalu e pulu ki muʻa. Fakafoki mai kātaki kau vaʻinga. Ko eni ko e pulu eni kuo hifo atu e fakamaau. Fakafoki mai pulu ki mui. Ko e ʻuhinga ko eni naʻe ʻosi ʻi atu naʻe paasi muʻa. Ko ia ngali ʻe fai sikalamu ai. Kae pulu ia ʻa e timi ko ē ʻEsiko Sālote mei Holonga. Kei mālie ʻaupito ko e sikalamu ko eni ʻamanaki ke fakahoko he vahaʻa ko eni mita 22 mo e mita 10 ko ia ʻa e timi ko ia ʻa ʻEsiko Sālote. Konga kelekele eni e timi ko ia ʻa Lōtolu. Kei mālie ʻaupito, ʻaupito e vaʻinga ko eni. Mahino pē ʻi he ifi mai ʻa e taimi ko hai kuo ne ikuna he efiafi ko eni. Kei taki ʻa Lōtolu ko e 12, kae 7 ʻa ʻEsiko Sālote. Kei longomoʻui ʻaupito ʻaupito e vaʻinga. Kei fiti ʻaupito e ongo timi ko eni. Teuteu ke lī sikalamu ki loto. ʻOsi faʻo sikalamu. Fetekiaki pē ongo timi, lī sikalamu ki loto. Teke mai he timi ʻa Lōtolu ka kuo hū atu e hafe ko eni ʻa ʻEsiko Sālote, maʻu ia. Kiʻi takai mai ki tafaʻaki. Lī mai pē fika ʻuluaki. Hū hangatonu atu pē fika ʻuluaki eni ʻEsiko Sālote. Ka taʻo ai pē ia. Meimei ko e mita ʻe 20 mei he laine ʻauti fakahihifo. Ka taʻo ia hono ua ʻa ʻEsiko Sālote. ʻAlu hake honau kai ʻe 12. 12 ki he 12. Toe eni e ʻaka fakahū. Pea kapau ʻe hū e ʻaka ko eni te nau 14 ki he 12. ʻOku fuʻu mālie ʻaupito e feinga mai ko eni e timi ʻEsiko Sālote. Vave ʻaupito ʻenau kau fōueti, vave mei heʻenau tautuaʻa. Nau feinga hūʻi atu. ʻAka eni, ngalingali ola lelei ʻaka. Hū e ʻaka 14 ki he 12. Hangē pē ko ʻene fakamatala atu ko e tau ko eni toki mahino pē he ifi fakaʻaulolongo ʻa e fakamaau. 14, 12. 14 ʻEsiko Sālote, 12 e timi ʻa Lōtolu. Kiʻi ofa atu ʻEsiko Sālote. ʻAlu atu hangatonu e pulu ki mui. Mita ʻe 22, maʻu mei he timi ʻa Lōtolu. Nau kiʻi taitaimi mai pē mei mui. ʻAka fakatō mai nautolu, ʻaka hangatonu ki mui. ʻOku ʻi ai pē suipa ia ko eni ʻEsiko Sālote, fika 10 eni ʻoku ne ʻi ai. Kiʻi taitaimi mai pē mei he veʻe mita ʻe 22, ʻaka mai pulu ki mui. Pea ʻakahi mai ki mui. ʻAlu e pulu, ʻalu e pulu, ʻauti. ʻAuti mai ia he vahaʻa ʻe mita ʻe 22, pea mo e laine tataʻo ko eni ʻa e timi ko ia ʻa Lōtolu. Laine ʻauti eni tafaʻaki fakahihifo. Ko e vaʻinga pē ko eni, ʻikai ke toe lau e poini, ʻikai ke lau e pōnasi, ko e mālohi pē. Timi pē ko ia mālohi, ko e timi ia ʻe ʻalu ko ē ki he semifinal. Lī atu e timi ʻa Lōtolu, ka ʻoku pehē fakamaau naʻe hipa ʻaupito e lī ko eni. Fakafoki mai ke nau sikalamu, sikalamu eni nautolu ʻi he vahaʻa ʻe mita ʻe 22, pea mo e laine tataʻo ko ia ʻa e timi ko ia ʻa Lōtolu. Pulu eni ʻEsiko Sālote, kae lolotonga taki ʻEsiko Sālote ko e 14 ki he 12. ʻOku ou tui ʻoku fiefia mai e loto e kāinga kotoa pē mei he Lolo Halaevalu ʻi he vaʻinga mālie ʻoku fakahoko ʻe hoʻomou fānau tama mei he timi ko ena Holonga, fakafofongaʻi mai ia ʻa Vavaʻu Lahi ʻi he taʻu ni. 14, 12, teuteu ke lī e pulu, lī atu e pulu ki loto. Maʻu he ʻEsiko Sālote, hū mai ʻenau hafe. Kiʻi heke atu, fakafoki mai ki heʻenau fika 12 ki loto. Hū hangatonu e fika 12 ki loto. Offload mai, ka ʻoku maʻu he timi ʻa Lōtolu. Maʻu mai ʻe Lōtolu e pulu, laku mai nautolu he taimi ni. Tuku atu ki heʻenau sekeni. Tolo e sekeni ki senitā. Haʻu mai pulu mei ai. Ifi fakamaau te nau foki ki he ʻuluaki nokoni. ʻA ia, ko e ʻuluaki nokoni, ko e timi ko ia ʻa Lōtolu. Pea ko e pulu ia ʻa e timi ʻEsiko Sālote. Pea atu ke lī ʻauti, lī sikalamu ko eni, ʻEsiko Sālote, ʻoku ʻalu pē foki e taimi. Ko e mālie ʻa e vaʻinga ko eni, ko e tuʻu ʻa ua foki eni. Ko hai ʻe ikuna he vaʻinga ko eni, ko ia ia ʻe ʻalu ki he semifinal, ngalingali ke ʻalu ai ki he pale ko eni, paʻanga ʻe 6000. Kiʻi lī e pulu ko eni, maʻu ia he hafe ko eni ʻEsiko Sālote, kiʻi hui atu e hangatonu. Lī mai ki tuʻa ki hono kapakau, ka kuo mole pulu ia, maʻu he kapakau e timi ʻa Lōtolu. Taiva hake pē he kapakau hake, ʻikai pē toe maʻu. Naʻa mo ha seti, ʻikai pē toe lau maʻu. ʻAlu ai pē ʻo aʻu tataʻo. Tataʻo ia he tuliki ko eni ko ē he tafaʻaki ko ia fakahahake, meimei ko e mita ʻe 20, pea mei he laine ʻauti fakahahake. Tataʻo ʻa Lōtolu, 17 honau kai, 17 ki he 14 ʻa ʻEsiko Sālote. Laku mālie naʻe fai he timi ʻa Lōtolu, ko e foʻi ʻohokai ia ʻa e timi ko eni ʻa ʻEsiko Sālote. Homo e pulu, toʻo he kapakau ko eni ʻa e timi ko ia ʻa Lōtolu. Leleʻi hake ai pē he kapakau mei he mita ʻe 22 ko eni ʻa e timi ʻa Lōtolu, ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he laine tataʻo. Naʻe ʻikai pē toe lava ʻo maʻu. Fuʻu vave ʻaupito ʻaupito pē. Ko e ʻaka eni, 17, hū e ʻaka, 19, 14. 19 ʻa e timi ʻa Lōtolu, 14 ʻa e timi ko ē ʻEsiko Sālote. ʻI ai e ngaahi fetongi. Ko ia, fetongi ʻa e timi ko ena ʻa Lōtolu. Kai 19 ki he 14, kei tuʻu lelei pē foki e kai. Kei faingamālie pē mo e timi ko eni ʻEse Sālote ke ʻai hanau tataʻo. 19, 14. Kiʻi ofi mai e timi ko eni ʻa Lōtolu. Kiʻi ofi mai e timi ʻa Lōtolu. Hangatonu mai. ʻOva mai mita 22. Maʻu mai he timi ʻEse Sālote. Nau laku mai ki heʻenau fika 2. Tolo mai ki heʻenau fika 12. Kiʻi kakala mai. Tolo mai ki he 12. Hū mai ki heʻenau fika 9. Kiʻi laku mai ki heʻenau kapakau, fika ʻuluaki eni. Hele hangatonu mai, tafaʻaki ko e hifo. Kiʻi papaʻi mai ki tuʻa. Hū ki loto. Tuʻu mai heʻenau fika 9. Tolo ki tuʻa. Hangatonu mai, homo e pulu ia. Maʻu ʻe Lōtolu. Kiʻi laku mai ʻa Lōtolu he taimi ko ia. Ko e homo mai pulu ia, ʻauti. Pulu ia ʻEse Sālote. Ko e laine ʻauti eni. Vahaʻa ko ia e halfway. Ko e meʻa mita 10 ko ia. ʻA e konga kelekele ko ia e timi ko ia ʻa Lōtolu. Kau kuisi mai ʻa Sakamaau ia. Ngalingali te nau sikalamu, kae pulu ia ʻa Lōtolu. 19, 14. 19 he taimi ni ʻa Lōtolu, 14 e timi ko eni ʻEse Sālote. Kei mālie ʻaupito ʻaupito pē ʻa e vaʻinga ko eni. Teuaki atu eni ki he laine ʻauti. Fuofua kuata fainolo eni. Lī mai. Maʻu ia he timi ko eni ko ia ʻa Lōtolu. Tolo atu ki loto. ʻAlu pulu ki muʻa. ʻAlu pulu ki muʻa. Ka ʻoku tauteaʻi ai he fakamaau ia e timi ko ia ʻa Lōtolu. Ko ʻenau ʻaka ʻenau tolo e pulu. Ka naʻe ʻi ai faingamālie e timi ko ia ʻa ʻEse Sālote ke nau ʻalu mo e pulu. Ko e tepi ia e timi ʻEse ko Sālote. Laku atu ki heʻenau fika 12. Laku ki heʻenau fika 10. Kiʻi fakapapau 10. Fakapakatō ki mui. Nau taufetuli atu ki ai. ʻAkahi ai pē he timi ʻa Lōtolu ki tuʻa e pulu. Pea ko ʻene ʻosi e taimi. ʻAlu ki he laine mate. Mālohi ʻa Lōtolu. Ko e 19 ki he 14. Tau mālie ʻaupito ʻaupito eni. 19 ki he 14. Hola e kuata fainolo fika ʻuluaki. Kuo mālohi e timi ko ia ʻa Lōtolu he timi ʻa ʻEse Sālote. Teuteu atu eni ki he kuata fainolo ko ia hono ua. Kuata fainolo ko ia hono ua ʻa e kalasi ua ko ia ʻa e kakai tangata, fānau tangata. Timi ko ia ʻa Ngahau Siliva, pea mo e timi ko ia ʻa e Pāpeliane. Maluʻi atu he Pāpeliane ʻa e tafaʻaki fakatonga. Ko e Ngahau Siliva ʻa e tafaʻaki fakatokelau. Kick off mai ʻa e Pāpeliane. ʻAi ke maʻu lelei ia ʻe Ngahau Siliva, kae toe maʻu pē ia he Pāpeliane. Fika 4 ko ia ʻa e Pāpeliane kei lele pē taimi ni. Toki taliʻi ʻo toki tuku hifo ia ʻi he vahaʻa ko eni ʻo e mita ʻe 22 pea mo e mita 5, haʻu ki heʻenau fika 17. Kamata lele ki tuʻa kae toe foki mai pē ia ki loto. Taliʻi fakataha pē ia, puke fakataha pē mo e pulu ʻo tuku hifo ʻi he vahaʻa e mita 22 pea mo e mita 5. Kei maʻu pē he Pāpeliane e pulu he taimi ni. ʻAlu ki heʻenau fika 6. Feinga atu e fika 6 kae taliʻi pē ʻo puke fakataha pea mo e pulu ʻi ʻolunga. Ivi ia fakamaau, tautea fakamaau ia timi ko ia Ngahau Siliva. Tepi vave pē ia Pāpeliane. Lele atu nau fika 10. Pute atu he taimi ni, feʻunga tonu pea mo e mita 5 he taimi ni. Kei puke fakataha pē ia kae tuku hifo ki lalo. Feinga atu e Pāpeliane ke ruck mai ʻa e pulu. Paasi mai ki heʻenau fika 16 kae taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo ʻi he toe mita 3 ki he laine tataʻo. Toe mita 3 ki he laine tataʻo, kei maʻu pē Pāpeliane e pulu he taimi ni. Laku atu taimi ni ki heʻenau tautoʻa ʻo ki heʻenau fika 3. Laku mai ki mui ki he fika 4, ʻi lele fakapapau atu e fika 4 ki tuʻa. Hao atu e fika 4 he taimi ni, ne paasi atu ki he fika 14 ki he kapakau ko ia ki tuʻa. Ne aʻu atu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo ʻi he tuliki fuka ko ia ki kō. Tuliki fuka fakatokelau hihifo. Tokelau hahake. Tuliki fuka tokelau hahake ko ia ʻo e malaʻe. 5 ʻa e Pāpeliane. Teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu. ʻA ia ko e kuata fainolo hono ua eni, Pāpeliane pea mo e Ngahau Siliva. Fika 2 pea mo e fika 7 ʻi he kalasi ua. Tolopu eni ʻikai ke ola lelei ia. Kei tuʻu maʻu pē kai 5 ʻa e Pāpeliane. Barbers. Teʻeki ai ke hakai ʻa e Ngahau Siliva. Nau foki mai ki he halfway he taimi ni. Ke tolopu kick off atu mei ai ʻa e Pāpeliane. Tolopu atu e Pāpeliane he taimi ni, hapo mai pē ia fika 10 ko ia ʻa e Ngahau Siliva, heʻenau mita 10, lele mai taimi ni, aʻu mai ki he toe offload atu ki heʻenau fika 19. Kei lele mai pē fika 19, toki tuku hifo ki lalo, ofi mai eni ki he Halfway, laku atu ki tuʻa ki heʻenau tautuaʻā. ʻIkai ke maʻu lelei fika 21, ka tō pē ki mui, ka ne toe takai pē ʻo toe toʻo hake, lele hangatonu mai, taliʻi pē fika 21, tuku hifo ki lalo, homo e pulu ia ki muʻa. Aʻu e pulu ki muʻa. ʻI he fakamaau ki heʻenau sikalamu ʻi he veʻe halfway, kae pulu ia ʻa e Papeliane. Sikalamu ko eni ʻi he veʻe halfway pē. Pulu ʻa e Papeliane. Kei taki e Papeliane ko e 5 ki he 0 ʻa e Ngahau Siliva. Hū e sikalamu he taimi ni. ʻI he fakamaau ia ai. Tautea free kick he fakamaau ia Ngahau Siliva. Tepi fakavave pē fika 17 ia ʻa e Papeliane, lele ʻa e tafaʻaki ko ē. Paasi atu ki heʻene kapakau, toe foki mai ʻene kapakau ʻana ki loto, laku mai tafaʻaki ki heni, haʻu e fika 19, haʻu e fika 10, he taimi ni kae tō e pulu ia ki muʻa, knock on e fika 10, maʻu ia ʻe Ngahau Siliva. Kae ʻi he fakamaau, nau sikalamu, knock on ko ia ʻa e fesi ʻa e Papeliane. Sikalamu ko eni, mita 10 ko ia Ngahau Siliva, pulu ʻa e Ngahau Siliva. Mita 10 ʻa Ngahau Siliva, fakafoa mita ʻe 20. Pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Kei taki e timi ko ia ʻa e Papeliane ko e 5, kei hāpai e timi Ngahau Siliva. Fokotuʻutuʻu e sikalamu he taimi ni. Hū e sikalamu, lī atu he haafe e pulu he taimi ni. Takai mai mui, toʻo atu, laku atu ki heʻene tautuaʻā, fika 17 na. Feinga fika 17 ke ne lele mai kae taliʻi pē ʻo tuku hifo ki lalo he mita ʻe 10. Tautea he fakamaau ia e timi ko ia ʻa e Papeliane. Tepi fakavave pē Ngahau Siliva, fika 12, lele mai fika 12 taimi ni, hao mai e taimi ni. Na tuku tataʻo e taimi ni, ʻo mai pē mita 22, mita 5, ʻo tataʻo ʻi he loto kolo. Tataʻo e Ngahau Siliva, 5, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu fakahū. Toe hū pea mo e tolopu, 7. 7 ki he 5. 7 ki he 5. Kuata fainolo hono ua ʻa e fānau tangata, ʻa e tangata ʻi he Division 2, kalasi 2. Kick off mai ʻa e Ngahau Siliva, hapoʻi atu pē ia ʻe he Papeliane, vahaʻa ko ia ʻe 22 pea mo e 10. 10 pea mo e 2, kae taliʻi ai ʻo homo e pulu ia ʻalu ki he laine ʻauti. ʻI he fakamaau ki heʻenau sikalamu. Vahaʻa ko ia ʻo e 10 pea mo e 22 ko ia ʻa e Papeliane. Pulu ʻa e Ngahau Siliva. Fakafoa mita ʻe 5 ki he laine ʻauti fakahihifo. Fokotuʻutuʻu foʻou ai e sikalamu. Tautea free kick ia ʻe fakamaau ia ai ʻa e Papeliane. Tepi fakavave pē fika 10 ia ko ia ʻa e Ngahau Siliva. Lele ia atu. Taimi ni tuku mai ki heʻene fika 17, taliʻi ia, tuku ki lalo ʻi he mita ko ia ʻe 10. Toe tautea ʻe fakamaau ia Papeliane, ko e ʻikai ke nau holomui ʻaki ʻa e mita ʻe 10. Tepi ai ʻa e Ngahau Siliva ia, ʻe fakavave, tuku atu ki heʻenau fika 21. Kei lele pē ʻenau fika 21 taimi ni kae taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo, mita 10 ki he laine tataʻo. Feinga atu e fika 17, toʻo mai e pulu he taimi ni. Kamata ke ne laku kae ne toe ʻohofi atu pē ʻe ia. ʻAi taliʻi pē ʻo tuku hifo ki lalo kae homo mai e pulu ia. ʻI hono taliʻi ko ia, knock on ai, pea te nau sikalamu ai. Fakafoa ʻene mita ʻe 7 ki he laine tataʻo ko ia ʻa e Papeliane, pulu ʻa e Papeliane. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu he haafe e pulu he taimi ni, ka kuo ʻasi mai e pulu ia ʻi he Ngahau Siliva. Tautea free kick ai ʻe he fakamaau ia ʻa e Ngahau Siliva. Tepi fakavave pē ʻa e Papeliane, fika 17. Laku atu ki loto he taimi ni. Ki heʻenau fika 10, ʻaka fakatō mai ʻenau fika 10. Haʻu ai ʻenau, ʻa e pulu ia. Tō toʻo hake ia ʻe he ngaahi siliva, he vahaʻa ko ia ʻa e mita 10 pea mo e halfway. Lele mai pea mei ai, ko ʻenau fika 12, kakalo atu. ʻO atu ʻenau fika 12, ʻo fika 22, ʻova atu ʻenau fika 22 he taimi ni ʻi he mita 22 ka kuo ʻasi mai, maʻu mai ʻe he Papeliane ia e pulu. Haʻu pea mo ia, tuʻu hifo ofi mai ki he mita ko ia ʻe 22. ʻOku pehē naʻe knock on ia ʻe Papeliane ʻi he fakamaau. Mālōlō ia e vaʻinga ko ia. Taki ʻe Ngahau Siliva ko e 7 ki he 5 ʻa Papeliane. Ko e fika vouti tax ko ia ʻa Papeliane, ko e 1098. 1098, pea ko e vouti mo e tingi pea mei muli, 797, 1098. Ko e Ngahau Siliva, Ngahau Siliva ko e 1085, 1085, vouti mo e tingi mei tuʻapuleʻanga ko e 797, 1085. Kei taki ʻa e Ngahau Siliva ko e 7 ki he 5 ʻa e Papeliane. Ko e kuata fainolo eni hono ua ʻa e kalasi ua. Tolopo atu e Ngahau Siliva he taimi ni, kick off atu, hamu mai pē ia ʻe he Papeliane. Lele mai he taimi ni vahaʻa ko ia ʻo e mita 22 mo e mita 10, tali ʻo hifo ki lalo ai. Feinga atu e Papeliane ke ruck mai e pulu kae tautea ʻe fakamaau ia ʻa e Papeliane. Hemi fakavave pē Ngahau Siliva, fika 17, laku atu ki he fika 11, tāmaki ko ʻIaka, tolopo fakatotolo mai fika 11, nau tuku tatau atu ki ai ka kuo toʻo, kamata toʻo hake ʻe he Papeliane kae toe homo e pulu ia ki muʻa ʻo ʻalu atu ai pē ia ʻo mate ki he laini mate. ʻA ia ʻe foki mai ke tolopo 25, tolopo 25 mai ʻa e Papeliane, tō e pulu ia. Maʻu mai ia ʻe he Ngahau Siliva, lele mai he taimi ni. Haʻu mai ki he mita 10 ko e Papeliane he taimi ni. Laku atu ki heʻenau fika 17, kei lele pē ʻenau fika 17, aʻu mai, ʻova mai he mita 22, tuku atu ki heʻene fika 8, fika 9, aʻu atu pē ki heʻenau kapakau tafaʻaki ko ē, aʻu hake pē ki he laine tataʻo. Tataʻo ai ʻa e Ngahau Siliva. Tataʻo ia hono ua ʻa e Ngahau Siliva, toe ʻalu atu ʻenau kai ʻo 12. 12 e Ngahau Siliva, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu fakahū. Kei tuʻu mai pē kai ko e 12. 12 Ngahau Siliva. 12 ki he 5 ʻa e timi ko e Papeliane. 12 ki he 5. Kick off atu e Ngahau Siliva, hapuʻi mai pē he Papeliane pea mei he mita 22, laku atu ki loto. Pau ki heʻenau fika 12. Mata lele fakapapae atu ʻenau fika 12 ki he tafaʻaki ko ia ki fakahahake. ʻE toe foki mai pē ʻa e, toe ʻai mai ʻa e kiʻi ʻaka fakatō he taimi ni. Tō e pulu ʻo teka mai ʻo fai ki he halfway, toʻo lele pē Ngahau Siliva. Paasi mai ki heʻenau fika 12. Toe kiʻi ʻaka fakatotolo mai ʻenau fika 12, nau tolu tō mai e pulu he taimi ni, vahaʻa ko ia ʻe 22 pea mo e mita 5. Toe kiʻi sokaʻi atu ia, aʻu atu ki he laine tataʻo. Kae ruck tokoto atu e kapakau ia ʻa e Papeliane ai ʻo pehē ʻe 25ʻi. Ka ʻoku pehē he fakamaau ia naʻe fakafaingataʻaʻia ʻi he kapakau ia ʻa e Papeliane, he kapakau ko ia ʻa e Ngahau Siliva. Foaki ai e tautea tataʻo ia ki he Ngahau Siliva, ʻalu hake ai honau kai ʻo nautolu ia ʻo 19. 19 ki he 5 pē, kei 5 pē Papeliane. Foki mai ki he halfway ke tolopu kick off mai pea mei ai ʻa e Ngahau Siliva. 19 Ngahau Siliva, ʻe 5 e timi ʻa Papeliane. Ko e kuata fainolo hono ua eni kalasi ua. Tolopo mai ʻa e Ngahau Siliva. Hapo lelei pē fika 20 ko ia ʻa e Papeliani, laku atu ki mui ki heʻenau fika valu. Hū hangatonu mai ʻenau fika valu he taimi ni kae taliʻi pē ia tuku hifo ki lalo ʻi he mita ko ia ʻe 22. Toe tuʻu hake pē he taimi ni pea ʻoku nau kei hau homo e pulu ia mai he Ngahau Siliva, ka ʻoku tautea he fakamaau ia e Ngahau Siliva. Tautea eni ʻi he mita ʻe 22 ko ia ʻa e Papeliani. Tepi fakavave pē Papeliani ia, laku atu he taimi ni ki heʻenau fika ono. Hū hangatonu mai ʻenau fika ono, kae taliʻi pē ia tuku hifo ki lalo, vahaʻa ko ia 10 mo e 22. Feinga atu e Papeliani ke ruck mai e pulu ka kuo ʻasi mai mo e fika 14 ko ia ʻa e Ngahau Siliva. ʻE kiʻi lele fakapapae mai e tafaʻaki ko eni, teʻeki ai ke ne taliʻi, teʻeki ai ʻikai pē ke tō, ke lele pē fika 14, toe kiʻi offload mai ki he fika 16, aʻu mai ki he kapakau fika 12 ko e tafaʻaki ko eni. Lele mai kapakau he taimi ni, ka ʻoku ne toe kiʻi tami atu e saiti ʻo foki atu, toe fakafoki atu ki loto ki he fika 19. Tokoto atu ai pē fika 19 ko e Ngahau Siliva ʻi he laine tataʻo. Toe tataʻo e Ngahau Siliva. Ala ke honau kai 24. 24, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu fakahū. Mālō, haʻu pē ka pau fotongi heni. Tolopu eni, ʻalu atu. Maʻu he hangatonu ke aʻu ki he kolo. ʻE tuʻu maʻu pē kai ai. 24 ki he 5, nau foki mai ki he halfway. Tolo kick off atu pē mei ai ʻa e Ngahau Siliva. Kick off atu. ʻA mālō, hapoʻi mai ia e fika 3 ko ia e Papeliani. Vahaʻa ko ia e mita 10 pea mo e mita 22. Tuku hifo ai ki lalo. Ofi mai eni ki he laine ʻauti fakahihifo. Feinga mai e Papeliani ke ruck e pulu, paasi atu ki heʻenau fika 14. Lele fakapapae atu mei he fika 14, ʻa eni ki he foʻi ʻakapaasi ʻa e fika 14 ki heʻenau kapakau. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe he fika 4 kae homo e pulu ki muʻa. ʻAsi mai ia pea mo e Ngahau Siliva he taimi ni. Laku mai. Laku mai pea mei he fika 10 ki he fika 23, kae ʻikai ke maʻu lelei he fika 23, kae knock on, knock on he fika 23. Ngahau Siliva pea te nau sikalamu ai pulu ʻa e Papeliani. Sikalamu ko eni he mita ʻe 22 ko ia ʻa e Papeliani. Mālō. ʻI taʻofi ai ʻe he fakamaau ʻa e taimi. ʻE tokanga ki he fika 4 ko ia ʻa e Papeliani. ʻO eni ʻoku fetongi atu ai pē fika 4 ia ʻa e Papeliani ki tuʻa. Toe ʻi he fakamaau ke toe fokotuʻutuʻu foʻou ʻa e sikalamu. Hū e sikalamu he taimi ni, lī atu e hafe, takai mai mui. Tō e pulu, takai, kamata feinga takai mai tafaʻaki blindside. ʻE taliʻi pē ia ai, toe fakafoki atu ki loto ki he fika 14, maʻu e fika 14, hangatonu atu he taimi ni kae taliʻi pē ia, puke tuʻu pē mo e pulu he taimi ni, mono atu ki he fika 12, paasi atu fika 12 ki he fika 18, ʻaka fakatotolo atu fika 18, kae taaʻi mai e taha e kau vaʻinga ko ia ʻa e fika 14 ko ia ʻa e Papeliani ʻo knock on ia ai. Pea mo e hisi fakalolongo ai pea fakamaau ko ʻene lava kakato ia ʻa e kuata fainolo hono ua. Ko ia kalasi ua ko ikuna pē ʻa e Ngahau Siliva. 24 ʻi he 5 ʻa e Papeliani. Lava e kuata fainolo hono ua, puka ai he timi ʻa e Ngahau Siliva, nau sea ki he semi fainolo ko ia ʻapongipongi. Ka ko e tau kuata fainolo fika tolu eni. ʻI he vahaʻa ko ia e timi ʻa Liahona Old Boys mo e Toloa Old Boys. Maluʻi mai Toloa ʻa e vahaʻa tafaʻaki fakatonga, ʻe maluʻi mai Liahona tafaʻaki fakatokelau. Kick off atu ʻa Toloa, ʻosi maʻu e ongo timi ʻi loto, teuteu pē eni ke kamata e vaʻinga ko eni. ʻA ia ko e vaʻinga eni fika 3 mo e fika 6. Ko e vaʻinga ko eni ʻe ua naʻe ʻosi Kamata ko e fika ʻuluaki mo e fika ua naʻe kei mālohi lōua pē. Fika tolu ʻa Liahona, fika ono ʻa Toloa. Kick off atu. Maʻu mai ʻe Liahona. Maʻu mai mita ʻe 2. Tolo atu kia Nelanaʻa. Kiʻi taimi pē ʻa Liahona. Nau kiʻi tolo mai ki tuʻa ki heʻenau fika nima. Kia ʻElone. Pī atu kia Paula. Kei puke pē Liahona e pulu. Nau feinga mai ke ʻuluaki e pulu ki tuʻa. Tolo atu ʻe ʻElone ki tuʻa. Foki mai, hū mai e senitā ko eni ʻa Liahona. Hangatonu mai ʻova mai he mita ʻe 22. Kei feinga atu ʻa Toloa ke puke hifo. Kau feinga pē ʻo tuku hifo ki lalo. Kae ʻuluaki ʻa Liahona. Tolo mai Liahona ki tuʻa kia Nelanaʻa. Hū hangatonu mai Nela. Hui mai Nela e toko tolu ko eni. Talia tō ki lalo. Kei ʻuluaki pē Liahona e pulu. Tukuange atu kia Paula Moli. Hū hangatonu mai Paula. Hui mai e toko ua ko eni. Kei fute pē, kei puke pē Toloa. Kei tuku hifo ʻi lalo kau tautea he fakamaau ia e timi ko ia ʻa Toloa. Meimei ko e mita ʻe 10 pea mo e halfway. Tautea e timi ko ena ʻa Toloa. Ko e tali ki ʻolunga pea ko e ʻaka tautea Liahona. Pe ko ʻenau, ʻoku ou tui pē ko e ʻaka laine. ʻAka ʻa Liahona ki tuʻa ko Nelanaʻa te ne fai ʻaka. ʻAka ʻauti eni ki he laine ʻauti fakahahake. Pea ngalingali ʻoku maʻu pē ʻikai ke ʻauti e foʻi pulu ko eni kae toki tali ʻe Liahona ʻo toki ʻauti. Pulu ʻa Liahona. Pea ʻoku lī ʻauti fakavavevave mai Liahona ia. Kau tuʻutuʻuni mai fakamaau ke nau foki ke toe fakahoko lelei e lī ʻauti ko eni. Kae pulu ia ʻa Liahona. Teuteu ke faʻu e laine ʻauti. Unu mai e ongo timi ki loto. Teuteu eni ke fakahoko e lī ʻauti. Tolo mai Liahona. Maʻu lelei pē ia. ʻIkai ke maʻu lelei Liahona. Tepi atu ʻe Toloa. Foki mai Toloa mo e foʻi pulu. Laku mai Toloa he taimi ni. Hū mai Toloa, hao mai. Nau kiʻi ʻaka fakatō mai nautolu ia. ʻO maʻu ʻe Liahona. ʻO foki mai Liahona ki heʻenau fika hiva. Hū hangatonu e fika hiva. ʻAlu atu ki he tafaʻaki ko ē, ki he tafaʻaki fakahahake. Hū hangatonu hake ai ʻa Liahona ia. ʻAlu atu ki heʻenau fika 12. Feinga atu ki loto ki he laine taʻotaʻo. Maʻu atu ai ʻo kei fute pē. ʻE ʻalu atu ki he laine taʻotaʻo. Mole mai pulu ki Toloa. Laku mai Toloa ia he taimi ni. Laku mai timi ʻa Toloa. ʻAka fakatō mai timi ʻa Toloa ki mui, nau tuku taufetuli mai. Nau taufetuli mai ki mui ko ʻElone eni maʻu atu e pulu. Foki mai mo e pulu. Tō ai ki lalo. ʻuluaki mai Liahona e pulu he taimi ni. Foki mai mo Toloa. Maʻu ʻe Toloa e pulu. Foki mai fika 10 ʻa Toloa. Tautea ia he fakamaau ia e timi ʻa Liahona. Ko hono taaʻi e pulu ki muʻa. Ko e tautea ko eni he vahaʻa e halfway, mita ʻe 10 ko ia ʻa e konga kelekele ko ia ʻa Liahona. Mālie ʻaupito e vaʻinga ko eni hono fetukuaki. ʻAlu pē mei ai ki he laine taʻotaʻo, toe fakafoki mai ʻe Toloa mei ai. Ko e pulu eni ʻa Toloa. Ngalingali pē te nau ʻaka ki tuʻa. Tepi pē ʻa Toloa ia. Tepi ʻa Toloa. Laku mai ki heʻenau fika ono. Ka ʻoku toe ifi mai fakamaau ke nau tepi mei he maaka. ʻOku ʻi ai e fakamaau tokoni eni ʻoku aʻu mai ki he fakamaau ki loto, ko e meʻa ʻoku ne hanga fakahaaʻi mai. Mahalo ʻe ʻi ai ha meʻa naʻe hoko he tafaʻaki laine ʻauti fakahahake. Pea ko ia ʻoku tuʻutuʻuni fakamaau, ko e fusi ʻe Palani, pea ʻoku ou tui fai e tautea, ʻo foki mai e tautea ia, fakahoko ia ʻi he tautea ia ʻe nautolu ʻa Toloa. Tautea ʻa Toloa, foki mai Liahona fai e tautea ko eni he mita ʻe 22, pea mo e laine tataʻo ko eni ʻa e timi ko ia ʻa Toloa Old Boys. Ngali ʻaka pē ʻa Nela ki tuʻa, ʻaka laine pē ki tuʻa, nau feinga laine ʻauti eni. ʻAuti ko eni mita ʻe 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻa e Toloa Old Boys. Teuteu eni ke lī e laine ʻauti ki loto. Hū atu e ongo timi, kei teuteu eni ke lī e pulu ki loto. Faʻu mai Liahona ʻenau laine ʻauti. Puna hake pē Liahona maʻu lelei ka ʻoku ifi atu e fakamaau ia. Naʻe ʻikai ke hangatonu e lī ko eni. Pea ko ia ai te nau sikalamu, kae pulu ʻa Toloa. Ko e fuofua sikalamu eni e vaʻinga ko eni he ʻaho ni. Timi ʻa Toloa ko ʻenau sikalamu ia ʻanautolu. Fuofua sikalamu eni. Hū e ongo timi, teuteu ke faʻu sikalamu. Na hū atu ki loto. Teuteu ke paini e sikalamu. Kae lī ʻe Toloa ka ʻoku toe ifi fakamaau ke toe faʻu foʻou pē sikalamu. Teuteu ke toe faʻu foʻou e sikalamu ko eni. ʻAmanaki eni ke lī ʻe Toloa ki loto e pulu. Ka ʻoku free kick ʻa Toloa ia. ʻUluaki teke ʻa Liahona ʻoku teʻeki ke fakahoko. Fekau ke fakafoki mai ki he maaka. Ke tepi mei he maaka. ko ia. Tepi mai ʻa Toloa he taimi ni. Laku mai ʻa Toloa. Laku mai nautolu ki heʻenau senitā, ʻaka fakatō ki mui. Ka ko ia ʻoku nau fehuʻi ki he foʻi pulu. Maʻu ʻe Liahona he taimi ni foʻi pulu, ka ʻoku ʻaka tauteaʻi fakamaau ia ʻa e timi ʻa Liahona. Tepi mai ʻa Toloa. Tepi mai ʻa Toloa, laku mai nautolu ia. Tau tō e pulu ki mui. Tau toe foki ki mui. Feinga mai ʻa Toloa ke nau lele mai fika fā. Taliʻi lelei atu pē he timi ʻa Liahona. Vahaʻa ko eni halfway, ka ʻoku tauteaʻi fakamaau ʻa Liahona. ʻIkai ke nau roll over. Tepi ʻa Toloa ia. Laku ʻa Toloa he taimi ni. Laku mai e timi ʻa Toloa ia, ka ʻoku toe tauteaʻi pē fakamaau ia e timi ko ia ʻa Liahona. Fakafoki ki mui. Fika 6 eni ʻa Toloa, ʻamanaki ke ne tepi ia e foʻi pulu. Tepi pē ʻo nau laku. Laku atu ki heʻenau fesi. Tolo atu ki heʻenau sekeni. ʻAlu ʻa Toloa ki tuʻa, ke tafaʻaki fakahahake. Nau kei lakolako pē, ʻaka fakatō ʻenau sekeni ʻanautolu, nau taupito leva ki mui ki he foʻi pulu. Pea ʻoku maʻu ʻe Toloa e pulu. Homo e pulu, maʻu hake pē ʻo offload mai ki he tokotaha ʻa Toloa ko eni, hangatonu mai ki he loto kolo. Tataʻo ia he loto kolo. Fuofua tataʻo ia e vaʻinga ko eni he ʻaho ni. Tataʻo e timi ko ia ʻa Toloa. ʻAlu hake honau kai ʻo 5 ki he 0. 5 Toloa, toe ʻaka fakahū. Hū e ʻaka, 7 ki he 0. 7 ʻa Toloa, 0 e timi ʻa Liahona. ʻAmanaki ke kick off mai e timi ko eni ʻa Toloa. Pea ʻoku ʻi ai e fetongi atu ʻa Liahona ki loto. Ko ia ko e kick off eni, ʻamanaki kick off atu e timi ko eni ʻa Toloa. Kei mālie foki e vaʻinga ko eni, ko e toki kamata pē eni, mahalo kuo ʻosi e miniti ʻe 3, miniti ʻe 4, kick off atu ʻa Toloa. Maʻu, ʻikai ke maʻu lelei Liahona ka homo e pulu ki muʻa. Tō e pulu ia ʻalu ki muʻa, pea ʻo ʻauti, lī ʻauti ia e timi ko eni ʻa Toloa. Ko ia laine ʻauti ʻa Toloa, ʻamanaki nau tuʻutuʻuni he fakamaau ke nau sikalamu. Feinga ko e noko eni ko eni ʻa Liahona. Pulu ia ʻa Toloa. ʻI hafe siʻisiʻi ʻaupito ʻa Toloa. ʻAmanaki ke ne lī e pulu ki loto. Paini sikalamu. Teuteu ke hū sikalamu. Lī mai. Teke mai ʻa Liahona. Kau maʻu pē Toloa e pulu. ʻOsi e taimi. ʻOsi e taimi tuʻu ʻuluaki. Lolotonga laku atu ʻa Toloa. Lī ki tuʻa. Maʻu heʻenau kapakau. Toe foki mai ki loto. Foki mai kapakau ki loto. Ka toe fakafoki mai ʻe ia. Maʻu e pulu ʻe Liahona. Foki hake ʻa Liahona ia. Ka ʻoku tuʻutuʻuni fakamaau ke mālōlō. Naʻe noko eni e pulu pea ʻoku nau kiʻi mālōlō ai. Kei taki ʻa Toloa ko e 7 ʻi he 0. Ko e fika teki mo e vouti ko ia ʻa Toloa Old Boys ko e 1078. 1078. Teki mo e tiki pē mei tuʻapuleʻanga. Ko e 797, 1078. Ko e Liahona Old Boys, Liahona Old Boys, fika vouti. Teki 1087, 1087. Teki mo e tiki mei tuʻapuleʻanga ko e 797, 1087. ʻAmanaki eni tuʻu hono ua eni, teuteu atu eni ki he vaʻinga fakaʻosi ko ia he vahaʻa timi ko eni, pe ko hai ia ʻe puka hano sea ke ʻalu ki he semifainolo ʻi he ʻaho ko ia ʻapongipongi, ki he paʻanga ʻe 6,000 ko eni ʻa e kalasi ua. Kick off ʻa Liahona, Nelanaʻa eni teuteu ke ne ʻaka atu e pulu. ʻAka māʻolunga ʻaupito ʻalu ki mui, ʻalu atu maʻu ʻe Toloa mei mui mei heʻenau veilaine tatau. Lele ʻaki mai e pulu. Taliʻi lele atu pē Liahona. Tō ki lalo, feinga Liahona ke toʻo e pulu. Ka ʻoku maʻu pē Toloa. Tautea he fakamaau ia Liahona. Tautea ko eni tepi mai ʻa Toloa ia ai. Laku mai ʻa Toloa. Laku mai nautolu, lele mai he veʻe mita 10 he taimi ni. Kei māmālie pē laku mai ʻa Toloa. Hū hangatonu mai e tokotaha Toloa ko eni, ka ʻoku taliʻi lele atu ia. Feinga Liahona ke toʻo e pulu. Ka ʻoku tautea he fakamaau ia e timi ʻa Liahona. Nau fakafaingataʻaʻia e pulu. Fakafoki mai ke nau tepi mai he feituʻu ko eni ʻoku maaka atu e fakamaau. Tepi mai ʻa Toloa he taimi ni. Fika 3. Laku nautolu ki tuʻa. Nau feinga ke laku mai. Puke mai ʻe Liahona e fika 2 ko eni ʻa Toloa. Kei tolo pē ʻa Toloa ki tuʻa. Laku mai ki heʻenau kapakau he taimi ni. Fika 4 eni. Lele mai fika 4. Kiʻi hū mai ki loto, hao mai. Ka Ka puke mai Toloa, puke mai Liahona. Feingaʻi ke puke pulu. Feinga mai Liahona, ka ʻoku kei maʻu pē Toloa e pulu. Fika 3 eni ne hū atu hangatonu ia. Kei puke mai pē Liahona. Feinga mai Liahona ke toʻo e pulu. Ka ʻoku toe tautea ʻe he fakamaau ia Liahona. Ko ʻenau feinga nautolu ke vaʻingaʻi e pulu ʻi lalo. Pea ko ia ʻoku foaki e tautea ko eni maʻa Toloa. Tautea ko eni he veʻe vahaʻa mita 22 mo e laini tataʻo ko eni ʻa Liahona. Ka ʻoku faingamālie ʻa Toloa, tepi ʻa Toloa he taimi ni. Laku nautolu ki heʻenau fesi. Tepi mai fesi ki tuʻa ki heʻenau fika 8. Homo e pulu ki mui. ʻE he fakamaau naʻe homo pē ki mui. Toe laku mai nautolu ki heʻenau fika 6. Laku mai heʻenau fika 6, hū mai fika 6. Meimei hao fika 6. Ka ʻoku ʻalu pē fika 6, tō pē fika 6, pea ko e tuʻu pē ia ʻo ʻalu mo e pulu ʻo tataʻo. Pehē fakamaau naʻa ne tuʻu pē ia, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne toe taliʻi ia, toe faingamālie pē ke toe tuʻu ʻo ʻalu ʻo tataʻo. ʻAlu hake e kai ʻo Toloa ʻo 12. Mo e ʻaka ko eni ʻo hū ʻo 14 ki he 0. 14 Toloa, kei 0 pē timi ko eni ʻa Liahona Old Boys. Mālie ʻaupito e anga e ʻalu e vaʻinga ko eni. ʻAka foki ko eni kick off mai ʻa Toloa. Ko e ʻuhinga naʻa nau tataʻo kinautolu. 14 Toloa, ki he 0 pē ʻa e Liahona Old Boys. Teitei kick off mai ʻa Toloa. ʻAka mai ʻa Toloa he taimi ni. ʻAka lahi ena Toloa, ʻalu ʻaupito ki mui e foʻi pulu. Maʻu mai ia pē mei he sekeni ko eni ʻa Liahona, tolo atu ki tuʻa. Ka ʻoku homo e pulu ia mei ʻAlomoi. Maʻu ia ʻe Toloa, fakafoki mai ia ko e pulu ʻa Toloa. Ko ia ko e pulu eni ʻa Toloa. Timi ena ʻa Toloa ʻoku ne ʻamanaki ke lī e sikalamu ko eni. Ko e ʻuhinga ko e noko eni ko eni timi ʻa Liahona. Ngalingali ʻoku ongoʻi ʻe Toloa ko ʻenau ngali ʻalu nautolu ki he semifinal. Kei hū e sikalamu, lī mai ʻa Toloa. Teke mai ʻe Toloa e pulu ko eni, maʻu pē Toloa. Fakafoki mai ki heʻenau fesi, lī mai ki heʻenau sekeni. Hū mai ki loto, fakafoki mai ki heʻenau tafaʻaki ko eni fakahihifo. Hū hangatonu mai. Toʻo mai pē Toloa, kei maʻu pē Toloa. Kei laku mai Toloa. Feinga mai Liahona ke nau puke atu. Ka ʻoku kei maʻu pē Toloa e pulu ko eni, nau laki mai, tuku mai ki tuʻa. Laku mai ki heʻenau sekeni. Tuku atu ki heʻenau senitā. Senitā hū hangatonu hake ki loto. Kei maʻu pē Toloa, kakala mai pē ʻa Toloa, ne kei puke pē pulu ko eni. Kei maʻu pē he timi ʻa Toloa. Feinga mai Liahona ke nau toʻo e pulu, ka ʻoku kei maʻu pē Toloa. Laku mai Toloa ia. Fika 2 eni ʻoku ʻi ai e foʻi pulu. Ne hū hangatonu atu. Feinga mai ka ʻoku ne lī mai ki tuʻa. ʻIkai ke ola lelei e lī ia, ʻalu e pulu ʻo tō ki tuʻa. Ka ko e te nau laine ʻauti ai. Ko e pulu ia ʻa Liahona. Ka ʻuhi naʻa ne lī ʻe ia e pulu ʻalu ki muʻa. Te nau sikalamu ai. Vahaʻa pē eni e laine tataʻo ʻa Liahona, pea mo e mita ʻe 22 pē he konga kelekele ko ē ʻa Liahona. Kei taki pē ʻa Toloa ko e 14 ki he 0. Toe pē foki ʻetau vaʻinga ʻe taha, ko ʻene ʻosi ʻa e kuata fainolo. Vaʻinga ko ē he vahaʻa ko ē ʻa Houmare ia, mo e timi ko ē ʻa Nukunuku mei he Matahangale ko e tau fakaʻosi e ʻaho ni. Ka ko e vaʻinga fika 3 eni, kei taki ʻa Toloa 14, 0 ʻa Liahona. Teuteu ke lī atu e pulu ki loto ʻe Liahona. Lī atu maʻu ʻe Liahona. Tuku atu ki heʻenau fesi. Ne lana ʻene ʻaka ia ki mui. Ka nau toki tau pē tuli atu ki mui. Feinga atu ke tuli atu ki tuʻa. Vave ʻaupito pē ʻalu ʻa Toloa maʻu e foʻi pulu. Feinga atu ʻa Liahona ka kuo ʻomai ʻaupito pē hono toʻo mai ʻe Toloa e pulu. Mei heʻenau veʻe laine mita 22. Takalo mai e tokotaha ko eni ʻa Toloa ko eni. Tali ka ʻoku tautea e fakamaau ʻa Liahona ko e tali ʻolunga. Ngalingali ʻoatu mo e kaati. Kaati engeenga. Tali māʻolunga. Ko ia. Tautea ia ʻa Liahona, ko e tēkolo māʻolunga, ʻamanaki ke laku mai ʻa Toloa e foʻi pulu ko eni, ngalingali ko e pulu fakaʻosi pē. Laku atu ʻa Toloa. Nau laku nautolu ki tuʻa. Hū atu ai ki heʻenau senitā, laku heʻenau sekeni. Hū mai ki he kapakau. Hū mai ki loto, feinga hū mai ki loto. Toe laku mai ʻa Toloa fakafoki mai ki loto ki heni. Hū mai ki heʻenau kapakau, tali lelei pē ʻo tō ki lalo, ʻuluaki mai ʻe Toloa e pulu, feinga mai Liahona ke nau toʻo. Ka ʻoku tautea ʻe he fakamaau ia ʻa Toloa, ʻo ne puke e pulu ʻi lalo, kae tukuange e pulu ke vaʻinga mai Liahona. Ko e pulu eni ʻa Liahona, kei taki foki ʻa Toloa he taimi ni ko e kai, ko e 14 ki he 0. Tepi pē ʻa Nela Naʻa. Ne ʻaka fakatō ki mui. Lele mai pē ʻo maʻu ʻe Nela. Toe tukuange mai ki heʻenau fika 3, ko ʻAlomoli eni. Ka ʻoku tali ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe ʻalu atu ʻo poupou atu ki ai. Toe tuʻu hake pē ʻa ʻAlomoli feinga mai ke ne maʻu e pulu. Ka ʻoku tautea ia, ko e ʻuhinga ko ʻene vaʻingaʻi e pulu ʻi lalo. Foki leva e pulu ia ko e pulu ia ʻa Toloa. Pulu eni ʻa Toloa, pea ko ia toe tukuange mai mo e tokotaha, toe toko nima pē ʻa Liahona, vaʻinga toko nima pē, toe tuli mai mo e kātinga mai mo ʻenau tokotaha. Pea ʻoku tauteaʻi ʻa Liahona, ʻaka Toloa ki tuʻa, ngalingali ko eni. ʻE aʻu pē ʻaka ko eni ʻo, ʻikai ke ʻauti ʻaka ko eni. Feinga mai Liahona ke toʻo e pulu, ʻaka pē ʻe Toloa. ʻIkai ke maʻu lelei Liahona, ʻoku ʻaka pē ʻa Toloa, naʻa ʻalu pē nautolu ʻo toʻo e pulu, kae homo e pulu ki muʻa. Homo e pulu ki muʻa, pulu ia ʻa Liahona. Meimei toe tataʻo ʻa Toloa ia ka homo ko e pulu. ʻIkai ke maʻu lelei ia he tokotaha vaʻinga ʻa Toloa, kapau naʻa ne maʻu lelei, ko e tataʻo ai pē he loto kolo. Ka ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku ou tui ko e lau sekoni pē, pea ʻosi e taimi ko eni vaʻinga ko eni. Mahino pē, ikuna e timi ko eni mei Vātākoula, nau ʻalu nautolu ki he semifinal ʻapongipongi. ʻOsi puka foki he timi ko eni ʻa e Ngahau Siliva, pehē foki ki he timi ko eni ʻa Ngahau Siliva naʻa nau ʻuluaki kamata ko eni quarter final mo e timi ʻa Lōtolu. Pea fika tolu atu pē mo e timi ko eni ʻa Toloa. Maʻu ʻe Liahona e pulu, nau lolotonga lako ke nau toe tafaʻaki paha. Tolo mai ki tuʻa. Feinga mai Liahona, ʻoku nau kei nofo mai pē heʻenau matanikolo. ʻOsi e taimi ka ʻoku kei maʻu pē ʻe Liahona e pulu. Tolo atu ki tuʻa. Ngalingali ko e ʻosi pē faingamālie. Feinga mai Liahona ka ʻoku tauteaʻi ʻa Liahona ko ʻenau vaʻinga e pulu ʻi lalo. Foki atu e pulu maʻa Toloa. Te kai fakamaau ke nau tepi mai mei he maaka ko eni fai ai e tautea. Pea kuo mahino e tau ko eni kuo maʻu ia ʻe Toloa. Hū hangatonu atu pē ʻa e tokotaha Toloa ko eni, ngalingali aʻu pē ki he laini tataʻo. Teʻeki fakapapau. Tukuange mai Toloa. Tataʻo atu pē, nau tataʻo fakaʻosi. Ko e tataʻo ʻa Toloa ai, ʻalu atu honau kai ʻo 19. 19 ki he 0, toe mo e ʻaka. Ka kuo mahino kuo ʻalu e timi ʻa Toloa ʻo semifinal ʻapongipongi. Ko e ongo timi fakaʻosi eni naʻe hū atu ki loto. Timi ko eni mei Hōmaleia, pea mo e timi ko ia ʻa Nukunuku. Te na fakaʻosi nai e tāpepa ko eni he semifinal ʻapongipongi. Ko e quarter final fakaʻosi ʻo e efiafi ni ko Hōmaleia pea mo Nukunuku. Maluʻi mai ʻe Nukunuku ia tafaʻaki fakatonga ki Taʻatelu, Hōmaleia tafaʻaki fakatokelau. Teunga ko ia Hōmaleia, talausese ʻuliʻuli, palani lanu mata, tapa lanu engeenga pea mo koula. Ko Nukunuku lanu ʻuliʻuli kae palani lanu pulū vaivai, tapa koula pea mo kulokula. Kick off atu ʻa Nukunuku he taimi ni. Hapoʻi mai pē ia ʻe Hōmaleia, vahaʻa ko ia e mita ʻe 22 pea mo ʻenau mita ʻe 5. Fika 14, lako atu ki kō he taimi ni. ʻAlu ki heʻenau fika 2, ʻalu ki heʻenau kapakau tafaʻaki ki kō, kae ʻikai ke maʻu lelei he kapakau, kae homo e pulu ia pea fakamaau naʻe tō pē ki mui, tukuange pē faingamālie ke toe lako mai ʻa Hōmaleia ia ki loto ni. Toe fakafoki atu pē ki he kapakau ki kō, kamata lele hake kapakau he taimi ni kae tali ia mei Nukunuku, homo e pulu ia ki muʻa, maʻu ʻe Nukunuku e pulu he taimi ni, tukuange faingamālie, faingamālie maʻa Nukunuku. Lako hake pē Nukunuku, hao hake pē ʻenau kapakau ʻanautolu ia ʻi he tamai laine vāke ʻo tataʻo ʻi he tuliki fuka. Tuliki fuka tokelau hake. Malaʻe tataʻo ai ʻa Nukunuku ka ʻoku pehē fakamaau laine ʻikai, naʻe ʻauti ia. Pea ʻoku te nau laine ʻauti ai, vahaʻa ko e mita ʻe 22 pea mo e mita ʻe 5 ko ia ʻa Hōmaleia, pulu ʻa Hōmaleia, lī atu e pulu he taimi ni, takai mai. Tō mai ki heʻenau tautoʻa, ʻaka fakatō mai ʻa Hōmaleia he taimi ni, haʻu e pulu ia tō mai ʻi he vahaʻa ko e mita 10 pea mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa Nukunuku. Tuli mai ki ai e kapakau ko ia ʻa Nukunuku, tō hake e pulu ka ʻoku tō fakataha hake pē pea mo hono taliʻi ia ʻe Hōmaleia. Tuku hifo ai ki lalo ka ʻoku tautea ai ʻe he fakamaau ia ʻa e timi ko ia ʻa Hōmaleia. Taʻofi pea mo e taimi. ʻOange pea mo e kaati engeenga fika 10 ko ia ʻa Hōmaleia. ʻI sin bin ʻi miniti ʻe 2 mai ia ki tuʻa. Fili ʻa Nukunuku ke nau ʻaka ʻauti. ʻAkahi mai ʻe Nukunuku ʻo ʻauti mai ki he laine ʻauti ko eni fakahihifo. Te nau laine ʻauti ai ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e halfway pea mo e mita 10 ko ia ʻa Hōmaleia. Laine ʻauti fakahihifo, pulu ʻa Nukunuku. Lī atu ki loto, ʻikai ke maʻu lelei ia ka ʻoku kolosi mai ʻa e fesi ʻa Nukunuku, kamata sokaʻi ʻa e pulu, kae toe maʻu pē ʻe Nukunuku ko eni, lako mai ki heʻenau half, ki heʻenau Kapakau ko ia ʻa e tafaʻaki, fakafoki atu ki heʻenau fika 12 kae tali ia pea mei he hū mai ia, homo e pulu ia ki muʻa, knock on ia e fika 12, pea te nau sikalamu ai. Sikalamu ai ʻi he vahaʻa ko ia e mita 10 pea mo e mita 22 ko ia ʻa Houmaleʻeia. Pulu ʻa Houmaleʻeia. Sikalamu ko eni fakafuofua ha mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Ko e kuata fainolo fakaʻosi ʻo e efiafi ni. Nukunuku, pea mo Houmaleʻeia. Tautea free kick ia ʻi he fakamaau ia Nukunuku. Teki fakavave pē hafe ko ia ʻa Houmaleʻeia. Lele mai mo e pulu he taimi ni. ʻAi eni ki ʻAkapakatō. Tō e pulu he taimi ni ʻo teka atu e mita 5. Mita 3, 2, 1, aʻu ki he laine tataʻo ka ʻoku aʻu atu ai e kapakau ia Nukunuku ʻo sokaʻi ʻakahi ia e pulu. ʻAlu e pulu ia mate. Toki ai e lipooti. Pea mei he fakamaau tokoni, fakamaau laine ko eni, laine ʻauti fakahihifo. Ki he fakamaau ko ia ʻi loto, pea ko ia ʻoku fakafoki mai ai ki he tautea, tautea ia ʻa Nukunuku ʻi he mita ʻe 10 ko ia ʻa Nukunuku. Teki fakavave pē Houmaleʻeia, laku atu he taimi ni, ʻenau fika 2, kamata kakalo ki he tafaʻaki ko tali ia Nukunuku, homo e pulu ia ki muʻa. ʻI he fakamaau, nau sikalamu ai. Vahaʻa ko ia e mita ʻe 10 pea mo e 22 ʻa Nukunuku. Fakafuofua ko e loto mālie pē eni ʻo e malaʻe. Pulu ʻa Nukunuku. Kei taki pē ʻa Nukunuku ʻi he timi 541 PCC. Ko e 941. Hoko mai ai e Sasalape. ʻO e taumuʻa he taimi ni, lī atu e hafe, takai mai mui ʻo toʻo, laku atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ki he senitā. ʻAlu atu pē ki he kapakau, kamata kakalo e kapakau, kae tali ia pea mei Houmaleʻeia ʻo homo e pulu ia. Homo e pulu, maʻu mai ʻe Houmaleʻeia, tuʻu ange faingamālie, faingamālie maʻa Houmaleʻeia. Ka kuo toe fakafoki mai pē ke nau sikalamu ʻi he knock on ko eni pea mei Nukunuku. Sikalamu ko eni ʻi he veʻe mita 10 ko ia ʻa Nukunuku, pulu ʻa Houmaleʻeia. Mita 10 nai pea mei he laine ʻauti fakahahake. Kuata fainolo fakaʻosi ia ʻo e efiafi ni. Pea ko e fainolo fakaʻosi pē ia ʻo e feʻauhi ʻi he ʻaho ni, ʻaho ni hono tolu ʻo e feʻauhi tokofitu Kolomotuʻa. Hū e sikalamu he taimi ni, ia te he hafe, takai mai ʻo toʻo hake ʻo lī mai ki heʻene fesi kae ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe he fesi ko eni ʻa Houmaleʻeia, homo e pulu ia. Pea te nau toe sikalamu ai ʻi he veʻe halfway eni, veʻe halfway. Tafaʻaki ko eni ʻa Nukunuku, pulu ʻa Nukunuku. Teʻeki pē ke ʻi ai ha kai. ʻI he ʻaho noa pē ko e konga ʻuluaki eni, kuata fainolo fakaʻosi eni. Kuata fainolo hono fā ʻa e kalasi ua. Hū e sikalamu, lī atu he hafe, takai mai ʻo toʻo mai, lī mai ki heʻene fesi, haʻu he taimi ni ki he fika 12. Haʻu mai ki he kapakau ko ē tafaʻaki ko ē ki heni. Kamata kakalo e kapakau, hangatonu ia atu kae taliʻi pē ia ʻo pukeʻi ai he halfway, toe offload mai ʻe ia ki heʻenau fika 13. Lele mai fika 13, ʻova mai halfway he taimi ni, toki hifo ia he mita ʻe 10 ko ia ʻa Houmaleʻeia. ʻAka fakatō ai hafe ko ia ʻa Nukunuku ki ʻolunga, taliʻi fakataha pē ia pea mei Houmaleʻeia pea mo hono taliʻi fefeka. Ka ʻoku kei ʻi he fakamaau ke nau sikalamu, ko e knock on ia ʻe Houmaleʻeia. He ko e ʻaka fakatō ko ia, taliʻi fakataha pē, ko hono hapoʻi fakataha pē ʻe Houmaleʻeia pea mo hono taliʻi. Kau ko ia tēkolo, ko homo ai pulu ki muʻa, knock on, pea te nau sikalamu ai. Taimi tatau, fetongi mai tokotaha e timi ko ia Houmaleʻeia ki tuʻa. Fetongi mai tokotaha he taimi ni. Toe fokotuʻutuʻu foʻou ʻa e sikalamu. Taimi tatau pē ʻoku kiʻi vave, ʻa ko ia e poʻuli, he efiafi poʻuli. Teu faiva, hū e sikalamu he taimi ni. ʻI he fakamaau ke toe fokotuʻutuʻu foʻou pē ʻa e sikalamu. Fakamahino pē mo e maaka. Tau vaʻinga. Hū e sikalamu. taimi ni. Lī atu e pulu he taimi ni, takai mai hafe ka ʻoku mālohi e teke mai ko ia ʻa Homalēʻia. ʻAki mai Homalēʻia ia pea mo e pulu he taimi ni. Laka mai ki heʻenau fika 14. ʻI kamata hū mai tafaʻaki ko eni ka toe foki atu pē ia. Hao atu fika 14 he taimi ni. Aʻu ki halfway. Aʻu mai ki he mita 10 ko ē he taimi ni. He taimi ni kei hao pē fika 14 he taimi ni. Aʻu ki he mita 22, toe hiki ʻe he pulu ki ʻolunga ki he mita 5. Aʻu atu ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo he loto kolo. ʻUluaki poini ia makai quarter final fakaʻosi ni. Tataʻo ai ʻa Homalēʻia. Tataʻo loto kolo 5. Teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu fakahū. 5. Ko e tolopu eni. Fakahū. Hū pē mo e tolopu. 7. 7 ai ʻa Homalēʻia ki he, kei halakai ʻa Nukunuku ko e mālōlō ia. Ko e fika vouti text ko ia ʻa Homalēʻia ko e 1082. 1082 Homalēʻia. Text mo e ting pē mei tuʻapuleʻanga 797 1082. Ko Nukunuku, vouti text ʻa Nukunuku ko e 1090, 1090, vouti mo e ting pē mei tuʻapuleʻanga ko e 797 1090. Mālōlō he taimi ni vaʻinga ko e quarter final fakaʻosi eni ʻo e efiafi ni. Nukunuku pea mo Homalēʻia. Kei taki ʻa Homalēʻia ko e 7, teʻeki ai ke hakai ʻo Nukunuku. Fakaongo atu ʻa e taimi, ko e konga fakaʻosi eni. Naʻa kiʻi fetongi ai, maluʻi mai Nukunuku e tafaʻaki fakatokelau. Homalēʻia e tafaʻaki fakatonga ki Sāʻanipelu. Kick off atu ʻa Homalēʻia. ʻAlu māʻolunga e pulu, hapo mai ia ʻe Nukunuku mei heʻenau mita ʻe 22. Vaʻinga, kamata mai vaʻinga mei ai. Lele hangatonu mai ʻenau fika 3, ka taliʻi pē tuʻu hifo ai he vahaʻa ko ia e mita 10 pea mo e mita ʻe 22. Toe tuʻu pē ia, toe lele mai ki muʻa, toe tuʻu hifo fakalelei he mita 10. Lako atu e tafaʻaki ko ia ki kō. Atu ki heʻenau senitā, atu ki heʻenau kapakau, hao hake ʻenau kapakau he tafaʻaki ko ia ki kō, ka taliʻi pē ia ʻe Homalēʻia ʻo hopo e pulu ia ki muʻa. Pea hifo e fakamaau ke nau kalamu ʻo e knock on ko ia ʻa Nukunuku. Taliʻi pē ʻa e kapakau ko ē ʻa Nukunuku ʻo hopo e pulu ki muʻa. Kalamu ko eni ʻa e vahaʻa mita 10 pea mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa Homalēʻia, pulu ʻa Homalēʻia, fakafuofua ha mita ʻe 5. Pea mei he laine ʻauti fakahahake. Taimi tatau pē ko e fetongi ʻe taha ki he timi ko ia ʻa Homalēʻia. Pea mo e fetongi ʻe taha ki he timi ko ia ʻa Nukunuku. Kei kakato pē ʻa e ongo faʻahila ʻi loto, toko fitu, teʻeki ai ke ʻi ai ha timi ʻe kaati engaenga toko taha ki tuʻa, kei kakato pē, tauʻaki toko fitu pē he taimi ni. Fokotuʻutuʻu e kalamu. Takai mai hafe he taimi ni, toʻo mai pulu, lako mai, lako mai ʻa Homalēʻia he taimi ni. Aʻu mai ki heʻenau kapakau ko ē tafaʻaki ko ē ki heni. ʻE kiʻi tōtō pē he taimi ni, langaʻi mai he taimi ni, kae taliʻi pē ia Nukunuku. ʻI he toe fakafoki atu ki he fika 10. Feinga atu ʻa Homalēʻia ke ʻuluaki mai pulu he taimi ni. Kei maʻu pē Homalēʻia, lako atu he taimi ni ki heʻenau fesi. Toe kiʻi kakalo fesi ka toe hū mai pē ki loto kae taliʻi lelei pē Nukunuku, tuku hifo ki lalo ʻi he veʻe mita ʻe 22, takai atu hafe ʻo toʻo. Lako atu ki kō ki he tafaʻaki ki kō ki he sekeni, aʻu atu ki he kapakau ko ia Homalēʻia. Hao hake ʻa e kapakau kei toe fakafoki mai ki he fika 13. Feinga atu fika 13 he taimi ni ʻi he vahaʻa eni ʻo e mita 10 ki halfway. Ka kuo tautea ʻe he fakamaau ia ʻa Homalēʻia. Tautea ʻe he fakamaau Homalēʻia ko e puke e pulu. Toe fakavave pē ʻa Nukunuku he taimi ni. Lele atu he taimi ni. Kei hao atu pē ʻa Nukunuku. Kae hopo e pulu ki muʻa, maʻu ia ʻe Homalēʻia. Hao mai ʻa Homalēʻia ʻi muʻa he taimi ni. Paasi atu ki heʻenau kapakau, ʻaki, ʻaka fakatō ʻenau kapakau, tō e pulu he taimi ni, teka atu, ofi atu ki he mita 22 ko ē ʻa Nukunuku. Toʻo mai ʻe he kapakau ko ē ʻa Nukunuku he taimi ni ka kuo vave pē pea mo hono taliʻi ai ʻo tuku hifo ki lalo. Hifo e fakamaau ke fakafoki mai ʻa e vaʻinga ki heʻene kiʻi fōueti pē naʻe paasi muʻa ai. Paʻasi ko ia ʻa e fesi ʻa Houpaleʻia ki heʻenau kapakau ko ē tafaʻaki ko, pāmu ai ia. Fakafoki mai ki ai ki heʻenau kalamu kae pulu ʻa Nukunuku. Vahaʻa ʻo e mita 10 pea mo e mita 22 ko ia ʻa Houpaleʻia. Mita ʻe 5 mei he laine ʻauti ko ia fakahahake ki kō. Taimi tatau pē kuo aʻu leva mo e fakapoʻuli kau poʻuli mai. Fakapoʻuli mai ki he Teufaiva. Ka ko e hā mo miniti pē mei heni kuo kakato e vaʻinga ko eni, kuo tafai mau fakaʻosi ko eni. ʻApongipongi ko e ʻaho fakaʻosi ia feʻauhi, ʻapongipongi ko e manatu atu ai pē, ko e fakafola hangatonu pē, 88.1 FM Leʻo ʻo Tonga, kae kehe, lī pulu ko ia, mole ia, maʻu ia ʻe Houpaleʻia. Lele mai mo Houpaleʻia, taimi ni ʻova mai halfway, vahaʻa halfway mo e 10 ko ia ʻa Nukunuku, laku mai ia mo Houpaleʻia, haʻu ki heʻenau fika 9, haʻu ki heʻenau fika 11 taimi ni. Lele haʻu ki heʻenau kapakau fika 3, na toho hāmani mai, tapai laine ko ē, kapakau ko ē Houpaleʻia, pea mo e kapakau ko ē ʻa Nukunuku, toe tātā ʻalo mai ʻa e kapakau ia Houpaleʻia, hangē pē mai ia, ka toki sio, see you later. ʻIkai ke toe maʻu, aʻu ai pē ia ki he laine pataʻo. ʻO tataʻo. Tataʻo ia. Ka ko e mālie foʻi tataʻo ko eni ia, teʻeki ke tataʻo e kapakau ia Houpaleʻia ia he loto kolo ke faingofua e tolo fuka, toe takai hake ia ia ʻalu ki he tuliki fuka ko ia. Tafaʻaki tokelau hake ʻo toki tuku hifo ai e foʻi pulu ai. Tataʻo ai ʻa Houpaleʻia, toe taha hake e kai ʻo Houpaleʻia ʻo 12. 12 e kai ʻo Houpaleʻia. Toe e tolo fuka hū. Takai atu pē kapakau ia, ʻikai ke tataʻo loto kolo. ʻAi, ke vave ke ʻalu pē ia ki he tuliki fuka. ʻO e tolo fuka mai taimi ni. ʻIkai ke hū e tolo fuka. Tuʻu maʻu e pē kai ai. 12 Houpaleʻia. Teʻeki ai ke ʻi ai ha kai ke poini ʻo Nukunuku. Tātāʻi ʻene taimi ʻi he konga hono ua ko eni he kuota fainolo fakaʻosi ko ia ʻa e kalasi ua. Ko e vaʻinga fakaʻosi eni he efiafi ni. Kick off atu ʻa Houpaleʻia, hapo mai pē ia Nukunuku ʻi heʻenau mita ʻe 10, paasi atu ki heʻenau fika 13, leleʻi mai he taimi ni, pute mai, kae taliʻi pē ʻo tuku hifo, ofi mai ki he mita ko ia 10. Laku atu e hafe he taimi ni. Atu ki heʻenau fika 15, paasi atu ki heʻenau fesi. Kamata laku e tafaʻaki ko ē, ka toe foki mai ia ki loto. Toe laku mai ʻa Nukunuku, foki mai e tafaʻaki ko eni. ʻAtā, ʻava ʻaupito mai he taimi ni. Toe fakafoki atu ki loto. Kei lele pē ʻa e fika 15 ko ē ʻa Nukunuku. Toe takai atu ia hafe ki loto kae vave hono taliʻi ia ʻe Houpaleʻia, tuku hifo ʻi he veʻe mita ʻe 22 pē ko ia Houpaleʻia. Pea mo e ʻi he fakamaau ia e tautea Nukunuku ko e puke e pulu. Tautea eni he veʻe mita ʻe 22 ko ia Houpaleʻia. ʻA ena e meʻa ʻe fili ki ai Houpaleʻia. Fili ia Houpaleʻia ke ʻaka ke ʻauti. ʻAkahi. Aʻu e pulu ʻauti mai ki he laine ʻauti fakahihifo. Pea te nau laine ʻauti ai feʻunga tonu pea mo e halfway. Feʻunga tonu pea mo e halfway tonu. Laine ʻauti fakahihifo. Pulu ʻa Houpaleʻia. Pulu ʻa Houpaleʻia. Timi foki ʻa Nukunuku ko ia ʻoku nau kei taki muʻa, kei taki ko ia ʻi he text, ko e vouti, ko ia Nukunuku. ʻE teu ke lī atu e pulu, lī atu e laine ʻauti he taimi ni, maʻu pē ia ʻe Houpaleʻia. Kae pute atu, taliʻi pē ia, tuku ki lalo ʻi he veʻe halfway pē, laku atu he taimi ni ki heʻenau fika 9, kiʻi ʻaka fakatō ʻenau fika 9 he taimi ni, ʻalu atu e pulu he taimi ni. Tō ia, teka atu he vahaʻa ko eni, ofi atu ki he mita ʻe 5 ko ia ʻa Nukunuku, ka kuo ifi e fakamaau ia, ke nau toe foki mai. Foki mai, taʻofi e taimi ko ē, lipooti pea mei he fakamaau tokoni pea mei he tafaʻi laine. Toe fakafoki mai he fakamaau ia, he veʻe halfway. Tautea ia Nukunuku, ʻoange pea mo e kaati engeenga ʻe taha ʻi he kau vaʻinga ko ia ʻa Nukunuku. Tautea eni ʻi he halfway, mita ʻe 5 ki he laine ʻauti fakahihifo, tepiʻi pē ia ʻe Houpaleʻia ʻo ʻakahi mai ki tuʻa, ke lava ia ʻa e kuata fainolo fakaʻosi ʻo e efiafi ni. Ikuna ai, ʻi homa le ʻeia, 12 ki he 0 ʻa Nukunuku. Pea ko e kakato ai pē ia ʻa e feʻauhi ki he ʻaho ni, ʻaho eni hono tolu, ko e ʻaho fakaʻosi ʻapongipongi, fakamanatu atu.